Fjarvistarskrá liggur frammi á skrifstofu. Útbýtt á fundinum þingskjali 732 atvinnuréttindi útlendinga, breytingatillaga, flutningsmaður Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Þingskjali 735 fjármálaáætlun fyrir árin 2023 til 2027, stjórnartillaga. Þingskjali 742 línuívilnanir til fiskiskipa, skriflegt svar matvælaráðherra. Þingskjali 743 ráðstöfun Fiskistofu á aflaheimildum, skriflegt svar matvælaráðherra. Þingskjali 750 líkgeymslur, skriflegt svar dómsmálaráðherra. Þingskjali 752 tekjutenging sekta fyrir umferðarlagabrot, þingsályktunartillaga, flutningsmaður Guðmundur Ingi Kristinsson og fleiri. Tekið fyrir fyrsta dagskrármálið. Til máls tekur fundarstjórn forseta háttvirtur 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Virðulegi forseti, ríkisstjórnin kynnti stjórnarsáttmála í nóvember, var það ekki? Það er fjallað það hvernig eigi að bæta, auka og efla hitt og þetta. Við höfum svo beðið eftir þingmálum og konkrét aðgerðum og hér undir þessum lið höfum við til dæmis gagnrýnt það hve þingmálaskrá ríkisstjórnarinnar er ofboðslega rýr og dagskráin hér á þinginu eftir því. Allt saman algerlega úr takti við yfirlýsingar ráðherra í fréttatímum. Nú er komin fram fjármálaáætlun og hvað sjáum við þar? Jú, þar sjáum við alveg ótrúlegt skeytingarleysi gagnvart almannaþjónustu í landinu. Við sjáum alveg gríðarlegt útgjaldaaðhald og vanfjármögnun í sameiginlegu kerfunum okkar, sameiginlegu stofnunum okkar. Og allt er þetta þvert á fögur fyrirheit í stjórnarsáttmála. Ég vona að það sé einhver mál á leiðinni. Ég vona að þessari fjármálaáætlun verði nú bara kastað eitthvað út í hafsauga og ný lögð fram. Þetta er algjörlega úr takti við það sem hefur verið lagt hér upp með og það sem var talað í kosningabaráttunni í haust. Til máls tekur fundarstjórn forseta háttvirtur 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, við erum hérna 8 flokkar, misstórir, svo höfum svona mismikið pláss svona inn í hinum af þessum nefndum. Nú er það svo að það eru 5 flokkar í stjórnarandstöðu í fjárlaganefnd. 3 stjórnarandstöðuflokkar eru þar með fastan fulltrúa og 2 flokkar eru með áheyrnarfulltrúa. Og okkur var öllum boðið á fund fjármálaráðherra til þess að kynna þessa merkilegu eða ómerkilegu fjármálaáætlun núna í morgun nema 2 áheyrnarfulltrúa. Þau sitja hérna, Guðbjarti Einarssyni og Bergþóri Ólasyni. Það gleymdist. Þannig að úr varð vegna eðlilegra annarra forfalla að ég var sá eini úr stjórnarandstöðunni sem satt á þessum fundi. Það var mjög kúnstugt, mjög áhugaverð upplifun var ég að segja. Og ekki segja að ég hafi allt nóg að gera til að sinna störfum stjórnarandstöðunnar á þeim fundi, að þá er ég samt ekki í þeirri stöðu. Það er hver og einn flokkur fyrir sig og það verður að bjóða öllum. Það tekur til máls fundarstjórn forseta háttvirtur 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Frú forseti, þegar ríkisstjórnin tók til starfa síðastliðið haust, taldi hún hag sínum betur borgið í því að beita áður óþekktu meirihlutaræði til þess að fjölga eigin nefndarmönnum í fastanefnd Alþingis. Þvert á varnaðarorð þeirra okkar sem töldu það hafa neikvæð áhrif á störfin hér á þingi og neikvæð áhrif einfaldlega á framkvæmdina hér inn á þingi og á lýðræðið. Við höfum séð ýmis merki þess að þetta hefur verið vanhugsað, en eitt skýrasta var þó í gærmorgun þegar
Það fórst fyrir að boða þá 2 þingmenn stjórnarandstöðunnar sem sinna starfi sínu í fjárlaganefnd án þess að vera þar fastir meðlimir vegna þessarar valdbeitingar. Þeim var bara ekki boðið á kynninguna. Nú geri ég alveg ráð fyrir því að það hafi verið mistök, en það nákvæmlega þessi mistök sem þetta fljótræði, þessi valdbeiting, þetta hugsunarleysi, þetta mikilmennsku æði stjórnarflokkanna leiðir af sér. Það tekur til máls fundarstjórn forseta hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Guðbrandur Einarsson. Virðulegi forseti, já, ég hafði sem nýr þingmaður í haust gert mér vonir það að fá sæti í fjárlaganefnd, því að það nú kannski það sem að ég hef svolítið áhuga á og hef verið að sinna í gegnum tíðina inn í sem bæjarfulltrúi í gegnum tíðina og langaði til þess að taka fullan þátt þar, en niðurstaðan varð hins vegar sú að vegna þess að meirihlutinn taldi sér nauðsynlegt að hafa aukinn meirihluta, þá var mér breytt í áheyrnarfulltrúa og ég þarf auðvitað sem slíkur að reyna að vinna vel og hafa aðgang að því sem aðrir hafa, meðal annars þegar við erum að skrifa nefndarálit og þess háttar. Ég var beðinn það að fylgjast með tölvupósti í gærkvöldi, því að það ætti hugsanlega að bjóða okkur til fundar við fjármálaráðherra í morgun og ég beið alveg til miðnættis og ég fekk ekki fundarboð. Svo þegar ég mæti hérna í morgun og spyr var ekki haldinn fundur? Jú, hann var haldinn fundur, en það bara gleymdist að boða þig. Og ég spyr, þetta vinnubrögð sem að hægt að sætta sig við? Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Já, frú forseti, þetta nú ekki fyrsta skipti sem að við komum hér upp á kvörtum undan þessum vinnubrögðum og þessum viðhorfum sem endurspeglast í því sem að ég tek undir með þeim sem að hér hafa mælt áður að séu líklega mistök, sem einfaldlega bara að gleyma fulltrúum minnihlutans á fundum. En þó þetta séu mistök þá þetta endurspeglar nákvæmlega hugafar sem við erum búin að sjá núna svolítið alveg frá því að þing hófst í haust. Það kom mér á óvart. Hér hefur verið nefnd til dæmis sú ákvörðun meirihlutans að beita fullu meirihlutaræði í skipan nefnda sem að mér skilst að sé eitthvað sem að tíðkaðist ekki þar á undan. Svo hefur við séð hvert dæmið á fætur öðru hérna í okkar störfum á þessu þingi, fjarveru ráðherra í óundirbúnum fyrirspurnum, fjarveru þingmanna meirihlutans og mörgunum merki þess að það sé ekki tilhlýðileg virðing borin fyrir Alþingi sem einni heild með því að tryggja þátttöku minnihlutans og að rödd okkar heyrist. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Frú forseti, ég verð nú að taka undir þær athugasemdir sem hér hafa komið fram. En ef þetta væri nú það eina, það nú bara, ef maður hefði sannfæringu fyrir því að hlutir eins og þessir kæmu upp, að því menn væru önnum kafnir við það að sinna þeim verkefnum sem fyrir þeim liggja, þá gæti maður nú haft skilning á þessu. En það rifjaðist upp fyrir mér bara hlustandi á þá þingmenn sem hafa tjáð sig hér á undan mér. Örlítil fyrirspurn sem ég lagði fram til hæstv. Innviðaráðherra, Sigurðar Inga Jóhannssonar, fjárveitingar til nýframkvæmda í vegamálum yfir nokkur ára tímabil. Ég lagði þessa fyrirspurn fram 2. febrúar 2022, það eru 55 dagar síðan og það hefur ekki einu sinni verið beðið frest til að svara þessu ekki, en það hafa engin svör borist. En orðrétt var þessi fyrirspurn lögð fram á síðasta þingi. Síðan eru liðnir 290 dagar og henni var ekki heldur svarað þá. Samskipti ráðuneyta og ríkisstjórnar við okkur þingmenn sem hér erum, og þingmenn stjórnarflokkanna lenda líka í þessu. En þau eru auðvitað þeirra gerðar að hæstv. forseti verður að hlutast til það
að aðstoða okkur almenna þingmenn við það að eiga í forsvaranlegum samskiptum við ríkisstjórnarflokkana og ráðuneytin sem þeir fara fyrir, ráðherrar flokkana þar að segja. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Frú forseti, manstu hérna á síðasta kjörtímabili þegar talað um eflingu Alþingis í stjórnarsáttmála? Hljómandi aldrei eins og brandari. En það er sama ríkisstjórn sem stýrir stjórnarráðinu í dag. Fólk sem beitti fullum þingstyrk sínum til að kreista út hvern einasta valdadropa sem var í boði eftir kosningar. Situr síðan þegjandi hérna í þingsal allt kjörtímabilið, tjáir sig ekki um nokkuð einasta mál. Stjórnarliðarnir segja þau megi þegja í þingsal af því að meginþungi þingstarfanna sé hvort þeir í nefndum. En hvað gerist þá? Þeir fáu stjórnarliðar sem hleypt inn í nefndirnar sitja einir þar vegna þess að áheyrnarfulltrúarnir sem fá ekki föst sæti út af valdagræðginni í upphafi kjörtímabils fá ekki boð á fundina. Stjórnarandstaðan skiptir svo litlu máli að það þarf ekki einu sinni að bjóða henni á fundi. Vonandi var þetta óvart. Vonandi. En þetta endurspeglar samt viðhorfið. Þetta endurspeglar lítilsvirðinguna fyrir því að við erum Alþingi allra Íslendinga, ekki bara þeirra sem kusu stjórnarflokkana. Máls tekur fundarstjórn forseta öðru sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Frú forseti, það verða byggðar allt að 20.000 íbúðir á næstu 5 árum og þar af 7.000 með aðkomu hins opinbera í formi fjölbreytts húsnæðisstuðnings. Við erum með skýr markmið, gæsalappir lokast. Þetta skrifaði hæstv. Innviðaráðherra í Morgunblaðið fyrir örfáum vikum og aðrir ráðherrar hafa talað hérna á sama veg í fjölmiðlum, talað um að auka framboð af húsnæði, framboð. Þau eru loksins búin að fatta þetta. En hvað sjáum við svo í nýframlagðri fjármálaáætlun? Jú, þar sjáum við að ríkisstjórnin ætlar beinlínis að lækka stofnframlög til almenna íbúðakerfisins 2 milljarða. Þau ætla að lækka framlög ríkisins til húsnæðisuppbyggingar án hagnaðarsjónarmiða 2 milljarða. Ríkisstjórnin, stjórnarmeirihlutinn hér á Alþingi, fólkið sem alltaf að tala um framboð, þau ætla beinlínis að framkalla samdrátt í framboði af félagslegu húsnæði með handafli í gegnum fjárlög. Það er planið samkvæmt fjármálaáætlun. Þetta er húsnæðisstefna þessarar ríkisstjórnar og þetta sama fólk vogar sig svo að hýja alltaf á Reykjavíkurborg, sveitarfélagið sem ber uppi félagslega húsnæðisuppbyggingu og það er liðkað fyrir henni á Íslandi. Það er skömm að þessu. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásthildur Lóa Þórsdóttir. Virðulegi forseti. Já, ég er nýr þingmaður hérna og ég gerði mér vonir að geta haft einhver áhrif og kannski sérstaklega á hag heimilanna og að verja þau. Ríkisstjórnin hugsar ekki hag heimilanna en hún heldur ekki til í að leyfa öðrum að gera það. Engin frumvörp varðandi það að komast nokkuð áfram hjá ríkisstjórninni. Þann 17. janúar lagði ég fram frumvarp að verðtrygging á lánum og leigu í 1 ár yrði fryst, enda ekki vanþörf á því í vaxandi verðbólgu sem í dag er komin upp í 6,7%. Við mögum þakka fyrir ef hún fer ekki upp í 2 stafa tölu. En nei, við komumst ekki einu sinni áfram með nauðsynleg mál sem að ríkisstjórnin hefur engan áhuga á. Hún gæti kannski leyft okkur þá að sinna þeim í staðinn. En þessi aðgerð, hún myndi gagnast best þeim hópum sem verst standa án þess að skilgreina þá eitthvað í döðlur að þá eru þeir þarna. Það eru þeir sem eru á leigumarkaði og fastir í gildru verðtryggðra lána. Og ég segi bara, ef ekki núna, hvenær á þá að grípa til einhverja aðgerða til að verja þessi heimili? Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gísli Rafn Ólafsson.
Frú forseti, já, rétt eins og aðrir sem hingað hafa komið upp, þá lenti ég í því að valdagræðgin hjá stjórnarmeirihlutanum var slíkur að ég endaði sem áheyrnarfulltrúi í utanríkismálanefnd og það var sameiginlegur vinnufundur milli ráðuneytisins og utanríkismálanefndar daginn og þegar ég mætti á svæðið þá var ég ekki á listanum. Þrátt fyrir að ég hefði reyndar fengið þökk sé háttvirtum nefndarformanni og nefndarritara fundarboðið, það hafði ráðuneyti gleymt að setja áheyrnarfulltrúana á heimsóknarlistan. Sem betur fer nú öryggiseftirlitið á Íslandi ekki þannig að það þurfi að sækja slíkt með marga daga fyrirvara, þannig að ég fékk nú gestapassan. En ég held, frú forseti, að það væri mjög gott ef að það væri tekið saman fyrir ráðuneytin hverjir eru í hvaða nefndum, líka sem áheyrnarfulltrúar, og það sé sent til ráðuneytanna svo þau geti boðið réttum aðilum á fundi. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, öll þau ár sem ég hef verið á þingi hefur verið talað það að koma á nýjum vinnubrögðum, hífa upp virðingu Alþingis. En alltaf endar það í nákvæmlega sama stað. Ríkisstjórnin, henni finnst alveg sjálfsagt og mál að stjórnarandstaðan fylli málaskrá þeirra í byrjun þings. Það er sjálfsagt mál að þau mál fari inn í nefndir og meðan ríkisstjórnin hefur ekkert fram að færa. En þegar ríkisstjórnin þykist vera tilbúin, þá á sko að valda yfir stjórnarandstöðuna. Þá erum við ekkert með í þeim málum. Og ég furða mig á því hvers vegna ríkisstjórnin að haga sig svona, en ég held núna að skýringin liggi í því að þeir voru að fjölga ráðherrum og þeir eru ennþá ekki búin að fatta hver ráðherra í hverju stöðu og hvað ráðuneytin heita. Ég held að þeir séu bara ennþá ekki búnir að kortleggja hver ráðherra á að leggja hvað fram. Og þar af leiðandi verðum við að vorkenna þeim, en við munum aldrei líða svona vinnubrögð. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta öðru sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Frú forseti, í ljósi orða hv. þingmanns Guðmundar Inga Kristinssonar hér að við gætum nú haft samúð með þeim ráðherrum sem eru að koma sér fyrir í nýju embætti, þá nær hún nú ekki til þess að þeir sé að dunda sig við það að velja skrippur og stóla í hálft ár. Þeir verða að setja sig í stand á einhverjum tímapunkti. En mér langaði í ljósi orða hv. þingmanns Andrésar Inga Jónssonar, þá vil ég biðla til hæstv. Forseta að vera nú með okkur stjórnarandstæðingum í liði, vegna þess að það blasir við að það var beinlínis tekin pósitív ákvörðun hjá stjórnarflokkunum að hætta þessari sýndarmennsku varðar eflingu þingsins. Það er tekin ákvörðun að hætta því. Það hefur verið svo ódýrt að leyfa þess að damla inni. Ríkisstjórnin kom hvort sem svo litlu í verk á kjörtímabilinu, það hefði bara verið til bóta fyrir þau að viðhalda þessu markmiði og ekkert hafi gerst með það. Þannig ég bara biðla til hæstv. Forseta að standa með okkur stjórnarandstæðingum í þessu verkefni, því að allt sem gerst hefur á þessu kjörtímabili snýr að nefndaskipan og öðru, blasir við það að sú sýndarmennska sem viðhöfð var á liðnu kjörtímabili, þá ekki einu svona flagga því flaggi lengur. Nú skal keyrt yfir þetta af fullum þunga. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta öðru sinni hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Björn Leví Gunnarsson. Forseti, mér finnst þetta mál dálítið dularfullt með þarna að gleyma að bjóða þingmönnum, því að þetta er augljóslega ekki eitthvað sem vandamál Alþingis megin séð. Þar er mjög skýr síða þar sem þetta er að fara inn á nefndir og hvaða nefnd fyrir sig, fjárlaganefnd með
Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir, Harald Benediktsson, Eyjólfur Ármannsson, Björn Leví Gunnarsson, Bryndís Haraldsdóttir, Kristrún Frostadóttir, Stefán Vagn Stefánsson, Vilhjálmur Árnason og Þórarinn Inga Pétursson og áheyrnarfulltrúar Bergþór Ólason og Guðbrandur Einarsson. Þetta stendur alveg þarna skýrum stöfum hverjir eru í fjárlaganefnd. Þannig að ég myndi vilja biðla til forseta að svona forvitnast aðeins þetta verklag, því að þetta svona lyktar dálítið af því að svona gamla mátan að þá sé nú yfirleitt það fáir flokkar að það sé alltaf einhver flokkur með fastan fulltrúa, þar alveg ekki þörf fyrir áheyrnarfulltrúa, breyttir tímar, en það virðist ekki hafa verið uppfært skipulag í ráðuneytunum til þess að gera grein fyrir því. Það meiri að segja svona tölvutæk skil á því hverjir eru nefndar menn í sem sagt hverri nefnd. Það bara aðgengilegt á tölvutæku forritanlegu formi á vef Alþingis, þannig að ef ráðuneytin væru tölvutæk þá væri þetta einfaldlega bara sjálfkrafa upplýsingar sem þau verið að fá í kerfinu hjá sér. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta Lenya Rún Taha Karim, hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður og hefur til þess 1 mínútu. Frú forseti, ég var að fá beina aftur umræðinni að nefndarsetu stjórnarandstöðunnar og leið taka undir með öllum þeim sem hingað upp hafa komið og tala það. Hér rétt að minna á að stjórnarandstaðan er með 41% þjóðarinnar á bak við sig en ríkisstjórnin telur rétt á að það endurspeglist í 12,5% af nefndarformennskum. Þessi lítillækkun á störfum minnihlutans á störfum fulltrúa 41% þjóðarinnar var réttlætt með því að samstarfið hafi ekki gengið nógu vel á síðasta kjörtímabili. Þessi staða er ekki ný, til dæmis var stjórnarráðinu umturnað á nokkurrar aðkomu Alþingis. Ekki einu sinni ráðherrarnir sjálfir, sem eru jú líka þingmenn, hefðu nokkuð nýja ráðuneytina eða verkaskiptinguna að segja. Þetta ákveða 3 einstaklingar, formenn ríkisstjórnarflokkanna 3 á lokuðum fundi sín á milli. Þessi skipan þeirra sem þingmenn í þingræðisríki fengu engu ráðið mun að lágmarki kosta tæpa 2 milljarða á kjörtímabilinu. Til að setja það í samhengi er áætlað að full niðurgreiðsla á sálfræðiþjónustu kosti 1,7 milljarða. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta öðru sinni hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Guðbrandur Einarsson. Virðulegur forseti, mig langar aðeins að nefna opinn fund efnahags- og viðskiptanefndar í morgun þar sem rætt var fjármálastöðugleika og gestir fundarins voru seðlabankastjóri og aðstoðarseðlabankastjóri. Þar nefndi seðlabankastjóri að vextir á Íslandi væru neikvæðir í dag og það var í raun og veru verið að færa fjármuni frá þeim sem ættu peninga yfir til þeirra sem væru með lán. En á sama tíma erum við að sjá að þeir sem tóku óverðtryggð lán við bestu aðstæður þegar vextir voru sem lægstir hafa verið að glíma við mikinn útgjaldaauka vegna breytinga á vöxtum, allt að 30-40.000 á mánuði, sem að þýðir þá að launin hefði þurft að vera 50-60.000 krónar hærri til þess að standa undir þeirri viðbótar afborgun sem að fólk þarf að undirgangast núna. Seðlabankinn sagði líka hvaða áhrif þetta hefur á heimili er annað mál. Og ég velti fyrir mér, hver er samúð með þeim sem að illa standa í þessu samfélagi ef að þessi orð eiga að gilda hvaða ráðstafanir á að grípa til í framhaldinu? Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, frú forseti, ég vildi bara í ljósi þessarar umræðu eða þessu upphaf hennar að áheyrnarfulltrúar hafi ekki verið boðaðir í morgun í fjármálaráðuneytið, að ég náði á Guðbrandi Einarssyni, háttvirtum þingmanni, til þess að biðja hann afsökunar þó það væri nú kannski ekki mitt vegna þess að það var jú ráðuneyti sem að boðaði til þessa fundar. Mér þykir þetta samt mjög leitt vegna þess að það skiptir máli að við sitjum öll við sama borð þegar við erum að fá upplýsingar eins og þessar í morgun beint frá ráðuneyti, þó að þær hafa nú komið svo sem í fjölmiðlum klukkutíma seinna, en það bara breytir því ekki, við eigum öll rétt á þessu og ég áréttaði það svo það sé sagt hér við ráðuneytið að muna eftir því
að setja áheyrnarfulltrúa á sinn lista og við getum ekki unað við að þetta myndi gerast aftur. Bara svo það sé sagt hér að þessum skilaboðum var algjörlega komið áleiðis til ráðuneytisins að þetta væri ekki boðlegt. Þá tekur til máls öðru sinni fundarstjórn forseta hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Frú forseti, já, þetta pínu hjákátlegt einmitt að það hafi gleymst að boða fólk á fund og ég held að afsökunarbeiðninni sé nú bara ágætlega tekið en það náttúrulega ekki akkúrat þetta tilvik sem alvarlegast við þessi atvik. Mér fannst skemmtilegt að heyra nefnt einmitt það sem kom fram í stjórnarsáttmála fyrir ríkisstjórnar sem vill til að í rauninni svo sama varðandi eflingu Alþingis. Þetta ekki í nýjum stjórnarsáttmála og ég tek undir með hv. þingmanni Bergþór Ólasyni varðandi það að það að ákveðnu leyti jákvætt skref að látið hafi verið af þeirri sýndarmennsku sem fólst í þeim orðum. Það fleira alvarlegt sem að gerast sem að gengur akkúrat gegn þessu markmiði eflingu Alþingis og það að stjórnsýslunni óátalinni af hálfu þingsins, af hálfu meirihluta þingsins sem að ætti nú að hafa eitthvað yfir stjórnsýslunni að segja, þá eru stjórnsýslustofnanir farnar að skipa þinginu fyrir verkum, meirihlutavaldi beitt til þess að fá aukinn meirihluta í nefndum og svo gleymist að boða fulltrúa minnihlutans á fundi. Afsökunarbeiðnin eflaust móttekin en þetta orðið dálítið vont og ljótt mynstur. Tekur til máls fundarstjórn forseta öðru sinni hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég held að þetta, kannski mistök að það var ekki boðað áheyrnarfulltrúa en ég held samt, ef við horfum á vinnubrögð ríkisstjórnarinnar þá hefur hún alltaf haft á tilhneigingu að skilja einhvern út undan. Hún skilur alltaf einhvern út undan. Hverjir eru skildir út undan því horni? Fólk til dæmis sem á við áfengi- og vímuefnastríða, geðfatlaðir og líka fatlaðir. Og ríkisstjórnin var að kynna einmitt fjármálaáætlun í morgun. Hverjir haldið að verði skildir þar út undan? Eina ferðin enn. Sami hópur. Þetta hópurinn sem mun ekki fá, ekki einsýni þennan fræga kaupmátt sem fjármálaráðherra alltaf að tala um. Það engin kaupmáttur komið til þeirra verst settu á Íslandi. Þeir verða bara fátækari og þurfa að herða sultarólurnar. Þeir fá ekki sinni verðbólguna bætta. Ekki nálægt því. Forseti telur að ekki vilji fleiri hv. þingmenn gera athugasemdir við fundarstjórn forseta. Því tekið fyrir fyrsta dagskrármálið störf þingsins. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis Jódís Skúladóttir. Frú forseti, undanfarið hefur verið hávær umræða orkuþörf Íslendinga til nánustu framtíðar. Þær myndir sem dregnar eru fram eru flestar á einn veg, að virkja meira, hraðar og betur. Aukinni orkuþörf þarf þó að mæta af skynsemi. Við þurfum að velja vel þá kosti sem best fara saman við náttúruvernd, kynna okkur nýja möguleika og framfarir í orkumálum. Sporin hræða og ljóst að náttúran má sín oft lítils þegar almannahagsmunir eru taldir í gígavöttum. Þann 30. nóvember árið 2007 var Kárahnjúkavirkjun formlega gangsett. Jökulsá á Dal var virkjuð með 3 stíflum, Kárahnjúkastífla þeirra stærst rúmir 200 metrar á hæð. Þá var talað að ekki þyrfti að virkja framar á Austurlandi, að ósnortin víðerni önnur en þau sem fóru undir Hálslón yrðu látin vera. Nú 15 árum seinna eru uppi virkjanaáform vegna Geitdalsvirkjunar í Skriðdal í Múlaþingi, hugmynd sem hingað til hefur verið umdeild í ljósi þess að hún stendur utan þess hluta hraunasvæðis sem raskað var vegna Kárahnjúka, mestu náttúruspjalla sem orðið hafa af mannavöldum hér á Íslandi. Þá skýtur það skökku við að áformin koma nú fram á sama tíma og hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra fól óbyggðanefnd að gera tillögur að þjóðlendum á Austurlandi hvar Geitdalsá rennur og að hluti áætlaðs framkvæmdasvæðis sé innan miðhálendislínu.
Orkuumræðan gengur að miklu leyti út á að hér séu allir virkjunarkostir grænir, að Ísland geti og beri til þess skylda gagnvart loftslagsvánni að framleiða eins mikið af orku og mögulegt er. Þá er mikilvægt að muna að það er náttúra Íslands sem er undir 57 ferkílómetra miðlunarlóni Kárahnjúka, ekki hagsmunir bandarískra álfyrirtækja. Þá er mikilvægt að muna að Kárahnjúkar áttu að duga Austurlandi fyrir orku ókomna tíð og hafa það til höfðalags að orkustefna sem byggir á framboði og eftirspurn er fullkomlega óseðjandi. Forgangsröðum íslenskri grænni orku til orkuskipta og íslenskra heimila og fyrirtækja. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bjarni Jónsson. Frú forseti, íbúar í byggðarlögum við Breiðafjörð horfa nú til þess hvernig þeir geti tengt betur saman samfélagin við Breiðafjörðinn og til að styrkja þau sem eina heild inn í framtíðinni. Síðasta laugardag gerðist það loks eftir nokkrar tilraunir að samþykkt var að Stykkishólmur muni nú sameinast með gömlu heimabyggð Helgafellssveit. En náið samstarf hefur verið á milli sveitarfélaganna í áratugi og þau í raun eitt þjónustu- og atvinnusvæði sem Grundarfjörður hefur einnig verið að tengjast betur í kjölfar bættra samgangna og aukins samstarfs. Það svæði spannar í enn ríkara mæli á fyrri tíð einnig skógarströnd og dali. Íbúar í Dalabyggð ræða einmitt nú hvert ber að stefna til framtíðar og leiðir til að efla blómlega byggð í Dölum. Síðustu helgi átti ég einmitt leiðu nágranna sveitarfélag hins nú sameinaða sveitarfélags, Helgafellssveitar og Stykkishólmsbæjar, Dalabyggð. Ég var þess heiðurs aðnjótandi að vera boðið á fjölmennt og velheppnað íbúaþing í Búðardal. Þar var fjallað leiðir til að efla byggð í Dölum til framtíðar, skerta áherslum og margar góðar tillögur að fylgja eftir í verkefni sem hlaut nafnið Dala-Auður. Samstarfsverkefni Byggðastofnunar brothættar byggðir. Það eru mörg hagsmunamál að berjast fyrir í þágu Dalamanna. Eitt þeirra eru endurbætur á veginum Skógarströnd sem fólki var tíðrætt og sem ég hef einmitt komið á dagskrá hér í þinginu og hef lagt fram þingsályktunartillögu það efni, sem liggur nú hjá umhverfis- og samgöngunefnd til eftirfylgni. Samgöngur eru lykill að sameiningum og var ég þess áskynja í núliðinni helgi að bætta samgöngur Skógarströnd væri helsta fyrirstaða þess að hefja alvöru samningaviðræður í vesturátt. Vil ég hér leggja sérstaklega áherslu á mikilvægi þess að hraða uppbyggingu heilsársvegar Skógarströnd og þverun Álftafjarðar. Þau svæði sem nú ræðir eru búsetuleg og menningarlega tengd og deila sameiginlega sagnarfi og mannlífi allt til landnáms og það er mikilvægt að halda utan um slíka þætti þegar litið til sameininga að svæðin eigi sér sameiginlega sögu sem styrki svæði og efli byggðina sem eitt samfélag. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Ásthildur Lóa Þórsdóttir. Verðbólgan er komin, virðulegi forseti, verðbólgan er komin í 6,7% og mælist nú langt umfram verðbólgumarkmið Seðlabanka Íslands og það er stærsti einstaki orsakavaldurinn sífellt hækkandi húsnæðisverð. Nú er verðbólgan sem sagt 6,7% en án húsnæðisliðarins væri hún 4,6%. Heimilin munar 2,1 prósentustig. Þetta veldur keðjuverkandi áhrifum sem leiða til þess að greiðslubyrði heimilanna þyngist og lánin hækka til muna. Í öðru lagi þá spá helstu greiningaraðilar áframhaldandi hækkunum á húsnæðisverði meðal annars vegna framboðsskorts á húsnæði. Það er því útlit fyrir verulegar hækkanir á vísitölu neysluverðs á næstu misserum beinlínis vegna hækkandi húsnæðisverð. Og skortur á framboð á húsnæðisverði er ekki fólkinu í landinu að kenna. Þar þurfa stjórnvöld, bæði sveitarstjórnir og ríkisstjórnin að líta í eigin barm. Hækkununum sem skortur á húsnæði veldur á alls ekki að velta yfir á heimili landsins sem bera enga sök á þessu ástandi. Það að álögur hækki á almenning og heimili vegna klúðurs sem stjórnvöld bera ábyrgð á, hvort sem um að ræða sveitarstjórnir eða ríkisstjórnin, nær ekki nokkru átt og er hreinlega ekki í boði. Það er ekki fyrirsjáanlegt að húsnæðisverð lækki á næstunni
og ég hef frá fyrstu hendi upplýsingar hvernig staðan raunverulega fyrir þau sem að leita sér að húsnæði þessa mundir og það má helst líka markaðnum við Úlfagrifju þar sem tugir skoða og jafnvel bjóða í hverja íbúð og það seljast langt yfir ásettu verði jafnvel svona yfir 15%. Húsnæðisverð hlýtur því að fara hækkandi á næstu vikum, mánuðum og árum. Svo má náttúrulega ekki gleyma þeim sem eru á leigumarkaði. Greiðsluseðill sem ég hef séð var upp á 280.000 í janúar 2020 og sama fólk í sömu íbúð greiddi 310.000 í leigu í janúar á þessu ári og miðað við þá verðbólgu sem orðin og nú fyrirsjáanleg mun leigan þeirra væntanlega hækka að minnsta kosti 20.000 kr. í viðbót á þessu ári. Og miðað við verðbólguskál, COVID, stríð í heiminum og ört hækkandi húsnæðisverð á meðan við verðum að laga þetta. Húsnæði ekki neysluvar í nokkrum skilningi þess orðs, þá að taka húsnæðisliðinn úr vísitölunni. Það bjargar ekki öllum væri viðspyrna gegn hörðustu áhrifum verðbólgunnar á heimilin. Þessi einfalda framkvæmd það minnsta sem við getum gert. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Forseti, flestir eru sammála að nýsköpun sé besta leiðin til að skapa fjölbreyttara atvinnulíf og til að skapa verðmæti, leiðin til að laða hingað að fólk og til að halda í fólk. Og þess vegna það auðvitað í þágu okkar allra að nýta krafta og þekkingu allra sem í nýsköpun starfa. En staðan hins vegar önnur. Nýleg skýrsla sem tók út vísisfjárfestingar árið 2021 fjallaði 25 fyrirtæki. 22 þessara fyrirtækja voru eingöngu skipuð karlmönnum. 3 fyrirtæki voru blönduð, ekkert kvennafyrirtæki fannst. Forseti, þurfa konur þá kannski bara að vera duglegri að stofna fyrirtæki? Nei, vandamál ekki að konur fatti ekki að stofna fyrirtæki eða þær fá ekki góðar hugmyndir. Þær njóta hins vegar ekki sama aðgangs að fjármagni. Fjármögnun vísisjóðanna konum óhagstæð. Einn sjóðurinn, Crowberry Capital, hefur skráð kynjahlutföll þeirra fyrirtæki sem sækjast eftir fjárfestingu hjá þeim. Þar voru 25% fyrirtækjanna eingöngu skipuð konum. Tæp 60% karlmönnum eingöngu en afgangurinn blönduð fyrirtæki, sem sagt fullt af konum. Þannig að hin pólitíska spurning hvers vegna aðgangur kvenna í nýsköpun takmarkaðri að fjármögnun en karla. Erum við sem samfélag á tánum gagnvart meðvituðum og kannski ekki síst ómeðvituðum fordómum eða hugsunum kynin? Þessir sjóðir fara með stærstan hluta fjárfestingafjármagnsins, þeir þurfa að vakna. Lífeyrissjóðirnir okkar, þeir hafa úr milljörðum að spila sem fara til þessara sjóða. Hvernig vinnur til dæmis Kría, fjárfestingasjóður á vegum ríkisins? Hefur nýsköpunarráðherra þá sýn að það eigi að horfa til þess hvernig fjármagnið deilist, að við virkjum kraft og hugmyndir kvenna til jafns við karla? Ef við veðjum bara á hugmyndir karla í samfélaginu okkar, þá erum við sennilega með því að slá ansi margar góðar hugmyndir og sprota út af borðinu. Og ég vildi vekja máls á þessari stöðu hér inni í þessum sal og vona að nýr nýsköpunarráðherra sé vakandi fyrir stöðunni. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Hilda Jana Gísladóttir. Virðulegi forseti. Við sjúkrahúsinu á Akureyri blasir gríðarlegur rekstrarvandi og það ljóst að sjúkrahúsið getur ekki haldið áfram óbreyttri starfsemi. Stjórnendur telja að það vanti 550 milljónir króna upp á reksturinn og hafa nú þegar ákveðið að grípa til ýmissa ráða. Loka til dæmis barna- og unglingageðdeild í 5 vikur í sumar og sinna aðeins bráðaþjónustu. Loka dag- og göngudeild geðdeildar og sinna aðeins bráðaþjónustu. Loka á Kristnesspítala eða Kristnesi sem sinnir öldrunar- og endurhæfingarþjónustu og draga úr starfsemi almennu göngudeildarinnar og skurðstofunnar meira heldur en áður hefur verið gert. Og svo auðvitað draga einu sinni enn úr viðhaldi, en við vitum að það auðvitað skammgóður vermir og líklegur til þess að bíta okkur í skottið síðar, auka vandann jafnvel. En þrátt fyrir þetta, þá þetta hagræði sem að hlýsta þessu aðeins dropi í hafið. Það þarf að grípa til mun viðameiri ráðstafana í endar að ná saman. Hvað á að gera? Einhvers staðar þarf þá að draga úr þjónustu. Sjúkrahúsið á Akureyri ekki aðeins varasjúkrahús landsins,
heldur hornsteinn hreinlega í heilbrigðisþjónustu í landshlutanum og skiptir gríðarlega miklu máli fyrir öryggi, lífsgæði og samkeppnishæfni landshlutans. Það ætti í rauninni að vera algjört forgangsmál, af því við tölum nú stundum mikilvægi forgangsröðunar, að sjúkrahúsið á Akureyri og sjúkrahúsin í landinu séu þar þannig rekin að það sé frekar hægt að stuðla að uppbyggingu og hæfni til þess að takast á við framtíðar áskoranir fremur en að fara í þann ótrúlega niðurskurð sem nú virðist blasa við. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Iða Marsibil Jónsdóttir. Virðulegi forseti. Ég kem frá Bíldudal í Vesturbyggð og hef ákveðið að ljá mínum heimaslóðum rödd mína hér í dag. Ég hef sinnt embætti forseta bæjarstjórnar í Vesturbyggð á líðandi kjörtímabili og meðal annars staðið með uppbyggingu atvinnulífs og barist fyrir samgöngubótum. Nú síðustu 10 árin eða svo hefur laxeldi vaxið fiskur hrygg og nú svo komið að á síðasta ári streymdu útflutningsverðmæti hafnir Vesturbyggðar í umtalsverðu magni. Það bjart yfir á sunnanverðum Vestfjörðum. Langa hríð hefur ekki verið auðugan garð að gresja í atvinnulífinu á þessu afskekkta svæði, því má ég til með að geta þess að íbúar Vesturbyggðar hafa ekki komist í næstu byggðarlög án þess að aka malarvegi hingað til og vísa ég þá til Teigsskógar og Dynjandisheiðar. Það stendur nú til bóta og leyfi ég mér að beina hrósi til hæstv. Innviðaráðherra vegna framgöngu hans í þeim efnum. Íbúar upplifa nú bjartari tíma, vöxt og íbúafjölgun. Sveitarfélagið Vesturbyggð var til við sameiningu fyrir 28 árum síðan og skilgreinast sunnanverðu Vestfirði sem eitt atvinnusóknarsvæði. Patreksfjörður, Tálknafjörður og Bíldudalur eru þéttbýliskjarnar svæðisins. Í allmörg skipti hvern vetur lokað eða illfært á fjallvegum innan sveitarfélagsins sem gerir íbúum erfitt vik, bæði við að sækja atvinnu og nauðsynlega grunnþjónustu. Því langar mig að nota tækifæri hér og vekja athygli á og leið taka undir þá kröfu íbúa að farið verði í jarðgangagerð og þéttbýliskjarnarnir 3, Patreksfjörður, Tálknafjörður og Bíldudalur, tengdir saman á þann eina máta sem samfélagi sem aldrei sefur hæfir. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, á málþingi Velferðarsjóðs barna barnafátækt í húsakynnum Íslenskrar erfðagreiningar á laugardaginn kom fram sú spurning hvort við höfum efni á því að hafa börn í fátækt. Spurningar voru hvort eðlilegt sé að rukka börn fyrir skólamáltíðir, leikskóla, tannréttingar, fótboltaæfingar eða tónlistarnám. Auðvitað á þetta allt að vera gjaldfrjálst fyrir börnum og foreldrar þeirra sem eiga auðvitað að fá þau laun og eða lífeyrislaun sem eru mannsæmandi og vel yfir fátæktarmörkum. Við erum eitt ríkasta samfélag í heimi og það ríkisstjórnin til hábornar skammar að hafa þúsundir barna í fátækt. Súlurit, kökurit, línurit, endalausar tölur velferðar og heilbrigðiskerfið verður að stöðva strax. Sjá til þess eitt fyrir öll að engin fjölskylda á Íslandi lifi undir fátæktarmörkum, hvað þá við sára fátækt. Að barn fá ekki læknisþjónustu og bíði svo mánuðum eða árum skiptir á biðlista á ekki að eiga sér stað í siðmenntuðu samfélagi þar sem mannréttindi eiga að vera í fyrirrúmi. Þetta svo fáir, segja talsmenn ríkisstjórnarinnar þá sem búa við fátækt. Hvers vegna gera þá ekkert? Þess vegna í lagi að börn sé líkamlega, andlega og félagslega svelt, bara að þau eru svo fá. En þetta eru þúsundir barna. Eðlilegt að skerða barnabætur við lægstu lífeyrislaun frá Tryggingastofnun ríkisins sem vel undir fátæktarmörkum? Það hvers vegna? Heldur ríkisstjórnin að með því komi veg fyrir að fátækt fólk eignist börn? Á þetta að vera fælingarmáttur? Jaðarsett fjölskylda með börn út í horni velferðar- og heilbrigðiskerfisins okkur hér á Íslandi til hábornar skammar. Hv.
tekur til máls hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þórunn Sveinbjarnardóttir. Frú forseti, það þarf að virkja fyrir orkuskiptin. Étur hver upp eftir öðrum, ekki síst eftir að Sjálfstæðisflokkurinn uppgötvaði hið græna gull og það má græða á orkuskiptunum svo munar. Vandinn er bara sá að þetta er ekki hægt. Það er ekkert í umgjörð raforkumála hér á landi sem gerir stjórnvöldum kleift að ráðstafa raforku til orkuskiptana. Ekki raforkulögunum, ekki rammaáætlun, ekki eigendastefnu fyrirtækja í ríkiseigu. Það er nefnilega ekki búið að innleiða þriðja orkupakkann sem við fengum góðu heilli frá Evrópusambandinu í gegnum EES að fullu. Það þarf að gera. Verkefnið er nefnilega að skilgreina alþjónustu sem kölluð er Public Service Obligation í pakkanum. Þannig að hægt sé að forgangsraða orku í þágu almennings og lítilla fyrirtækja og til orkuskiptana og það þarf að skilgreina það þannig að það sé alveg ljóst að það sé sér raforkumarkaður fyrir stórnotendur sem keppa á alþjóðlegum markaði raforku. Á þeim markaði á almenningur og heimili og lítil fyrirtæki ekki að vera. Orkuskiptunum sjálfum þarf svo að forgangsraða. Við þurfum að byrja á landi og við þurfum að ákveða hvernig við gerum það og hversu mikla orku er hægt að ráðstafa til þeirra. Þar til að öllu þessu er lokið, frú forseti, verður klisjan nauðsyn nýrra virkjana í orkuskipti ekkert annað en innantóm slagorð. Höfum umgjörðina þannig að það sé hægt að vinna í raun og veru að orkuskiptum hér á landi. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Lenya Rún Taha Karim. Frú forseti, nú á dögunum hefur umræðan málsmeðferðartíma kynferðisbrotamála náð skriða á ný. Ástandið er óboðlegt eins og oft hefur verið bent á og ákallið breytingar hefur eflaust ekki farið fram hjá neinum. Raunin er sú að enn situr stór hópur eftir með sárt að binda, hópur fólks sem treystir réttarkerfinu ekki og réttilega svo. Þessi hópur fólks er látin bíða út í þetta óendanlega. Hann er í rauninni alfarið hlunnfarinn af kerfinu. Það er erfitt að treysta kerfi sem frestar rannsókn og dregur meðferð málsmanns í sífellu. Að lokum verður kerfið rúið trausti sem er skelfileg tilhugsun. Orðið á götunni hefur það að málsmeðferðartími sé of mikil fyrirstaða, sem hefur það í för með sér að fólk sleppir því jafnvel að kæra. Það að sumt fólk kæri kynferðisbrot ekki vegna tíman sem málsmeðferð gæti tekið er algjörlega óásættanleg staða, sem er einmitt það sem gerist þegar stofnanir á ákæruvaldi njóta ekki trausts brotaþola. Við erum komin á þann stað að það tekur að meðaltali 14 mánuði fyrir lögregluna að rannsaka nauðgunarbrot, en hvers konar kerfi er það? Það hlýtur að vera markmið og vilja Alþingis að lögin sem við setjum og fjármagnið sem við veitum í stofnanir stuðli að sanngjörnu réttarkerfi en skilja fólk ekki eftir með laskaða trú á kerfunum sem við höfum skapað. Hér er ákæruvaldi ekki eitt sök, enda er það okkar hér á Alþingi að efla lögregluna með fræðslu og mönnun til að yfirfara þessi mál af vandvirkni. Biðin eftir málalokum skapar ólíft andrúmsloft fyrir alla aðila sem eru málum viðkomandi. Biðin ein og sér skapar óþarfa þjáningu og óvissu og töf á málum hefur það oft í för með sér að refsing er milduð en jafnvel felld niður. Við eigum að vera að hvetja fólk til að sækja réttar síns en ekki vera að fæla það í burtu frá því. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Frú forseti, haustið 2020 sagði Lilja Alfreðsdóttir þáverandi íþróttamálaráðherra í sérstakri tilkynningu ráðuneytisins að hún væri vongóð að þjóðarleikvangur í knattspyrnu risi á næstu 5 árum, fyrir árið 2025. Ekkert hefur bólað á fjármagni af hálfu ríkisstjórnarinnar til þessa mikilvæga verkefnis síðan. Og í fjármálaáætlun til næstu 5 ára sem var kynnt í morgun er ekki gert ráð fyrir þjóðarleikvöngum í íþróttum. Það er bara ekki tímabært, sem er auðvitað fjarstæða því eins og allir vita þá snýst máli frekar það að við erum að renna út á tíma.
Og staðreyndin er sú að á síðustu árum hafa verið unnar úttektir, það hafa verið settir á laggirnar starfshópar og málin hafa verið rædd í þaula. Það er líka stutt síðan Ásmundur Einar Daðason, mennta- og barnamálaráðherra, lýsti því yfir að allar forsendur væru nú fyrir hendi að fara í byggingu þjóðarleikvanga. Og gott er það auðvitað ekki heimaleikir á nýjum þjóðarleikvangi á kjörtímabilinu. Og ég spyr, frú forseti, hversu langt vonast ríkisstjórnin til að þetta kjörtímabil verði? Þjóðarleikvangar okkar Íslendinga, bæði fyrir inni íþróttir og úti íþróttir, eru börsins tíma og standast ekki nútíma kröfur. Ekki fyrir leikmenn, ekki fyrir starfsfólk og ekki fyrir áhorfendur. Og fréttir berast nú af því að í kjölfar kynninga á fjármálaáætlun í morgun, fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar, sé Reykjavíkurborg orðin langþreytt. Hún treysti sér ekki til að bíða lengur með það fjármagn sem þar hefur verið tekið frá ef ekki bólar á því að ríkisstjórninni sé alvara með stóru orðin. Fjármagn Reykjavíkurborgar fari frekar í aðra íþróttainnviða uppbyggingu. Það þarf að fara að skrifa lokakaflann í þessa annars endalausa sögu ríkisstjórnarinnar háttstemmdar yfirlýsingar hennar, loforð og vanefndir. Þjóðin þarf þjóðarleikvanga sem standa undir nafni og þjóðin þarf ríkisstjórn sem treystir sér í það verkefni. Það tekur til máls hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Frú forseti, það rifjaðist upp fyrir mér hér í umræðu fundarstjórn forseta áðan svar sem hæstv. Innviðaráðherra hefur dregið mig á í mjög langan tíma, eina 290 daga í heildina. Og þá rifjaðist í framhaldinu fyrir mér fréttir af miklu fjárfestingarátaki sem átti að keyra af stað hér síðastliðið sumar með vísan í ástand vegna COVID-faraldursins, en auðvitað höfum við orðið vitni að mörgum fjárfestingarátökum með sambærilegum hætti. Það voru ekki liðnir margir mánuðir fyrr en fréttir fóru að berast af því að svo ég vísi hér í frétt í Fréttablaðinu frá því í desember síðastliðinn undir fyrirskriftinni fjárfestingarátak stjórnvalda vart svipur hjá Sjón, bara svo ég taki eitt dæmi. Og það eru ótal fréttir með sambærilegum hætti, bæði greiningaraðila, banka, hagsmunaaðila, samtaka iðnaðarins og fleiri. Og allt ber þetta sama brunni að framkvæmda átökin eru meira í orði en á borði. Og allt tengist þetta nú með einum öðrum hætti, þetta líf okkar. Og auðvitað blasir það við núna hvers vegna hæstv. Ráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson, hæstv. Ráðherra, hefur ekki svarað þessum fyrirspurnum frá mér í 290 daga. En þar er spurt, með leyfi forseta, hver er heildarfjárfesting Vegagerðarinnar í nýframkvæmdum í vegakerfinu á árunum 1999 til 2024 samkvæmt fyrirliggjandi áætlun hvað seinni hlutann varðar. Þetta vildi ég spyrja til að draga fram hver raunveruleg áhrifin væru. Og áfram spurði ég, hvert er hlutfall nýfjárfesting í vegagerð af heildarútgjöldum ríkissjóðs fyrir hvert ár tímabilsins? Og þriðja spurningin var, með leyfi forseta, hvert er hlutfall framlaga til nýframkvæmda í vegagerð af vergri landsframleiðslu fyrir hvert ár tímabilsins? Og mig grunar að hæstv. Ráðherra svari ekki þessari fyrirspurn, að því svarið lítur ekki nógu vel út. Það er ekki neinu samræmi við þá mynd sem er dregin upp hér í endalausum fréttatilkynningum af fjárfestingarátökum sem renna síðan út í sandinn. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti, við hlið fréttar þar sem var verið að vísa til kynningar fjármálaáætlunar stjórnvalda, þar var önnur frétt með fyrirsögninni verðbólga hefur ekki mælst meiri síðan 2010. Horfur í verðlagsþróun hafa því ekkert verið sérlega góðar og spár greiningaraðila þegar maður fer yfir þær eru heldur ekki bjartsýnar. Síðustu mánuði hefur verðbólga hækkað umtalsvert og er nú 6,7% á ársgrundvelli samkvæmt nýjum tölum Hagstofunnar. Og það með miklum kostnaði eins og við þekkjum fyrir almenning sem sér núna fram á hækkandi greiðslubyrði lána sinna og er nú nóg fyrir samt núna síðustu vikur. Greiðslubyrði sem er þegar mörgum allt of íþyngjandi, ekki síst þegar fasteignaverð hefur hækkað upp úr öllu valdi samhliða þessu. Við höfum einmitt ekki séð svona tölu síðan 2010. Greiningardeildir bankanna
spá svo áframhaldandi verðbólguhækkunum. Það er gert ráð fyrir hátt í 7% verðbólgu núna næst í júní og verðhækkanir á eldsneyti og á fasteignamarkaði eru bara líklega til þess að mála upp enn svartari mynd en stjórnvöld þora að viðurkenna. Og það var eftirtektarvert að heyra fjármálaráðherra lýsa verðbólgunni hérna á Íslandi. Hún væri minni heldur en í útlöndum þegar húsnæðisliðurinn væri tekin út. Þessi heima tilbúna bóla okkar Íslendinga sem að ýtir verðbólgunni áfram, það má ekki segja hlutina eins og þeir eru. Til viðbótar við þetta má nefna að gert er ráð fyrir áframhaldandi skuldasöfnun sem veldur miklum áhyggjum til ársins 2026 og hafa verið áfram með halla 2027 líka ríkissjóður. Vaxtagjöld ríkissjóðs eru nú þegar einn stærsti útgjaldaliðurinn og þeir fjármuni væru að sjálfsögðu betur nýttur í annað heldur en nákvæmlega þetta sem að nú blasir við. Við þurfum að átta okkur á því að þessi mynd, þessi óvissa sem við búum í, mikla verðhækkanir, mikla hærri vextir, verðbólga núna í hæstu hæðum í langan tíma, það samhliða því að við stöndum frammi fyrir mikilli óvissu sem að tengist kjarasamningum haustsins. Þetta er eitthvað sem að ríkisstjórnin verður að horfast í augu við og taka alvarlega. Mér finnst miður að sjá ekki fram á þá miklu alvöru í fjármálaáætluninni sem að við munum núna ræða á næstunni. Til máls tekur hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gísli Rafn Ólafsson. Virðulegi forseti, skattakerfið 24 ára, almannatryggingakerfið 29 ára, kvótakerfið 39 ára, hegningalögin 82 ára. Það er óhætt að segja að margar af þessum grunnstoðum íslensks samfélags séu komin til ára sinna. Sum eru eldri en við þingmenn sem sitjum hér inni og öll eiga þau það sameiginlegt að vera frá síðustu öld. Öll eru þessi kerfi mannanna verk og ekki meitluð í stein. Það samfélag sem við búum við hefur svo sannarlega tekið miklum breytingum á þessum tíma, en á sama tíma hafa litlar grundvallarbreytingar átt sér stað í þessum kerfum. Þau hafa verið plástruð og plástruð og plástruð með örlitlum breytingum sem sjaldnast taka nægilega vel á þeim atriðum sem verið er að reyna að vinna í. Á sama tíma heyrum við frá hæstvirtum ráðherrum kjörtímabil eftir kjörtímabil tala þörfina á því að fara í gagngera endurskoðun á þessum kerfum. Þeir skipa nefndir sem síðan skila af sér hugmyndum sem oft eru í meiri tengslum við fortíðina en framtíðina. Virðulegi forseti, við alþingismenn þurfum að fara til einhver betri vinnubrögð þegar kemur að endurskoðun slíkra kerfa. Við þurfum þverpólitíska vinnu í að endurskoða þessi grunnkerfi. Vinnu þar sem sjónarmið allra hagsmunaaðila eru tekin til skoðunar, hlustað er á rannsóknir fræðimanna, mismunandi pólitískar áherslur og síðan fundnar nýjar og skapandi lausnir á þeim erfiðu vandamálum sem felast í að byggja upp ný og skilvirk kerfi. Áratugum saman virðist hafa verið farið eftir þeirri óskrifaðri reglu hér á Alþingi að meirihlutinn og stjórnarandstaðan geti ekki unnið saman og hlustað á og stutt við góða tillögur frá hvort öðru. Þetta er bara ein birtingarmynd stjórnmálamenningar sem virkar ekki og hægir verulega á nauðsynlegum samfélagslegum framförum. Já, hæstvirtur forseti, samfélagið gerir þá kröfu á okkur alþingismenn að við sýnum þroska og breytum þessari stjórnmálamenningu. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Diljá Mist Einarsdóttir. Virðulegi forseti, ég heiti Diljá og ég er aðstandandi. Ein af stóru ástæðum fyrir því að ég tek þátt í stjórnmálum, fyrir því að mig langar til þess að hafa áhrif á samfélagið okkar, eru þau áhrif sem ég hef orðið fyrir af völdum fíknisjúkdóma. Helgina birtist átakanlegt viðtal í fjölmiðlum við ungan mann og móður hans. Maðurinn hefur glímt við vímuefnavanda hálfa ævina og er einn þeirra fjölmörgu sem bíða eftir því að komast í meðferð, bíða eftir því að fá lífsnauðsynlega heilbrigðisþjónustu.
Á meðan hann bíður það fjölskyldan hans sem styður hann og annast, sérstaklega móðir hans. Við sem höfum þolað þessa bið með sjúklingunum, við sem höfum ekki þorað að slökkva á símanum okkar á nóttunni, við sem höfum hrokkið í kút við það að það hefur verið bankað á hurðinni hjá okkur af ótta við slæma fréttir, við vitum hvað þessi bið þýðir. 100 sjúklingar sem bíða eftir meðferð þýðir þúsundir aðstandenda sem vaka og sofa yfir örlögum þeirra. Fíknisjúkdómar eru lífshættulegir sjúkdómar og bið fólks með vímuefnavanda eftir meðferð getur verið dauðadómur. Biðlistar eru langir og ungt fólk, týnir lífinu á þeim. Þeir eru í algjöru mótsögn við þá mikilvægu viðhorfsbreytingu sem hefur orðið í samfélaginu í þá átt að fíknisjúkdómar eigi að vera meðhöndlaðir innan heilbrigðiskerfisins. Ég kalla því eftir fleiri röddum héðan, fleiri röddum frá ráðamönnum sem vilja bæta og efla meðferðarúrræði, sem vilja þannig að heilbrigðiskerfið taki á vímuefnavandanum. Það er algjört forgangsmál. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Kristín Hermannsdóttir. Virðulegi forseti, mikilvægi fjarnáms í framhaldsnámi er óumdeilt. Við höfum séð ágæti þess en það hefur svo sannarlega reynt mikið af fjarkennslu á tímum COVID. Kennarar nýttu tæknina vel til að miðla þekkingu sinna til nemenda og fjarkennsla hefur verið bætt töluvert. Það er mikilvægt að við tryggjum jafnrétti allra til náms. Tæknina skal nýta eins og hægt er þannig að allir geta stundað nám eins og þeim hentar óháð búsetu, fjölskylduaðstæðum eða öðrum þáttum sem komi í veg fyrir að fólk sæki nám. Svo geta ákveðnar aðstæður komið upp hjá nemendum þar sem tæknin tryggir það að þeir missi ekki úr. Heimapróf gegnum tölvu, rafrænir kennslutímar og upptökur af fyrirlesturum auka aðgengi allra að framhaldsnámi. Nemendur hafa fagnað tilkomu tækninnar í náminu og þáttaka þeirra hefur aukist til muna. Nemendur sem áður höfðu ekki tök á að sækja alla kennslutíma og taka fullan þátt í náminu geta það núna á sínum forsendum. Notkun tækninnar bitnar ekki á miðlun þekkingar né skilningi nemenda á efninu. Reynslan úr heimsfaraldrinum hefur sýnt fram á að tæknin er komin á þann stað að engin fyrirstaða er fyrir því að hana er hægt að nýta til framtíðarinnar. Námsmönnum til mikilla hagsbóta. Nú þegar tími COVID fer að líða undir lok þá er mikilvægt að við tökum ekki skref tilbaka í fyrri aðstæður. Við eigum að halda áfram veginn, hvetja skólayfirvöld til áframhaldandi nýtingu tækninnar í þágu skólasamfélagsins alls. Umræðum fyrsta dagskrármálið er lokið. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Björn Leví Gunnarsson. Forseti, hæstv. Innviðaráðherra var hérna í útvarpi og segir með leyfi forseta: vonandi klárar þingið á einhverjum tímapunkti. Hættir að vera í þessum hægagangi sem það er í núna, sem ekkert er afgreitt. Stjórnarandstaðan er eiginlega bara með þingið í gíslingu í einhverju málþófi og fundarstjórn. Þess vegna gat ég nú kíkt hingað þegar ég átti að vera niður á þingi og get látlaust verið að tala um eitthvað annað og öll mál tekin í gíslingu. Þetta er dálítið áhugavert viðhorf hjá hæstv. Ráðherra því að það er nú einu sinni meiri hluti flokka hérna á þingi sem tekur sér dagskrárvaldið. Og þau haga málum þannig að mál frá ríkisstjórninni komin í þingflokka þar og þar eru rædd fram og tilbaka og svo framvegis. Það er ekkert leitað til hinna þingmannanna sem eru á þingi, ekki neitt. Þannig að það er sjálfsögðu hlutverk okkar að mæta hérna í ræðustól Alþingis og kynna málin fyrir þing og þjóð. Benda á gallana sem við fengum ekki aðkomu að þegar var verið að fjalla málið áður en það kom hérna til þingsins. Þetta er eðlileg lýðræðisleg umræða. Ef stjórnarflokkarnir eru tilbúin til þess að koma og semja kannski það hvernig við getum hagað málum hérna, einstökum málum eins og þessum draslmálum sem við búum að draga tilbaka sem við erum búin að benda á að séu léleg, þá er kannski hægt að gera eitthvað betra hérna, heldur en að við þurfum endilega að koma hér að því að það er hægt að tala það á víðara vettvangi. En það er ekki gert
Og meðan það ekki gert, þá þurfum við að sjálfsögðu að sinna okkar lýðræðislega hlutverki og kynna málin fyrir þjóðinni. Við minna hv. þingmenn á að ræðutími undir fundarstjórn forseta er 1 mínúta. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Já, frú forseti, ég heyrði líka þessi ótrúlegu ummæli hæstv. Innviðaráðherra í gærmorgun. Þetta er auðvitað ævintýralega röng lýsing hjá honum. Það er stjórnarmeirihlutinn sem fer með dagskrárvaldið hér í þinginu. En þessi ummæli kannski endurspegla líka alveg ofboðslegt óþol forystufólks í Framsóknarflokknum fyrir því að það eigi sér stað pólitísk umræða hér í þessum sal, meðal annars þingmál frá ráðherrum ríkisstjórnarinnar. Hér í síðustu viku átti sér stað mjög sérkennileg uppákoma hér í þinginu, þar sem hæstv. menningar- og viðskiptaráðherra gekk hér þingsal meðan þingmenn fjölluðu frumvarp hennar listamannalaun. Það voru stjórnarliðar jafnt sem stjórnarandstæðingar sem tóku þátt í þessari umræðu. Það var nú bara svona hóflega löng, myndi ég segja, það bil 3 klukkutímar. Ósköp ágæt umræða sem átti sér stað, en hæstv. menningar- og viðskiptaráðherra gekk hér þingsal einhvern veginn ofboðslega svona önug og kvartaði jafnvel undan málþófi. Fannst þetta alveg óboðlegt að það væri verið að ræða hérna þingmálið sem hún hafði lagt fram. Ég minni hv. þingmenn á að ræðutími fundarstjórn forseta er 1 mínúta og það er ekki að ástæðulausu að það er mikilvægt að virða þessa reglu. Það er ekki síst til að tryggja jafnræði meðal hv. þingmanna. En til máls tekur hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég vil bara taka undir með þessum undan komu hérna að ráðherrarnir virðist vera orðnir svolítið vanstilltir. Þeir virðast vera farnir að, og ég spyr mig að af hverju eru svona vanstilltir og af hverju eru svona reiðir og pirraðir yfir því að við viljum tala þeirra mál. Ég myndi segja, ef að mitt mál var hérna inni, endilega talið málið mitt. Bara til þess ég að leggja það fram, einmitt til að fá umræðu. En það virðist pirrað á alveg rosalega mikið að við ætlum að ræða málin. En ég held eftir líka að vera í vinnunni, vegna þess að ég setti inn fyrirspurn í janúar sem er komið með rúmið 2 mánuðir. Ekkert svar. Ég held að ráðherrarnir ættu að hætta að vera í fjölmiðlum og kvart undan þessi vera að tala þeirra mál og vera í ráðuneytinu og reyna að vinna og koma svo og ræða máli sín við okkur hér í þingi. Máls tekur fundarstjórn forseta hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, ég tek undir það sem hér hefur verið fjallað að það er eiginlega orðið vandræðalegt að heyra kveinstafi forsvarsmanna Framsóknarflokksins í fjölmiðlum og hér í þingsal og á göngum þingsins það að hér eigi sér stað lýðræðisleg umræða. Þetta er eitthvað átakanlegt að fylgjast með þegar að ráðherrar í ríkisstjórn Íslands, ráðherrar Framsóknarflokksins, kvarta yfir umræðu í málum sem að þeir sjálfir setja á dagskrá. Og kvarta yfir því að stjórnarliðar og stjórnarandstöðuþingmenn skuli vera hér í umræðu. Og af hvaða tilefni ákvað formaður Framsóknarflokksins núna að kvarta yfir því að á Alþingi væri fólk að tala saman? Jú, vegna þess að hann þurfti að leggja öðru sinni fram leigubílafrumvarpið sitt
af því að það var svo ónýtt að hann þurfti að draga fyrra frumvarp til baka. Það var bara þannig. Hann þurfti að draga það til baka. Það kom í ljós í fyrstu umræðu. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Frú forseti, það er nú skemmtilegt þegar hæstv. Innviðaráðherra fer að saka fólk málþóf þegar við erum að halda upp í pólitískri umræðu í 1 eða 2 eða jafnvel 3 klukkutíma mál sem eru jafnvel mikil álitamál. Þetta er sami maðurinn og tók þátt í málþófi gegn breytingum á stjórnarskrá vorið 2013 sem stóð 16 klukkutíma í fyrstu umræðu og 24 klukkutíma í annarri umræðu. Þar erum við að tala málþóf, segir Ingi Jóhannsson. Þar erum við að tala málþóf. Hér er ekkert slíkt í gangi. Ef einhver er að halda þinginu í gíslingu núna, þá eru það miklu frekar ráðherrarnir. Hér á dagskrá í dag erum við með fjarskiptafrumvarp. Í 3. skipti er verið að mæla fyrir þessu máli. Hvers konar tímasóun er það? Hver er að halda þinginu í gíslingu þar? Jú, Sigurður Ingi Jóhannsson lagði fram 2 svar. Hvað með leigubílafrumvarpið? Við erum að ræða það á 3. þinginu, við erum að ræða það í 4. sinn af því að hæstv. ráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson er að halda þinginu í gíslingu með því að leggja málið 2 svar fram, mæla 2 svar fyrir því á sama þingi. Þetta er Íslandsmet í málþófi ráðherra, frú forseti. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Frú forseti, þetta er bráðskemmtileg umræða, mikilvæg og bráðskemmtileg. Mig langar eiginlega að varpa fram spurningu hérna. Vegna þess að við höfum rætt aðeins í morgun fyrirsjáanlegar afleiðingar af þessari valdbeitingu meirihlutans varðandi fastanefndirnar, afleiðinguna sem er svo að það er best að vera að ýta þingmönnum út úr nefndarstörfum, halda þeim viljandi og óviljandi, en það er alltaf afleiðing af þessu vitleysu frá nauðsynlegum upplýsingum og mikilvægum fundum. Og önnur birtingarmynd er síðan svo að þessi sömu þingmenn, þessi sömu stjórnarandstöðuþingmenn, stjórnarandstöðuflokkar sem fá ekki aðgang að nefndarstarfinu, þeir munu ræða mál hér í fyrstu umræðu vegna þess að það er aðgengið þeirra að þingstörfum og þannig sinna þeir verkefni sínu sem kjörnir fulltrúar þjóðarinnar. Og ég er með þessa spurningu af því ég veit alveg að meðal stjórnarliða er bara ágætlega vel gefið fólk og ég spyr í hjartans einlægni. Hvað heldur að myndi gerast? Hverjar heldur við að afleiðingarnar yrðu? Ég trúi ekki að svarið sé við heldum að við kæmumst upp með þetta þegjandi og hljóðalaust. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, hér áðan í störfum þingsins ræddi ég það nauðsyn þess að endurskoða ýmsa löggjöf. Hér erum við að fara að ræða löggjöf eitt af grundvallarkerfunum til framtíðar, fjarskipti. Og í salnum eru 2 þingmenn úr þeim 3 stjórnarflokkum. Hæstv. ráðherra sem er að mæla fyrir frumvarpinu hefur ekki látið sjá sig og svo kvartað yfir því að við séum að halda þinginu í gíslingu. Það er bara engin áhugi hérna hjá þingmönnum stjórnarmeirihlutans eða ráðherrum að yfir höfuð mæta hingað og tala málin. Mál sem skipta grundvallarmálum til framtíðar. Fjarskipti er það sem á eftir að og er í dag grunnurinn undir allri þeirri framþróun sem er að gerast og þingmenn stjórnarmeirihlutans hafa ekki einu sinni áhuga á því að ræða það. Fyrir utan þessa 2 hv. þingmenn sem sitja hér í salnum. En spurningin er hvort þeir séu einnig í Íslandsmeistaramótinu í þagnarbindindi sem stjórnarmeirihlutinn virðist vera komin í.
Klukkan heldur áfram að vera stopp en ég held að ég láti þetta duga í bili, frú forseti. Þetta var löng mínúta. Til máls tekur fundarstjórn forseta háttvirtur 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Frú forseti, þessi verkkvíði ráðherranna eiginlega alveg ótrúlegur upp á að horfa. Hér þramma þeir inn, hver á fætur öðrum, með mál sem þeir hafa mælt fyrir áður á fyrri þingum en heiktust á að klára, gera einhverjar snurfusbreytingar, uppfæra ártöl og þar fram eftir götunum og mæta síðan hingað, mæla fyrir málunum og alveg rasandi hissa á því að það sé einhver umræða um þau. Okkur auðvitað eitthvað betra en þetta boðlegt, held ég, hæstv. Forseti. Hæstv. Innviðaráðherra, formaður Framsóknarflokksins, Sigurður Ingi Jóhannsson, hefur verið nefndur hér í þessari fundarstjórn. Ég bara ber það mikla virðingu fyrir þeim innviðamálum sem fjallað er að mér finnst algjört lágmark að taka þátt í umræðu þau, sérstaklega þegar verið að gera ýmsar grundvallarbreytingar á því hvernig regluverk þeirra innviða sem þjóðin býr við skipulagt. Og ef að ráðherrunum, því að ég upplifi ekki þessa andúð umræðunni hjá þingmönnum stjórnarflokkanna, en ráðherrarnir alveg sérstaklega viðkvæmir þessa dagana sem undarlegt. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta öðru sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Já, frú forseti, þetta er auðvitað alveg ótrúleg staða. Það er búið að gerast núna tvisvar sinnum undanfarnar vikur að ráðherrar í raun sóa tíma þingsins með því að leggja fram ónýt mál sem er rætt hér kannski klukkutímum saman en ráðherrar neyðast svo til að draga tilbaka vegna þess að þau voru bara illa unnin og ekki tilbúin. Við eyddum líka mörgum klukkustundum í að ræða einhvers konar drög að langtíma áætlun stefnu heilbrigðisþjónustu við aldraða, það hét eitthvað slíkt. Nú er komin fram fjármálaáætlun sem afhjúpar að þetta plagg var bara einhvers konar grín, af því þetta verður ekki fjármagnað. Hver að halda þinginu í gíslingu? Hverjir að þæfa? Auðvitað eru það ráðherrarnir sem láta svona. Við liðkum fyrir góðum málum eins og við getum. Gerum okkar besta hér á þinginu fram eftir degi og kvöldi stundum. En svo einhvern veginn gerist það bara trekk í trekk að ráðherrar hafa okkur að fíflu. Forseti biðst afsökunar á því að það er eitthvað rugl hér á klukkunni í borðinu. En við reynum að lifa með það. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Frú forseti, hún svolítið þreytandi þessi tilhneiging hæstv. Innviðaráðherra að kenna þinginu sín eigin slælegu vinnubrögð. Hér var þingið og þinginu haldið uppi með stjórnarandstöðumálum svo vikum skipti vegna þess að engin voru stjórnarmálin. Og ekki eru þau nú endilega flókin, þessi mál sem verið að bíða eftir að fá að mæla fyrir og hefðu þau þó geta komið þar af leiðandi töluvert mikið fyrr. Í gær reyndi hæstv. Innviðaráðherra að kenna Pírötum það að ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur ætli ekki að drattast í það að afglæpavæða vímuefni, neysluskammta vímuefna eins og hún hefur þó lofað í fleiri ár að gera. Allt í einu það okkur að kenna að það takist ekki. Eftir 7 ára vinnu Pírata með það að markmiði, eftir að þau sjálf felldu okkar frumvarp hér í þessum sal og sögðust ætla að koma með sitt eigið frumvarp seinna,
þá er það okkar vinnubrögðum að kenna. Þetta er nú mjög skrítin nálgun á ábyrgð í stjórnmálum. Til máls tekur fundarstjórn forseta öðru sinni hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég held að staðreyndin tali sínu máli. Ég held að ráðherrarnir ættu nú bara að hætta þessu kvart og kveini yfir því að við séum að tala hérna málin og þakka okkur bara fyrir. Við vitum þvingunarfrumvarpið sem heilbrigðisráðherra tók til baka. Jú, hvers vegna? Vegna þess að það var ekki rætt við þá sem málið varðaði. Ekkert okkur án okkar kjörorð fatlaðs fólks. En þarna átti að þvinga fram mál sem hafði aldrei verið lagt fyrir þá sem átti að þvinga og verða fyrir þvingun. Síðan höfum við leigubílamálið, við höfum fjarskiptamálið, við höfum ýmis mál sem við ræðum hér og ráðherrar, hvað eru þeir? Jú, út í bæ að kvarta yfir því að við séum að ræða þeirra mál og viljum ræða þau vel og vendilega þannig að það fari ekki á milli mála að svona vitleysur sem hafa verið í þeim að við uppgötvaði fyrir þá þannig að þeir geti leiðréttar. Þeir ættu að þakka okkur fyrir það. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Guðbrandur Einarsson. Þegar ég mætti til leiks í fjárlaganefnd í haust og var að reyna að skilja framsetninguna á öllum þessum plöggum sem fyrir okkur voru lögð, þá átti ég erfitt með að skilja mikið af þessu. Margt af þessu stóð bara, já, þetta er innan ramma og svo vissi ég ekki neitt meira. Svo var engin umræða það meir, þetta er bara innan ramma. Og hvaða ramma? Og ég nú aðeins átta mig á því að þetta nú bara einhverja leyfa fortíðar sem að liggja í þessum römmum. Og ég núna farið niður á skrifstofur og verið að skoða þessa fjármálaáætlun sem búið að leggja fyrir okkur og nú að reyna að grauta mig gegnum það og mér finnst nú vera komin ansi mikil bjartsýni í hópinn sem að leggur þetta fram og ég tala nú ekki það að stærstu verkefnin og stærsta aðlögunin á að gerast fyrir utan kjörtímabilið. Það er sem sagt næsta ríkisstjórn sem á að bera ábyrgð á þessu öllu, Okkur í Viðreisn hefur nú verið hugleikið þetta sálfræðifrumvarp sem að náðust nú loksins í gegn framlög í fyrir áramót en ég sé þess ekki í stað. Það er talað um 500 milljónir í geðheilbrigðismál á næsta ári og svo 100 milljónir á ári eftir það. En ég sé ekki staf sálfræðifrumvarpið og það er ekki einu sinni farið að greiða út þessa 250 milljónir sem voru nú þegar ákveðnar í fjárlagafrumvarpinu fyrir þetta ár. Ég vil benda hv. þingmönnum á að klukkan í borðinu, hún er eitthvað að gera okkur lífið leitt, en klukkan hér í borði forseta er í lagi. Já, gerð hefur verið könnun á þessu, en nú tekur til máls hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Frú forseti, þú flaggar þá klukkunni. Ég kem að fjöllum varðandi þessa umræðu hæstv. Innviðaráðherra og ef við skoðum dagskrá þingsins, hvernig lítur hún út? Hvað vorum við að gera hér í allan gærdag? Við vorum með á dagskrá fyrirspurnir þingmanna til ráðherra. Við höfum verið með dagskrána smekkfull af sérstökum umræðum og dagskrárliðum af hálfu stjórnarandstöðunnar. Vegna hvers? Það eru engin frumvörp hérna frá ríkisstjórninni. Staðan er ekkert flóknari en svo og það væri áhugavert að heyra innviðaráðherrann hæstv. Nefna það hvaða málum hefur verið haldið hér í gíslingu. Hvaða mál hafa það verið? Þau eru engin. Þegar Framsókn er að tala um að málum sé haldið í gíslingu þá segi ég það að Framsóknarflokkurinn er gísl eigin verkkvíða. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis Halla Signý Kristjánsdóttir. Virðulegi forseti, í handbók okkar þingmanna stendur þennan dagskrárlið fundarstjórn forseta, með leyfi forseta. Þegar þingmenn biðja að fá að gera athugasemd við fundarstjórn forseta ber þeim að snúa máli sínu til forseta og eiga orðastað við hann.
Með orðunum fundarstjórn forseta er átt við að þingmenn fjalli undir þessu lið með framkvæmd þingskapa svo að dagskrá, fundartíma og öðrum formsatriðum lúta störfum fundarins. Undir þennan lið falla ekki efnisumræður þingmál. Þetta er umræður form en ekki efni. Undir þessu lið hefur verið tekin 6,5 klukkustundir í mars. Ég fer fram á það við forseta að það verði gerð ítarlegri leiðbeiningar til þingmanna hvernig eigi að haga sér undir þessum dagskrárlið. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis Hilda Jana Gísladóttir. Virðulegi forseti, ég settist á þing hérna í gær og ég get sagt ykkur það að þetta er alveg ótrúlega dapurt umhverfi sem ég er að labba inn í. Og það er mér svo mikið sorg í hjarta að koma inn í þetta ástand og sjá hvað er í gangi einhvern veginn á bak við tjöldin. Ég hef heyrt það í umræðu hingað til að fólk takist á mál en sé í stærstu hlutum bara sammála, séu jafnvel vinir hérna frammi og svo framvegis. Þetta var það sem maður heyrði svona framan af. En þetta er ömurlegt ástand og þjóðinni ekki bjóðandi. Það er erfitt að útskýra fyrir 17 ára dóttur minni sem langar að vita hvernig störfin fara hérna fram, hvað er eiginlega að gerast, því ekki skilja það. Ég vona að allir leiti lausna til að nýta þessa frábæru þekkingu og fólk sem er hérna í salnum til þess að vinna fyrir þjóðina og hætta þessum sandkassaleik. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti, við sem hér erum, við erum nú held ég vel flest í pólitík og pólitík eins flokks sem er meira torskilinn heldur en annar og það er Framsóknarflokksins. Núna kom hér upp þingmaður af hálfu Framsóknarflokksins, eini talsmaður ríkisstjórnarinnar sem hefur tekið þátt í þessari umræðu. Kemur hérna og segir beint eða óbeint, við skulum eiginlega skrúfa fyrir, virðulegi forseti, bara skrúfa fyrir hennar krana sem hér er. Að því við erum að reyna að kalla eftir upplýsingum úr þessum stóli, við erum að kalla eftir aðhaldi á ríkisstjórnina og við erum að kalla eftir málum frá ríkisstjórninni sem að leyfi síðan út í bæ í viðtölum í fjölmiðlum eða einhvers staðar annars þegar að koma með stórar og digurbarklegar yfirlýsingar hvað ætla að gera í hinu og þessu, hvað ætla að gera í veiðigjöldum, hvað ætla að gera með bankana. En þegar pólitíkin er dregin hingað inn í sal, það má ekki spyrja ráðherrann. Þá kemur nefnilega í ljós að pólitík Framsóknarflokksins er ekkert annað en Pótemkin tjöld. Það er ekkert innihald. Þetta er bara feik. Því það stenst ekkert sem að Framsóknarflokkurinn er að segja hér út í bæ, því að þegar við drögum pólitíkin inn, að þá segja þau nei, ég meinti þetta ekki svona. Þetta átti ekki að vera hinsegin. Eigum að taka eitt gott dæmi? Hvar er til dæmis þjóðarleikvangurinn í nýjri fjármálaáætlun? Þetta má ekki nefna, þetta má ekki minnast á hér inni. Við sem eru hér kjörin og sitjum hér, okkur ber skylda til þess að veita ríkisstjórninni aðhald og ef við þurfum að gera undir fundarstjórn forseta þá gerum við það. Til máls tekur fundarstjórn forseta öðru sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Þú ert næstur. Frú forseti, ég vil kannski halda áfram með það sem hv. þingmaður Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir kom inn á hér varðar viðkvæmni Framsóknarflokksins og ráðherraflokksins. Það er auðvitað alveg ótrúlegt að fylgjast með því að flokkurinn sem virtist fá allt sem hann hafði ímyndunarafl til að biðja eftir niðurstöðu kosninganna síðastlið haust skuli vera svona lítill í sér og viðkvæmur þegar á reynir. Lítið blóm, lítið viðkvæmt blóm. Þetta er auðvitað alveg kostulegt. Það er búið að eyða hérna hátt í 2 milljörðum í að stokka upp ráðuneytin til að sætta Framsóknarflokkinn. Það eru ýmsu mál sem flokkurinn virðist ná fram, bæði hvað skipan nefnda ráða og svona aflið virðist hafa verið miklu meira í samningaviðræðum við Sjálfstæðisflokkinn og Vinstri græna heldur en raunveruleikinn gefur tilefni til að ætla. Hversu lengi ætla þingmenn Sjálfstæðisflokks og Vinstri grænna að kyngja þessu þegjandi og hljóðalaust?
Þá tekur til máls fundarstjórn forseta öðru sinni hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, merkileg ræða sem að hv. þingmaður Halla Signý Kristjánsdóttir hélt hérna, því að þetta einmitt umræður dagskrá þingsins. Hvaða mál verið að tala hérna inn á þingi, hvernig verið að ásaka stjórnarandstöðuna að vera í málþófi einhvern veginn. Nú það einfaldlega þannig, eins og ég sagði áðan, þá það meirihlutinn sem tekur sér dagskrárvaldið og setur bara sín mál á dagskrá. Það verða alltaf samningaviðræður, alltaf, öll þeirra mál, til þess að stjórnarandstaðan geti komið einhverjum af sínum málum líka að dagskrá, því að það einfaldlega að stefna allra ríkisstjórna hingað til allavega, starfa bara einfaldlega þannig að henda þeim í ruslið. Og þegar þeir eru meira samþykkt, að framfylgja þeim ekki, sem ennþá furðulegra. Þannig að sjálfsögðu, þegar að ríkisstjórnarflokkarnir vilja ekki semja hérna frammi eða inn í herbergjum eða hvað sem það að þá fara samningaviðræðurnar fram hérna í ræðustól Alþingis. Af sjálfsögðu. Það á enginn að vera hissa yfir því. Þannig virkar þetta. Þegar að samningaviðræður nást það hvaða mál eru afgreidd og hvernig, þá ekkert samningaviðræður í ræðustól Alþingis. Þá tæmist hann. Það mjög eðlilegt. Það alltaf gerst. Forseti minnir hv. þingmann á að ræðutími undir þessum lið 1 mínúta. Þá tekur næstu til máls fundarstjórn forseta annað sinn hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Og verður 1 mínúta. Frú forseti, já, hér byrjaði umræðan á því að við fórum yfir málflutning gíslatökumannsins Sigurðar Inga Jóhannssonar sem hendir hér hverju stórmálinu á fætur öðru aftur og aftur til þingsins, eins og til að teppa dagskrána og sakar okkur síðan að standa í einhverju málþófi. Það kunni Framsóknarflokkurinn ekki að meta, þannig að upp kemur þingmaðurinn Halla Signý Kristjánsdóttir og hvetur forseta til að fara að hefta málfrelsi þingmanna. Hvert erum við komin, frú forseti? Förum aðeins yfir fyrstu umræðurnar sem við höfum átt hérna síðustu daga. Ég sé til dæmis mjög mikið á eftir þeim 2 klukkutímum sem fóru í að koma vitinu fyrir Willum Þór Þórsson varðandi beitingu nauðungar. Frumvarp sem var óbreytt frá síðustu framlagningu og það var öllum ljóst að það væri handónýtt. Samt leggur hann fram. Þetta eru 2 tímar sem við hefum getað nýtt í eitthvað betra. En nei, ráðherrar Framsóknarflokksins splæstu þeim tíma í annað. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta öðru sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Frú forseti, mínútu langt erindi. Ég í hópi þeirra þingmanna sem ber ómælda virðingu fyrir Alþingi og hlutverki þess. Vegna þess að ég ber virðingu fyrir Alþingi vil ég að Alþingi fái að sinna sínu hlutverki. Alþingi samkunda 63 þingmanna sem allir hafa hlutverki að gegna, ekki bara stjórnarþingmenn. Og þegar að fulltrúar Framsóknarflokksins koma hér upp, eins og hv. þingmaður Halla Signý Kristjánsdóttir, og kvartar undan því að við sem hér að ræða efni en ekki form, þá finnst mér það segja ansi mikinn sannleika erindi Framsóknarflokksins í ríkisstjórn. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Frú forseti, þetta alveg með ólíkindum. Við hófum þingið í haust á því að finna algjörlega fyrir því að meirihlutinn ætlaði sér ekkert að hlusta á minnihlutann og taldi hann í sjálfu sér ekkert eiga neitt erindi inn í umræður og annað. Þá sjáum við óvirðinguna halda áfram í því að við erum hérna vikum saman að ræða mál sem að hver manneskja veit að stjórnin ætlar sér ekkert að hleypa neitt lengra og bíðum í ofvæni eftir öllum málunum sem áttu að byrja að tínast hérna inn frá í janúar. Svo þegar að loksins málin koma hingað inn á borð og þetta eru mál sem að við vitum að ríkisstjórnin ætlar sér að ná í gegn,
Það er augljóst að við viljum ræða þetta. Það er augljóst að það þarf að gera breytingar á þessum málum. Það er augljóst að það þarf að skoða það og það þarf að gera það með minnihlutanum. Það að það skuli koma meirihlutaflokkunum á óvart að við skulum vilja ræða málin þegar ekki meira samráð er haft við okkur yfir höfuð, það er í rauninni alveg með ólíkindum. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta öðru sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, ég verð að taka undir orð Þorbjargar Sigríðar Gunnlaugsdóttur, hv. þingmanns Viðreisnar. Ég ber líka mjög mikla virðingu fyrir Alþingi og hlutverki þingsins og þessa salar sem er í rauninni málstofa lýðræðis á Íslandi. Þetta skiptir mjög miklu máli að Alþingi það sé gengið sem þess musteris en ekki sem einhverjar afgreiðslu skrifstofu ríkisstjórnarinnar. Eins og því miður ráðherrar hafa leyft sér að láta frá því að þessi ríkisstjórn tók við völdum fyrir rúmum 4 árum. Virðing þeirra fyrir þeim störfum sem hér eru innt af hendi eru því miður mjög takmörkuð og það er sorglegt, hv. þingmaður Hilda Jana Gísladóttir. Það er sorglegt hvernig ráðherrar og stjórnarliðar umgangast Alþingi Íslendinga. Ég tek undir það. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis Jóhann Friðrik Friðriksson. Frú forseti, sem betur fer hefur nú traust til Alþingis farið vaxandi að undanförnu og ég verð að segja það, ég er búinn að sitja hérna og hlusta á þessa umræðu í dágóða stund, hefur nú fundist hún bara hreint afbragðs skemmtileg, það verður nú að segjast. Auðvitað undir þessum lið erum við nú kannski ekki venjulega að fara víðan völl, við erum aðalega að tala það sem að hv. þingmaður Framsóknarflokksins nefndi hér áðan, en gott og vel. Ég get alveg setið undir þessu, ekkert vandamál, mín vegna. Nú, þingmönnum hefur verið tíðrætt hér Framsóknarflokkinn og mér það auðvitað mjög ljúft og skylt að koma og þakka fyrir þá umræðu. Hún hefur verið mjög fín. Mér finnst alltaf gott þegar það minnst á flokki minn. Hann að sjálfsögðu í ríkisstjórn og stóð sig afbragðs vel í kosningunum í haust og eðlilegt að þingmenn takist hér á. Eðlilegt að þeir nefni þannig þeim finnst betur að fara, þannig ég sé ekkert að því. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta öðru sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Virðulegur forseti. Hér kom hv. þingmaður Framsóknarflokksins upp og kvartaði yfir því hvernig við nýttum liðinn fundarstjórn forseta. En hvers vegna skildum við hafa verið í fundarstjórn forseta svona megnið af tímanum? Var það kannski vegna þess að dómsmálaráðherra er búinn að velja að vanvirða þingið, fara í bága við lög og beina þeim fyrirmælum til undirstofnunar sinnar að vinna einfaldlega ekki vinnu sem að þeim er skylt að vinna samkvæmt lögum ríkisborgararétt. Án þess að forseti Alþingis hafi verið tilbúinn að bregðast við að nokkru leyti heldur en að segja að hann ætlaði að humma og hafa og spjalla og bæla. Þetta er ekki búið að laga. Þetta er vissulega umræða efni en ekki form. En þetta er umræða þetta þing hér. Þetta er umræða sem að skiptir máli fyrir okkur sem að störfum hér og ef að það væri einhver dugur í forseta og í þessum meirihluta þá þyrfti þetta ekki að vera svona. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta öðru sinni hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Guðbrandur Einarsson.
Virðulegur forseti, þegar ég kom hérna og gekk inn í þennan þingsal í haust, þá var ég fullur lotningar eins og hv. þingmaður Hilda Jana Gísladóttir nefndi svo ágætlega áðan. Það er hérna mikil virðing fólgin í því að fá að vera á hinu háa Alþingi og taka þátt í að móta samfélagið okkar. En ég var fljótur að læra það að þetta var bara ekkert alveg eins og að þetta leit út á yfirborðinu. Hér er verið að gera hrossakaup fram og tilbaka og vera að valta yfir mann og annan, þannig að maður þarf að læra bara ný vinnubrögð og læra bara fantaskapinn, af því að hann er til staðar hérna. Hér er verið að skreyta sig í aðdraganda kosninga með alls konar hlutum. Ég var fullur tilhlökkunar að sjá þetta farsældarfrumvarp fara í gegn. En hvar er það? Sveitarfélögin voru að fulla að undirbúa þetta, en hvað? Svo er þessi bara stungið honum í skúffu. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta, hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Lenya Rún Taha Karim. Frú forseti, hæstvirtur innviðaráðherra talar gíslatöku stjórnarandstöðunnar, en ég er bara að pæla hvað með ráðherrana sjálfa, hvað með þegar ráðherrar Framsóknarflokksins leggja fram illlaunum frumvarp sem taka upp allan tíma þingsins. Nú er ég að tala nikótínfrumvarpið. Þar er óljóst orðalag menntastofnanir, óljós svör hvað teljist bragðefni, engin hugmynd hvað nikótínpúðarnir mega vera sterkir, og allt þetta eru risastóru spurningar sem ráðuneytið hefur ekki hugmynd hvernig eigi að svara, en skilar þess í stað hálfkláruðu frumvarpi sem þingið á bara einhvern veginn að redda. Og svo kvarta ráðherrar yfir því að fyrsta umræðan í málinu taki 4 klukkutíma. Ég botna ekkert í þessum vinnubrögðum og ég botna bara ekkert í Alþingi eins og staðan er núna, en ég held að ábyrgðin sé ekki stjórnarandstöðumegin, ég held að það sé einmitt bara ríkisstjórnarmegin og út af frumvörpunum sem að ráðherrarnir leggja fram. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Helga Þórðardóttir. Virðulegi forseti, ég er líka ný þingmaður hérna og ég sem er líka að læra og er mjög hissa á ýmsum vinnubrögðum, og sérstaklega er ég hissa á þessum kvörtunum hjá stjórnarliðum, því að mér finnst þetta svo miklu doðrantar og ég fyllist mjög mörgum spurningum, og hér eru bara örfáir stjórnarliðar sem eru hérna að taka þátt í samræðu, og af því ég er að koma hérna undir fundarstjórn forseta, þá átti ég vist að beina orðum mín til hans hvernig þessu þingi stjórnað. Þá vil ég bara leggja til að hún hlutist til það að við fáum líka einhver mál hérna inn, við sem erum í stjórnarandstöðu. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta öðru sinni, hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Já, virðulegi forseti, margt búið að koma fram. Ég vil undirstrika það að frá því að ég kom inn á þing 99, einhver rúmlega 20 ár síðan eða 22 eða hvað það er ár síðan, að þá er ennþá jafn gaman og jafn spennandi að koma hérna inn í þingsalinn, fara upp í pontu og taka þátt í umræðu. Og það er alltaf jafn dásamlegt, þó það hljómi svolítið skringilega, að takast á mál, að þetta er pólitíkin. Þetta er pólitíkin sem við förum, sem er hvatið þess að við förum fram í framboð og tölum fyrir því, fyrir það að ganga í ESB, fyrir það að vera með stöðugan gjaldmiðil, fyrir réttlæti í samfélaginu, grænu samfélagi, eða hvað það er sem við viljum tala fyrir hverju sinni. Og geta síðan farið hér út í matsal, eins og við höfum alltaf getað gert og getum enn, og spjallað saman. Það sem ég er hins vegar óvön núna er að mér finnst annar Framsóknarflokkur frá því ég byrjaði. Við erum að upplifa ráðherra sem eru meira kvartsárir heldur en áður. Það er hins vegar nýr veruleiki fyrir mér.
Frátekendum máls fundarstjórn forseta öðru sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Frú forseti, mér finnst ástæða til þess að bregðast við orðum hv. þingmanns Höllu Signýjar Kristjánsdóttur sem kom hérna upp áðan og vildi meina það að við værum ekki að ræða fundarstjórn forseta og það sem heyrir undir þann lið. Ég ætla að leyfa mér að vera ósammála því. Það sem við erum að ræða hér dagskrá þingsins, það sem við erum að gera hér í þessum þingsal og það er vegna þess að það ekki haft samráð við minnihlutann hvað þetta varðar, þá augljóst að svona fer. Eins og nefnt var hér áðan þegar umræðan ekki tekin á öðrum vettvangi í okkar ágætu bakherbergjum hér, þá þetta einu vettvangurinn sem við höfum til þess að eiga þetta samtal við meirihlutann. Ég er því bara ósammála því að við séum ekki að tala hér fundarstjórn. Við erum sannarlega að gera það. Og ég sammála því að það ætti að vera óþarfi. Mjög sammála því. En ég held að meirihlutinn viti mæta vel hvernig hægt að leysa það að við verjum minni tíma í það. Þá langar mig að segja hæstv. Innviðaráðherra varðandi ummæli hans í fjölmiðlum í dag, hvort að það sé stundum svo að margur haldi mig sig. Árið 2012 hélt hæstv. Innviðaráðherra ræðu fundarstjórn forseta þar sem hann ræddi sorpbrennslu í Skaftárhreppi. Frátekendum máls fundarstjórn forseta hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Hanna Katrín Friðriksson. Frú forseti, ég þykir þetta svolítið skemmtilegt hvernig þingmenn fara hérna á trúna og upplýsa hversu langan starfsaldur þeir eiga á baki. Ég þakka þátt. Ég ekki alveg svo ný, en þetta samt ekki nema 5-6 ár. En ég samt líka að upplifa nýjan raunveruleika hér. Þetta hefur ekki verið svona þau önnur ár sem ég hef starfað hér. Þessi úlfúð, þetta óþol ríkisstjórnarinnar fyrir pólitík, held ég að segja þetta súmmera upp. Það eiginlega einfaldlega þannig. Og ég held að því nú hér ákallum að við lögum þetta, hér í árdaga þegar menn voru að átta sig á því að stundum meiddi fólk aðra að því að leið illa heima hjá sér. Ég svona velta fyrir mig hvort að kannski líði ríkisstjórninni illa heima hjá sér og kannski getur hún svolítið skoða þau mál betur, laga það sem þarf að laga þar og koma svo hingað inn í þingsal og haga sér eins og fólk og þá getum við bara haldið áfram að vinna í þágu lands og þjóðar. Frátekendum máls fundarstjórn forseta öðru sinni hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, mig langar að taka undir orð hv. þingmanns Þorbjargar Sigríðar Gunnlaugsdóttur virðingu við Alþingi. Hér áðan var talað traust til Alþingis. 2/3 þjóðarinnar treysta ekki Alþingi. Frábært að tala að traust hafi farið upp vegna þess að fyrir 10 árum síðan var það 1/10 af þjóðinni sem treysti okkur ekki. Það mikilvægt að við hér inni hættum að talast ekki við og förum að ræða málin og taka þátt í umræðunum, að við semjum framgang og við hæstvirtan innviðaráðherra sem byrjaður að tala málþóf, þá langar mér bara að segja, við erum bara rétt að reyna að byrja að koma okkar skoðunum á framfæri og hann getur bara beðið eftir því þegar að Gísli fer í málþóf, því ég á ættarmet upp á 9,5 klukkustund sem ég á eftir að slá. Frátekendum máls fundarstjórn forseta hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, besta ræðan sem flutt hefur verið hérna undir þessum lið frá hv. þingmanni Hildi Jönu Gísladóttur. Og ég skil svo ósköp vel það sem hún segir nákvæmlega þar og hún skilur ekkert í þessu. Það auðvitað enginn þarna úti sem skilur neitt í þessu, sko. Það bara þannig.
Og ef við ætlum nú að tala virðingu þingsins, þá hlýtur það náttúrulega kannski að vera þannig að fólk skilji aðeins hvað við erum að gera. Ég ætla ekki að gera lítið úr mikilvægi þessa salar hér sem málstofu. Alveg gríðarlega mikilvægur og meiri sé að það mikilvægur. Ég áttaði mig ekki alveg á því fyrst ég steig hérna inn á þing, en ég áttaði mig svo sannarlega á því í dag. En málstofan snýr sko það þegar við erum að ræða einhver mál og skiptast á skoðunum mál sem eru á dagskrá. En svona rant sem á sér stað hér í einhverjum klukkutíma undir liðnum fundarstjórn forseta auðvitað ekki skoðanaskipti. Það ekki málstofa þar sem við erum að átta okkur á því hvar línurnar liggja í pólitíkinu. Hver eru afstaða fólks? Þá tekið fyrir annað dagskrármálið. Fjarskipti stjórnarfrumvarp 461. mál, þingskjal 666, framhald 1. umræðu. Og til máls tekur háttvirtur 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Frú forseti, mig langar hér við þessa 1. umræðu fjarskiptalög fyrst að fara dreipa örstutt á sögu málsins og svona þeirri þrautagöngu sem það hefur lent í hér í þinginu. Mín skoðun nefnilega svo að þetta sé sennilega besta málið og mikilvægasta málið fyrir hagsmuni lands og þjóðar sem liggur fyrir þinginu á samkvæmt þingmálaskrá ríkisstjórnarinnar. Það eru nokkur atriði inn í málinu sem ég kem inn á eftir sem eru þeirra gerðar að það þetta varla boðlegt að meðferðin á þessum nýju fjarskiptalögum hafi verið með þeim hætti sem raunin er. Máli var flutt hér í fyrra, þá endurflutt. Mikil vinna lögð í það inn í umhverfis- og samgöngunefnd hæstvirtri. Niðurstaða fengin í helsta ágreinings eða svona það mál sem að flóknast var að útfæra, svokölluð 87. grein, sem snýr að tækniinnviðum farneta og fjarskiptakerfa. En svo dó málið í einhverju bræðiskasti eins ríkisstjórnarflokkanna vegna þess að annað mál hafði þá siglt í strand. Þannig að þá varð mál frá öðrum stjórnarflokkana að deyja sömuleiðis. Þetta auðvitað ekki boðlegt að málum sé haldið í gíslingu með þessum hætti. Síðan beið ég nú alveg frá fyrsta degi þessa þings og reiknaði satt best að segja á hverjum degi með því að málið kæmi fram, en svo því ekki dreift fyrir miðjan mars, þegar blasir við að það stefnir í margt bendir til þess að málið lendi í tímahraggi aftur. Þannig að ég vil svona gera athugasemdir við þetta strax í byrjun. Hæstv. ráðherra í nýju ráðuneyti vissulega sem þarf að forma og skipuleggja hefur haft, að ég held, miðað við þær mjög takmörkuðu breytingar sem gerðar eru á þessu máli efnislega frá því að það var lagt fram í fyrra, þá hefði verið gustug að það kæmi fram hér miklu fyrr og væri komið í umræðu hér fyrr en undir lok marsmánaðar, þegar við í ofanálag horfum á páskahlé og sveitarstjórnarhlé á störfum þingsins sem mun gera þetta allt saman svona miklu þrengra vika vinna. En að efnisatriðum málsins. Ég ætla að byrja hér á svona því snúna atriði sem var uppi við meðferð málsins á síðasta þingi. Það sem svokallað 87. grein sem fjallar mögulegar takmarkanir á heimildum til nýtingar framleiðslu íhluta og tæknilausna tiltekinna framleiðanda á grundvelli öryggissjónarmiða. Þetta mál var rætt mikið, svo vægt til orða tekið. Sérstök undirnefnd stofnuð, sett á laggirnar innan umhverfis- og samgöngunefndar á síðasta þingi og fundin prýðisgóð lausn, að ég leyfi mér að fullyrða, sem að allir aðilar sem að málinu komu töldu bæði tryggja öryggishagsmuni íslenskrar þjóðar og tryggja það að rekstrarhæfi fjarskiptafyrirtækjanna sem eru að störfum
væri ekki ógnað eða né heldur að of mikil fjárhagsleg áhætta væri lögð á þá sem þessum markaði starfa varðandi uppbyggingu sinna eigin kerfa. Það kom mér því alveg hreint ótrúlega óvart þegar ég sá að við framlagningu málsins núna þá var þessi hluti 87. greinarinnar óbreyttur eftir alla þá vinnu sem lögð hefði verið í það að finna brúkhæfa lausn á liðnu ári og að því að hér í fundarstjórn áður en þessi umræða fjarskiptamálin hófst var mönnum tíðrætt það að ráðherra, fyrrverandi ráðherra þessa málaflokks teldi tíma Alþingis sóað. Ég held að það hefði verið gustug hefði ráðherra leyst þennan hluta málsins strax áður en til framlagningar málsins kom, enda lausnin borðleggjandi, einföld, skynsamleg, sanngjörn og að ég held allir sammála að hún er leiðin til að fara. Þannig að ég vil bara leggja það til hér. Ég er nú áheyrnarfulltrúi í hv. umhverfis- og samgöngunefnd, þannig að ég gæti nú kannski tekið upp að leggja orð í belg þar inni. En ég held að hvað 87. greinina varðar, þá verðum við að ganga þannig frá málum að markaðurinn, þessi litli markaður sem Ísland að dreifikerfi þeirra aðila sem á honum starfa verði metin sem ein heild, enda drjúgt svigrúm kom upp sú staða að eitt kerfanna eða hluti þess verði talið ótryggt, að þá lítið mál að færa tímabundið kúnna þess aðila yfir á önnur kerfi. Þannig að leiðin hvað 87. greinina varðar held ég að sé enn svo sama og niðurstaðan varð í nefndarvinnunni í fyrra, að líta á kerfið heildstætt sem eina heild, sem sagt kerfisþætti hvers fyrirtækis fyrir sig. Það bara einfaldlega leysir þetta mál. Og það hafa komið frá sjónarmið að þetta sé svona skýrara en í fyrra í greinargerð málsins. Ég finn því ekki stað svona í fljótri yfirferð, þannig að ég bara hvet hv. umhverfis- og samgöngunefnd til að laga þetta mál og nýta þá vinnu sem unnin var á liðnu kjörtímabili. Nú að þessu sögðu 87. greinina, þá langar mig að segja hér nokkur orð snúa að megináherslum frumvarpsins. Það eru hér atriði snúa að svokallari aðferðafræði við markaðsgreiningar á markaði. Þetta gríðarlega mikilvægur þáttur Fjarskiptastofu og hefur sumar markaðsgreininganna hafa tekið lengri tíma en ráð var fyrir gert og í rauninni lög og reglur gera ráð fyrir. En það eru nýmæli í kóðanum sem kveða á tímafresti og ég held að það sé til mikilla bóta og meðal annars í þessu ljósi þá í þeirra skoðunar að það hefði verið mikið til vinnandi að klára þetta mál strax í fyrra. Nú sömuleiðis eru hvatar til samstarfs markaðsaðila og sameiginlegra fjárfestinga við uppbyggingu innviða, það ýtt undir þá í þessu frumvarpi. Og sem eins og kom fram hér við framsögu hæstv. Ráðherra, þó að hún hafi slitnað hér á milli í umræðunni, þá grundvallast þetta á svokölluðum kóða sem eru samevrópskar reglur fjarskiptamarkaðinn. Þessi hvatar til samstarfs markaðsaðila hafa til dæmis áhrif, það kannski mest horft í dag á samstarf varðar nýtingu 5G uppbyggingar, en þetta hefur nefnilega líka áhrif á aðrar tíðnigerðir. Þannig að við sjáum fyrir okkur að til að mynda símasamband á þjóðvegum landsins ætti að geta stórbatnað við þetta þegar ýtt undir reikisamstarf þeirra aðila sem starfa landið kring. Þá það ekki þannig að sími viðkomandi hangi inni á þjónustuaðila þess aðila fram á síðasta strik þegar allt orðið meira og minna sambandslaust, heldur flæði símtalið meira á milli kerfa og þetta verður gríðarleg, ef vel tekst til, þá verður þetta gríðarleg breyting fyrir þá sem að keyra í hinum dreifðu byggðum landsins og auðvitað hreinlega alveg óþolandi að þetta sé enn óafgreitt miðað við það hvenær málið var tilbúið raunverulega. Mig langar til þess að
nefna hér atriði sem aukin áhersla á aðgengi neytenda að upplýsingum og samanburður á verði og gæðum fjarskiptaþjónustu og stöðlun viðskiptaskilmála. Ef það eitthvað sem maður skilur ekki í lífinu, þá finnst mér það nú stundum vera reikningar fyrir fjarskiptaþjónustu og ýmsa slíka gagnaþjónustu sem flest heimili eru áskrifendur að í dag, eða kaupendur að. Það verður tekið mikið að bóta að auka gegnsæi í þessum efnum og auðvelda fólki að glöggva sig á því hvað að ræða. Sjálfur átti ég símtal við þjónustuveitanda fyrir hönd ættingja fyrir nokkrum vikum síðan og þar kom á daginn að það voru rúmar 10.000 krónur á mánuði sem var verið að tvíborga fyrir þjónustu sem var við að kaupa í öðrum pakka sem viðkomandi var áskrifandi að. Þannig að allt safnast þetta upp. En í þessu samhengi, út frá þessum neytendavinkli, þá vil ég jafnframt nefna að ég held að sé skynsamlegt að nefndin, umhverfis- og samgöngunefndin, óski eftir upplýsingum snúa að binditíma, hámarksbinditíma. Hér lagt til að hámarksbinditími á grundvelli fjarskiptasamninga verði lengdur úr 6 mánuðum í 12. Kóðinn gerir ráð fyrir að hámarksbinditími séu 24 mánuðir. Núna staðan sú að það eru bara Ísland og Danmörk sem eru með 6 mánaða viðmiðið. Hér lagt til að færa það upp í 12. Ég held að það verði að fara fram einhver greining á því hver ábatinn fyrir neytendur getur verið að því að með opnum augum bindi menn sig til lengri tíma heldur en 6 eða 12 mánaða, sem sagt 24 mánaða, því að það auðvitað þannig að veltuhraði viðskiptavina, því meiri sem hann því það líklegt til að orsaka hækkun á heildarverði þeirra þjónustu sem veitt og ég held að almenningur allur í öllum meginatriðum beri skynbragð á það hvort að skynsamlegt sé að binda sig til lengri tíma en 6 mánaða, hvort sem það eru 12 eða 24, en mestu máli finnst mér skipta að það liggi einhver greining þarna á bakvið. Hvað gefið eftir af mögulegri hagræðingu í verði með því að takmarka þetta við 6 eða 12 mánuði í staðinn fyrir að nýta 24 mánaða rammann. Næst langar mig að nefna hér tillögu sem liggur fyrir í þessu frumvarpi að Fjarskiptastofa fái almenna heimild til að leggja á stjórnvaldssektir vegna brota á fjarskiptalögum. Það má auðvitað eflaust til samsögu að færa að sektir hafi verið á löngum köflum hóflegar í þessu umhverfi, en mér sýnist á öllu og minnugur umsagna sem bárust við vinnslu málsins í fyrra að það væri ástæða fyrir umhverfis- og samgöngunefnd að skoða hvort að of hátt sé reitt til höggs hér í frumvarpinu eins og það liggur fyrir. Ég treysti mér nú ekki til að finna töluna núna í fljótu bragði hér í pontu, en mér minnir að hámarkssekt sé áætluð 4% af ársveltu. Og það auðvitað gríðarlega há upphæð. Auðvitað ætlaður fælingarmáttur í þessum efnum, en ég held að það verði að vera einhver raunheimatenging við mögulegar sektarupphæðir sem að kunna að koma til vegna brota á fjarskiptalögum og tel að í flestum tilfellum væri haganlegri leið að útfæra sektir á grundvelli dagsekta heldur en himinhára stjórnvaldssekta. Eins og ég kom inn á hér í byrjun ræðu minnar, þá frumvarpið nú lagt fram með sáralitlum breytingum, eins og ráðuneytið segir orðað það sjálft, með leyfi forseta, smávægilegar breytingar, ég ætla ekki að telja þetta upp, það of langt, en það eru smávægilegar breytingar sem eru hér á frumvarpinu á milli þess sem það var, frá því að það var lagt fram síðast, og því ætti umhverfis- og samgöngunefnd að vera í lóga lagið að vinna málið hratt og vel, en ég held að þessi atriði verði að koma til sérstakrar skoðunar. En að sama skapi legg ég til þennan mikla tímasparnað varða vinnslu 87. greinarinnar og nýta þá vinnu sem unnin var í fyrra og til mikilla bóta.
Það er áætlað að kostnaður vegna þess að séu 185 milljónir á ári og það er rétt að halda því til haga að áætlaður kostnaðarauki er ófjármagnaður í fjármálaáætlun. Það vekur upp þá spurningu hvort að það séu fleiri mál ríkisstjórnarinnar sem nú eru á færibandinu sem að í engu er tekið tillit til í þeirri fjármálaáætlun sem liggur nú fyrir. Þannig að það þarf að skoða þetta sérstaklega og óska upplýsinga þetta varðar við vinnslu nefndarinnar. Núna í lokin þá vil ég nefna það að það er áætlað að gjaldtaka samkvæmt bráðabirgðaákvæði geti mögulega skilað 750 milljónum króna í einskiptistekjur fyrir ríkið. Það er ef öllum tíðniheimildum verður endurúthlutað við lok núgildandi gildistíma þeirra. Í þessu samhengi finnst mér að þurfa að hafa í huga að þarna er verið að endurúthluta tíðniheimildum til aðila á markaði sem þegar eru að nýta þær. Það má því leiða líkur af því að þessar 750 milljónir fari þráðbeint til hækkunar á reikningi viðskiptavina fjarskiptafyrirtækjanna. Þannig að ég vil biðja hæstv. Umhverfis- og samgöngunefnd að óska greiningar á því hvaða áhrif líklega eru að verði af þessari gjaldtöku, enda finnst mér blasa við að líklegast er að þær 750 milljónir sem þarna eru tilgreindar verði fyrst og fremst teknar úr vasa þeirra notenda þjónustunnar. Svo háttar til að 4 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og er ræðutíminn því styttur í 1 mínútu. Fyrstur veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Frú forseti, fyrst langar mig að nefna vegna þess að hv. þingmaður kallaði eftir að við myndum láta fara fram greiningu á ábatanum af því að lengja binditíma viðskiptavina vegna þess að hv. þingmann grunaði að aukin veltuhraði geti leitt til dýrari þjónustu hjá fyrirtækjunum. Ég held að þessi greining skipti máli af því ég get alveg séð þetta fyrir mér í hina áttina að aukin veltuhraði leiði til aukinna samkeppni lægri verð og betri þjónustu. En mig langar að spyrja hv. þingmann, hafandi verið formaður umhverfis- og samgöngunefndar síðustu skipti sem þetta mál hefur komið fyrir þingið. Hv. ráðherra talaði að þetta mál hefði fengið mikla þinglega umræðu áður. Það var talað um það í korter í fyrstu umræðu fyrra skiptið, 3 korter fyrstu umræðu í annað skiptið. Þinglega umræðan átti sér náttúrulega stað innan nefndar en endurspeglaði á einhvern hátt mikilvægi þessa máls að sé búið að tala um það á 2 þingum samanlagt í klukkutíma. Þetta eru öryggisinnviðir, þetta er neytendamál og þetta er grundvöllur nýsköpunar á næstu áratugum og þingið er bara búið að splæsa klukkutíma í þetta. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Frú forseti, fyrst varðandi greininguna ég þakka hv. þingmanni andsvarið, fyrst varðandi greininguna á binditímanum, þetta er hárrétt hjá hv. þingmanni að veltuhraði viðskiptavina getur einmitt við ákveðnar aðstæður keyrt niður verð á markaði. En það sem mig grunar að einstaklingum gætu náð fram væri að í rauninni festa inni lág verð á löngum samningi sem væru líkleg til að flökta meira ef að binditíminn er skammur. En þetta finnst mér að við þurfum að gera á grundvelli einhverjar greiningar en ekki bara af því að við viljum ekki vera eins og Danir með 6 mánuði en við viljum ekki vera eins og Kóðir með 24 og þá er farin einhver millileið til að segja eitthvað. Það er ekki bara best að segja 12 mánuðir. Það er ekki góð rök í málinu. Þannig að ég held að það til að svara þeirri spurningu, ég veit ekki hvernig, ég biðst afsökunar, ég fattaði ekki að ég hefði bara 1 mínútu. Ég mun, hv. þingmanni velkomin að bæta við spurningu, ég skal tala hraðar í seinni umferð. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Frú forseti, ég fæ kannski að halda áfram með það sem hv. þingmaður náði ekki að svara hér í fyrri umferð
vegna þess að mér finnst saga þessa máls, forsaga þessa máls sýna alveg ofboðslegt sinnuleysi ríkisstjórnarinnar gagnvart þessum málaflokki. Mér finnst það líka endurspeglast í litla Mílumálinu sem við fengum fyrr í vetur, þar sem okkur var eiginlega lofað að núna í vor myndum við klára þetta stóra fjarskiptamál og myndum líka klára hálfgert systurmál sem hefði komið í veg fyrir Míluvandann, sem er frumvarp forsætisráðherra rýni erlendrar fjárfestingar í þjóðhagslega mikilvægum innviðum. Nú berast þær fréttir úr því ráðuneyti að því frumvarpi eigi bara að fresta. Hvort þar séum við komin með upptaktinn að öðru sinnuleysismómenti hjá ríkisstjórninni gagnvart Mílumálum framtíðarinnar, að ríkisstjórnin var ekki nægjanlega á verði þegar Mílumálið var í uppsiglingu vegna þess meðal annars að það vantaði fjarskiptalögin, en ætla núna ekki að vera nægjanlega á verði þó við klárum fjarskiptalögin að því að vantar hitt frumvarpið. Þá svarar andsvari síðar sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Frú forseti, ég þakka andsvarið. Þetta auðvitað bara hárrétt. Þetta hjá ríkisstjórnarflokkunum mikið talað þessar vikurnar á mánuðina en svo bara gerist ekki neitt. Það nú svona meginreglan sem blasir við okkur. En til að koma að seinni spurningunni úr fyrra andsvari, varðandi umfang umræðunnar, þá það auðvitað þannig að umræða hér í þingsal hefur verið vægast sagt hófleg á fyrri stigum miðað við umfang málsins. Og þetta nefnilega algjört risamál miðað við mikilvægi fjarskipta til allra framtíðar, og í því ljósi gagnrýndi ég nú mjög harkalega þennan hringlandahátt með fullri virðingu fyrir hæstv. Ráðherra fjarskiptamála sem nú ekki í salnum, en þá hefði mér þótt skynsamlegra að fjarskiptamálin væru áfram hluti af innviðaráðuneytinu sem nú hefur verið formað. Og ég get sagt fyrir mig að mér kom mjög á óvart, svo það sé vægt orðað, þegar frumvarpið dó hér á síðasta þingi, jafn mikilvægt og það er. Þá veitir andsvar hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, þakka hv. þingmanni fyrir ræðu sína og ég hjó sérstaklega eftir umræðu hv. þingmanns 87. greinina sem fjallar öryggishagsmuni vegna uppbyggingar fjarskiptaneta, og það þetta hljómar allt rosalega vel þarna, en við vitum alla að þetta vegna þess að hér fyrir nokkrum árum eða mánuðum síðan að þá fengu Bandaríkjamenn svona bakþanka notkun á Huawei sendum í fjarskiptanetum hjá sér, nokkuð sem þeir töldu jafnvel vera þjóðaröryggismál. Nú það þannig að bæði Nova og Vodafone, þeirra 5G-net og ég held 4G-net líka, að nota þetta, og meðan að Síminn hefur verið í rassvasanum á Ericsson í tuga ára. Mér langaði að forvitnast, hv. þingmaður talaði að það hefði verið mikil umræða þessa 87. grein sem hefði ekki náð að komast hingað inn í þetta frumvarp. Hvort hv. þingmaður gæti gefið 1 mínútu útgáfuna af því hvernig sú umræða var. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Það þannig að þegar málið var rætt í fyrra, þá var 87. greinin alfa og omega umræðunnar og vinnslu í nefndinni, þó að vissulega hafi þetta aðrir þættir frumvarpsins verið unnir með hefðbundnum hætti. Það þannig að þetta var, og þeir sem fylgdust með umræðunni þá, við þeim blasti að þetta var kjarnaatriði annars vegar út frá þessum þjóðaröryggislegu sjónarmiðum og hins vegar áhyggjum fjarskiptafélaganna því að hvert og eitt net hvers og eins þeirra yrði metið sjálfstætt, sem auðvitað bara hlutur sem ég leyfi mér að fullyrða að sé óraunhæfur á svona litlu markaði eins og við búum á hér á Íslandi.
Þannig að það var settur á laggirnar undirhópur innan umhverfis- og samgöngunefndar í fyrra þar sem áttu sæti 3 þingmenn sem vann þetta 87. grein áfram. Niðurstaðan úr þeirri vinnu var að ég held mjög góð lausn sem eins og ég sagði í ræðu minni hér áðan, vekur hjá mér mikla furðu að hafi ekki ratað inn í endurflutt frumvarp ráðherra að þessu sinni. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, já, það er stundum svolítið erfitt að finna í svona þykku frumvarpi hvað maður ætlar að spyrja um. Ég hjó eftir því hjá hv. þingmanni að hann talaði reynslu sína að aðstoða ættingja eða vin við það að átta sig á því hvað væri verið að rukka fyrir og að þar hefði verið tvírukkun fyrir sömu hlutina. Og þetta er nokkuð sem ég kannast við úr umræðunni frá því ég var búsettur í Bandaríkjunum, þar sem fjarskiptafyrirtæki voru hreint og klárt neydd til þess að vera mun gagnsærri í því hvernig og hvað er verið að rukka fyrir. Og það kom í ljós hjá flestum notendum þegar þeir fengu þessa nýju reikninga og meira gagnsæju reikninga að það var verið að rukka fyrir fullt af hlutum sem þeir höfðu aldrei beðið um. Og 74. greinin fjallar reikning og fleira. Telur þingmaðurinn hana nógu sterka til þess að hún sé gagnsæ eða þarf að gera meiri hluti? Skiljum þetta eftir svona. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Ég biðst forláts, forseti. Virðulegur forseti, ég þakka andsvarið. Ég held að framsetningin eins og hún í 74. greininni sé til mikilla bóta. En ég man jafnframt eftir því á síðasta þingi að það voru rædd atriði sem án þess að til kostnaðarauka kæmi fyrir þjónustuveitendur gætu gert greinina enn betri. En ég verð að viðurkenna að ég þyrfti að fara í minnispunktana til að rifja upp í hverju það fólst og ég bara beini því til hv. nefndar, umhverfis- og samgöngunefndar, að skoða það sérstaklega því að þetta skiptir gríðarlega miklu máli. Þetta eru 10.000 krónur á mánuði hér og 10.000 krónur á mánuði þar. Þetta safnast upp í alvöru tölur þegar að ræða eftir skatta peninga heimilanna. Þannig að, og bara þetta dæmi sem ég nefndi hér áðan, þetta voru ekki, eflaust engin ásetningur hjá fyrirtækinu. Þarna bara keypt sama þjónustan tvisvar undir sama nafni. Þannig að það er alveg örugglega ótal tækifæri til svona lagfæringa. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni Bergþóri Ólasyni fyrir þessa ágætu ræðu. Það er nú kannski grein númer 87, 87. grein sem hér svona athyglisverðust í umræðunni þetta frumvarp. Og þar erum við að tala ákvæði sem hefur þann tilgang að gefa ráðherra heimild til þess að kveða á í reglugerð að búnaður í tilteknum hlutum innlendra farneta skuli í heild eða að ákveðnu hlutfalli búnaðar vera frá framleiðanda í ríki sem Ísland á í öryggissamstarfi við eða í ríki innan EES. Hv. þingmaður fór aðeins yfir það áðan að lendingin í þessu frumvarpi sem hér er verið að tala kannski væri honum ekki alveg að skapi. Það hefði litið betur út eins og það var lagt upp í tillögum starfshóps. Svolítið forvitin að heyra aðeins meira þetta, hvað það er sem truflar hv. þingmann aðalega í 87. greininni eins og hún er lögð upp hér í þessu frumvarpi.
Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Það sem ræðir og var niðurstaða nefndarinnar, þessarar undirnefndar á síðasta þingi, var að bæta við hálfri eða setningarhluta inn í 2. málsgrein frumvarpsins. Þar sem segir, með leyfi forseta, telji Póst- og fjarskiptastofnun hættu á farnetskerfi á landsvísu séu eða geti orðið mjög háð búnaði frá einum framleiðanda er stofnuninni á grundvelli öryggishagsmuna heimilt að binda leyfi samkvæmt 27. gr. skilyrðum er stuðla að fjölbreytni í gerð búnaðar eða grípa til annarra viðeigandi ráðstafana. Inn í þessa málsgrein var bætt hálfri setningu er sneri að því að öll kerfi fjarskiptaveitenda landsins yrðu metin heildstætt sem eitt. Þannig að það hnykkti á því að þarna væri hægt að tryggja öryggishagsmunina, að kippa þá út kerfishluta án þess að það þyrfti að gerast hjá hverjum og einum þjónustuveitanda. Þá veitir andsvar síðar sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Já, virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir þetta svar. Í frumvarpinu sem við erum að ræða hér í dag er náttúrulega kveðið á auknar eftirlitsskyldur Póst- og fjarskiptastofnunar og hv. þingmaður kom aðeins inn á þetta áðan, kannski fjármögnunina þarna, hvort það væri búið að tryggja fjármagn til að sinna þessu eftirliti og svo framvegis. Og í þessu samhengi þá finnst mér fróðlegt hér að sjá í nýkynntri fjármálaáætlun að það er gert ráð fyrir mjög skarpri lækkun útgjalda til samgöngu- og fjarskiptamála. Núna á fjárlögum þessa árs eru framlögin 51 milljarður en framlögin verða komin niður í 44 milljarða árið 2027. Ég vil kannski bara fá að spyrja hv. þingmann hvort honum sýnist svona af frumvarpinu og þeim svona fjárlagarömmum sem hefur verið unnið með hér, hvort honum sýnist að þessar auknu eftirlitskvaðir Póst- og fjarskiptastofnunar séu full fjármagnaðar. Þá svarar andsvari síðar sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Ég ætla að fá að leyfa mér að byrja á því að fann hér setninguna frá því í fyrra. Viðbótin inn í þá málsgrein sem ég las upp áðan er þá, með leyfi forseta, telji Póst- og fjarskiptastofnun hættu á farnetskerfi á landsvísu séu eða geti orðið mjög háð búnaði frá einum framleiðanda, og hér kemur viðbótin, þegar litið er á búnað allra fjarskiptafyrirtækja í heild sinni á landsvísu er stofnuninni heimilt og svo framvegis. Þetta er nálgunin. Varðandi fjármögnun kostnaðar við eftirlit Fjarskiptastofu, þá bara beinlínis liggur það fyrir nú þegar að þetta er ófjármagnað. Það er í öllu falli ekki gert ráð fyrir þessu í fjármálaáætlun fyrir árin 2022 til 2026 og mér skilst að það sé ekki gert. Ég er ekki búinn að skoða það en ég held að þetta sé ekki heldur gert ráð fyrir þessu í þeirri fjármálaáætlun sem var kynnt í morgun en það atriði hef ég ekki skoðað en mun gera það nú. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Frú forseti, ég ætla nú að tala betur síðar í þessu máli en sit í umhverfis- og samgöngunefnd og mér er auðvitað mjög ofarlega í huga þetta Mílufrumvarp sem við fengum fram hérna á sínum tíma. Það sem við vorum að velta í fyrir okkur, hvers vegna var heildarfrumvarpið ekki bara lagt fram? Og ég er upptekin af því á þeim tímum sem við lifum núna og erum að upplifa núna og Norðurlöndin hafa þá þegar heildarlöggjöf
Við vitum að Atlantshafsbandalagið hefur ályktað það að það felist svona alvarleg öryggisáhætta í því að samfélagið sé háð fjarskiptanetum, að aðildarríki verði að tryggja mikilvægir innviðir, þoli áföll, þoli öryggisógn. Mig langaði bara til að biðja hv. þingmann að kannski varpa hans ljósi á það hver vinnan var við þetta mál í nefndinni á sínum tíma, vegna þess að mér sýnist svo að hér sé fram komið fullþroskað frumvarp og hvernig það má vera að þetta hafi ekki verið ofar á forgangslista ríkisstjórnarinnar, þó ég ætla honum að svara fyrir ríkisstjórnina í þeim efnum. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Ég hreinlega skil ekki hvers vegna málið hefur ekki verið framar á forgangslistanum og sett hér inn fyrr heldur en raunin er. En kannski er svarið við þeirri spurningu einfalt ef maður horfir á þetta þing og það síðasta samhangandi. Þetta eru sömu ríkisstjórnarflokkarnir og miðað við það hversu stjórnarflokkunum þótti lítið mál að slá þetta frumvarp að fullunnið hér á síðasta þingi, þá virðist ósköp lítill áhugi og skilningur vera á þessum málum. Ég kann því miður ekki aðra skýringu í þessum efnum. Og miðað við hversu litlar efnislegar breytingar eru gerðar á frumvarpinu á milli þinga, þá er enn óskiljanlegra að frumvarpið hafi ekki verið lagt fram í heild sinni strax þegar þing kom saman og leyst þar með í rauninni heildarvandann sem fyrir lá. Þá veitir andsvar síðar sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Já, ég þakka hv. þingmanni fyrir. Því miður er hann kannski að staðfesta það sem mig renndi í grun, en mér finnst þetta bara svo alvarlegt í því ljósi að undirliggjandi hagsmunir eru ekki bara hagsmunir neytenda og hagsmunir samkeppnis og fjarskipta, heldur grundvallar hagsmunir ríkisins. Þarna er tungutak að við höfum burði til að veita viðspyrnu gegn náttúruvá. Það er verið að ræða öryggisógnir, fjarskiptaöryggi, þjóðaröryggi er undir. Þannig að ég á kannski ekki spurningu beint fyrir þingmanninn en er hugsi yfir því, af því að svo sáum við hvernig örlög Mílumálsins var, sem var einhvern veginn að það var verið að semja regluverk í kringum sölu fyrst eftir söluna, en síðan fengum við að heyra röksemdir það að þarna væri frumvarp sem tengdist ekki beint Mílusölunni, búið að handkroppa út ákveðnar greinar. Einhvern veginn það vantaði alltaf samfellin á söguskýringuna því hvers vegna treystir ríkisstjórnin sér ekki til þess að leggja fram heildstætt frumvarp með heildrænni nálgun og hugsun. Þá svarar andsvari síðar sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Ég held að sé í rauninni sama frá hvaða sjónarhorni við horfum á þetta mál, hvort það er frá sjónarhorni neytandans, fjarskiptafyrirtækja eða sjónarhorni þjóðaröryggismála. Það er með miklum ólíkindum með hvaða hætti þetta mál hefur verið látið reka á reiðanum og ekki meira en það, bara beinlínis tekið af lífi undir lok síðasta þings. Hvað hægt er að lesa inn í það held ég að sé því miður ekki annað en einhvert sambland af áhugaleysi og skilningsleysi núverandi stjórnvalda á mikilvægi þessara mála. Og málið er búið að vera fullbúið lengi. Það var búið að leysa þau flóknustu atriði sem voru ekki pólitískt deiluefni sem snúa 87. greininni. Þetta var bara flókið mál að leysa og það fannst góð lausn. En að því máli leystu þá er ekki til fyrirstöðu að klára þetta frumvarp. Þá tekur til máls hv. 10. þingmaður Reykjavíkur Fundarstjórn. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, ég hef ekki komin hingað upp til þess að orðlengja neitt, en ég velti fyrir mér, við vorum hér í síðustu viku að fjalla fjölmörg mál á málefnasviði hæstv. Heilbrigðisráðherra
sem lét sig ekki vanta hér í þingsal, heldur sat hér undir umræðu, hlustaði á það sem við höfðum að segja öll þau þingmál sem hann var að leggja fram þá og brást við með því að afturkalla eitt málið sem augljóslega var meingallað. Nú fjöllum við hér þennan stóra lagabálk sem er verið að leggja fram í fyrsta skipti af núverandi ráðherra málaflokksins, hæstv. Háskóla-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Áslaugu Örnu Sigurbjörnsdóttur, sem hvergi hér. Ég velti fyrir mér, þetta er fyrsta umræða, þetta er ekki önnur umræða eftir vinnu nefndar, heldur fyrsta umræða. Hvort það væri ekki eðlilegt að ráðherra hæstv. Væri í salnum á meðan málið er til umfjöllunar? Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Frú forseti, hér áðan ræddum við skoðanir stjórnarliða á lýðræðislega umræðu hér í sal og þá kom upp í pontu hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir og sagði að þetta væri nú ekki umræðan sem hún reiknaði með. Þetta væri svona rant sem ætti sér stað í fundarstjórn forseta. Ég velti fyrir mig hvort forseti hefði kannski átt að ávíta þingmanni fyrir þennan gildisdóm yfir umræðu þingmanna. En það sem hv. þingmaður sagðist sakna væri að við nýttum þessa málstofu til þess að ræða mál og skiptast á skoðunum. Og þessu er ég nefnilega alveg sammála. En ég sakna sárlega háttvirtra þingmanna stjórnarflokkana úr allri umræðu. Þeir hafa varla sést hér í allan vetur. Flestir bara haldið sig fjarri ræðustól í stjórnarmálum allan marsmánuð og ég tek undir spurningu háttvirtrar þingkonu Helgu Völu Helgadóttur. Hvar er ráðherra málaflokksins? Er fjarskiptamálið það skipbreka að hún ætlar ekki einu sinni að fylgja því úr hlaði? Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég mun nú persónulega alveg jafna mig á því að hæstv. ráðherra hafi ekki setið undir ræðu minni hér áðan, en það er engu að síður þannig að þetta er fyrsta umræða málsins, mál sem sérstaklega einn angi þess er raunverulega flókin þó að lausnin liggi fyrir, en það að ráðherrann hafi ákveðið að leggja málið fram án þess að sú lausn sé hluti málsins gerir það enn mikilvægara að ráðherrann hlusti á þau sjónarmið sem hér koma fram, vegna þess að við þekkjum nú hvernig það er þegar ráðherrarnir hafa komist í gegnum fyrstu umræðu, þá er þetta orðið svona vandamál nefndanna og það er annar að hafa áhyggjur af því sem þeirri umræðu sem framfer. Þannig að ég held að væri til mikilla bóta og allavega athuga hvort að hæstv. ráðherra er í húsi. Beini því til virðulegs forseta. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Virðulegur forseti, já, ég kem hérna upp til þess að bregðast við orðum hv. þingmanns Bryndísar Haraldsdóttur hér áðan í fundarstjórn forseta þar sem hún hélt því fram að athugasemdir okkar framkomu sérstaklega ráðherra Framsóknarflokksins en einnig bara stjórnarliða almennt í garð þingsins væru einhvers konar rant. Svo ég sletti nú eins og hv. þingmaður gerði með leyfi forseta. Og mér finnst þetta athugavert vegna þess að hér erum við einfaldlega að koma á framfæri, eins og ég sagði, athugasemdum við mikla vanvirðingu sem að þinginu er sýnt og lélega stjórn á málum hér en í þinginu. Og ef það er rangt, þá mætti hv. þingmaður kannski velta því fyrir sér hvort það væri ekki bara hægt að vinna betur með okkur og sleppa það bara við rausið í okkur, en það hins vegar virðist ekki vera einu sinni til í ímyndunarafli hv. þingmanna að þeir hafi mögulega eitthvað val það hvernig samstarfið fer hérna fram á Alþingi Íslendinga. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir.
Já, frú forseti, vegna þess hversu mikilvægir þeir hagsmunir eru og við erum komin á þann stað hérna inn á Alþingi að við erum í lágmarkskröfum gagnvart ríkisstjórninni, þá tel ég rétt að óska eftir því með formlegum hætti að ráðherrar verði boðaðir hingað inn í sal til þess að taka þátt í umræðum um þetta mál. Undirliggjandi eru þó reyndar þannig hagsmunir. Við erum að tala um fjarskipti á þeim tímum sem við lifum í dag, að það hefði verið góður bragur á því að hér sæti utanríkisráðherra. Það hefði verið góður bragur á því að hér sæti forsætisráðherra. Það segir dálítið um stöðu málsins að það hvarflar ekki að okkur að biðja aðra ráðherra en þann sem er að mæla fyrir málinu að sýna viðveru hér í sal, en ég óska eftir því að hæstv. Ráðherra komi hingað inn í sal, hlýði á umræður og taki þátt í þeim, kynni þetta mál sitt og ræði þá rökræði á Alþingi Íslendinga. Þátttakendur máls fundarstjórn forseta, hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, já, mig langar að ítreka þá beiðni til hv. forseta, virðulegs forseta, að athuga hvort hægt sé að finna hæstv. Ráðherra, því hún sást hér áðan en virðist hafa týnst. Spurning hvort það þurfi að fá þingverðina til að leita í þinginu. En meðan verið er að leita að ráðherra held ég að ætti líka að leita að þingmönnum stjórnarinnar, vegna þess að 36 þeirra virðast einnig hafa týnst í þessari mikilvægu umræðu. Við erum að tala innviði, krítíska innviði sem munu hjálpa okkur að komast inn í framtíðina. Þingmenn stjórnarinnar taka ekki þátt, ráðherrar stjórnarinnar taka ekki þátt og mér er spurn, virðulegi forseti, hvort ekki þurfi að gera hlé á þessum fundi og draga þetta mál tilbaka fyrst enginn vill tala það úr stjórnarliðinu. Þátttakendur máls fundarstjórn, hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti, já, ég vil taka undir að hv. þingmönnum sem hér hafa rætt. Þetta er mjög ankannalegt að hvorki ráðherra innviða, ráðherra fjarskipta sem er háskóla alls konar, já, og iðnaðarráðherra í þessu og þar með fjarskipta er ekki hér í salnum til þess að ræða þetta mikilvæga mál, þetta gríðarlega mikilvæga mál, og það er enginn, að mér skilst, enginn þingmaður frá Sjálfstæðisflokknum sem er á málinu, bara enginn stjórnarþingmaður reyndar. Og það kemur mér á óvart því að þetta er þannig mál að það varðar þjóðaröryggi, ekki síst. Það varðar innviðin okkar og öðruvísi mér áður brá að Sjálfstæðisflokkurinn skuli ekki sýna þessu máli meiri áhuga heldur en svo, ekki síst nú stundir. Þess vegna spyr ég, hvar er Sjálfstæðisflokkurinn í þessu máli? Ætlar hann ekki að taka til máls og velta vöngum yfir því hvort við séum að taka hér rétt skref í þágu innviðauppbyggingar, í þágu fjarskipta og í þágu þjóðaröryggis? Þátttakendur máls fundarstjórn forseta, hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Já, frú forseti, kemur manni óneitanlega óvart að engin stjórnarliði telji ástæðu til að taka til máls þetta risastóra mál sem við erum að ræða hérna í dag. Áðan kom hingað upp hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir og kvartaði undan því að það væru engin alvöru skoðanaskipti að eiga sér stað, bara eitthvað rant. En það er nú kannski þannig að ef stjórnarliðar væru svolítið duglegri að taka þetta til máls, þá ættu sér kannski stað aðeins fjörugri og meira gefandi skoðanaskipti hérna í salnum. Annað sem ég finn mig nú knúinn til að benda á er að nú hefur það tvisvar sinnum gerst á undanförnum vikum að umræða hér í þessum sal, fyrsta umræða stjórnarmál leiddi í raun til þess að ráðherrar áttuðu sig á því að málin voru stórkostlega gölluð og drógu þau til baka. Og svona í ljósi þess
finnst mér nú kannski aðkallandi að hæstv. Ráðherra sitji hérna með okkur og hlýði á þessa umræðu. Þátttakandi máls hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Lenya Rún Taha Karim. Forseti, ég ekki alltaf hér, enda ég varaþingmaður, en ég var samt alveg spennt að koma hérna inn í þessari viku og fylgjast með reglulegum störfum þingsins þar sem ráðherrar eru að mæla fyrir málinu sínu og stjórnarliðar eru að taka þátt í umræðunum, en svo ekki. Það einn stjórnarþingmaður inn í sal. Er þetta venjulegt, spyr ég nú bara. Á þetta að vera svona? Mér sýnist ekki. Er venjulegt að ráðherra sé ekki hér að mæla fyrir sínu eigin máli, að taka þátt í umræðum í sínu eigin máli? Ég veit það ekki. Hér er að ræða gríðarlega mikilvægt mál og því tek ég undir með hv. Þingmönnum sem hafa hér stigið upp í pontu og sagt slíkt hið sama. Mér finnst það í alvörunni talað bara vera algjör lágmarkskrafa að ráðherrar og stjórnarliðar séu í sal og taki þátt í umræðum fyrst við erum neydd til að búa í ráðherraræði en ekki þingræði eins og mælt fyrir í lögum. Þetta gjörsamlega galið fyrirkomulag, frú forseti. Þátttakandi máls hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Frú forseti, ég ætla nú bara að reyna að vera að lausna með því hérna því að það búið að vera að spyrja með réttu hvernig stendur á því að stjórnarliðar allt frá ráðherra og niður í stjórnarþingmenn hafi ekki áhuga á þessu mikilvæga máli sem varðar meðal annars gríðarlega öryggishagsmuni Íslands. Og ég velti fyrir mér hvort það megi tengja þetta við mjög sérkennilega orðræðu sem hefur heyrst úr þessum sama ranni úr öllum stjórnarflokkunum, að það sé eitthvað neikvætt og popúlist við það að ræða öryggismál Íslands, öryggissamstarf Íslands, af því að það er stríð. Ég næ ekki utan þessa orðræðu, ég hefði haldið að það væri akkúrat öfugt, en þetta er það sem heyrist úr þeirra röðum og þá ekki síst í ljósi máls okkar sem varðar þjóðaratkvæðagreiðslu varðandi aðild að Evrópusambandinu. Þannig getur ekki verið bara að stjórnarliðar séu bara feimnir að koma inn í salinn og ræða öryggismál af því að úti í heimi er stríð, að það sé einhver misskilningur í gangi, að það sé ekki þá sem við eigum að ræða öryggismál af því að það er ófriður. Legg þetta á borðið. Forseti upplýsir hv. þingmann það að hæstv. ráðherra er að labba inn í hús, en næsttakandi máls fundarstjórn forseta, hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Frú forseti, fjarvera stjórnarliða frá þessari umræðu. Það er mjög eðlilegt að við bendum á hana í ljósi þeirra miklu hagsmuna sem eru undir og hér hafa hv. þingmenn nefnt marga þeirra. Mig langar að bæta einum við vegna þess að hv. þingmaður Bergþór Ólason fór yfir 87. grein frumvarpsins sem inniheldur ákveðin álitaefni sem hægt er að ná utan um. Mig langar að benda á 89. grein, en í 3. málsgrein þeirra greinar er alveg ofboðslega víðtæk heimild fyrir fjarskiptafyrirtæki eða skylda fyrir fjarskiptafyrirtæki að halda utan um allar upplýsingar um fjarskiptanotkun allra Íslendinga í allavega 6 mánuði. Sambærileg heimild var sett inn í Evrópureglur á sínum tíma, felld úr gildi vegna þess að hún þótti ganga of nærri friðhelgi einkalífsfólks og persónuvernd. Hún er enn í gildi hér. Hæstv. ráðherra var spurður út í þetta fyrir helgi og það var ekki annað að heyra á henni en að þetta ætti bara að fá að standa vegna þess að löggunni þetta svo þægilegt að geta gengið að þessum upplýsingum vísum. Þó það nú væri. Lögreglunni finnst alltaf þægilegt að geta fengið eins miklar upplýsingar og hægt er. En það er okkar hlutverk hér að standa vörð um friðhelgi borgaranna, friðhelgi einkalífs almennings, gagnvart stjórnvöldum. Það eru frelsisflokkar í ríkisstjórn skilsmanni sem gætu tekið á þessu. Þeir skila auðu. Þátttakandi máls, hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Nei, í fundarstjórn búin. Það var engin
Herðu. Þá tekur til máls fundarstjórn hæstv. ráðherra Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir. Virðulegur forseti, það er alltaf gott þegar maður er vinsæll. Ég er búin að vera hér, þetta er 5. dagurinn sem frumvarpið er á dagskrá þingsins. Ég var mætt hér áðan þegar þingmenn hv. voru í langri fundarstjórn forseta. Þurfti persónulega að víkja í örskamman tíma frá þinginu og þá segja hv. þingmann að áhugi ráðherra og þingmanna sé lítill á að ræða þetta mikilvæga mál. Ég frábið mér svona vitleysu og svona popúlisma þegar málið er í 5. degi held ég á dagskrá. Ég er búin að taka frá dagskrá dag eftir dag eftir dag til að sitja hér og ræða þetta mikilvæga mál sem svo gjarnan þarf að koma sem fyrst til hv. umhverfis- og samgöngunefndar. Og hér er ég glöð í allan dag að klára að ræða málið við ykkur, var mætt hér áðan og verð hér áfram og hvet ykkur til að fara að ræða ykkur málefni hér í þessum þingsal. Þá tekur til máls fundarstjórn öðru sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, ég vil bjóða hæstv. Háskóla-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Áslaugu Örnu Sigurbjörnsdóttur velkomna í þingsal. Við erum hér að ræða fjarskiptalög og ég fagna áhuga hennar á málefnalegri umræðu þetta mikilvæga mál sem hún leggur nú fram í fyrsta sinn en er verið að ræða hér í 3. sinn því að þetta er mjög mikilvægt mál. Þannig að ég kem bara hérna upp til þess að fagna áhuga ráðherrans á málefnalegri umræðu hennar frumvarp. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta öðru sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Frú forseti, ég bara vil fagna því að hæstv. ráðherra sé komin hér í salinn. En viðkvæmnin er nú sennilega óþörf. Að minnsta kosti hvað mig varðar, þá sneri yfirlýsingar mínar áhugaleysi ríkisstjórnarinnar á þessum málum að því að þessi sömu flokkar hafi slegið af á liðnu þingi og nú sé það svo til óbreytt að koma fram jafn seint og raunin er. Þannig að því sé haldið til haga. Og ég held að það verði til mikilla bóta og ég vona að hæstv. ráðherra taki þátt í umræðunni. Ég er því miður í þeirri stöðu að ég á ekki nema 5 mínútna ræðu eftir en ég gæti mér finnst líklegt að ég þurfi að koma ákveðnum sjónarmiðum að framfæri hér síðar í umræðunni. En ég bara hvet ráðherra til að taka með málefnalegum hætti og sem mest þátt í þeirri umræðu þetta mikilvæga mál sem fram undan er en gagnrýni áfram hversu seint það er fram komið og hvaða meðferð það hlaut á liðnu þingi. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta öðru sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Virðulegur forseti, já, ég tek undir að það er ánægjulegt að fá hæstv. ráðherra í salinn til þess að taka vonandi þátt í umræðum þetta mál. En það er auðvitað athyglisvert að það er ekki einn stjórnarþingmaður á mælendaskrá þetta mál. Og mér skildist að óþolinmæði stjórnarliða gagnvart okkur hér í stjórnarandstöðu væri mikið vegna þess að fólki lægir svo mikið á að byrja að ræða fjarskiptamálið. En svo þegar það er komið hér á dagskrá, þá erum samt ennþá bara við að ræða fjarskiptamálið, þetta stjórnarmál. Ég segi bara eins og hv. þingmaður Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir, hvar er Sjálfstæðisflokkurinn í þessari umræðu? Hvar eru stjórnarliðar? Að undanskildum hæstv. ráðherra sem ég hef nú þegar boðið velkomna í salinn. Ég velti því fyrir mér vegna þess að ég hef einmitt haldið að þetta væri mál sem væri mikilvægt að ræða í þaula akkúrat út af stöðunni í heimsmálum og út af þeim mörgu álitaefnum sem varða persónuvernd og réttindi borgaranna sem er að finna í þessum lögum. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta öðru sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Jóhann Páll Jóhannsson. Já, virðulegi forseti. Ég vil kannski biðja hæstv. ráðherra að sýna því skilning að við hér
mörg okkar sem hér sitjum höfum núna tvívegis á síðustu vikum lent í því að sitja hérna svoleiðis fram eftir að ræða frumvörp sem kemur svo bara í ljós að eru of illa unnin til þess að vera tækjarnar til þinglegrar meðferðar og ráðherrar hafa neyðst til að draga tilbaka. Þannig að þegar rætt þetta mál þá kannski finnst okkur eðlileg krafa að ráðherra sitji með okkur og hlusti og taki þátt. Og þegar ráðherra hverfur þá kannski fer maður að velta því fyrir sér hvort það fari kannski eins fyrir þessu máli og hinum, hvort ráðherra standi ekki örugglega á bak við þetta mál. Að öðru leyti vil ég nú bara benda á að það er stjórnarmeirihlutinn sem fer með dagskrárvaldið hér á þinginu og stýrir forgangsröðun mála. Það er ekki við stjórnarandstöðuna að sakast og við erum bara rétt að byrja að ræða þetta ágæta mál. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. 4. þingmaður Suðurkjördæmis, Vilhjálmur Árnason. Virðulegi forseti, ég vildi bara koma hér og upplýsa þingheim það að það er ástæða fyrir því að málið tafðist að koma inn til nefndar og sú ástæða er mjög góð af því að það sýndi það að hæstv. Ráðherra hlustaði á umhverfis- og samgöngunefnd. Það var umhverfis- og samgöngunefnd sem gerði kröfu það til ráðuneytisins í fyrra fjarskiptamálinu það að endurskoða ákvæði frumvarpsins orku- og öryggisfjarskiptin og það er nýjasta ákvæðið í þessu frumvarpi sem við ræðum hér sem að ráðuneyti bætti inn eftir nefndarálit. Þar af leiðandi tók lengra tíma fyrir ráðuneyti að klára málið og koma með það hingað og hæstv. Forseti hefur fært þetta mál fram fyrir önnur mál frá því sem var upphaflega á dagskránni. Þannig að mér sýnist þetta allt verið í góðum farvegi hér. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta öðru sinni hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Já, virðulegi forseti, ég held að það hafi verið gott að heyra útskýringar hv. þingmanns Vilhjálms Árnasonar. Ég held einmitt að þetta er gríðarlega mikilvægt mál þannig að bæði ráðherrar þurfa að vanda sig og við upplifum það bara í tengslu við Mílumálið að það mál virtist koma þáverandi innviðaráðherra og ráðherra fjarskipta algjörlega opna skjöldu þannig að við þurfum að vera bæði með belti og axlabönd þegar við skoðum þetta mál, ekki síst og ég hef verið að nálgast þessi mál út frá þjóðaröryggi. Ég vil fagna því að ráðherra er komin í salinn. Ég vona að við getum einmitt farið að tala það sem skiptir máli og þess vegna erum við að ræða þetta mál af þessari dýpt sem við höfum verið að gera. Og það er engin nýlunda fyrir okkur í stjórnarandstöðunni að þurfa að lagfæra mál. Það gerðist ítrekað hér á síðasta kjörtímabili. Það gerðist líka ítrekað að við þurftum að redda ríkisstjórninni fyrir horn vegna þeirra eigin ágreinings innan þeirra eigin raða og það er hægt að nefna hér hvort sem við nefnum þriðja orkupakkann eða þungunarrofið eða fleiri mál sem við þurftum í stjórnarandstöðunni að hjálpa ríkisstjórninni við. En ég vil fagna því sérstaklega að ráðherra er mættur í salinn og hvet ráðherra til þess að taka virkan þátt í umræðunni. Ég held til að það verði mjög upplýsandi og gefandi. Þá telst forseta svo til að hv. þingmenn hafi lokið við að fagna hæstv. Ráðherra og þá er mér það sérstök ánægja að bjóða hv. 10. þingmann Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Inga Jónsson, að taka til máls. Frú forseti, mér er það sérstök ánægja að taka til máls. Takk fyrir það. Mikilvægt er þetta mál, ég held við séum öll sammála það, sem varðar lagaramma utan fjarskiptakerfi Íslands. Það verður bent á að þetta snerti við neytendum, þetta snerti við öryggi, þetta snerti við nýsköpun, þetta snúist það hvort jafnræði fólks til búsetu sé virt eftir því hvar það býr á landinu og þar að auki eru stór álitaefni sem varða persónuvernd og friðhelgi einkalífs í þessu frumvarpi. Í umræðunni sem átti sér stað hér fyrir helgi kom fram hjá hæstv. Ráðherra að hún teldi málið hafa fengið mikla þinglega umræðu vegna þess að það hefði komið hér fyrir
2 fyrri löggjafarþing og þar verið mælt fyrir því og það sent til nefndar. Ég skal taka undir þau orð að því leytinu til að það fékk mikla umfjöllun í umhverfis- og samgöngunefnd bæði skiptin. En sú umræða sem átti sér stað hér í þingsal endurspeglaði engan veginn mikilvægi málsins. Fyrra skipti sem mælt var fyrir málinu, þá stóð umræðan í 15 mínútur samtals. Korter var tekið hér í þingsal að ræða þetta stóra mál. Seinna skiptið sem áður hefur verið mælt fyrir þessu máli fundu þingmenn hjá sér 3 korter til að ræða það. Sem, að öllum öðrum málum ólöstuðum, er eitt af stærri málunum sem fara hér í gegnum þingsalina. Skoðum þetta aðeins í samhengi við síðan litla fjarskiptamálið sem við fengum fyrir vetur í kjölfar á Mílumálinu. Þar átti sér stað efnisleg umræða hér í þingsal það mál í 5 klukkustundir. Þó að þar hafi bara verið tekið á afmörkuðum þáttum þess sem er nú lagt fram sem heildarfrumvarp til laga fjarskipti. 5 klukkustundir voru settar í Mílumálið vegna þess að ég held að þá hafi þingheimur loksins vaknað til fullra vitundar það hversu miklir hagsmunir eru undir. Þá mætti fólk og setti á borðið þau sjónarmið sem hefði kannski þurft að setja á borðið fyrri 2 skiptin sem mælt var fyrir málinu, en er gott að heyra að nú er verið að ræða þetta 3. skipti sem heildarendurskoðunin er lögð fram. Ég ætla að reyna tímans vegna að einskorða mig við nokkuð afmarkaðan hluta þessa máls. Ég ætla ekki að eyða allt of miklum tíma í að ræða það sem mætti kalla kannski sinnuleysi ríkisstjórnarinnar gagnvart þjóðaröryggi og upplýsingaöryggi almennt, sem birtist til dæmis í því að Mílumálið svokallaða hafi komið til þingsins eftir að Mílumálið var garð gengið. Við fengum frumvarpið of seint, en það var vegna þess að þetta frumvarp sem við ræðum hér í dag hafði fengið að daga uppi í nefnd tvisvar og eins og kom fram í máli hv. þingmanns Bergþórs Ólasonar þá var því ekkert að vanbúnaði að afgreiða það út úr nefnd á síðasta vetri. Þá hefði heildarramminn fjarskiptin, heildarlagaramminn, verið á miklu betri stað þegar Mílumálið sjálft kom upp. Og það mál birtist svo sem ekkert eins og þruma úr heiðskíru lofti, heldur höfðu stjórnvöld 2 ára aðdraganda að Mílumálinu ef við skoðum bara opinberan fréttaflutning. Mögulega lengri ef að einhver trúnaðarsamtöl hafa átt sér stað á milli fulltrúa stjórnvalda og aðila á fjarskiptamarkaði. En þetta er nú kannski meira sagnfræði en nokkuð annað, þannig að ég ætla ekki að eyða mörgum orðum í það. Það sem mig langar að ræða er 89. grein frumvarpsins og nánar tiltekið 3. málsgrein þeirrar greinar. 89. grein fjallar það sem hefur verið kallað gagnageymd, sem er það að fjarskiptafyrirtæki geymi gögn fjarskiptaumferð notenda. Og í 89. grein er í 1. og 2. málsgrein fjallað það sem fyrirtækin þurfa til þess að geta þjónað viðskiptavinum sínum. Eðli máls samkvæmt þurfa fjarskiptafyrirtæki að hafa einhverjar upplýsingar fjarskiptaumferð notenda til þess til dæmis að geta bara afgreitt þau fjarskipti, til að geta tengt notendur og til að geta síðan gert reikninga vegna þeirrar notkunar sem á sér stað. Þannig að einhver gagnaöflun er nauðsynleg, en það sem
3. málsgreinin gerir er að þar hefur verið lögfest og er í gildandi lögum lögfest heimild, ekki heimild, ég nota rétt orðið, þetta er skylda. Skylda fyrirtækjanna að varðveita lágmarksskráningu gagna fjarskiptaumferð notenda í 6 mánuði. Að varðveita allar upplýsingar alla fjarskiptanotkun allra notenda í 6 mánuði í þágu rannsóknar sakamála og almannaöryggis. Þessi breyting var gerð hér á Íslandi nánast samhliða því að hún var gerð í Evrópu. Þessi breyting var gerð með hliðsjón af tillögum sem síðar urðu að tilskipun 2006/24/EB varðveislu fjarskiptaupplýsinga. En sú gerð var síðan aldrei tekin upp í EES-samninginn, þannig að þetta var innleiðing að frumkvæði Íslands á einhverju sem hefði mögulega og jafnvel væntanlega borist til okkar í gegnum EES-samninginn, en gerði það ekki, meðal annars vegna þess að áður en til þess kom að ákveðið hefði verið að þessi gerð væri EES-tæk, þá féll dómur hjá Evrópudómstólnum þar sem tilskipunin var úrskurðuð ógild. Annars vegar vegna þess, og dómurinn vísaði til 2 grundvallarréttinda, annars vegar friðhelgi einkalífs og hins vegar vernd persónuupplýsinga. Og var niðurstaða dómstólsins að tilskipunin bryti gegn meðalhófsreglu í ljósi þess hversu víðtækt þetta inngrip í friðhelgi einkalífs væri. Og þetta kemur kannski helst á óvart vegna þess að á þetta hefur verið bent ekki bara af fólki í félagasamtökum sem berjast fyrir friðhelgi einkalífs, heldur hefur verið bent á þetta af stjórnvöldum sjálfum. Ég er með hérna fyrir framan mig drög að frumvarpi til laga sem forsætisráðuneytið setti í samráðsgáttina 2018, leikur mér nærri að segja, afnám gagnageymdar, afnám þessarar 3. málsgreinar þess sem er nú 89. grein frumvarpsins, en er sem sagt 3. málsgrein 42. greinar gildandi fjarskiptalaga. Þetta frumvarp var lagt fram eftir vinnu svokallaðrar tjáningarfrelsisnefndar og hún bendir einfaldlega á það í greinargerð frumvarpsins eins og það lá í samráðsgáttinni að þetta þurfi bara að gera í þágu friðhelgis einkalífs og tjáningarfrelsis og persónuverndar, hafi auk þess jákvæðar afleiðingar fyrir tjáningarfrelsi og nú erum við ómikið af blöðum, forseti. Þetta kemur. Og þarna vísar sem sagt nefndin til þess einmitt sem að átt hefur sér stað úti í Evrópu, þar sem Evrópudómstóllinn úrskurðaði tilskipunina ógilda og þrátt fyrir það að tilskipunin hafi ekki verið tekin beint upp í þessu frumvarpi þá sé eðlilegt vegna þess að þetta dómafordæmi sýni verulega meinbugi á þeim lagafyrirmælum sem kveðið er á í 3. málsgreininni, þá sé
augljós ávinningur af því að fella málsgreinina úr gildi og töluvert meiri ávinningur af því heldur en hugsanleg neikvæð eða íþyngjandi áhrif þess að fella hann úr gildi. Og þar sérstaklega átt við möguleika lögreglu til þess að verða sér út upplýsingar fjarskiptanotkun í tengslum við rannsókn sakamála eða almannaöryggis, vegna þess að þær heimildir einfaldlega búið í öðrum greinum laganna og frumvarpsins. Þar sem að sækja þarf dómsúrskurð og gera ákveðna hluti til þess að þessum upplýsingum verði safnað, frekar en eins og í lögunum og frumvarpinu að upplýsingunum sé safnað allan almenning og allar tegundir fjarskipta, án þess að sé leitast við að afmarka gagnaöflunina með hliðsjón af þeim markmiðum sem stefnt að í hverju tilviki fyrir sig. Ég nefni þetta svona ítarlega, frú forseti, vegna þess að þetta var rætt fyrir helgi og hv. þingmaður Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir flutti ágæta ræðu þar sem hún fór yfir þessi álitaefni og hvers vegna gagnageymd væri mikill gallagripur í lagasafninu, þessi óhefta gagnageymd. Og ég varð dálítið hissa á þeim andsvörum sem komu frá hæstv. Ráðherra við þeim ábendingum. Af því að þau bentu til þess að það væri ekkert sérstaklega mikill vilji innan ráðuneytisins til þess að taka á þessu. Að ráðherrann hafi jafnvel ekki verið nestuð með þeim upplýsingum að þetta væri álitaefni. Þetta væri álitaefni af þeirri stærðargráðu að það hefði verið fjallað það innan Stjórnarráðsins fyrir 4 árum. Heldur bendir ráðherra einfaldlega á að þetta hafi komið inn að ósk ríkislögreglustjóra og að samkvæmt þeim upplýsingum sem ráðherra hafi þá geti þessi gögn bara verið mjög gagnleg. Það eru rannsóknir víða Evrópu sem benda til þess að gögn sem aflað var með heimildum brottföllnu tilskipunarinnar hafi ekkert verið sérstaklega gagnleg fyrir löggæsluyfirvöld vegna þess að brotamenn á netinu hefðu einfaldlega mjög þægilega leiðir til að komast hjá þeirri upplýsingasöfnun sem kveðið er á í ákvæðinu. En finnst þetta ekki góður staður að vera á að það dugi að löggunni finnist þægilegt að geta fengið allar þær upplýsingar sem að myndast geta fjarskiptanotkun allra í landinu og þar með sé það bara gott og vel. Ég ímynda mér að lögregluyfirvöld myndu aldrei afþakka heimildir til að safna gögnum umfram það sem þau gera á hverjum tíma. Ég held að vilja alltaf fá fleiri upplýsingar frekar en færri. En það sem við hljótum að spyrja okkur hér í sal og það sem við þurfum að rýna í hæstv. Umhverfis- og samgöngunefnd er hvort þetta ákvæði uppfylli meðalhóf. Og ég vil nú að segja fyrir mig, frú forseti, miðað við það sem ég hef lesið í tengslum við systur þessa ákvæðis sem í tilskipun Evrópusambandsins, hinni brottföllnu, þá held ég að svo sé ekki. Það sé augljóst að hér sé meðalhófs ekki gætt. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og er ræðutíminn því styttur í 1 mínútu í síðari umferð. Fyrst veitir andsvar hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Já, frú forseti, ég er nú kannski bara með eina kjarnyrta spurningu. Sit í umhverfis- og samgöngunefnd, gerði það ekki á síðasta þingi. Svona við fyrstu sýn og fyrstu yfirferð virðist mér að hér sé komið fram fullþroskað frumvarp.
Það séu svona náttúrulega eins og alltaf í frumvarpi sem eru 90 greinar að lengd, heilmikil vinna framundan, en að þetta sé vönduð og góð vinna sem hér liggur fyrir okkur. Og ég vildi einfaldlega spyrja hv. þingmann að því að við verðum saman í þeirri vinnu sem framundan hvort að hann deilir þeirri sýn með mér að svo sé, að þetta frumvarp sé langt gengið og að framundan sé vinna við að snirta það fremur en að lagfæra dramatískt. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Frú forseti, jú, ég held ég deili þeirri skoðun með hv. þingmanni að hér sé fullþroska frumvarp, enda byggir þetta að miklu leyti á samevrópskri vinnu regluverk fjarskiptamála. Fjarskipti eðli máls samkvæmt eru þjónusta sem nær yfir landamæri og þess vegna skiptir samræmingar þáttur regluverksins miklu máli og bara mikil og góð vinna hér lögð í ýmislegt í frumvarpinu. En það eru atriði hérna sem kalla á pólitíska skoðun. Til dæmis það með gagnageymdina snýst það hvort við metum meir friðhelgi einstaklinga eða það að lögreglan geti aflað meiri gagna frekar en minni. Og svo skulum ekki gleyma því að þetta náttúrulega mál sem að koma fyrir þingið í 3. sinn og fyrri 2 skiptin þá var það jafn fullþroskað en stjórnarlegar sín á milli náðu að stúta því í nefnd. Það var ágætlega farið yfir það í ræðu hv. þingmanns Bergþórs Ólasonar hversu langt málið var gengið síðasta vetur og ég held að við höfum öll verið hissa þegar fallið var frá því að leysa það úr nefnd og beina til annarrar umræðu hér í sal, en það snerist bara eitthvað karp á milli stjórnarflokkana. Við hin skildum ekkert hvað það snerist Við gátum haft efnislegar athugasemdir við einstaka greinar en það kom aldrei til þess að það væri rætt í umhverfis- og samgöngunefnd vegna þess að málinu var bara slátrað í einhverju kergju á milli stjórnarliða. Og svo skulum við ekki heldur gleyma litla Mílufrumvarpinu sem leiddi í ljós töluverðan ágreining stjórnarflokkana ýmis efnisatriði sem að fresta til afgreiðslu þessa máls sem við eigum eftir að takast á við. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Frú forseti, já, ég átti nú ekki við hvort að hér væri framkomið frumvarp sem væri berstrípað pólitík. Það var ekki spurningin, heldur hvort að þingmaðurinn deildi þeim skoðunum með mér að það væri fullþroskað í þeirri merkingu að það væri nokkuð vel að þessu staðið. Og ég spyr vegna þess að það mér mikil ráðgáta að þetta frumvarp, heildarfrumvarp, hafi ekki fengið afgreiðslu fyrr, að það hafi ekki verið ofar á forgangslista ríkisstjórnarflokkanna 3 sjálfra. En af því að hv. þingmaður nefndi þetta með lögregluna, þá var þetta til umræðu og hefur verið til umræðu og ég þeirrar skoðunar að varnaglarnir eigi að vera þeir að lögregla þurfi alltaf eða eigi alltaf að leita atbeina dómstóla til þess að fá þessi gögn og síðan sé síðar girðingin sú að þessi skilyrði eyðingu þessara gagna. En svo vitum við hver veruleiki lögreglunar í dag með skipulagða brotastarfsemi og mannþunga. Þannig að það kannski ekki alveg augljóst hvert tímamarkið á því hversu lengi lögreglan má hafa aðgengi að þessum gögnum. Það vitaskuld alltaf einhverjum mánuðum talið, en það má ekki svipta lögregluna alveg tækifærum til þess að fullvinna rannsóknir sínar. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Frú forseti, afnám gagnageymdarinnar í 89. grein frumvarpsins snýst ekki að svipta lögregluna einu eða neinu. Lögreglan mun áfram geta nýtt sér 92. grein sem snýst einmitt rannsókn sakamála, þar sem henni veitt heimild til þess að beina tilmælum til fjarskiptafyrirtækja að veita aðstoð við rannsókn mála. En þá styðjist það einmitt við dómsúrskurð eða lagaheimild.
Þetta er eðlilega ákvæðið. 89. greinin, 3. málsgreinin þar er óeðlilegt ákvæði vegna þess að þar er sett svo skylda á fjarskiptafyrirtæki að halda upplýsingar allt það sem allt fólk gerir á landinu í hálft ár ef að lögreglunni skyldi detta í hug að banka upp á. Og ég vísa bara aftur til þess að þetta hefur verið sambærileg heimild hjá Evrópusambandinu var rýnd af Evrópudómstólnum og metin ótæk vegna þess að meðalhóf væri ekki virt. Þá veitir andsvar hæstv. Háskóla-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir. Virðulegur forseti, ég á til með að koma hér upp aðeins og leiðrétta sumt hjá hv. þingmanni varðandi þessa 89. grein. Það er mikilvægt að halda því til haga að það er skýr munur á fjarskiptaleynd og fjarskiptaumferðarupplýsingum sem eru í sitthvora greininni. Þannig að hér er einfaldlega verið að tala um gögn á milli aðila en ekki það sem fram fer í efni símtala eða skilaboða eða slíku. 3. málsgreinin sem hv. þingmaður vísar til varðandi að geta skráningu gagna eða hafa gögn í fjarskiptum í 6 mánuði, að þarna vegast auðvitað réttilega á almannahagsmunir og persónuverndarsjónarmið. En það er þannig að frá því að ákvæðið sem er óbreytt kom inn áður en vísað er til þessara tilmæla sem komuð utan og bíðum enn þá eftir nýrri reglugerð persónuvernd, að þá má geta upphaflegt frumvarp gerði ráð fyrir sem kom fram það 2005 í 1 ár en niðurstaða löggjafans að teknu tilliti athugasemda persónuverndar við þessu ákvæði var einmitt sjónarmið meðalhóf og miðað skyldi við 6 mánuði. Þannig að þarna vegast auðvitað á þessir hagsmunir. Á sama tíma er hér margoft vísað í dóm þar sem er verið að ræða tilskipun sem þetta ákvæði kom inn á undan, svo ég ítreki það, en þá var einn af annmörkunum talin vera á tilskipuninni í þessum dómi að það var ekki gætt að meðalhófi og þá heimilaði hún alltaf 24 mánaða varðveislutíma sem hér er verið að tala um 6 mánuði. Dómstóllinn gagnrýndi líka að það var ekki gert skýra kröfu eyðingu gagna eins og hv. þingmaður Þorbjörn Sigríður kom hér inn á áðan að loknum varðveislutíma, en þetta frumvarp og ákvæði sem nú er tekur alveg gerir skýlausa kröfu slíkt. Í 3. lagi var talin annmarki á tilskipuninni sem Evrópudómstóllinn ógilti og þingmaðurinn fór margoft yfir hér að ekki væri gerð krafa aðgengi væri háð dómsúrskurði. Hér er skýr krafa úrskurð dómara þurfi til. Þannig að þessar 3 aðal annmarkar dómsins, þetta ákvæði er bara öðruvísi en tilskipunin og svarar því sérstaklega áherslum, en ég minna það að auðvitað sjálfsögðu verður þetta rætt í þinginu og núna í nefndinni, en það er væntanlega ný EES-gerð síðan persónuvernd í fjarskiptum. Forseti minnir ræðumenn að virða ræðutíma. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Frú forseti, ég þakka það sem ráðherra kallar leiðréttingu en ég heyri eiginlega ekki betur en að sé bara endurtekning á ýmsu sem ég sagði. En fyrst talað er það var kannski það sem vantaði í minni ræðu sem ráðherrann nefnir, að nefna einmitt sérstaklega að þetta kemur inn í íslenska lagasamning 2005. Það er rosalega langur tími síðan, bæði hvað varðar þróun fjarskipta og hvað þróun persónuverndar áhrærir. Og þar munar kannski ekki minnstum í þessu samhengi þennan dóm sem féll 2014 út í Evrópu yfir systur tilskipun þessa ákvæðis. Og meðalhófið kann að hafa tekið mið af því að varðveislutíminn var heimilaður alltaf 24 mánuðum, en þetta voru mörk í tilskipunni, þetta voru 6 til 24 mánuðir. Við þurfum greinilega að skoða það í umhverfis- og samgöngunefnd hvort að neðri mörkin hafi ekki verið sama annmarka háð. Og ráðherra telur upp nokkur atriði sem bent hafi verið á í dómnum, en þau voru svo sem fleiri, til dæmis bara það grunnatriði að dómstóllinn taldi ekki eðlilegt að láta svona ákvæði ná til alls almennings og allra tegunda fjarskipta.
Þetta er allt of víðtæk heimild. Og það sem dómurinn benti líka á var að það skorti á að útfæra séu nægjanlegar ráðstafanir fyrir vernd upplýsingarna til að koma í veg fyrir misnotkun þeirra. Þetta ættum við nú að hugsa sérstaklega vel þegar þjóðaröryggisumræðan hefur náð ákveðnum þroska frá því sem var árið 2005. Það að fjarskiptafyrirtækin sitja á öllum þessum upplýsingum getur bara verið stórhættulegt. Þá veitir andsvar síðara sinni hæstvirtur háskóla, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir. Virðulegi forseti, já, það er bara mjög mikilvægt að hv. umhverfis- og samgöngunefnd fari yfir þetta og skoði muninn á margtilvitnaðri tilskipun hér sem og því ákvæði sem hér liggur fyrir, einnig þeim annmörkum sem sérstaklega eru reifaðir í dómnum og það sem er mismunandi milli tilskipunarinnar og það sem fyrir liggur í þessu frumvarpi. Og við erum með persónuvernd og vinnslu persónuupplýsinga mjög ítarlega kröfur í lögum og almennu persónuverndarreglugerðinni sem fjarskiptafyrirtækjum meðal annars ber að starfa eftir. Og við framlagningu frumvarpsins, persónuverndarfrumvarpsins, sem voru lagðar til breytingar á gildandi fjarskiptalögum líka árið 2018, en ekki ákvæði þeirra varða geymslu fjarskiptaumferðarupplýsinga, þar sem það taldist hafa verið litið til meðalhófs, þar sem vegast á þessir margumtöluðu hagsmunir, almannahagsmunir og réttir einstaklinga til persónuverndar, sem þarf auðvitað að skoða. En það er rétt auðvitað að halda því til haga að af hverju er þetta ákvæði hér inni? Þetta hefur verið gagnrýnt, mat lögreglustjórans og annarra hefur verið kannski að hafa þetta lengra. Sumir vilja stytta þennan tíma ennþá frekar. Við þurfum auðvitað að athuga okkur, hvað erum við að vernda? Við erum mögulega að vernda stóra netglæpi á innviði okkar, við erum að tala skipulagða glæpastarfsemi og annað og þurfum því að huga breyttu umhverfi í því samhliða. Forseti minnir á að það er 1 mínúta í síðari andsvari. Þá svarar andsvari síðari sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Frú forseti, hvað erum við að vernda með gagnageymdinni, spyr ráðherrann og bendir á að við séum að vernda samfélagið fyrir netglæpum. Með gagnageymdinni er líka verið að búa til vettvang. Það er bókstaflega verið að búa til fjársjóðskistu fyrir netglæpi. Gagnasafn hjá hverju einasta fjarskiptafyrirtæki með upplýsingum öll fjarskipti sem hafa átt sér stað á landinu í hálft ár. Þetta er, ég held að séu bara meiri líkur á að þetta verði viðfang netglæpa og verkfæri þeirra heldur en verkfæri til að berjast gegn þeim. Og það sem að mér þykir kannski sárast við það hvernig þetta mál kemur til okkar er að það er ekkert vikið að þessum álitamálum í greinargerð frumvarpsins. Ekki neitt. Þó að á það hafi einmitt verið bent í þinglegu umræðunni sem ráðherranum þótti hafa verið svo mikil á síðustu 2 þingum, þó að á þetta hafi verið bent ítrekað af þingmönnum í umhverfis- og samgöngunefnd. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Já, frú forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir góða ræðu. Mig langar aðeins að víkja hérna að 72. grein frumvarpsins. Nú er þannig í 2. málsgrein 37. greinar gildandi fjarskiptalaga að það er kveðið á 6 mánaða hámarksbinditíma í samningum neytenda við fjarskiptafyrirtæki. Og þetta er ákvæði sem hefur verið þarna í fjarskiptalögum frá 2007. En í 72. grein frumvarpsins sem við erum að ræða hér í dag segir hins vegar óheimilt er í samningi að kveða á lengri binditíma neytenda en 12 mánuði. Mig langar að spyrja hæstv. þingmann hvað honum finnist þetta, að það sé verið að tvöfalda svona þennan hámarksbinditíma samningana, hvort þetta samræmist að hans mati því markmiði laganna að auka vernd og
valmöguleika neytenda og stuðla að virkri samkeppni. Það svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni spurninguna. Þetta er eitthvað sem umhverfis- og samgöngunefnd þarf að leggjast dálítið rækilega yfir. Vegna þess að þó ég taki undir það sem að hv. þingmaður Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir nefndi hér áðan, að hér virðist vera nokkuð svona fullburða frumvarp með það sem við fáum átt í hendurnar, það hefur mikil vinna verið lögð í það, þá er áhrifamatið frekar þunnu 13. Hvaða áhrif hefur það að lengja gildistíma eða lengja bindingu samninga við fjarskiptafyrirtæki? Hér fyrr í dag í umræðinni þá velti hv. þingmaður Bergþór Ólason því upp hvort þetta gæti mögulega orðið til þess að lækka verð vegna þess að fyrirtæki gætu boðið fólki svona ígildi magnafsláttar með því að neytendur lofuðu þeim tryggð lengri tíma. Mín fyrsta tilfinning var þveröfug. Það sem mér datt fyrst í hug var að styttri binditími gæti leitt til þess að neytendur væru kvikari og harðari við fyrirtæki og næðu þannig að knýja fram betri samninga, bæði hvað varðar gæði þjónustunnar en líka verð. En þetta bara hefur ekkert verið metið hérna í frumvarpinu. Þetta er eitt af stóru neytendamálunum í þessu frumvarpi og það liggur ekkert fyrir hver áætluð áhrif þessara breytingar eru. Hér er bent á í greinargerðinni að regluverkið í Evrópu leyfi frá 6 og upp í 24 mánuði og það er svona bara slumpað á miðjun og sagt 12 mánuðir í frumvarpinu án þess endilega að við sjáum hvaða hugsun býr þar að baki. En eins og ég segi, þetta er eitthvað sem umhverfis- og samgöngunefnd þarf að rýna, eitt af mörgum atriðum sem þarf að skoða vel. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Já, virðulegi forseti, ég get tekið undir það að kannski þetta mætti vera aðeins skýrara og betur útskýrt bara í greinargerð. Auðvitað hlýtur tilgangur svona ákvæðis alltaf að vera að tryggja að skilmálar og verklag fjarskiptafyrirtækja við uppsögn samninga hindri ekki flutning neytenda á milli fyrirtækja og standi ekki virkri samkeppni fyrir þrifum. Núna hafa til dæmis neytendasamtökin bent á það að skammur hámarksbinditími sé einmitt vel til þess fallinn að halda svona fjarskiptafyrirtækjum á tánum og veiti þannig neytendum svona ákveðið aukið svigrúm og frelsi til þess að elta hagkvæmustu leiðirnar hverju sinni. Svo já, ég held að þetta sé eitthvað sem þurfa að skoða, hvort það sé kannski réttast að við höldum okkur bara við þennan 6 mánaða hámarksbinditíma eða, og kannski að því er hérna í andsvari, er hv. þingmanni kunnugt að það sé einhver svona sérstök rök sem knýja að því að lengja þennan tíma. Hefur hv. þingmaður heyrt slík rök? Það svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Frú forseti, kannski best að vísa bara í rökin í greinargerðinni. Með hliðsjón af breyttum samkeppnisaðstæðum er þó lagt til að hámarksbinditími verði lengdur í 12 mánuði. Aukið svigrúm í þessum efnum getur orðið neytendum í hag með tilliti til vöru eða þjónustuframboðs og verklagningar. Ég veit ekki, er það þannig sem við skilgreinum endilega aukið svigrúm? Já, hvers svigrúm er það? Ég myndi segja að lengri binditími, það að binda neytanda í lengri samningum við þjónustuveitanda, það sé kannski aukið svigrúm fyrir þjónustuveitendurna en ekki fyrir neytendurna. Það er þess vegna sem að mín fyrstu viðbrögð þegar ég sá þetta voru einmitt að
hérna væri kannski verið að breyta í vitlausa átt. Að svigrúmið ætti einmitt að vera að neytendur gætu verið aðgangsharðir gagnvart þjónustuveitendum til þess að þjónustan sé sem best og veitt á sem hagstæðustu verði. En já, það kemur kannski eitthvað annað út þegar við fáum einhverja greiningu á þessu. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Frú forseti, hér framkomið frumvarp sem varðar grundvallarhagsmuni og mikið og stórt í smíðum. Þetta eru 100 greinar undir heildarlög fjarskipti. Mikilvægir innviðir undir, eins og ég segi. Hér eru þættir sem lúta að samkeppni, hér eru þættir sem lúta að neytendum, hér eru þættir sem varða öryggisógnir Íslands, hér eru þættir sem varða viðspyrnu ríkisins gegn náttúruvá. Í grunninn kannski mætti tala þetta sem fjarskipti, fjarskiptaöryggi og þjóðaröryggi. Og þetta frumvarp til heildarlaga hefur áður verið lagt fram en ekki náð fram að ganga og ég hef hér í þessum sal spurt þingmenn sem hafa setið í umhverfis- og samgöngunefnd áður hverju það sætir og það virðist nú vera þannig að það sé vegna ríkisstjórnarinnar sjálfrar, eða það að segja að málið hafi í svona einhverjum samningum þeirra í millum þegar liðið hefur á þingið einfaldlega ekki verið nægilega ofarlega á forgangslista. Mér finnst það sérstakt. Mér finnst það sérstakt vegna þeirra hagsmuna sem hér eru að baki, mikilvægi þeirra og vegna þess að þegar maður skoðar frumvarpið þá virðist nú sem að það sé, eins og ég hef talað að það sé fullburða. Það er auðvitað ekki laust við pólitík og við munum ræða hana og jafnvel takast á en þetta frumvarp sýnist mér sé vel mótað og vel unnið. Markmið frumvarpsins það er að tryggja aðgengilegt, greið, hagkvæm, skilvirk og síðast en ekki síst örugg fjarskipti hér á landi. Og þetta er auðvitað í aðstæðum dagsins í dag, ætti alltaf að vera, en er þetta sérstaklega ofarlega í huga okkar allra við aðstæður eins og þær eru núna. Það er talað að auka vernd og valmöguleika neytenda, að stuðla að virkri samkeppni sem er vitaskuld alltaf gott og göfugt markmið. Það er talað hagkvæmar fjárfestingar sem markmið og nýsköpun. Og að stuðla að því að öllum landsmönnum og fyrirtækjum bjóðist aðgangur að fjarskiptaþjónustu og háhraðanetum. Ég ætlaði aðeins, af því að hér er búið að fara í ákveðnar greinar af hálfu þingmanna í dag, að víkja að nokkrum þáttum sem ég hlakka til að ræða betur þegar að málið verður komið inn til umhverfis- og samgöngunefndar og rýna sérstaklega. En eins og ég segi, þá finnst mér sérstakt að þetta mál hefur verið lagt fram á síðustu 2 þingum en ekki náð fram að ganga, af því það blasir við manni þegar maður skoðar frumvarpið og þegar þeir verið að lýsa núgildandi regluverki að gildandi fjarskiptalög þau þarfnast endurskoðunar, það hafa þau gert langan tíma. Og við sjáum að hérna er einu sinni sem oftar verið að leggja til að innleidd verði efnisákvæði nýlegrar tilskipunar Evrópuþingsins og setningu evrópskra reglna og við tölum það hér sem kóðan. En það vakti athygli mína þegar við fengum kynningu á þessu frumvarpi að þó það sé kannski í samhengi hlutanna ekki stórar upphæðir að þá er talað það að kostnaður ríkisins geti aukist allt að 185 milljónir krónur á ári vegna aukins kostnaðar við starfsemi Fjarskiptastofu og mér sýnist nú á þeim verkefnum sem stofunni eru falin að það sé eðlilegur kostnaður en ég get ekki séð að það sé gert ráð fyrir þessu fjármagni í fjármálaáætlun
og ég vek athygli hæstv. Ráðherra á því. Þetta hefur komið fram við fyrstu yfirferð málsins í umhverfis- og samgöngunefnd. En eins og ég segi, það er von mín að þetta frumvarp verði að lögum og mér sýnist að hér sé fram komið frumvarp sem á vel að geta farið í gegn í þetta sinn. Þetta frumvarp mun hafa áhrif á starfsemi fjarskiptafyrirtækja, sérstaklega þeirra sem reka fjarskiptanet, og það felur í sér auknar kröfur upplýsingagjöf. Við vitum það auðvitað að fjarskiptanet og fjarskiptaþjónusta eru undirstöður mikilvægra bæði samfélagslega og efnahagslega starfsemi og að styrkleiki fjarskiptaneta skiptir gríðarlega miklu máli og hjá öllum þjóðum en ekki síst fyrir land eins og Ísland vegna aðstæðna hér á landi. Því að við erum þetta kannski mjög með hugann í dag við þær hættur sem að steðja að Evrópu nú þegar öryggi heimsálfunnar er ógnað. En ég er hér að vísa í bara þær aðstæður sem við búum við bara vegna þeirrar náttúruvár sem hér er. Ég nefndi hérna fyrr í dag að Norðurlöndin hafa fyrir nokkru sett sér heildarlöggjöf þessi atriði og okkur vantar núna og eins og ég segi, það er mér töluverð ráðgáta að þetta hafi ekki verið talið brýnna á síðasta kjörtímabili. Við vitum til dæmis að NATO hefur ályktað að alvarleg öryggisáhætta felist í því að samfélagið, nánast öll starfsemi í nútíma samfélagi sé háð fjarskiptanetum. Þegar samfélagið er þannig uppbyggt, sem er auðvitað í nútíma samfélagi, þá þarf þetta að vera stoð sem er þannig tryggð og þannig varin almenningi að það er bara einfaldlega ekki boðlegt að láta það hanga árum saman að uppfæra löggjöf í samræmi við þarfir. Það hvílir á okkur sú skylda að tryggja það að mikilvægir innviðir eins og fjarskiptainnviðir þoli áföll, þoli öryggisógnir. Það eru þessi þættir náttúruvána sem ég nefndi og í aðstæðum dagsins í dag þá held ég að það hljóti nú að gerast að það verður lagður þungi í það að afgreiða þetta frumvarp. Ég ræddi þetta mál þegar við vorum með svokallað Mílufrumvarp til umfjöllunar og þá fannst mér hv. þingmenn Vilhjálmur Árnason sem er formaður umhverfis- og samgöngunefndar og hv. þingmaður Njáll Trausti Friðbjörnsson þeir halda vel á spilunum en þeir voru bara með óskaplega fá spil á hendi og það hefði verið góður bragur á því að vinda sig bara í það strax að fara í vinnuna við þetta frumvarp. Og mér minnist þetta framsögumaður málsins talaði á sínum tíma í tengslu við þetta Mílumálum að það ætti að afgreiða þetta frumvarp vegna þess að það gæti kannski eitthvað gerst á næstu vikum og vegna þess að fjarskiptanet og fjarskiptaþjónusta væru undirstaða margvíslegra mikilvægra starfsemi, bæði efnahagslega og samfélagslega og það er alveg rétt. Það er frumskylda ríkisvaldsins að gera viðeigandi ráðstafanir til að tryggja öryggi og áreiðanleika fjarskipta í landinu og þarna undir eru, eins og ég segi, líka neytendasjónarmið og samkeppnissjónarmið með tilliti til þjóðaröryggis og almannahagsmuna. En ég vildi líka nefna í þessu samhengi að því við erum að ræða fjarskiptaöryggi að árið 2016 þá var samþykkt þjóðaröryggisstefna, gríðarlega þýðingarmikið skref, en það blasir nú við manni að það hefur ekki mikið, að minnsta kosti ekki nægilega mikið, verið unnið með þá stefnu síðan af hálfu ríkisstjórnarinnar. Og við vitum að frá árinu 2016 og þá hafa þær breytingar í alþjóðasamfélaginu sem við höfum horft upp á verið svo dramatískar að það hefur orðið mikil þróun á sviði fjarskipta, í uppbyggingu ljósleiðara, í aðgangi að upplýsingum, blokkun á upplýsingum. Þarna er gríðarleg gerjun og hröð og ég nefni í því samhengi stöðugt tíðari fréttir af netöryggismálum sem ég held að við séum öll orðin betur meðvituð og betur vakandi en áður. Og Íslendingar og Norðurlandabúar stæra sig gjarnan af því að við séum heimsmeistarar í notkun
nettsins, þ.e. hvað varðar aðgengi, en árið 2022 þeirri keppni nánast lokið. Í dag snýst þetta samtal að standa framarlega í netmálum ekki aðgengi heldur öryggi. En ég staldraði aðeins við grein 82 viðbúnað og hlutverk svokallaðrar netöryggissveitar sem á að aðstoða fjarskiptafyrirtæki við forvarnir, leiðbeina þeim og styðja við skjót viðbrögð gegn steðjandi hættu. Ég veit að hér ekki beinlínis nýmæli að ræða. Þetta sveit á vegum Fjarskiptastofu, en ég tel að það sé full ástæða til að ræða það mjög gaumgæfilega innan nefndarinnar hvernig Alþingi sér fyrir sér þetta hlutverk og til hvers ætlað. Þó að greinin fari yfir það með nokkrum hætti að sveitarinnar sé að greina og meðhöndla ógnir og öryggisatvik í netum og þjónustu fjarskiptafyrirtækja, fyrirbyggja og draga úr hættu á öryggisatvikum eins og kostur og sporna við að lágmarka tjón. Þá margt undir sem ég bind vonir við að nefndin muni ræða vel og vandlega. Á fjarskiptafyrirtækjum hvílir sú skylda að bregðast án tafar við tilmælum þessarar netöryggissveitar aðgerðir gegn bráðri og aðsteðjandi netógn, og það sama við í tilviki mjög alvarlegra áhættu eða atvika sem steðja net- og upplýsingakerfi mikilvægra innviða eða opinberra stofnana, almannahagsmuna eða þjóðaröryggi. Það hefur auðvitað verið töluverð umræða þetta núna í samhengi við NATO og þennan grunnpunkt að árás á eitt ríki sé árás á öll. 5. greinina að netárásir geti náð þeim þröskuldi að teljast til slíkra árása. Þannig að eitthvað sem kannski var fjarlægt bara fyrir einhverjum mánuðum síðan og var inni alltaf því formsins vegna í dag bara orðið mjög þýðingarmikið að rýna og skoða. Af því að eins og ég segi, netöryggissveitarinnar að leitast við að greina netógnir og öryggisatvik á sviði fjarskipta á frumstigi og senda út viðvaranir í þeim tilgangi að styðja við skjót viðbrögð gegn aðsteðjandi ógn. Greinargerðin víkur aðeins nánar að því hvert hlutverkið og til hvers ætlað, en í samhengi við stöðu dagsins í dag, eins og ég er búin að nefna hér allnokkrum sinnum í þessari ræðu, við veru okkar í NATO og þessa þætti sem við erum að horfa og líta á töluvert öðrum augum en við gerðum bara fyrir nokkrum vikum síðan, þá veit ég það að öll umhverfis- og samgöngunefnd mun leggja allt sitt í það að hér verði vandað til verka. Hér risavaxið mál á ferðinni, bæði hvað varðar lengd og inntak, og mér sýnist að vera borðleggjandi að það geti farið í gegn, og það mjög brýnt að það fái vandaða umfjöllun í ljósi þeirra hagsmuna sem að baki. Ég hefði gjarnan viljað sjá þetta frumvarp hafa orðið að lögum fyrr, en við munum leggja allt okkar í það að þetta mál fái góða og vandaða umfjöllun núna í samræmi við þá hagsmuni sem hér að baki. Þá veitir andsvar hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir hennar góðu ræðu og yfirgripsmiklu. Það var komið inn á ýmsa hluti sem vöktu athygli mína. Eins og hv. þingmaður ræddi, þá snýst þetta auðvitað fyrst og fremst öryggi þjóðarinnar, heima við og á ferðum sínum. Og það kafli í frumvarpinu sem lýtur að neyðarsamskiptum, neyðar- og öryggisfjarskiptum og fjarskiptum á hættutímum, sem eru
ákvæði 90. greinar til og með 100. greinar. Og þau fjalla í rauninni þessi númer sem við notumst við þegar að neyð steðjar að. Og hér tilgreint númerið 112 sem við þekkjum svo vel. Vonumst auðvitað sjálf til þess að þurfa sem sjaldnast að hringja í neyðarlínuna, en algjörlega nauðsynleg. Og ég kemur rauninni upp í mínu fyrri andsvari til þess að spyrja hv. þingmann sem hefur mjög mikla reynslu úr umhverfi sakamála sem fyrrverandi saksóknari, hvaða máli hún telji skipta að það sé sett í lög að fjarskiptafyrirtækjum sé með öllu óheimilt að gjaldfæra símtöl sem berast til 112 og jafnframt að það hafið yfir allan vafa að það megi fjarskiptafyrirtækjum sé skylt að flytja símtalið og fjarskiptaumferðarupplýsingar og aðrar upplýsingar, að það megi veita móttakandanum 112 upplýsingar símanúmerið og þann sem hringir og hvar hann staðsettur. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni Helgu Völu Helgadóttur fyrir andsvarið, fyrir spurninguna. Ég tel að þetta sé mikilvægt. Það blasir auðvitað við að þetta er mikilvæg þjónusta, en hérna held ég að löggjafinn sé nú einfaldlega að flagga mikilvægu markmiði sem svo þýðingarmikið að það er fært í lög. Ég held að það sé algjörlega borðleggjandi að fjarskiptafyrirtækin gera engan ágreining þetta atriði, en að það sé engu að síður gott að búa þannig hnútana að þetta sé tryggt með lagasetningu. Ég tek undir það með hv. þingmanni sem hún segir að í þessu frumvarpi, þegar maður fer að skoða ekki bara fjölda greina heldur rauða þráðinn, þá erum við aftur og aftur að fjalla öryggi fólksins í landinu og ólíkar birtingarmyndir. 112 eru kannski svona skýrasta verkfærið og það sem að bara lítil börn strax þekkja. Þannig að mér finnst að það er góður bragur og þetta er góð, skynsamleg og falleg grein. Þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Vil kannski í framhaldinu af þessu spyrja hv. þingmann hversu mikilvægt hún telji það vera að það sé samband fyrir alla landsmenn, hvar sem þeir eru á landinu, við umrætt númer 112. Að lendi þú í slysi eða sé á þig ráðist, að þá sé byggt upp slíkt grunnnet fjarskipta á landinu og því viðhaldið með þeim hætti að það sé tryggt að þú sért ekki á löngum köflum á helstu þjóðvegum landsins, á hringveginum, utan þjónustusvæðis. Þannig að þú getur ekki einu sinni hringt í þetta númer. Hvað hv. þingmaður telur að þurfa að gerast til þess að stjórnvöld ræki þær skyldur sínar að tryggja landsmönnum óheftan aðgang að þessu númeri? Að lokum langar mig aðeins að spyrja hv. þingmann bara svona til gamans, hvort að hún hefur áður eða hvort hún hafi einhvern tímann rekist á númerið 116 000 og 116 111. En þetta eru símanúmerin sem getið í 97. grein sem ábendingarlína vegna barna sem saknað og hjálparsími fyrir börn. Hvort að þetta sé eitthvað sem hv. þingmaður hefur séð áður.
Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Frú forseti, ég kannski bara byrja á síðustu spurningunni. Nei, ég hef aldrei heyrt af þessu númeri og aldrei séð það. Og þykist nú vita að þetta sé kannski ekki eitt þeirra símanúmera sem kemur svona strax upp í huga fólks við þessar aðstæður, en veit hins vegar að lögreglan er öllum aðgengileg bara í gegnum sitt almenna númer og nema þessu fylgi einhver kynningarstarfsemi eða eitthvað í þá veruna, þá verði nú kannski að meginstefnu óbreytt ástand það hvernig að fólk nálgast lögregluna, sem er nú reyndar líka í gegnum netið nú orðið. En varðandi hina spurninguna, þar segja stöðu og aðstæður þess fólks, til dæmis eða ekki síst bara á landsbyggðunum, sem eru í raunverulegri og eiginlegri hættu á því að verða fyrir svona rofi á þjónustu, grundvallarþjónustu, og þá er þetta mjög aðkallandi verkefni fyrir land eins og Ísland að tryggja það alltaf. Og ég sé nú að í 100. greinina er gerð tilraun til þess að ráðherra geti við þær aðstæður mælt fyrir aðgerðir til að viðhalda þessari rekstrarsamfellu þjónustunnar. Ég hefði líka áhuga að heyra það bara frá hæstv. Ráðherra hvaða aðgerðir eða svona hvaða stefna er í vinnu inni í ráðuneytinu svona almennt séð og til lengri tíma litið hvað þetta varðar vegna þeirra aðstæðna sem við búum við hér á Íslandi, en þykist nú fullviss að þau mál séu öll í almennt séð í forgangi og í nokkuð góðum farvegi. Þá tekur til máls hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, í þriðja sinn fáum við nú hingað inn í þingið frumvarp til nýrra heildarlaga fjarskipti, en gildandi fjarskiptalög þarfnast verulegrar endurskoðunar. Ég held að við séum öll sammála það. Það blasir við að þær gríðarlegu framfarir sem hafa orðið á fjarskiptatækni kalla á mikla endurskoðun laganna, og því verður eiginlega að segja eins og að það er mikill ábyrgðarhluti hjá ríkisstjórninni að hafa verið að þvælast fyrir nauðsynlegum breytingum á fjarskiptalögum undanfarin ár. Því miður. Það var ósamstaða milli stjórnarflokkanna að klára þetta nauðsynlega mál. Ekki einu sinni, heldur tvisvar. Og nú erum við í þriðja skipti komið með þetta inn. Og maður veltir fyrir sér hvað veldur því. Hvaða atriði voru það sem töfðu fyrir? Var það mögulega það atriði að þeim var kunnugt að það væri verið að gera grundvallarbreytingar á þeim fjarskiptafyrirtækjum sem eru til staðar á Íslandi í dag? Getur verið að stjórnarflokkunum öllum eða hluta þeirra hafi verið kunnugt mikilvægi þess að vera ekki með regluverk sem tryggði að grunninnviðir væru ekki seldir úr landi, að það þyrfti að byggja hér upp öryggisnet fyrir allan almenning á landinu. Af hverju spyr ég að þessu? Jú, vegna þess að frá því að það var fjallað þetta í fyrsta sinn hér í þinginu, þá hefur Míla verið seld úr landi, þó að sé nú ekki búið að afgreiða þau viðskipti að öllu leyti. Samkeppniseftirlitið að fjalla málið. En
ekki bara það, heldur hafa önnur fjarskiptafyrirtæki líka tekið miklum breytingum. Fjarskiptafyrirtæki Nova, ég veit ekki betur en að þar hafi innviðirnir líka verið seldir. Einhvern veginn þá blundar í manni efasemdar angi sem að velti fyrir sér hvort að þetta geti hafa verið ástæðan fyrir því að þetta komst ekki í gegn. Af því að við tölum öll hér, bæði stjórnarliðar og stjórnarandstæður, mikilvægi þess að þetta mikilvæga plagg nái fram að ganga. Hæstv. Innviðaráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson hefur nú komið fram í fjölmiðlum dagsins og kvartað undan málefnalegri umræðu í þinginu. Hann talar um að stjórnarandstaða sé að halda þinginu í gíslingu þegar fyrir liggur að ríkisstjórnin sem að hann er ráðherra í er að leggja þetta mál fram í þriðja sinn. Í þriðja sinn erum við hér í fyrstu umræðu þetta sama mál. Og þetta er hans ríkisstjórn sem samanstendur af sömu flokkum, vissulega nýtt ráðuneyti sem er að flytja þetta mál. Það er ekki lengur hann, það er nýr ráðherra, hæstv. Háskóla-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra sem að skyndilega er komið með fjarskiptin. En engu að síður þá er þetta sama ríkisstjórn sem að flytur þetta enn einu sinni. Af hverju kláraðu ekki málið? Af hverju hafa stjórnarflokkarnir verið að þvælast fyrir málinu? Þetta er mjög mikilvægt þjóðaröryggislegt mál. Og þá skiptir máli að klára það. Og ég verð að segja að sú sem hér stendur kallaði eftir því að þetta kæmi inn í þingið hér í desember, en ekki sá stubbur sem var verið að þvælast með í háttvirtri umhverfis- og samgöngunefnd. Af hverju gátum við ekki bara haft trygginguna þá? Af því að nú erum við hérna í lok mars og ég get svarið að ég held að það sé jafn langur tími, ég held að það sé mögulega færri þingfundadagar eftir og færri nefndadagar eftir í dag, 29. mars og fram að áætluðum þinglokum, heldur en voru þegar að Mílufrumvarpið svokallaða var lagt fram í þinginu í miklu óðagoti og varð að klárast fyrir lok janúar, eða hvernig það var sem það var samþykkt. Ég held að við hefðum getað klárað þetta á þeim tíma, rétt eins og Mílumálið, ef við hefðum fengið þetta inn. Af því það er þetta mál sem að við þekkjum vel, þetta er að koma inn í þriðja sinn, þannig að það hefði í rauninni átt að gera þetta þannig. En með frumvarpi til fjarskiptalaga er markmiðið að samræma landsrétt samevrópsku fjarskiptaregluverki með því að tryggja aðgengileg, hagkvæm, skilvirk og örugg fjarskipti hér á landi. Ljóst er að markmiðin eru mikilvæg og ekki annað hægt en að fagna því að frumvarpið sé komið hérna fram, sé lagt fram á Alþingi, enda eru örugg fjarskipti algjör grundvallarforsenda þess að tryggja hér þjóðaröryggi. Og það er nú ekki lítið sem við tölum þjóðaröryggi þessa dagana. Sá vandræðagangur og svo töf sem orðið hefur á málinu er grafalvarleg í ljósi þjóðaröryggis. En í frumvarpinu er að finna mikilvægt ákvæði öryggishagsmuni vegna uppbyggingar svokallara farneta. Tilgangur þess ákvæðis er að taka mið af vaxandi þörfum, vaxandi kröfum sem flest ríki, auðvitað ekki öll, en allavega flest ríki sem við berum okkur saman við, hafa talið sig knúin til að gera til að efla öryggi innviða sinna. Markmiðið er að draga verulega úr líkum á því að erlend ríki sem telja sig hafa hagsmuni af innlendum málum geti stundað hér það sem í einhverja tíð voru kallaðar njósnir og eru eflaust ennþá kallaðar njósnir. Það er til dæmis gríðarlega mikilvægt að reyna eftir fremsta megni
að koma í veg fyrir að slíkt geti þrifist hér. Í þeim breytta veruleika sem við horfum nú fram á, ekki bara hér á Íslandi, heldur allan heim í kjölfar innrásar Rússa inn í Úkraínu, þá ætti það að vera algjört forgangsmál að tryggja örugg fjarskipti hér á landi. Til þess að svo megi verða ekki nóg að samþykkja bara ný fjarskiptalög, því það þarf að tryggja og treysta innviðina. Það þarf að tryggja fjármagn til Póst- og fjarskiptastofnunar svo að hún geti sinnt því eftirlitshlutverki sem verið að auka verulega samkvæmt frumvarpinu. Hún geti reynt að tryggja það að þessi grunninnviðir þeir séu ávallt til staðar. Fjarskiptastofa fær núna í hendurnar að meta hættu á grundvelli öryggishagsmuna á því hvort farnet á landsvísu séu eða geti orðið mjög háð búnaði frá einum framleiðanda og er stofnuninni heimilt að binda leyfisskilyrðum er stuðla að fjölbreytni í gerð búnaðar. Frú forseti, það væri gott ef að það væri líka hér í pontu vatnsglas fyrir ræðumenn. Mig langar einnig að ræða hér aðeins í ræðu minni öryggi vegfarenda og öryggi íbúa landsbyggðarinnar. Kemur ekki. Takk fyrir. Grunnnet fjarskipta er gríðarlega mikilvægt öryggistæki sem stjórnvöldum ber að tryggja að sé aðgengilegt öllum landsmönnum, en, frú forseti, svo er því miður ekki. Vert er að rifja upp ummæli hv. formanns velferðarnefndar, hv. þingmanns Líneikar Önnu Sævarsdóttur, í kostulegu Kastljóssviðtali á dögunum. Þar var verið að ræða aðgengi landsmanna að heilbrigðisþjónustu og verandi þingmaður af landsbyggðinni þá þekkir hún auðvitað mjög vel hversu lélegt fjarskiptasamband getur orðið á landsbyggðunum. Ég þekki það líka, enda ekki mikið vestur á firði og þar er maður heppinn þegar maður kemst í símasamband á leiðinni. En hún talaði hv. þingmaður og formaður velferðarnefndar, að það hefðu allir einhvers konar aðgang að heilbrigðisþjónustu af því það væri allavega hægt að hringja í einhvern heilbrigðisstarfsmann þó að það væri ekki hægt að hitta neinn heilbrigðisstarfsmann. En skaut svo inn í, þar sem er símasamband. Frú forseti, þetta er nefnilega raunveruleikinn á Íslandi árið 2022. Að það er ekki einu sinni símasamband alls staðar. Hugsið ykkur. Þetta ríka samfélag sem við erum hefur ekki tryggt að allir landsmenn eigi þess kost að hringja í neyðarlínuna ef eitthvað kemur fyrir. Við sáum þetta í óveðrinu 2019 í desember, að það voru ekki bara vegna þess að möstur lögðust niður, heldur voru einfaldlega bæir utan þjónustusvæðis. Þetta var rafmagnsleysi þá líka, en það var bara ekkert símasamband. Við höfum líka séð þetta í umferðaróhöppum á þjóðvegum landsins sem að leitt hafa til dauðsfalla af því að það var ekki hægt að hringja á neina neyðaraðstoð og þeir sem komu að slíku slysi þurftu að keyra langan veg til þess að komast í símasamband til þess að geta hringt á viðbragðsaðila. Þetta er auðvitað ekki boðlegt, frú forseti. Við verðum að gera betur en þetta. Ég velti fyrir mér hvort að það sé verið að bregðast á einhvern hátt við þessu
hér í ákvæði 38. greinar, ég átta mig ekki á því, en þar er verið að veita Fjarskiptastofu heimild til að leggja kvaðir á fjarskiptafyrirtæki og aðra aðila eftir því sem nánar er tiltekið í ákvæðinu og eru það tilgreind mjög mörg atriði. Ég átta mig satt að segja ekki á því og hlakka til að fá að vinna þetta mál í hv. umhverfis- og samgöngunefnd þar sem ég sit. En þar kemur fram, með leyfi forseta, að Fjarskiptastofa geti lagt kvaðir á fjarskiptafyrirtæki sem bjóða þráðlausa fjarskiptaþjónustu að þau veiti aðgang að óvirkum netþáttum eða bjóði svæðisbundna reikiþjónustu ef nauðsynlegt er að tryggja svæðisbundinn aðgang að þráðlausri þjónustu og ekki sé til staðar önnur svipuð og raunhæf leið til að veita endanotendum aðgang. Ég veit ekki hvort að þetta er það sem að málið snýst eða hvort það er einhvers staðar annars staðar í auðvitað þessu mikla frumvarpi upp á 100 greinar, en ég var svona að reyna að átta mig á hvort að við værum þarna með ákvæði, skýrt ákvæði að það yrði hreinlega að tryggja þjónustuna. Af því að það er auðvitað líka verið að tala hér í 71. grein gæði fjarskiptaþjónustu, að það sé lágmarks grunnþjónusta og að Fjarskiptastofu sé heimilt að setja reglur slíka þjónustu, en ég veit ekki betur en að það hafi nú verið einhverjar reglur það áður. Það er að segja, það er skyldur án þess að það sé verið að ganga á eftir því að það sé tryggt, af því að það er hangið svo á línunni einhvern veginn, ef svo má segja. En virðulegur forseti, þetta frumvarp er gott að það hafi komið fram. Það ber þess þó merki að vera enn eitt dæmið skort á samstöðu innan ríkisstjórnarinnar, að það hafi ekki verið klárað fyrr. En við skulum vona að stjórnarandstöðunni takist að koma því á leiðarenda eins og mörgum öðrum framfaramálum. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og er ræðutíminn því styttur í 1 mínútu í síðari umferð. Fyrst veitir andsvar hæstv. háskóla-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir. Virðulegi forseti, þakka hv. þingmanni fyrir og vil bara kannski fyrst ítreka varðandi öryggi íbúa sem hv. þingmaður kom inn á, að þá veitir einmitt frumvarp þetta Fjarskiptastofu heimild til að skilyrða tíðniúthlutanir. Þar er til dæmis möguleiki að gera kröfu og setja kröfu á fjarskiptafyrirtæki að veita hvert öðru reikiþjónustu. Og það er kveðið á það meðal annars í 14. grein að þessa frumvarps að símtöl slitni ekki, getur orðið til þess að símtöl þá slitni ekki á ferðum þjóðvegina eins og raunin hefur verið nú. Og er þetta gríðarlega mikilvægt í þessarum breytingum og í takti við þær breytingar sem verið er að vinna að í þessu frumvarpi, sem auðvitað í samkeppnismarkaði. Við erum með mikilvægan samkeppnismarkaði og samkeppni á fjarskiptamarkaði og þetta frumvarp er að stuðla að virkri samkeppni en líka mjög mikilvægum samþættingar og skynsumum samþættingar þáttum til þess að tryggja öryggi fólks. En hér erum við að innleiða samræmt evrópskt regluverk og lögin kveða ekki á af því hv. þingmaður kom aðeins inn á það, takmarkanir á eignarhaldi og það breytir bara ekki hvað sem eignarhaldið er, hvaða lög og reglur gilda fyrirtæki. Það hvíla á því mjög skýrar kvaðir hér, burtséð frá eignarhaldi. Og í ljósi alveg sjálfstæðra síðan öryggishagsmuna þjóðarinnar að þá geymir frumvarpið ákvæði sem byggja á áhættumati, kröfur sem við teljum okkur þurfa að gera til að Fjarskiptastofa geti gripið inn í til að tryggja meðal annars áfallaþol fjarskipta og það er það sem skiptir máli, hvernig kerfið okkar fungerar, hvernig það virkar fyrir neytendur og notendur, öryggi, tækifæri og fleira og en ekki hver á. Þetta er kannski svona það helsta sem ég vildi benda á og sérstaklega varðandi öryggi íbúa. Þá svarar andsvari hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, já, margt megum við þakka Evrópusambandinu
til dæmis að búa til regluverk sem að skilyrðar fjarskiptafyrirtækin að veita fjarskiptaþjónustu, að hanga ekki á línunni eins og ég orðaði það, heldur að leyfa línunni að ganga áfram án þess að það rofni símtalið. Þá kemur að þessu með innviðina, hvort að það sé auðvitað tryggt að hinir fýsísku innviðir séu til á vegunum, að það sé eitt sem að taki við af öðru ef svo ber undir, að það sé tryggt að það náist samband alls staðar í hinum fallegu fjörðum Vestfjarða, svo dæmi sé tekið, þar sem að hvorki útvarp né farsímasamband næst á köflum á þjóðveginum sem er hringvegurinn okkar. Þannig að en þá þarf bara að tryggja það að svo verði. Það veitir andsvar öðru sinni hæstv. Háskóla-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir. Virðulegi forseti, ég get ekki annað en tekið undir með hv. þingmanni. Það er verkefnið okkar hér, bæði varðandi þá ljósleiðaravæðingu sem hefur verið unnið að og síðan að klára slíkt landið, að tryggja það að innviðir séu til staðar, að stafvæða allt landið svo að fólk hvar sem það býr getur starfað við hin ýmsu störf í fjarvinnu, störf án staðsetningar, og þetta frumvarp er svo ríkt af svo fjölmörgum tækifærum. Við höfum kannski rætt mest öryggið og þjóðaröryggið og ákvæði þar sem hafa tengst inn í síðustu daga og vikur, en frumvarpið er líka í svo margt annað. Og meira að segja þar ákvæði alþjónustu sem gildir á lögheimili eða aðsetri og ríkið veiti stuðningi við uppbyggingu, meðal annars verkefni fjarskiptasjóðs sem eru gríðarlega mikilvægt. Þannig að þarna eru auðvitað bara tækifæri til að gera betur og er spennandi verkefni framundan. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Já, frú forseti, ég er svo sannarlega sammála því að það eru spennandi tækifæri framundan að nútímavæða allt Ísland. Af því að störf án staðsetningar krefjast þess að innviðir séu til staðar, að við höfum stöðugt rafmagn til dæmis. Og það er ekki vegna þess að okkur skortir orku sem rafmagn er ekki stöðugt, heldur hafa stjórnvöld því miður ekki sinnt því að tryggja flutningskerfi raforku á Íslandi. Nú bjó ég í Bolungarvík, fallegasta stað á Íslandi og besta til þess að ala upp börn, og á meðan ég var þar að þá stundaði ég háskólanám og þurfti eðli málsins samkvæmt stundum að taka próf sem voru á netinu. En þá lenti ég oftar en ekki í því að það fór rafmagnið. Það var ekki brjálað veður, en það bara fór rafmagnið og ég gat ekki tekið prófið. Þannig að þetta var ekki á síðustu öld, þetta var bara núna daginn, það er ekkert svo langt síðan. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir prýðisgóða ræðu. Mig langar hér í fyrra andsvari að koma inn á það sem hv. þingmaður ræddi í samskiptum við farsíma, GSM-samband á þjóðvegum. Hafandi, eins og hv. þingmaður kom inn á, verið búsett í Bolungarvík, þeim fallega stað, þá bætast rafmagnsvandamálin, vandamálin snúa rafmagnsöryggi ofan á fjarskiptamálin á leiðinni þangað, og ég vil kannski vísa í það sem kom fram í orðum hæstv. Ráðherra í andsvari við hv. þingmann Helgu Völu Helgadóttur, þar sem ráðherra lýsti þeim miklu tækifærum sem í frumvarpinu felast, sem nú einmitt
grundvöllur þeirra gagnrýni sem fram hefur komið hér í dag á seinaganginn hvað framlagningu málsins varðar og afdrif þess á síðasta þingi sem var auðvitað með miklum ólíkindum. En hafandi verið búsett út á landi og ég leyfi mér að fullyrða frá þeim tíma, sem ég man nú svona nokkurn veginn hvenær var, þá er ég ekki viss að farsímasambandið á leiðinni til Bolungarvíkur hafi raunverulega batnað. Það voru ýmsar kvaðir settar á hvað reiki varðar á þjónustuaðila á sínum tíma sem hafa síðan svona verið að trappast niður. Tækifærin sem í þessum frumvarpi felast til hvata og í rauninni mögulegrar ef þörf er á þvingunar til reiki samkomulags rekstraraðila. Hver telur háttvirtur þingmaður að þarna gæti munað miklu hvað svona gæði þjónustu við landsbyggðina varðar, hvað samhangandi samband, gemsasambands varðar á þjóðvegum landsins? Svarar andsvari hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Ég er að reyna að átta mig á spurningunni, hvort vona eiginlega að hv. þingmaður hafi verið að spyrja þróunina á gæðunum, þar að segja hvort að það hafi orðið einhver bæting þar eða hvort að þetta frumvarp komi til með að bæta einhverju. Ég átta mig ekki alveg á því, en ég get þó sagt það að það hefur batnað aðeins á þessum árum sem liðin eru frá því að ég fór nú að venja komur mínar fyrst þarna vestur. Vegirnir hafa líka batnað aðeins. Það auðvitað er grundvallaratriði ef rétt er og ef tekst eins og lofað var af hæstv. Ráðherra að hafa samhangandi farsímakerfi alla leiðina eins og lofað er að sé í þessu, að það sé verið að tryggja það að eitt farsímafyrirtæki sleppi áður en að símasambandi slitni og færi þá öðru, en ég svona velti fyrir mér hvort að þessi grunninnviðir, hvort að sambandið sé einfaldlega fullnægjandi, hvort að það sé, og þetta auðvitað einskorðast hreint ekki við Vestfirði heldur, ég veit þetta er víða annars staðar, hvort að við séum bara með nógu gott net af sendum til þess að tryggja það að við séum með þetta samband hringinn í kringum landið. Ég er ekki alveg viss, en það hefur batnað almáttugur á síðustu 20 árum. Annað væri nú, myndi ég segja, í ríkidæminu á Íslandi. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið og biðst forláts á hversu óskýr ég var í spurningum minni. Ég eiginlega áttaði mig á því þegar ég var sestur í sætið að það var kannski erfitt að ráða í akkúrat hvað það var sem ég var að fara þarna. En punkturinn minn var í rauninni að fá fram mat þingmannsins á þau miklu lífsgæði raunverulega sem felast í því að farsímasamband á þjóðvegum batni og á sama tíma lýsi yfir svekkelsi mínu á því að þetta sé að gerast löngu síðar en hefði geta orðið vegna drolls ríkisstjórnarflokkanna og þessara furðulegu aðgerða þeirra fyrir á síðasta þingi að svæfa málið. Og ég held að á þessum undanförnum 20 árum þá batnaði farsímasambandið umtalsvert með ýmiss konar útboðum og stuðningi, en ég held að það hafi verið að versna á undanförnum árum vegna þessara takmarkana í reikisamningum. Og það er það sem við erum sá hnútur sem við erum að höggva á með þessu máli og þess vegna er ég alveg óendanlega svekktur að að ríkisstjórnin hafi dregið þetta lengur en þörf var á og mögulegt var.
Það svarar andsvari síðara sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, já, það er nú betra að skilja spurninguna. Þetta er auðvitað grundvallarforsenda að hafa þetta samband af því að við byggjum samfélagið okkar á þessu núna. Við gátum lifað hérna fyrir 100 árum mögulega án þess að vera með símasamband. Þá var samfélagið bara annars konar. En í dag þá er þetta grunnþjónusta að vera með þetta samband. Þetta er nauðsynlegt í lífi og starfi hringinn í kringum landið og af því að nú er talað fjálglega störf án staðsetningar að þá gerum við það ekki án þess að hafa fullnægjandi samband. Ég hins vegar pínu svona hikandi við að fagna stórkostlega af því að það stendur auðvitað líka í heildarlögum heilbrigðisþjónustu í þingsályktunartillögu heilbrigðisstefnu til ársins 2030 að allir landsmenn eigi að hafa tryggan aðgang að heilbrigðisþjónustu en svo er það ekkert. Það er ríkisstjórnarinnar að framfylgja lögunum, að koma þeim í framkvæmd en gera það ekki. Þannig að við skulum sjá. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, áhugavert einmitt er að hv. þingmaður var að minnast á hvernig það er rauninni ríkisstjórnin sem hefur tafið þetta mál. Er svona minnistætt einmitt frá lokum síðasta kjörtímabils þegar að þetta mál festist óvart inni bak við þinglokasamninga og stjórnarandstaðan var þetta er alveg mikilvægt mál, við erum alveg tilbúin til þess að losa þetta úr þinglokasamningunum og fá þetta áfram en það var ekki hægt því að ef þetta mál hefði farið út frá samgönguráðherra og þá hefðu allir hinir ráðherrarnir líka þurft að fá eitt mál og það gat ríkisstjórnin ekki fundið með sér að ná niðurstöðum. Þannig að það var ríkisstjórnin sem var með þetta mál í gíslingu, það var mjög áhugavert. En einmitt í tengslum við það aðeins að þá er þetta mál, nokkur atriði í þessu máli sem eru mun eldri. Ég man eftir því þegar ég var í umhverfis- og samgöngunefnd og þá vorum við að glíma við það sem er í 83. greininni. Það er netöryggissveit og heimild fjarskiptastofu, ef hún metur það nauðsynlegt, skal fjarskiptafyrirtæki og netöryggissveitin gera með sér samning uppsetningu og rekstur tæknilegrar vöktunarþjónustu sem að geti innifalið búnað eða netkerfi sem tengist vöktun netöryggissveitar. Það er að segja að netöryggissveitin geti farið bara og sett búnað inn í tölvuver fjarskiptaþjónustu fyrirtækisins og einfaldlega verið að njósna. Bara einfaldlega þannig. Það kemur fyrir njósnabúnaði hjá fjarskiptafyrirtækinu. Þetta er atriði sem við vorum búin að vera að glíma í fyrri svona málum og hérna er þetta að rata enn og aftur inn á okkar borð þegar það er búið að vera að hafna þessu aftur og aftur og aftur af því að það er einfaldlega bara varhugavert að hafa einmitt slíkan búnað ofan á reyndan fjarskiptabúnað sem að fyrirtæki nota að bæta við einhverju öðru tæki sem er ekki endilega samhæft bara er vandamál, mikið vandamál. Svarar andsvari hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir þetta andsvar. Ég les það í erlendum fjölmiðlum að einhver mesta ógn sem að steðja að okkur hér séu í rauninni netárásir. Og það var jafnvel áður en að Rússar hófu stríð gegn frjálsu fullvalda ríki Úkraínu og eftir að stríðið hófst þá hefur tilraunum til að valda usla á netinu, ég þekki þetta ekki nógu vel auðvitað,
þeim hefur fjölgað hvað, 5.000 sinnum eða 5.000 sinnum fleiri innrásartilraunir, skulum við segja. Ég held að hryðjuverk geti orðið jafnvel jafn svakaleg ef að þau ráðast á þessa grunninnviði eins og byggingar. Þá er ég nú ekki að tala um mannslíf, en jú, ég meina það er hægt að fara inn í allt kerfið okkar. Það er hægt að lama allt kerfið okkar. Og ég þekki ekki nógu vel búnað eða önnur tæki hvernig er hægt að verjast því. Ég bara, kannski að því ég er ekki pírati. Það getur verið. En en ég hef bara bullandi áhyggjur af þessu. Ég verð bara að viðurkenna það. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, kannski verður hv. þingmaður bara pírati þegar að kynnist þessi betur einmitt, hver veit. En þetta er þetta lykilatriði í því hvernig þessi búnaður virkar. Það er gerður þessi fjarskiptabúnaður sem er með sínar kröfur og gæðaeftirlit og ýmislegt svoleiðis. Og þegar bættið auka tæki í rauninni á það til þess að vakta virkni hans á ákveðinn hátt, þá getur það haft svona ókunnar afleiðingar, bætt í rauninni við ákveðnum villum og þess áttar bara í þessari svona stöðluðu virkni sem er búist við að hún virki án auka hluta sem slíkra. Og hérna er einmitt tekið fram að fjarskiptafyrirtæki er skylt að hýsa og samtengjast endurgjaldslaust þeim búnaði netöryggissveitar sem Fjarskiptastofa telur nauðsynlegan. Þetta er svo allt í einu breyttist tíminn alveg hratt hjá mér. Ég átti mig ekki alveg hvað var að gerast þarna. En sem sagt, ég vildi bara vekja athygli mitt hv. þingmanns á þessu út af setu hennar í umhverfis- og samgöngunefnd að vakta sérstaklega einmitt þetta atriði. Ég veit að það koma örugglega athugasemdir einmitt frá svona þessum helstu sérfræðingum okkar í netöryggismálum varðandi þetta atriði. Svo háttar til að það er 1 mínúta í síðari umferð í andsvörum. Og nú svarar andsvari síðara sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, maður á aldrei að lofa, sérstaklega ekki í ræðustól Alþingis. Ég ætla að lofa hv. þingmanni Birni Leví Gunnarssyni því að ég mun vakta þetta tiltekna ákvæði. Ég er búin að merkja það sérstaklega inn í frumvarpið og ég mun spyrjast vel fyrir ásamt auðvitað hv. þingmanni Andrési Inga Jónssyni sem er pírati og inni í nefndinni. En það er ekki víst að hann sé orðinn það gegnheill pírati að hann kunni allt þetta með netöryggi. Nú reynir á hvort það svo er. En saman munum við mynda netöryggissveit stjórnarandstöðu í hv. umhverfis- og samgöngunefnd ásamt hv. þingkonu Þorbjörgu Sigríði Gunnarsdóttur sem er þingmaður Viðreisnar í nefndinni. Ég finn það að við munum valdeflast við þetta. Andsvörum er þá lokið og næstur tekur til máls hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, já, við erum að ræða frumvarp fjarskipti. Þingskjal með hinu skemmtilega númeri 666. Við skulum vona að sú tala
hef ekkert að gera með það hvernig framhald þessa máls vegna þess að ég vona að við náum að gera breytingar á lögum fjarskipti. En það mikilvægt að gera þær breytingar á góðan máta og vel hugsaðan og ígrundaðan máta, því fjarskipti hafa aldrei verið jafn mikilvæg og nú. Þau eru forsenda og grunnur fyrir þá stafrænu umbyltingu sem okkar samfélag að ganga í gegnum. Og það þá mikilvægt að það lagaumhverfi sem fjarskipti og fjarskiptafyrirtæki búa við séu uppfærð, en eins og ég sagði áður, séu uppfærð á vel ígrundaðan máta, því það auðvelt að taka feilspor og lenda í vandræðum þegar jafn stór og mikilvægur innviður er undir. Og ég sakna þess einnig að hér sé enginn frá stjórnarflokkunum að hlusta á þessar athugasemdir sem ég ætla að vera með hvar þurfi að skoða betur í þessu frumvarpi og í þessu lagaumhverfi þegar verið er að vinna í því að setja grunninn fyrir þá stafrænu umbyltingu sem við eigum eftir að upplifa næstu ár og áratugi. En það er nefnilega þannig með fjarskipti að þau tengjast þjónustum sem eru þvert á landamæri. Við erum vön því orðið nú að geta haft samband hvert sem er í heiminum, hvenær sem er og á mjög auðveldan hátt. Það er ólíkt því þegar ég var ungur drengur og það var hringt einu sinni í mánuði í frænda minn í Noregi sem var í námi. Því það kostaði svo mikið og var svo erfitt og þurfti að panta símtal til útlanda í gegnum talsamband við útlönd. Nú spjallar maður við ættingja í hinum megin á hnettinum í rauntíma hvenær sem maður vill. Já, þetta eru þjónustur sem ekki bara þvert á landamæri, heldur þetta þjónustur sem fara í gegnum loft, lág og land. Og því oft erfitt að ná utanum allt það flækjustig sem við það að veita þessa þjónustu hvar sem er. Ég vil meina það að rétt eins og rafmagnið þá eru fjarskiptin eitt af mikilvægustu innviðum og grunnneti sem við höfum yfir að ráða hér á Íslandi. Þetta eru innviðir sem veita okkur þjónustur sem við treystum á bæði í daglegu starfi og leik en líka þegar neyð steðjar að. Þetta eru þjónustur og innviðir sem skapa tækifæri til nýsköpunar og þess að snúa við þeirri byggðaþróun sem við höfum upplifað undanfarna áratugi. Skapar tækifæri fyrir uppáhaldsorð hæstvirts ráðherra, störf án staðsetningar. Já, þetta skapar fullt af tækifærum þegar við gerum þetta rétt. En þetta getur líka skapað hættur. Og það er mikilvægt fyrir okkur að passa í allri lagasetningu á þessu sviði að við séum að framkvæma mótvægisaðgerðir við þeim hættum. Nú, hverjar eru þessar hættur? Jú, til dæmis það sem hefur verið nefnt hér mjög oft, netöryggið. Eins og hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson nefndi,
það eitt að fjarskiptafyrirtækjum skylt að geyma gögn öll fjarskipti, að bara það að geyma gögnin skapar hættuna á því að einhver geti náð í þau. Og við þurfum ekki að leita langt. Hér fyrir nokkrum árum gerðist nákvæmlega þetta fyrir eitt af fjarskiptafyrirtækjunum hér á landi, Vodafone, og kom í ljós að þau voru að geyma miklu meiri gögn heldur en bara upplýsingar hver hringdi hvern. Þarna voru til dæmis SMS sem hefur verið send og orsökuðu víst einhverja skilnaði þegar að þau kom í ljós. En netöryggið, og ég mun tala meira um það á eftir, er ein af grunnhættunum. En við þurfum líka að hugsa þetta út frá tækifærum og jöfnuði. Það er nefnilega þannig að aðgengi að þessum þjónustum getur verið mismunandi eftir því hversu gamalt fólk er. Í dag kunna 3 ára krakkar að leika sér með iPhone, en við eigum kannski sum ömmur eða afa sem hafa ekki lært að nýta sér þessa tækni mjög vel. Við tölum nefnilega oft tæknilæsi og það er mikilvægt að við gleymum ekki eldra fólkinu, sérstaklega fötluðum og öðrum hópum þegar kemur að tæknilæsinu. Svo má ekki gleyma því heldur, sem hefur verið nefnt hér í ræðum hjá öðrum þingmönnum, að það skiptir máli hvar þú ert. Það skiptir máli upp á aðgengi að þjónustu, það skiptir máli upp á hraða á þjónustu, og við þurfum líka að átta okkur á því að suma þjónustu hafa sumir efni á, aðrir ekki. Og við þurfum að passa það að þetta aðgengi sé jafnt. Á sama tíma þá megum við ekki gleyma því að við erum lítill markaður. Við höfum aðeins örfá fjarskiptafyrirtæki hér á landi og hér ríkir í raun fákeppni á sviði fjarskipta. Og þá er svolítið erfitt þegar að sumar reglurnar sem við erum að fylgja koma og miða við risastór lönd, og þar þurfum við að finna þennan meðalveg milli þess að skilja á milli hluta og þess að samnýta. Mér hefur þótt að áhugavert erlendis að það til dæmis er það orðið mikið til þannig að innviðirnir sjálfir, búnaðurinn sem að sér sendan og annað, þeir eru oft samnýttir mjög mikið á milli fyrirtækja, því kostnaðurinn við það að koma upp dreifikerfunum alls staðar er hár. Hér hefur verið rætt dálítið 87. grein laganna öryggi búnaðar frá hinum og þessum aðilum, og þótti mér það athyglisvert að lesa frétt sem kom í dag á Ríkisútvarpinu það hvernig tæknifyrirtæki Ericsson, sem einmitt stór hluti af okkar fjarskiptakerfi er byggður á, eru í slæmum máli núna eftir að uppkomust mútur þeirra til Íslamska ríkisins í Írak til þess að liðka fyrir útbreiðslu farsímanetsins þar. Við erum að tala milljónir dollara. Þannig að við getum horft á það þannig að þó svo að það sé sænskt fyrirtæki, þá var kannski ekki alveg siðferði í nógu góðu lagi þar. Við höfum líka séð það að nágrannar okkar og frændur í Danmörku hleyptu bandarísku leyniþjónustunni inn á grunninnviði farsímakerfisins hjá sér
Þannig að þó svo að þessi grein hafi upphaflega komið inn til þess að passa að Kínverjar sé ekki að njósna of mikið í gegnum búnað frá Huawei, þá þurfum við kannski að setja spurningamerki við búnað frá öllum aðilum. Ég einnig bendi á það að það er mikið talað öryggi og hluti sem að tengjast þjóðaröryggi í þessu frumvarpi og ég taldi það til mikilla bóta ef að hluta til væri þessu frumvarpi að einhverju leyti, hvernig sem það er gert í þingsköpum, vísað til utanríkismálanefndar til að fjalla þjóðaröryggishlutann af því og finna þannig leiðir til þess að tryggja að við séum með belti og axlabönd eins og einhver hefur orðað það í þessum málum. Mig langar að fara í nokkra kafla hérna meðan ég hef tíma og ég mun sennilega nýta tækifæri mitt til að koma aftur til að benda á fleiri hluti. Mig langar að tala aðeins það að mér fannst athyglisvert að í 13. grein frumvarpsins er talað að fjarskiptatíðnir innan íslensk yfirráðasvæðis, með leyfi forseta, innan íslensk yfirráðasvæðis eru auðlindir undir stjórn íslenska ríkisins og úthlutun á tíðnum felur í sér tímabundna heimild til skilyrtra afnota sem hvorki leiðir til eignarréttar né varanlegs nýtingar eða ráðstöfunarréttar. Væri nú ekki gaman ef að þessi setning væri líka í lögum aðrar auðlindir. Svo langar mig að fara í 18. greinina. En sjáum nú til, nú þarf ég að telja, 1., 2., 3. málsgrein 18. greinar er talað heimild til að víkja frá ákvæði lágmarksgildistíðni réttinda og eins að talað bara úthlutun á tíðniréttindum og hafandi verið undanfarin 12 ár, ég er alltaf að verða eldri, að vinna við fjarskipti á neyðartímum út allan heim, þá saknaði ég þess að ekki væri inni í frumvarpinu ákvæði að geta heimilað notkun á tíðni og notkun á búnaði á neyðartímum sem komið með erlendis frá. En það er nefnilega þannig að þann 20. júní 2003 skrifaði Ísland undir Tampere-sáttmálann sem gengur út á það að lönd veiti möguleika á því að koma með fjarskiptabúnað til að nota á neyðartímum inn í löndin án þess að þurfa að tolla þau og án þess að þurfa að sækja sérstaklega leyfi. Og þetta er hvergi í frumvarpinu. Ég hefði viljað sjá einhvern horfa til þess. Ég held að síðasta greinin sem ég næ að tala núna, áður en ég bið svo aftur að komast á mælendaskrá, er 28. greinin fjarskiptabúnað í farartækjum. En þar segir með leyfi forseta: íslensk skip, loftför og önnur farartæki skulu búin fjarskiptabúnaði. Nú er þetta næstum því eins og með baggið og menntastofnanirnar. Önnur farartæki, þarf ég að vera með fjarskiptatæki á hjólinu mínu, þarf ég að vera með það í bílnum mínum. Þarna kannski þarf að skilgreina aðeins betur og vonandi tekur nefndin og horfir á það. En bara svona rétt í lokin, að því að það kom hér spurning áðan frá hv. þingmönnum símanúmerið 116 111 sem er veitt sérstaka undanþágu hér inni sem við höfum aldrei heyrt um. Þetta er notað í Evrópu fyrir það sem kallast með leyfi forseta Child Helpline International, en er því miður ekki í gangi hér. En ég er greinilega búið með tíma minn, frú forseti, og óska eftir að komast aftur á mælendaskrá til að klára
yfirferð mína á greinum frumvarpsins. Svo háttar til að 4 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og er ræðutími því styttur í 1 mínútu. Fyrst til að veita andsvar er hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Helga Þórðardóttir. Frú forseti, ég vil taka undir með hv. þingmanni Gísla Rafni að það er að hafa góð fjarskipti eru gríðarlega mikilvægur innviður. En við höfum öll upplifað á ferð okkar landið að það að detta inn og út úr símasambandi. Og mig langar því að spyrja hv. þingmann hvaða skoðun hann hafi á fjarskiptakerfum á vegum og í dreifbýli. Kannski hvort að það lagast eitthvað í þessu frumvarpi. Þá svarar andsvari hv. þingmaður Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, jú, ég held nú að fjarskipti á vegum úti hafi lagast, svo sannarlega, en það er ennþá fullt af dauðum blettum. Og eitt af því sem að ég lærði fljótt þegar ég var að vinna við það að setja fjarskipti út allan heim, var einmitt að fræðilega útbreiðsla farsímasenda, hún er voða flott á korti. Hún sýnir við sjáum alveg þetta svæði. En raunveruleg útbreiðsla er ekki eins góð og það verða til allir þessir blettir sem við þekkjum, til dæmis eða út með farsíma frá símanum og keyrir í gegnum Tíðaskarð og leiðin inn í Kjós, þá dettur niður símtalið. Einu sinni gerðist þetta reynda líka að þú keyrðir í gegnum Kópavoginn sjálfan. Þannig ég vona að þetta svari að hluta til spurningu hv. þingmanns. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. þingmaður Helga Þórðardóttir. Já, frú forseti. Það var kannski bara eitt sem að ég, hv. þingmaður hefur greinilega mjög mikið vita á þessu með fjarskiptasamband. En telur þú sem sagt að það verði að í þessu frumvarpi, nú er ég að opinbera kannski vanþekkingu mína á þessu, þar sem ég er nýr þingmaður, ekki búin að ná að kynna mér þetta í þaula, hvort að það sé eitthvað þarna sem að ýti undir það að fjarskiptin á vegum og í dreifbýli verði betri. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, já, ég verð nú að viðurkenna líka að ég er ekki búinn að ná að lesa í gegnum allar 130 síður, 131 síðu í þingskjali nr. 666. En það hefur verið þannig víða heim að fjarskiptafyrirtæki eru látin borga ákveðið gjald sem síðan á að nýta í það að bæta og borga fyrir að setja upp þjónustu á þessum blettum. Nú veit ég ekki hvort slíkt er ennþá hérna inni, þetta hefur verið inni í fyrri lögum held ég, en það er nákvæmlega þannig sem þarf að gera það. Það þarf að taka pening til hliðar frá því sem að fæst fyrir leyfisgjöld og tíðnir og annað og nýta hann til þess að bæta sambandið á þeim svæðum þar sem að þau eru enn slæm. Og ég vona að hæstv. Ráðherra hafi sett slíkt hér inni. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Frú forseti, ég hjó eftir því að hv. þingmaður vísaði til reynslu sinnar á erlendri grundu og störf sín þar í samhengi við þætti sem að honum fannst vanta upp á í þessu frumvarpi
og að því ég sit nú í umhverfis- og samgöngunefnd sem við munum fá þetta frumvarp til meðferðar, þá hefði ég áhuga að heyra nánar frá þingmanninum hvað það er. Ég hef verið að hugsa þetta þá út frá því annars vegar séu í þessum hættum sem að geta leynst í náttúrunni sjálfri og hins vegar í þessum veruleika sem við tölum gjarnan sem nýjan en nú ekkert sérstaklega nýr. Ég held að Eistland hafi verið eitt fyrsta ríkið sem varð fyrir skipulagðri árás sem ríki. Það var í aprílmánuði árið 2007, þar sem að fjölmiðlar, vefsíður opinberra stofnana, bankakerfið skipulögðu árás sem hafði gríðarleg áhrif þá, en atvik sem bara breytti viðhorfum og takti þar í landi. Þannig ég hef áhuga að heyra hvað þetta er. Þá svarar andsvari hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, við lifum á tímum alþjóðlegra fjarskipta og það gerir það að verkum að hér í gamla daga til þess að taka niður símkerfið þá hefði maður þurft að nota aðferðirnar sem voru í kvikmyndinni Kona fer í stríð og ná niður símavírunum. Miklu flóknara heldur en að geta setið kannski á sólarströnd á Tenerife og verið með tölvu í hendinni og ráðist á heilt ríki. Og það því miður þannig að við sem samfélag hér á Íslandi höfum ekki tekið þessari ógn nógu alvarlega. Það kannski í anda við margar aðrar ógnir sem að við þurfum að eiga við hér á landi. Það ekki fyrr en eftir að ógnin búin að koma sem við fyrst byrjum að byggja upp viðbúnaðinn. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Frú forseti, ég tek undir þetta hjá hv. þingmanni, þetta með að það sé nú gjarnan þannig, hvort sem það er í lífi fólks eða í aðstæðum samfélaga, það sé ekki gjarnan fyrir að lokinni einhverju reynslu sem að brugðist við. En af því að hv. þingmaður vísaði í samfélagið að þá er þetta grundvallar hlutverk stjórnvalda að hafa þennan háttinn á. En þetta myndi mig á atriði sem ég heyrði á ráðstefnu einmitt netöryggismál sem ég hef nú vitnað til hér í þessum ræðustól áður, en þetta með að Norðurlöndin tali enn sig með þeim hætti árið 2022 jafnvel, að við séum framalega á heimsvísu vegna þess að hér sé aðgengi að netinu svo gott. Það ekki til að státa sig á í dag, að við séum svo vel tengd. Breytan sem hefur eitthvað það að segja hvort að þjóðir séu framalega í þessum efnum í dag hafa með öryggisþáttinn að gera. Hversu vel varin eru við sem einstaklingar og sem ríki. Þá svarar andsvar öðru sinni hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, já, það nefnilega þannig að leið og við urðum tengdara samfélag þá jókst ógnin til muna. Hugsið ykkur bara ef rafrænu skilríkin ykkar hætta að virka. Hvaða þjónustur sem þið eruð að nota daglega hætta þá að virka? Hugsið ykkur það ef að netsamband við útlönd dettur út. Þá detta líka út allar póstþjónusturnar, tölvupóstþjónusturnar, fjarskiptaþjónusturnar, allt sem við erum að nota. Það líka þannig að flestir vefir á Íslandi eru með hluta af sér sem maður nýta erlendar þjónustur við. Þannig að vefsíðurnar hætta að virka. Hvað þarf þetta að gerast í langan tíma áður en að við höfum búið að leggja okkur öll inn vegna þess að við erum öll orðin brjálaða því við komumst ekki lengur á netið? Ég spyr. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þórunn Sveinbjarnardóttir.
forseti. Ég kem hér upp til að þakka þingmanninum fyrir sína ræðu hér við 1. umræðu þetta mikilvæga frumvarp fjarskipti. Ég verð nú að nota tækifærið og benda þingheimi á að þessi lagabót kemur frá Evrópusambandinu í gegnum EES-samninginn, eins og svo margt annað sem bætt hefur líf og samkeppnismarkað hér á landi og undanförnum áratugum. Neytendaverndin kemur frá Brussel, hvort sem mönnum líkar það betur eða verr. Mig langar til þess að biðja þingmanninn háttvirtan að aðeins að velta vöngum með mér yfir gjaldtökunni á tíðniheimildum og mig langar að spyrja hvort hann hafi lagt mat á það hvort að gjaldtakan sé í rauninni næg miðað við þau verðmæti sem hér verið að úthluta til einkafyrirtækja. Þá svarar andsvari hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir spurninguna. Ég vona að annar hv. þingmaður í salnum hafi ekki heyrt að þetta væri 3. fjarskiptapakkinn. Varðandi tíðnikostnaðinn, þetta er auðlind sem þarf svo sannarlega að borga fyrir. En við þurfum líka að hugsa það hvernig við nýtum þær tekjur sem fást af slíku. Og ég nefndi hér áðan leiðina til þess að nýta þessar tekjur til þess að greiða niður kostnað við að setja upp fjarskipti á dreifðari svæðum við vegina og ýmislegt annað. Það hafa verið farnar mismunandi leiðir, það hafa verið farið í uppboð, það hefur líka verið farið bara í fast gjald. Rétt eins og í sjávarútveginum að þar er þetta náttúrulega góð spurning að hvernig á að gera þetta. En svona ég myndi segja það sem að mikilvægast í mínu huga er þetta að hvernig við nýtum við gjaldið og það ætti síðan að stýra því hversu hátt við þurfum að hafa það. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þórunn Sveinbjarnardóttir. Já, ég þakka hv. þingmanni fyrir svörin. Það skiptir auðvitað mjög miklu máli hvernig ríkið nýtir tekjurnar sem það hefur af slíkum gjöldum og af auðlindarentu og að sjálfsögðu er ég þeirrar skoðunar að þær tekjur eigi að nýta til þess að jafna aðgengi og jafna aðstöðumun meðal annars á milli landshluta, sérstaklega þegar fjarskipti eru annars vegar. En það er hægara að tala en í að komast af því að það virðist ekki vera neins staðar, allavega hef ég ekki séð það og ég skal alveg viðurkenna það að ég á eftir að skoða þetta frumvarp miklu betur, en mér sýnist samt að þetta sé ófullkomið auðlindalíkan sem að hér sé verið að vinna með, þó svo ég viti auðvitað að það sé verið að greiða fyrir tíðnisviðin. Og þá þurfum við hér þingheimur að skoða það mjög vel hvaða tekjur ríkið hefur af þessu og hvernig þær nýtast best til þess að tryggja fjarskipti allt land. Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gísli Rafn Ólafsson. Já, frú forseti, ég er hjartanlega sammála hv. þingmanni að það er mikilvægt að það sé gagnsæi í þessu og ég held einmitt að það sé mikilvægt að umhverfis- og samgöngunefnd fjalli einmitt dálítið vel 13. greinina og þau módel sem þarna eru fyrir. Við höfum líka talað mikið hér netöryggi og það að reka netöryggissveit heldur ekki ókeypis og það að halda utan alla þessa mikilvægu innviði heldur ekki auðvelt eða frítt. Þannig að ég held að þegar það módel er búið til fyrir það hvað á að rukka fyrir þessa auðlind, þá þurfum við að passa bæði þetta að það jafni aðganginn en líka að það hjálpi til við að standa undir þeim kostnaði sem hlýst af því að halda utan jafn mikilvægan innvið
eins og hér verið að tala um. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Frú forseti, þetta var á margan hátt mjög áhugaverð ræða og margt sem að væri gott að geta spurt út í hér. En tíminn takmarkaður og því ætla ég að reyna að afmarka spurninguna. Ég myndi kannski ekki leita til Pírata ráðgjöf á öllum sviðum, en það verður ekki af þessum flokki tekið að hann hefur yfirleitt verið skipaður fólki með mikla þekkingu á tölvu- og fjarskiptatækni. Og ég held að sé ekki nein móðgun í því falin að segja að flokkurinn eigi rætur í hópi hakkara jafnvel og annarra sérfræðinga á sviði tölvumála. Og því langaði mig að spyrja hv. þingmann hvort að hann telji að það vanti einhver sérstök atriði hvað varðar net- og upplýsingaöryggismál inn í þetta frumvarp. Ég er auðvitað ekki að biðja tæknilega útfærslu í 1 mínútu andsvari, en vantar hugsanlega heilu kaflana það sem við þyrstum að vera að gera á þessu sviði. Þá svarar andsvari hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni bæði fallega orð í garð Pírata en líka góða spurningu. Ég held að það sé margt í þessu frumvarpi sem að komi á ramma utan þau mál sem kannski við höfum verið að gera hingað til hvað varðar netöryggi. Það sem ég sakna svolítið í þessu frumvarpi þegar kemur að netörygginu, þá hefði ég viljað sjá meira samstarf við önnur tæknifyrirtæki í landinu. Það til dæmis til mjög mikið af mjög reyndu tæknifólki þegar kemur að netöryggi sem að hvorki starfar hjá hinum opinbera eða þessum fjarskiptafyrirtækjum, og ég hefði viljað sjá aukna samvinnu þar á milli vegna þess að rétt eins og þegar við þurftum að eiga við heimsfaraldurinn og við urðum öll almannavarnir, að þá það nákvæmlega það sem þarf að gerast þegar kemur að netörygginu. Við þurfum öll að hugsa netöryggi. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Frú forseti, hv. þingmaður nefndi tíðniréttindin sem eru auðvitað mjög stór þáttur í þessu máli og kom sérstaklega inn á mikilvægi þess sem hann kallaði neyðartíðni og áhvert að heyra mat hv. þingmanns á því. En það sem ég vildi þó spyrja sérstaklega í ljósi þess að tíðniréttindi eru takmörkuð gæði. Hv. þingmaður sáttur við með hvaða hætti þeim ráðstafað? Það væntanlega ekki hægt einfaldlega að setja slík réttindi á uppboð á nokkura skilyrða, enda þetta hluti af grunninnviðum auðvitað. Svoleiðis að það þarf að líta til annarra þátta heldur en einfaldlega þess hvaða fyrirtæki kemur og býður hæst verð hverju sinni. Það þarf að líta til heildarhagsmuna samfélagsins í svona stóru innviðamáli. En mætti standa betur að úthlutun tíðniréttinda? Þá svarar andsvar öðru sinni hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, já, ég held að séu dæmi það að úthlutun hefur verið gerð vel og eflaust líka dæmi það að hún hafi verið ógagnsæ og kannski allt of lágt verð greitt. Það hafa verið farnar mismunandi leiðir víða í heiminum þegar kemur að þessu og ég myndi svo sannarlega fyrir þá sem sitja í umhverfis- og samgöngunefnd skoða hvaða módel hafa verið notuð hér á landi versus það hvað hefur verið notað erlendis. Og þetta ekkert eitthvað nýtt að selja aðgang að tíðnum og það mikilvægt að eins og ég nefndi að það sé ekki til eilífðar
vegna þess að bara sem gott dæmi að nú erum við eiginlega algjörlega farin yfir í stafrænt sjónvarp og í mörgum löndum til dæmis verið að nýta tíðnina sem gamla analog sjónvarpið notaði til þess að senda út internetbylgjur. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Frú forseti, við erum hér að ræða stórt og mikilvægt mál, frumvarp til laga fjarskipti. Þetta í þriðja skipti eins og fram hefur komið sem að málið til umræðu hér inn í þingsal og ég bind nú vonir við það að það klárist fyrir vorið, fljótt og örugglega. Ég sat í umhverfis- og samgöngunefnd í fyrri 2 skiptin, ég geri það ekki núna, þannig ég hef ekki sömu aðkomu að málinu og ætla mér svo sem ekki þar að leiðandi að fara á dýptina yfir málið sem slíkt. Það hafa aðrir þingmenn gert hér undan mér, meðal annars fulltrúi Viðreisnar í umhverfis- og samgöngunefnd, þingmaður hv. Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. En mig langar til að drepa á nokkrum atriðum og það alveg rétt sem fram hefur komið hér líka og hæstv. ráðherra Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir kom líka inn á hér í andsvörum sínum fyrir í dag að frumvarpið fjallar vissulega aðra þætti en eingöngu öryggi og varnaratriði sem að þingmönnum hefur eðlilega orðið tíðrætt hér í ljósi bara stöðunnar. Þetta náttúrulega frumvarp sem að varðar mikilvæga innviði, búsetuskilyrði einfaldlega landið. Já, við getum eiginlega orðað að þetta tvíþætt. Þetta varðar búsetuskilyrði á landinu, bara það að hér sé hægt að búa yfir höfuð og síðan á hinum ýmsu stöðum á landinu og það náttúrulega verið pottubrotinn og stendur vonandi til bóta. Við erum að tala frumvarp sem varðar samkeppni, neytendur og síðan þessar öryggisógnir og viðspyrnu ríkisins gegn ýmissi vá, hvort sem það náttúruvá eða utanaðkomandi vá að öðru leyti. Fjarskiptaöryggið og þjóðaröryggið einfaldlega undir. Markmiðið að tryggja aðgengileg, greið, hagkvæm, skilvirk og örugg fjarskipti hér á landi. Svo ég telji þetta nú upp og auka vernd og valmöguleika neytenda, stuðla að virkri samkeppni, hagkvæmum fjárfestingum og nýsköpun og fjarskiptamarkaði. Þetta það sem við þurfum að gera með kerfið okkar. Þannig að tryggja það að öllum landsmönnum og fyrirtækjum hér bjóðist aðgangur að fjarskiptaþjónustu og háhraðanetum, föstum og þráðlausum netum. Það bara grundvallarskilyrði fyrir okkur. Og vegna framfara í tækni og þjónustu þá gildandi regluverk að mörgu leyti úrelt og það löngu kominn tími á að taka hér myndarlega til hendinni og þingmenn hafa margir farið hér vel yfir það af hverju fyrri tilhlaup ríkisstjórnarinnar hafa ekki heppnast. En við bindum vonir við að það sé breyting á núna. Það nokkur atriði sem mig langar til að ræða og eitthvað sem ég ætla kannski að fá að leyfa mér að því að sé að hæstv. Ráðherra situr í salnum að biðja hana að koma í andsvör við mig ef hún hefur tíma til og nennu til að svona geta varpa ljós á eitthvað sem ég að velkjast með. Mig langar til að byrja reyndar einu. Að þetta við vitum að fjarskiptanet og fjarskiptaþjónusta undirstöður þessar mikilvægu samfélagslegu efnahagslega starfsemi, samfélagslegu þróunar okkar og að styrkleiki fjarskiptaneta skiptir máli þegar ekki síst á landi eins og Ísland við okkar landfræðilegu aðstæður. Norðurlönd hafa þessa heildarlöggjöf sem okkur vantar núna sem byggist á því að það smíða lög og umgjörð þessa heildarhagsmuni okkar. Og við vitum að Atlantshafsbandalagið hefur ályktað að alvarleg öryggishætta felist í því að samfélagið, nánast öll starfsemi í nútíma samfélagi sé háð fjarskiptanetum og þess vegna verða aðildarríki að tryggja að mikilvægir innviðir eins og fjarskiptainnviðir þoli áföll, þoli öryggisógn og geti veitt viðspyrnu gegn náttúruvá þó ekki væri annað. Þá fór ég að rifja upp, frú forseti, þegar ég var að undirbúa mig hér, að árið 2018, sem nú bara hinum með við hornið, þá gerist það að staðan sést svo á þessum tíma, ég meina Ísland státar svo sem að toppeinkunn frá Alþjóðafjarskiptasambandinu í upplýsingatækni og fjarskiptum. En við eigum langt í land með að ná sömu stöðu í netöryggismálum. Það hefur verið staðan.
Norðurlandaráð var fund á Íslandi 2018 þar sem forsætisnefnd ráðsins samþykkti að beina þeim tilmælum til norrænna stjórnvalda að auka samstarf landanna á sviði netvarna og þá einnig samstarf við Eystrasaltsríkið. Af því að það vill svo til, og það kannski að því þar átta menn sig á mikilvægi en ekki síst, að þessi lönd hafa nákvæmlega eins á sviði netöryggis. Öndvegissetur NATO netvarnir staðsett í Tallinn, dæmis tekið. Þessi góða tillaga var samþykkt í Norðurlandaráði af forsætisnefnd Norðurlandaráðs. Ekki einhljóða vegna þess að fulltrúar vinstriflokka í Norðurlandaráði studdu þessa tillögu ekki. Þar með talið einn af ríkisstjórnarflokkunum, sá sem fer með forsætið, Vinstri græn. Og það var athyglisvert þá, það er næsta því ógnvekjandi núna. Svo bara staðan. Ég veit, ég átta mig á því að hér standa fulltrúar Vinstri grænna ekki upp í pontu og tala gegn því að við herðum okkur í netöryggismálum eða við standi ekki gegn því að við þéttum samstarf okkar við vinaþjóðir og þjóðir sem standa með okkur í NATO, en óneitanlega velta maður fyrir sér hvort þessi vandræðagangur með þetta frumvarp, hvort hann með einhverju leyti rekja til þessari afstöðu. Vegna þess að þetta snýst náttúrulega samstarf á sviði þessarar öryggis- og varnarmála sem má alveg snúa upp í það að það samstarf muni þurfa að halda verði herjað á okkur. Þannig að mér finnst þetta athyglisvert og ég bara eiginlega nefndi hér, mér langaði bara að hafa þessu haldið til haga hérna að við þurfum að hafa það í huga að ef við ætlum okkur að eiga skjól í samstarfi við aðrar þjóðir, þá þurfum við líka að taka þátt í þessu verkefni, en þess að ég veit að í svona netsamstarfi þá er þá er keðjan, hún er ekki sterkari en veikasti hlekkurinn. Þannig að við getum ekki leyft okkur að vera sá hlekkur. Það er annað sem tengist netöryggismálum sem ég mig langaði sérstaklega að nefna og þá erum við eiginlega komin að þessari ágætu grein 87. grein öryggishagsmuni vegna uppbyggingar fjarskiptaneta. Og nú er ég að leita að því. Það er sem sagt meðal nýmæla og helstu breytingar sem frumvarpið gerir ráð fyrir frá gildandi fjarskiptalögum er þessi, það er á kveðið á nú er ég orðin eins og félagi minn Andrés Ingi Jónsson, hv. þingmaður, að týna mér í pappirum hér. En það er sem sagt kveðið á það í þessari grein frumvarpsins að grípa skuli til öryggisráðstafana til að bregðast við áhættuþáttum er varða brýna almanna- og öryggishagsmuni við þróun, uppbyggingu og rekstur fjarskiptaneta. Og ráðherra er sem sagt veitt heimild til að setja reglugerð að búnaður í tilteknum hlutum innlendra fjarskiptaneta sem teljast viðkvæmir með tilliti til almannahagsmuna eða þjóðaröryggis skuli í heild eða ákveðnu hlutfalli vera frá framleiðanda í ríki sem Ísland á öryggissamstarf við eða ríki innan Evrópska efnahagssvæðisins. Þannig að það er þetta með þessa víðtæku reglugerðarheimild sem heimilar ráðherra að grípa til svona afgerandi ráðstafana án þess að fara í gegnum þingið hverju sinni og ekki er heldur útskýrt nægilega, þykir mér, hvernig þetta öryggismat fer fram hverju sinni og hver staða fjarskiptafyrirtæki er ef þeim er fyrirskipað að skipta búnað. Er bótaréttur til staðar og svo framvegis. Þannig að spurningin er sem að ég hefði áhuga á að fá samtal við hæstv. ráðherra. Er ráðherra sannfærður var þetta eina leiðin að búa svo hnútana eiginlega hér að með reglugerðar heimild geti ráðherra ríkisstjórnin innleitt öryggismat og kröfur annarra án svona einhvern veginn sjálfstæðrar skoðunar og án aðkomu þingsins. Það er eiginlega það sem að ég hef áhuga á ef hægt er að fá aðeins, að því ég trúi eiginlega ekki öðru, sérstaklega í ljósi þess hve langan tíma málið hefur verið hér í meðferð þingsins að þetta hafi verið skoðað, því að gagnrýnin hefur náttúrulega komið upp og þessar spurningar sem vakna. Já, þannig að það er eiginlega þetta. Hversu mikil og hvílir einhver sönnunarbyrði á þurfa að vera einhverjar upplýsingar, þannig að ég held að það velkist enginn sem fylgist með í vafum að hluti að minnsta kosti af ástæðunni fyrir þessum
ágreiningi sem varðar fjarskiptarisana, og við erum að tala þá um kínverska fjarskiptarisann Huawei og síðan bandaríska kröfu Bandaríkjamanna, snúast að hluta til að minnsta kosti að hreinræktuðum viðskiptahagsmunum og eru við nægilega öruggum að við séum ekki leiksoppar þar, heldur erum ekki að beita þessu reglugerða ákvæði, þessu kjarnorku ákvæði, nema að við teljum fullvíst að einhvern veginn að örygginu sé ógnað. Það er eiginlega bara, mér vantar einhvern veginn nánari fullvissu þar og að minnsta kosti sem að fá að eiga orðastað við ráðherra um það. Og síðan er það kannski þetta með regluþungan í frumvarpinu. Það er svo sem að nægu að taka, en það er kannski þetta að því við þekkjum að við innleiðingu Evrópureglugerða hefur það gjarnan gerst að íslensk stjórnvöld, og nú horfum ég tilbaka í fjórðung aldar, hafi sett þyngri kvaðir eða þrengri mörk en gert hefur verið á vettvangi Evrópusambandsins. Látið eitthvað slæta með, eitthvað fljóta með, tekið með nýtt sér í ferðina, ef svo má segja, og svona, svo það sé nú bara sagt að þetta er ekki skemmtilegast eða auðlesnasti textin oft á tíðum og stundum hefur þetta bara runnið í gegn. Þannig að það var svona spurningin hvort að svo sé mögulega hér, og aftur væri ágætt að heyra sjónarmið hæstv. Ráðherra á því hversu vel það hefði verið gætt, og ég spyr vegna þess að fulltrúar atvinnulífsins sem voru með sínar umsagnir, þar að segja Samtök atvinnulífsins annars vegar og Samtök iðnaðarins hins vegar, telja að þetta eigi sérstaklega við þetta frumvarp og leggja til að frumvarpið verði endurskoðað. Nú veit ég að þessi samtök eru mjög öflug hagsmunasamtök fyrir sína umbjóðendur og það er full ástæða til að hafa það í huga. En þetta er allavega svona spurning sem kviknar vegna þess, ekki síst, að það er mjög mikilvægt að á sama tíma og við tryggjum öryggið og hagsmuni neytenda og byggjum upp öruggt net, að þá séu samkeppnishæfni fyrirtækjanna á sama tíma tryggð, af því þau eru þáttur í þessu öllu saman. Og ég trúi því, en þeirra sem trúi því, að ef samkeppnishæfni fyrirtækja er tryggð, þá séum við að tryggja hag neytenda á sama skapi. Og það gerum við með því meðal annars að tryggja ákvæði laga verði ekki meira íþyngjandi en þörf krefur. Og svo kannski að lokum, þá er ég að velta sömu hlutum fyrir mér og hafa komið hérna fram í síðustu ræðum og umræðum. Það er þessi gjaldtaka við endurnýjun tíðni heimilda. Þetta eru takmörkuð gæði. Mér fannst mjög áhugavert að heyra hv. þingmann Þórunni Sveinbjarnardóttur, sem reyndar er fyrrverandi umhverfisráðherra og nálgast flest mál með þeim gleraugum, sem er gott, ekki síst á þeim tíma sem við lifum nú, en hún talaði um að hér þyrfti svokallað auðlindaákvæði ef ég hafði rétt eftir, og ég velti líka fyrir mér þar, og þetta er náttúrulega viðkvæmt púsluspil þegar við erum að horfa til nákvæmlega, við þurfum að byggja upp, við þurfum að tryggja samkeppnishæfni, en við þurfum líka að passa þessa hluti, og þá hefði ég áhuga á að heyra, svo ég fái nú að koma allavega áfram á óskalistan til hæstv. Ráðherra, hvort að það væri eitthvað sem að hefði verið skoðað, hvernig staðið er að þessari útlistun. Og ég veit, og það er nú kosturum við það að ræða hér mál vel og vandlega í fyrstu umræðu, að sú umræða á með réttu að vera veganesti inn í störf nefndar, þannig að mögulega þetta eitt af því sem að hæstv. Ráðherra beinir til umhverfis- og samgöngunefndar, sem er nú líka með umhverfismálin á sinni könnu, að skoða betur. Mér finnst þetta allavega áhugavert innlegg, vegna þess að það er nefnilega þannig að það er alltaf að fjölga þessum auðlindum okkar sem eru takmörkuð gæði. Þau verða sífellt dýrmætari og þess vegna verður sífellt mikilvægara að við gætum þess hvernig þeim er úthlutað. Ég er eiginlega komin á endastöð. Þetta var svona gripið niður í þetta mál hér og hvar, bara þessi atriði sem mér þykja mikilvægust út frá minni svona takmörkuðu yfirsýn sjálfu sér yfir málið, og ég mun auðvitað fylgjast vel og náið með málinu í meðferð nefndar og hlakka til að fá það aftur hérna inn í aðra umræðu. Og fyrst og síðast hlakka ég til þess
að sjá það verða að veruleika að við fáum hér heilsteypta löggjöf fjarskiptin sem er í takt við þá tíma sem við lifum núna. Mikilvægið er svo ótvírætt fyrir okkur að öllu leyti. Svo háttar til að 4 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og ræðutíminn því styttur í 1 mínútu. Fyrst veitir andsvar hæstv. Háskóla-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir. Virðulegur forseti, það er gott að ég tala hratt svo ég reyni að koma þessu að. Varðandi 87. greinina kannski fyrst, að þá er það þannig að það voru auðvitað skoðaðar umræðum milli þess að frumvarpið kom hér síðast fyrir ýmsar aðrar leiðir. Er betra að fara einhverja aðra leið og því var mikið velt í samvinnu við utanríkisráðuneytið sérstaklega af því að það auðvitað er mjög mikilvægt og það er mjög skýrt og þarf að vera mjög skýrt í þessari umræðu að ef það á að takmarka notkun búnaðar, það er ekki verið að segja í frumvarpinu að það sé verið að fara að gera það, heldur að það þarf afmörkun og rökstuðning hvaða hluta fjarskiptaneta í heild sinni eða í ákveðnu hlutfalli teljast þá viðkvæmir með tilliti til almannahagsmuna og þjóðaröryggis og það þarf síðan verulegan rökstuðning og almannahættu til þess að beita greininni. Þannig að ef grípa á til 3. málsgreinar sem ég fannst hv. þingmaður aðallega vera að tala í þessari 87. grein, þá þarf að fá umsagnir frá ráðherra sem fara með utanríkis- og varnarmál, almannavarnir og löggæslu og takmarkanir geta bæði falist í kröfu að búnaður sé frá framleiðandi ríki sem Ísland á í öryggissamstarfi við eða innan EES eða hann hafi bara verið samþykktur til sambærilegra nota af ríkjum sem Ísland á í öryggissamstarfi við. En ég kemst því miður ekki við meira. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Já, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir og það er gott að heyra að það hafi verið farið vel og vandlega yfir þetta. En það er rétt, tíminn er ekki langur. Ég er samt áfram svolítið ef að tími gefst fyrir umsagnir frá þessum ráðherrum var það skoðað að hafa þingið með í slíku, þá er ég ekki að tala hefðbundin nefndarstörf heldur umræðu á þingi og það sem kannski hefur gerst frá því að þetta kom fyrst til tals í fyrstu útgáfu fjarskiptalaganna er að hér fór heilt samfélag, heimsbyggð á hvolf vegna kórónuveirufaraldursins og ég held að við hljótum öll að vera sammála það að þingið stóðst þá raun að bregðast hratt og vel við mjög íþyngjandi inngripum stjórnvalda á hinum ýmsu tímum og það var sannarlega ekki til að hægja á neinu, heldur frekar að styrkja stöðu ríkisstjórnarinnar og einstakra ráðherra í erfiðum aðstæðum. Þannig að ég spyr, var það inni í skoðað að gera þingið samsett er nú ekki rétta orðið þó að það sé eina sem kemur upp að hafa þingið með í ráðum. Þá veitir andsvar öðru sinni hæstv. Háskóla-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir. Virðulegur forseti, vegna þjóðaröryggishagsmuna þá eru auðvitað líka þarna ákvæðum undan þá af upplýsingarétti varðandi umsagnir og annað þannig að ef þetta á að skoða þarf auðvitað að gæta vel að því í því samhengi. Ráðherra fjarskiptamála getur auðvitað létt trúnaði að en hvort það fari þá fram í samtali við þingið í þjóðaröryggisráði eða með einhverjum öðrum hætti þyrfti að skoða til að við náum árangri okkar með þessa grein. Mörg önnur lög eru auðvitað með þetta kannski í varnarlögum eða sérstökum öryggislögum, almennar heimildir en ógn sem tala steðja almennt að öryggi ríkis vegna löggjafar eru auðvitað öryggis- og varnarmál í skilningi varnarmálalaga. Varðandi svigrúmið við útfærslu á innleiðingunni þá langar mig bara að segja að það er lítið svigrúm, það er takmarkað og það er alls ekki markmiðið að ganga lengra heldur en kóðinn beinlínis gerir ráð fyrir. Heldur fyrst og fremst kannski horft á svona tækifærin til þess að fullnægja innleiðinguna teknu tilliti til bara aðstæðna Íslands og landsbundinna aðstæðna og tækifærana og þess mikilvægis að styrkja hér fjarskiptasamband, samkeppni, vernd neytenda og fleira. Þá svarar andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Já, frú forseti. Já, ég þakka fyrir svarið. Fyrst áfram varðandi 87. grein eða 3. málsgrein, þá er það náttúrulega bara mjög gott að heyra og ég held
að þetta sé eitthvað sem við eigum eftir að tala í seinni umferð þegar málið kemur hingað inn til vinnslu og samþykktar, en það er alltaf mjög jákvætt og gott að heyra að hæstv. Ráðherra það hefur verið farið vel í gegnum þetta mál. Sama segi ég varðandi innleiðinguna. Þetta er náttúrulega þetta er eitthvað sem við þurfum að fara að vanda okkur betur við og svo dæmis er tekið að hér á dagskrá þingsins næstu daga eru nokkur innleiðingamál og þau eru nú flest þeim marki brennd að það er lítið talað í þeim og það er kannski ein af þeim ástæðum það er eina af ástæðunum fyrir því að það einhvern veginn eru fáir ef einhverjir sem áttar sig á því þegar vera að flækja málin svona og skeita þessu saman. En ég ætla bara að þakka hæstv. Ráðherra fyrir að svara beiðni minni að koma eitthvað upp. Ég missti af henni þegar hún mælti fyrir málinu og endurtek bara eiginlega óskir mínar að þetta mál fái góða meðferð þings. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni Önnu Katrínu Friðriksson fyrir ágæta ræðu. Þingmaðurinn kom þarna inn á mál sem ég verð að viðurkenna að mér fannst ekki tími til að koma inn á í ræðu minni en skiptir miklu máli í samhengi við þetta mál allt saman. Og það er sú staða sem fjarskiptafyrirtækin finna sig í komi til þess að íþyngjandi ákvarðanir verði teknar. Með hvaða hætti til að mynda mögulegri bótaskyldu er háttað, með hvaða hætti ákvörðunin er tekin, hver andmælin eru, hvaða svona skaðamildandi aðgerðir eru mögulegar á þarfandi götunum. Allt þetta skiptir gríðarlega miklu máli vegna þess að áhættan af svona yfirvofandi kostnaði, hún endar á endanum á neytandanum. Það er bara þannig þegar við horfum yfir lengri tíma. Mér langar því að spyrja hv. þingmann, hafandi verið í fulltrúi umhverfis- og samgöngunefnd á liðnu kjörtímabili, hvað það sé svona helst sem að henni til viðbótar við þetta þyki vanta inn upp á skýrleika hvað stöðu fjarskiptafyrirtækjanna varðar verði einhverjum þessara íþyngjandi leiða beitt. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Já, frú forseti, ég þakka þingmanni hv. fyrir andsvarið og þetta er nákvæmlega hárrétt. Þetta er hálf óþægilegt og hér fór hæstv. Ráðherra yfir það að það ríkti ákveðin leynd yfir málum sem varða þjóðaröryggi og það þarf þá að grípa til einhverra aðgerða af þessum toga. Þetta er gríðarlegt inngrip án þess raunverulega að það sé vitað hvað liggur þar að baki og ég hef sérstakar áhyggjur af því að við fylgdumst rétt eins og hv. þingmaður man líklega eins og ég að þegar málið var í vinnslu umhverfis- og samgöngunefndar fyrir 2 árum og það má tengja það við komið þáverandi varaforseta Bandaríkjanna til Íslands og svona hvað ég segja orðaskaks á milli hans og kínverska sendiherrans þessi mál þá lá það bara svo augum uppi hvað gríðarlegir viðskiptahagsmunir eru þarna líka og nú er ég að gera lítið úr hinum hagsmununum ég er bara að segja ef við höfum ekki upplýsingarnar hvort vegur þyngra hvenær og hvar þá er erfitt að átta sig á hlutunum. Þannig ég segi, svar mitt er eiginlega, mér finnst þetta ekki nægilega vera gert fyrir þetta og ég myndi telja að það verði eitt af mikilvægur hlutverkum nefndarinnar sem nú fær málið að vinda ofan í því. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Ég held nefnilega að þetta sé auðvitað í þessu máli eins og með svo mörg önnur að það er svona stjórnvöld ætla bara að láta það ráðast hvernig vinnst úr málum sem þessum því að þetta eru auðvitað gríðarlega miklir hagsmunir undir og ekki bara fyrir fjarskiptafyrirtækin, fyrir neytendur, hvar kostnaðurinn lendir á endanum og síðan auðvitað fyrir þessa þjóðaröryggishagsmuni sem við viljum passa svo vel upp á. En það er samt þannig að það er ekki hægt að skilja við þetta þannig að þetta gerist bara einhvern veginn. Og mér finnst að við hér í þinginu þurfum að
hafa skoðun á og taka afstöðu til með hvaða hætti fyrirtækin sem að veita þessa þjónustu séu í tiltölulega tryggri stöðu hvað svona íþyngjandi inngrip varðar. Og nú veit ég að hv. þingmaður er ekki lengur fulltrúi í umhverfis- og samgöngunefnd, en ég bara hvet hv. þingmann, af því að fulltrúi Viðreisnar er ekki hér í salnum, að minna á þetta atriði og að því verði haldið til haga í hv. umhverfis- og samgöngunefnd. Þá svarar andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Frú forseti, þetta er nákvæmlega máli og ég þakka hv. þingmanni aftur fyrir að vekja máls á þessu og mun sannarlega taka brýningunni og ég held að þetta sé eitthvað sem við þurfum öll að vera mjög vakandi fyrir. Ég hegg hérna eftir því að Póst- og fjarskiptastofnun segir í umsögn sinni, þar sem hún er einmitt að vekja athygli á þessu máli og hefur áhyggjur af neikvæðum afleiðingum verði raska samkeppnisstöðu fyrirtækja, það er að segja með aðgerðum stjórnvalda, í samhengi við þessa túlkun á 87. greininni. Og svo segir, með leyfi forseta, ekki síst í þessu ljósi telur Póst- og fjarskiptastofnun vera mikilvægt að efla þekkingu stofnunarinnar og uppbygging og virkni 5G-farneta þannig að stofnunin geti átt þess kost að vinna með hagsmunaaðilum að finna hagkvæma og örugga leið til að ná fram markmiðum frumvarpsins án þess að raska samkeppni umfram það sem nauðsynlegt er. Þannig að þarna kemur líka mjög góður punktur að það þarf að vera til staðar hjá okkur í samfélaginu, þekking á þessum málum, þannig að við séum ekki þiggjendur af því hvað einhverjir aðrir hafi málið að segja. Og ég held, þetta er náttúrulega alltaf býsna mikilvægt, en ég held óvíða mikilvægara en akkurat í þessum kjarna innviða málum okkar. Þá veitir andsvar hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Ég þakka hv. þingmanni fyrir sérstaklega umfjöllunina einmitt 87. greinina. Það eru greinar þarna í kring sem eru áhugaverðar í því samhengi þeirra greinar. Það er annars vegar gögnum fjarskipti sem er gagnageymt og hins vegar þar sem að ef Fjarskiptastofan metur það nauðsynlegt skal gera samning milli netöryggissveitar og fjarskiptafyrirtækis sem getur falið það í sér að netöryggissveit getur sett búnað inn í bara tækjasal fjarskiptafyrirtækis, bara til þess einfaldlega að njósna nettrafík og ýmislegt svoleiðis. Og persónuverndin kemur þar síðan inn svona þar á eftir. Og þá hefur maður kannski smá áhyggjur af því að ef að það skuli vera kannski heppilegur búnaður til þess að setja á njósnatæki netöryggissveitarinnar sem að verði gerð sá fjarskiptabúnaður sem að fjarskiptafyrirtækin geti notað, hinn verði útilokuð, skilur við. Þannig að ég hef svona þessi nokkru greinar þarna samanlagt valda mér miklum áhyggjum hvað svona einmitt persónuvernd varðar, hvað gagnageymt varðar, hvað netöryggi bara í heild sinni varðar, af því að njósnabúnaður á og í fjarskiptatækjum getur valdið auka óöryggi. Þá svarar andsvarið hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Þú heldur það, frú forseti, ég ætla að svara þessu tæknimáli, en þetta er alveg rétt. Hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson er búinn að færa umræðuna svolítið út fyrir þekkingarsviði þeirra sem hér stendur, en aftur komum við svolítið að þessu að við þurfum að hafa þekkingu á þessum hlutum og þeir sem að taka ákvörðun eða ráðleggja stjórnvöldum, ekki síst í ljósi þess að stjórnvöld að fá þetta gríðarlega mikla vald í gegnum reglugerð, það þurfa að vera aðilar sem eru til þess bærir að ráðleggja byggt á þekkingu og færni. Og mér finnst, ég verð að segja það, mér finnst segja töluvert mikið, Póst- og fjarskiptastofnun segir það í umsögn, áréttar það í umsögn að það þurfa að byggja hjá stofnunin upp þekkingu á þessu máli. Það er bara ekki hægt að orða það skýrar, að þetta er lykilatriði. En mér finnst þetta mjög áhugavert
eins og hv. þingmaður von að vísa, að koma með þetta tvist að það er ekki það að það þurfa að halda úti kerfum sem hægt er að stunda njósni með, heldur það bókstaflega að hafa það inni til þess að við getum stunda njósni. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, það er ekki ástæðulausu að ég hef þær áhyggjur því að það var einmitt reynt að koma þessum breytingum inn í fyrri umferðum af svona fjarskiptalagadóti. En í þeirri skoðun þá sjáum við einmitt að reglugerðin sem þetta byggir á í sem sagt Evrópu, hún einmitt gerir ráð fyrir tilkynninga svona ferli netöryggis. Það er að segja netöryggisveitin er að taka við tilkynningum en er ekki inni í öllum fjarskiptafyrirtækjunum að reyna að njósna það hvort það sé verið að gera netárás eða ekki. Því að í þeim njósnum er hún einfaldlega að finna allt annað líka. Og það er varhugavert. En sem sagt, netöryggisveitin gegnir því hlutverki að fylgjast með, sem sagt bara, og það sé allt í gangi, það eru viðvaranir sem eru að koma frá netöryggisveitum í öðrum löndum, láta þá öll fjarskiptafyrirtæki hérna vita. Fær tilkynningu frá einu fjarskiptafyrirtæki hér, lætur þá öll önnur vita og lætur samstarfsþjóðir vita líka. Það er samhæfingarhlutverk netöryggisveitar en ekki að vera að stunda njósnir. Þá svarar andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Já, þetta er mjög áhugavert. Ég held, svo ég komi aðeins frá öðrum stað, að mögulega fyrir 2 árum, mögulega höfum við átt þessa samræður, þá ég og hv. þingmaður, að ég hefði nálgast þetta mögulega annan hátt en í ljósi þeirra tíma sem við lifum núna og annars vegar ófriðurinn í Evrópu, árás Pútín-stjórnarinnar á Úkraínu og síðan orðræðan yfirvofandi netárásir og netöryggi, þá eykst svona þunginn í því að við þurfum að tryggja þessa hluti. Spurningin er, getum við tryggt persónuvernd einstaklinga á sama tíma? Og ég sé að hv. þingmaður hristir höfuðið. Ég er ekki alveg sannfærð að það sé ómögulegt. Ég er alltaf ekki tilbúin að gefast upp fyrir því, vegna þess að ég held að það sé bara verkefni sem við stöndum frammi fyrir við verðum að leysa. Þetta er það sem við búum við núna og þessi staða, hún mun bara einhvern veginn þyngjast og aukast, held ég. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þórunn Sveinbjarnardóttir. Frú forseti, mig langar til þess að biðja hv. þingmann Hönnu Katrínu Friðriksson að húka með mér aðeins við auðlindahornið. Samkvæmt mínum upplýsingum og þeim sem fram kemur hér um frumvarpið, og ég hef nú ekki alveg farið ofan í saumana á því öllu, þá sýnist mér að sú kostnaðaraukning sem áætluð er fyrir þá Póst og Fjar og úr ríkissjóði sé ófjármögnuð. Hún er ófjármögnuð samkvæmt fjármálaáætlun 22–26. Það er talað hreinan útgjaldaauka upp á 165 milljónir. Það er sagt að einskiptis úthlutun tíðniheimilda geti verið 750 milljón króna virði. Það er opnað á framsal og leigu á tíðniheimildum í þessu frumvarpi, skilji ég málið rétt. Þannig að ég get ekki betur séð en að ríkissjóður dragi hér stutta stráið en gróðavonin sé öll í höndum þeirra sem að fá úthlutað eða borga fyrir tíðniheimildirnar sem að síðan má framselja og leigja. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Frú forseti, já, ég er sama marki brennt. Ég hef ekki sökkt mér ofan í frumvarpi í smáatriðum, en þetta voru hlutir sem ég hjó eftir og það er rétt að við endurúthlutun tíðniheimilda þá er þetta sérstaka gjald sem er nýmæli, 756 milljónir og eins og við vitum stærsti hlutin greiddur á þessum 3 fyrirtækjum sem ræðir og rökstuðningurinn er sem sagt meðal annars svo að endurúthlutaður tíðni verði síðan nýttar fyrir 5G þjónustu og það séu auknir nýtingarmöguleikar og verðmætasköpun í fyrirtækjunum.
en þetta sé einskiptiskostnaður. Og það er alveg rétt og það er þess vegna sem ég hjó svo eftir orðum hv. þingmanns í þeirri ræðu sem hún flutti áður, að þetta er kannski enn eitt dæmi hluti sem við þurfum að hafa inni þegar við tölum auðlindastefnuna okkar, hvernig við ætlum að nýta auðlindir þjóðarinnar sem best og þá annars vegar í merkingunni nýting, það er að segja, koma þeim í not fyrir þjóðina, en hins vegar það endurgjald sem við eigum rétt að fá aftur fyrir. Þannig að þetta er enn eitt hluturinn sem þarf að fara ofan í. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þórunn Sveinbjarnardóttir. Já, frú forseti, það afhjúpast nefnilega enn og aftur að umgjörðin auðlindanýtingu og auðlindarentu á Íslandi er ófullnægjandi og það á við í fjarskiptum eins og í sjávarútvegi og annarri auðlindanýtingu þegar við erum að tala takmarkaðar auðlindir. Ég hygg að það væri bara ágætt fyrir fulltrúa í nefndinni og eflaust þingmenn alla að taka upp góða skýrslu sem kom út í september árið 2000 frá auðlindanefndinni sem starfaði undir stjórn Jóhannesar Nordals og í sátu margir þingmenn og lesa hana aftur vegna þess að þar er farið yfir grundvallaratriði þess hvers vegna hver einasta þjóð þarf að leggja á gjöld þannig að rentan renni til eigandans. Rentan renni til almennings og stjórnvöld sjá svo tilfærslurnar sem af því hljótast, hvort sem það eins og í þessu tilviki gæti farið til fjarskiptamála eða uppbyggingar á fjarskiptum allt land eða annað. Þetta er grundvallaratriði og það er alltaf verið að forsmá það. Þá svarar andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Hanna Katrín Friðriksson. Frú forseti, ég ætla nú bara að taka þessari áskorun hv. þingmanns og fara ofan í þetta. Ég man eftir þessu á sínu tíma og las hana þá, en það er alveg rétt, það er full ástæða til að fara betur og aftur yfir. En ég hef nú haldið, við erum svo sem búið með tímann, en ég fæ ekki færi á að kasta annarri spurningu yfir til hv. þingmanns, en þetta er náttúrulega skýrsla eða hlutur sem þarf að uppfæra, af því ég held að sé alveg ljóst að þarna það er ýmislegt gerst á 20 árum sem menn sá ekki fyrir. Og þetta nú kannski bara eitt mikilvægasta verkefni sem að þingið getur tekið að sér og mögulega sameinast það verkefni. Það væri fátt sem við gerðum annað sem kæmi að meira gagni. Þannig að tökum bolta. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Frú forseti, ég held að sé óhjákvæmilegt að ræða aðeins aðdraganda útgáfu þessarar bókar sem kemur nú út í þriðja sinn, frumvarp til laga fjarskipti. Nú frá nýjum útgefanda, hæstv. Háskóla-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra. En ferill þessa máls sem að lengi hefur verið aðkallandi hér á Alþingi hefur verið margt sérstakur og gætt að því virðist ósamstöðu innan ríkisstjórnarinnar mikilvægi þess að klára þetta mál og þá hugsanlega með hvaða hætti ætti að klára það. Og óneitanlega sérkennilegt að heyra hæstv. Innviðaráðherra sem áður flutti þetta mál kenna nú stjórnarandstöðunni hversu seint þetta hafi gengið. Þá er rétt að rifja það upp að það fór fram gríðarlega mikil vinna í hv. umhverfis- og samgöngunefnd á síðasta kjörtímabili við vinnslu þessa máls og sú vinna skilaði heilmiklum árangri. Það meira að segja gekk nú svo langt að það var skipuð sérstök undirnefnd til þess að skoða sérstaka þætti þessa máls. Hún skilaði af sér niðurstöðu og allt virtist vera til reiðu. En þá ákvað ríkisstjórnin sjálf að bíða með þetta að því virðist vegna þess að Vinstrihreyfingin – grænt framboð hafi tengt þetta við málum hálendisþjóðgarð og talið viðeigandi að binda áform að koma í veg fyrir aukna orkuvinnslu við það að þá hindra
það að þetta mál, þetta aðkallandi mál sem að lengi hafði beðið og fengið mikla vinnu, að það kláraðist. En hér er þetta komið aftur og í þriðja sinn og ástæða til þess að ræða nokkra grunnþætti þessa máls í víðari skilningi. Ég vona að hæstv. Forseti sýni því skilning að ég hafi ekki tíma og ekki næga tæknilega þekkingu til að fara djúpt í einstaka greinar, en þetta er þó mál sem að varðar mjög stóra og mikilvæga grundvallarhagsmuni samfélagsins og ég ætla að ræða það á þeim nótum. En fyrst að víkja að því sem að blasir við nú í tengslum við fjármálaáætlun sem var kynnt fyrir í dag. Að þetta mál er ekki fjármagnað. Þetta er enn ekki full fjármagnað þrátt fyrir þá miklu vinnu sem að hefur farið í undirbúning þess og skýtur óneitanlega skökku við á sama tíma og mælt er fyrir þessu hér í þinginu skuli kynnt fjármálaáætlun það sem er ekki að því virðist gert að minnsta kosti ekki að fullu leyti ráð fyrir áhrifum frumvarpsins. Það er að vísu gert ráð fyrir 500 milljónum króna í tekjur af endurúthlutun tíðna, innskiptistekjur, en viðbúið að þær tekjur ríkisins að kostnaðurinn af því að fjármagna það af hálfu fyrirtækjanna lendi á endanum á neytendum. Svoleiðis að hér er að ræða mál sem hefur fengið talsverða umræðu og mikinn undirbúning en samt kemur hér á vissan hátt óklárað af hálfu ríkisstjórnarinnar. Og það er kannski í eðli þessa máls að með því er verið að elta fremur en að leiða þróunina. Það má segja að atburðir síðustu missera hafi margt breytt forsendunum fyrir þessu máli en þó hefði í flestum tilvikum átt að, ef ekki sjá fyrir, þá að minnsta kosti gera ráð fyrir því að hlutirnir gætu breyst hratt hvað varðar til að mynda netöryggismál. Og því sviði eru Íslendingar of aftarlega á merinni og að reyna að elta ef stjórnvöld eru þá yfir höfuð farin af stað sem skyldi við að reyna að elta þá þróun en það er ekki nógu vel gert ráð fyrir því hvernig brugðist skuli við henni í þessu frumvarpi. Þetta lýtur að grunninnviðum samfélagsins og þess vegna er það nú afskaplega sérkennilegt að málið sé flutt af háskóla-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra hæstv. Hann sé síðan setja neitt út á það með hvaða hætti sá tiltekni ráðherra hefur haldið að málinu. En í ljósi þess að þessi ríkisstjórn í sinni sérkennilegu endurhönnun stjórnarráðsins og nýju verkaskiptingu skuli hafa stofnað sérstakt innviðaráðuneyti og ekki gert ráð fyrir því að fjarskipti væri hluti af innviðum, sýnir nú hugsanlega að þetta mál njóti ekki nægilegs forgangs eða hafi ekki þann sess sem það ætti að hafa hjá þessari ríkisstjórn. Því að hvað eru innviðir ef ekki fjarskipti? Jú, auðvitað vegir og brýr, en næst þar á eftir hlýtur við að nefna fjarskipti sem þó komast ekki að í innviðaráðuneyti. Þetta hefur semst með öðrum orðum verið dálítið hliðsett hjá þessari ríkisstjórn af ýmsum ástæðum sem að einhverjir eru kunnar og aðrar síður. En þó fyrst og fremst mál sem er á eftir áætlun og gengur auk þess út á að elta þróun sem er þegar komin lengra en þetta frumvarp gerir ráð fyrir. En vegna þess að þetta eru grunninnviðir þá óhjákvæmilega vakna ýmsar stórar pólitískar spurningar. Og þetta er ekki fyrsta skipti sem fjarskiptamál vekja stórar pólitískar spurningar í íslenskum stjórnmálum. Það má til dæmis rifja upp vegna þess að það setur þetta í ákveðið samhengi. Bændafundinn svokallað árið 1905 fyrir meira en öld síðan
fundur þar sem að bændur og aðrir mættu til þess að mótmæla frumvarpi fjarskipti. Reyndar hafa bændur verið hafðir fyrir rangri sök í meira en 100 ár vegna þessa fundar og því haldið fram enn þann dag í dag að bændur hafi verið mótfallnir símanum og það til marks hversu afturhaldssamir þeir hafa verið. Raunin var auðvitað þveröfug. Bændurnir voru að mótmæla þeim samningi sem verið var að gera og þeirri tækni sem verið var að innleiða, því að þeir höfðu í rauninni kynnt sér málin það vel að þeir vildu nýta nýrri og betri tækni og gera hagstæðari samninga sem væru á forsendum og undir algjörum yfirráðum íslenskra stjórnvalda. Og það er einmitt atriði sem að kemur svolítið við sögu í þessu. Hversu mikil völd hafa íslensk stjórnvöld eða Ísland sem ríki yfir okkar eigin fjarskiptum. Á sínum tíma tókust á tillögur annars vegar sæstreng og svo loftskeyti þar sem að ríkisstjórnin undir forystu Hannesar Hafstein vildi ráðast í lagningu sæstrengs en bændur ásamt Einari Benediktssyni og fleirum töldu nýrri loftskeytatækni betri og auk þess samninginn við stóra norræna símafélagið óhagfelldan. Ekki hvað síst vegna þess að Íslendingar eru með því of háðir Dönum sem myndu lána fyrir framkvæmdinni gegn ákveðnu yfirráðum yfir nýtingu strengsins. Og ég heyrði hæstvirtan ráðherra nefna það hér áðan að það skipti ekki öllu máli hverrar þjóðar fyrirtækin sem að ættu innviðina væru. En er það örugglega svo? Og er það mat stjórnvalda í öðrum Evrópulöndum? Ég tala ekki núna allra síðustu misseri, að það skipti ekki máli hverjir eigi kerfið, aðalatriðið sé regluverkið. Eða getur verið að með erlendu eignarhaldi takmarkist að einhverju leyti getu okkar til þess að hafa stjórn á þessum mikilvægu innviðum sem að auk þess varða augljóslega öryggi landsins. Og þá kem ég að þessu með netöryggið, það sem að eins og margir þingmenn hafa nú getið við erum heldur aftarlega á merinni og það áhyggjuefni. Það hefði þetta verið æskilegt að ríkisstjórnin hefði notað tækifærið með við þann tíma sem hefur farið í þetta mál og þá vinnu sem liggur þar að baki við að yfirfara netöryggismálin og leggja til úrræði sem gætu þar haft einhver áhrif. Auðvitað geri ég mig grein fyrir því að það er erfitt við þetta eiga. Og það er kannski ómögulegt að koma í veg fyrir að minnsta kosti leyniþjónustur stærri ríkja geti farið sínu fram í fjarskiptakerfum hvað varðar aðgang að upplýsingum, en að minnsta kosti þarf kerfið að vera í stakk búið til þess að starfa áfram þrátt fyrir hugsanlegar árásir. Að því marki sem það er hægt. Nú væri til að mynda áhvert að heyra mat einhvers Píratans á því hvaða möguleikar eru fyrir hendi á því að verja kerfi fyrir því að það sé einfaldlega brotið. En að minnsta kosti þurfum við að reyna eins og til að mynda Eistar hafa verið gert og ég heyrði nefnt hér í ræðu fyrir í dag. Það var mjög áhvert að koma til Íslands fyrir nokkrum árum og kynnast því sem að sú litla þjóð hefur gert í þessum málaflokki sem hún hefur tekið mjög traustu taki og telur mikilvægt. Nú, svo er það er nú spurning hvort ég næ að fara yfir
mörg þessara sérstöku atriða, þessara greina sem ég hefði viljað nefna sérstaklega en læt þá ef til vill nægja því að tíminn er að klárast að nefna tíðniréttindin. Tíðniréttindi eru augljóslega takmörkuð gæði og úthlutun þeirra hefur orðið að stórmáli í mörgum löndum. Ég man til að mynda þegar 3G-tæknin var innleidd að stjórnvöld í mörgum Evrópuríkjum buðu þetta út og þeir sem buðu hæst náðu þess en þurftu að bjóða gríðarlega háar upphæðir. En við úthlutun takmarkaðra gæða eins og þessara þurfum við, sérstaklega hér í þessu litla landi, að huga að fleiru en eingöngu því sem kemur beint í kassann fyrir sölu á tíðniréttindum, og það líka að leggja ákveðnar kvaðir á þá sem að fá þessi réttindi, því að þeir gegna mikilvægu hlutverki í samfélaginu. Og þetta minnir til að mynda á umræður sem við áttum hér fyrir nokkrum árum síðan ljósleiðaravæðingu, áform stjórnvalda ljósleiðaravæðingu landsins alls, þar sem að ólík fyrirtæki voru farin að leggja ljósleiðara hlið við hlið í sömu skurðina, jafnvel að grafa það upp aftur til að leggja inn leiðarann við hlið hinna, en þó fyrst og fremst á þeim svæðum þar sem að hagkvæmnin var mest, það er að segja til að fleyta rjómann ofan af. En það var hins vegar hægt með samstillingu sem að óhjákvæmilega hlutverk stjórnvalda þegar svona grunninnviði er að ræða, að koma á samnýtingu ljósleiðara og þar með tengja landið allt hraðar en ella. Við þurfum nefnilega í fjarskiptamálum að hafa mikilvægi byggðarmála og jafnræðis landsmanna allt land í huga. Fátt er eins mikilvægt til að viðhalda og efla byggð allt land og fjarskiptin. Vegir, fjarskipti og auðvitað grunnheilbrigðisþjónusta og menntun og slíkt, en svo margt annað, eiginlega flest annað nú til dags, atvinnulíf og slíkt, byggist á því að fjarskiptin séu í lagi. Og þess vegna mega stjórnvöld ekki búa til kerfi sem að gerir fyrirtækjum kleift að fleyta rjómann ofan af markaðnum með því að þjónusta eingöngu þéttbýlustu og þannig verðmætustu svæðin að mati fyrirtækjanna. Ég hef ekki tíma til þess að nefna fleiri þætti málsins sérstaklega. Ég fæ kannski að koma hér aftur í ræðu til að gera það síðar. En fagna því þó að þetta mál sé loksins komið til afgreiðslu og aldrei vita nema það klárist núna. En þó mikilvægt að umræða fari hér fram það og sé víðtæk, því þetta er stórt og víðtækt mál og aðkoma þingsins mikilvæg eins og við höfum séð með hvernig ríkisstjórnin hefur haldið á því til þessa. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og er ræðutíminn því styttur í 1 mínútu í síðari umferð. Fyrst veitir andsvar hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir áhugaverða ræðu og eitt af því sem að ég hjó eftir var umræða þingmanns það hvernig málið var tekið út í fyrra í einhverjum samningaviðræðum innan ríkisstjórnarinnar. Að sama skapi þá var mér hugsað aðeins aftur hérna fyrr í dag, svona klukktíma síðan, þegar hv. þingmaður Hanna Katrín Friðriksson fjallaði það þegar að Norðurlandaráð árið 2018 var að fjalla netöryggi og hvernig vinstri flokkarnir, þar með talið Vinstri grænir, voru ekki sammála því að fara í aukið samstarf á því sviði. Og það hvernig svona kannski skilningurinn á því hvað netöryggi og hvað ógn það og hvað við þurfum að gera til þess að
vinna í því að tryggja netöryggi. Og mín spurning til hv. þingmanns hvort hann telji að einn af 3 möguleikum kannski, fyrsta lagi var málið einfaldlega tekið út af því að þannig gerum við það bara hérna í pólitíkinni, ef þú færð ekki eitthvað, þá færð þú ekki eitthvað og þú færð ekki eitthvað, jafnvel innan stjórnarflokka. Var það vegna þess að þeir höfðu miklar áhyggjur af fjarskiptum á hálendinu, sem ég efa nú að hafi verið málið? Eða var það kannski að þriðja, að Vinstri grænir séu ennþá að misskilja hvað netöryggi og telja að það sé eitthvað svona byssu ófriðar hlutur sem þeir eiga erfitt með að sætta sig við og eiga við í sínum samtölum. Það er gaman að heyra hvað álit hv. þingmanns á þessu miðað við sína reynslu og þekkingu úr þessum heimi. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Frú forseti, ég hjó einmitt eftir þessu hjá hv. þingmanni Hönnu Katrínu Friðriksson, held ég að verið, sem nefndi þennan fund og þetta samstarf Norðurlandanna og hvernig Vinstri grænu flokkarnir skáru sig þar úr. Ég hafði hugsað mér að nefna það í ræðunni, mér bara ljáðist að gera það, ég glemdi því. En það er óhjákvæmilegt annað en að setja þetta í samhengi við feril þessa máls hér á Alþingi. Í ljósi þess að VG hafi að minnsta kosti verið tilbúnir til að nota þetta mál í hrossakaupum, en hvort að það var einfaldlega af praktískum ástæðum, ef svo má segja, vegna þess að þeir voru til í að nýta allt fyrir hálendisþjóðgarðinn sinn, eða hvort að þeim fannst bara ágætt að þetta mál næði ekki fram að ganga vegna hugsanlegra efasemda þeirra netöryggismál, af því að öryggi, eins og hv. þingmaður nefndi ágætlega, hugsanlega í huga hins Vinstri græna þingmanns óhjákvæmilega tengt við vopn. Það kann að vera. Ég fór að velta þessu fyrir mér þegar ég heyrði lýsinguna hér áðan, en ég hef ekki svarið við þessu. Það sem við þó vitum að Vinstri grænir voru tilbúnir til þess að nota þetta mál í hrossakaupum, hver sem ástæðan var, hvort þeir vildu bara málið burt eða vildu einfaldlega nýta sér það. Og það hefur ekki enn náð fram að ganga. Núna mörgum árum eftir að farið var að tala mikilvægi þess að innleiða ný fjarskiptalög og tilraunir hafi verið gerðar til þess að klára þetta. Það myndi óneitanlega hjálpa okkur að átta okkur betur á pólitískum bakgrunni þessa máls og stuðningi við það ef að til að mynda hv. þingmenn Vinstri grænna, þó ekki væri nema einn, tækju þátt í þessari umræðu og lýstu afstöðu sinni til þess. Og ég ætla bara að nota tækifærið og auglýsa eftir því. Ég held að það væri gagnlegt fyrir umræðuna. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið og það var annað sem ég hjó eftir í ræðu hv. þingmanns og það var umfjöllunin fjarskiptakerfi sem grunninnviði. Og þar sem ég veit að hv. þingmaður varð sérstakur áhugamaður aðra tegund innviða, rafmagnskerfið okkar, orkukerfið, hér á síðasta kjörtímabili, að þá þetta dálítið ólíkt sem við erum með hér. Fjarskiptakerfið okkar, stór hluti þess var í eigu Mílu sem nú búið að selja. Það var enda selt á sínum tíma þegar Síminn var seldur. Þarna erum við ekki með grunninnviði í ríkiseigu og þar af leiðandi ráða samkeppnismál oft frekar heldur en samfélagslegar ástæður fyrir því hvar er verið að leggja þessi innviði. Mig langar að vita hvort að hv. þingmaður sér einhverjar samlíkingar á milli orku og fjarskipta. Þá svarar andsvar öðru sinni hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Frú forseti, tvímælalaust sé ég það
rétt eins og vegir og flugvellir að mínu mati þurfa að vera í eigu, ef ekki hins opinbera, þá að minnsta kosti einhverja sem þurfa að fylgja þeim reglum sem að henta samfélaginu til þess að þessir innviðir nýtist í þágu þess. Og ég hef vissulega orðið var við breytt viðhorf, meðal annars hjá núverandi stjórnarflokkum, til grunninnviða, og það birtist meðal annars í orkumálunum, þar sem að menn hafa horfið frá til að mynda upprunalegu hugmyndinni með Landsvirkjun, sem snerist að samfélagið allt myndi saman ráðast í þetta stórátaka að virkja til að geta svo nýtt orkuna í samfélagslega þágu. Henni var breytt í opinbert hlutafélag sem nú hefur það eina markmið formlega séð að hagnast. Hún þó enn í ríkiseigu, þó að einhverjir þingmenn hæstvirtir Sjálfstæðisflokksins vilji hugsanlega breyta því. Frú forseti, ég verð að biðja þá að klára bara þetta andsvar í næsta andsvari. Ég misti stjórn á tímaskyninu. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Forseti ítrekar að seinna andsvar 1 mínúta. Virðulegi forseti, menn missa stjórn á tímaskyninu og eru komnir aftur til 1905, að það ekki, á bændafundinn. Ég vil þakka hv. þingmanni fyrir að taka þar upp hanskar fyrir þá ágætu 200 bændur sem riðu til Reykjavíkur hásláttinn og til að berjast gegn sæsímanum. Þau voru kannski ekki að berjast fyrir því að fá 5G í staðinn, þau vildu fá loftskeyti, gott og vel. En það sem ég langaði kannski aðeins að fá að inna hv. þingmann eftir, og vonandi nær hann líka að klára svarið sitt við fyrra andsvari leið, hvernig honum lýst svona á þetta frumvarp sem við erum að ræða hér í dag, svona í grundvallaratriðum. Eru veigamiklir gallar á því? Sér hv. þingmaður fyrir sér að það þurfi að gera veigamiklar breytingar í nefnd á þessu frumvarpi? Eða er þetta allt svona allt í áttina bara? Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Frú forseti, fyrst til að klára fyrra andsvar, hvað varðar fjarskiptamálin, þá finnst mér að tæknibreytingarnar sem urðu seint á síðustu öld, grundvallarbreytingar í fjarskiptum, hafi þýtt að það hefði ekki verið raunhæft fyrir ríkið að eiga allt fjarskiptakerfið. Tæknibreytingarnar hafi með öðrum orðum kallað á það að hleypa ætti samkeppninni að. En þó hefði mátt og hefði átt að skoða það betur að halda eftir ákveðnum grunninnviðum í jörðu til að mynda, sem var ekki gert eins og hv. þingmaður nefndi. Fyrir vikið þá þurfum við að nálgast þetta núna með því að leggja þeim fyrirtækjum sem hafa aðganginn að þessu kerfi ákveðnar skyldur á herðar gagnvart samfélaginu. Hvað varðar svo frumvarpið í heild, þá verð ég að viðurkenna, eins og fleiri hv. þingmenn hafa gert, ég hef ekki náð að lesa alla bókina, en ég hef svona skoðað alla helstu kafla og minnist reyndar umræðum þetta mál á fyrri stigum og fylgdist aðeins með vinnunni í umhverfis- og samgöngunefnd á sínum tíma. Og margt í þessu frumvarpi er til bóta og vinna umhverfis- og samgöngunefndar á síðasta kjörtímabili var mjög til þess fallin að bæta þetta mál. Enda mjög mikil og góð vinna ólíkra flokka, fulltrúa ólíkra flokka sem fóru þetta þá. En það sem að kannski ég myndi helst setja út á varðandi málið er að, eins og ég kom inn á í ræðu minni, það er svolítið á eftir tímanum. Við erum enn að elta þróunina í stað þess að gera að minnsta kosti tilraun til þess að sjá fyrir eða undirbúa það sem er í vændum. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson.
Já, virðulegi forseti, ég þakka fyrir þetta svar. Í stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar þar er talað að það eigi að vinna markvisst að því að efla net- og fjarskiptaöryggi og jafnframt að tryggð verði geta og fjármagn til áframhaldandi uppbyggingar háhraðaneta þar sem markaðsaðilar sinna ekki þeirri þjónustu eða öryggissjónarmið krefjast þess. Svo eru markmið stjórnvalda að fjarskipti séu aðgengileg, greið, örugg, hagkvæm, skilvirk og umhverfisvæn. Að sama skapi hafa stjórnvöld sett markmið afburðahæfni og nýtingu netöryggistækni og öruggt netumhverfi. Þetta er kannski það helsta sem viðkemur fjarskiptamálum og fjarskiptaöryggi í stjórnarsáttmálanum. Ég kannski fæ bara að beina því til hv. þingmanns hvort hann telji þetta frumvarp vera þjóna þessum markmiðum sem koma fram í stjórnarsáttmála eða hvort það þurfi að gera miklar breytingar á því. Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Frú forseti, það er erfitt að halda því fram að þetta mál uppfylli ekki þessi atriði úr stjórnarsáttmálanum, einfaldlega vegna þess að þessi atriði voru það opin. Þetta voru einfaldlega stikkorð betri og traust fjarskipti og svo framvegis og umhverfisvæn fjarskipti. Menn hafa bætt því þarna við. Fjarskipti nú held ég almennt mjög umhverfisvæn og eitt af því sem gerir okkur kleift að draga til dæmis úr losun gróðurhúsalofttegunda er betri nýting fjarskipta og betri innviðir fjarskipta. En vegna þess hversu almennt þetta var orðað, þá getur ríkisstjórnin haldið því fram að hún sé að uppfylla þetta almenna orðalag. Hefði mátt gera það betur eflaust, en fyrst og fremst þá með því að bregðast betur við þróun síðustu missera og ára, ekki hvað síst á sviði netöryggismála. Þá veitir andsvar hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Netöryggið er einmitt áhugavert umræðu efni því að það er oft farið með það á svipaðan hátt og meiri lögregla, þá bara reddast allt, meiri sýnileiki, þá reddast allt. En rétt eins og löggæslustörfin þá eru flókin og sú þjónusta sem lögreglan veitir margvísleg, meiri til hjálpar heldur en refsingar og ýmislegt svoleiðis. Þá eru netöryggismálin það einmitt líka. Og við höfum upplifað það dálítið í fyrri atriðum þessa frumvarps að fjarskipta, Póst- og fjarskiptastofnun þá og svoleiðis vill gera netöryggissveitina, eins fallegt nafn og það í rauninni að nokkurs konar njósnasveit í staðinn fyrir netöryggissveit. Því að í því regluverki sem aðrar netöryggissveitir í löndunum í kringum okkur vinna samkvæmt, þá eru þær samskiptaaðili, miðlægur samskiptaaðili, sem tekur við ábendingum mögulega vankanta og passar að allir fái þau skilaboð strax, allir samstarfsaðilar í öllum löndum sem geta dreift því síðan til sinna samstarfsaðila og fjarskiptafyrirtækja. Það sem hefur verið lagt til hérna hins vegar að netöryggissveitin setji búnað í öll fjarskiptafyrirtækin og einhvern veginn taki sér þá ábyrgðina á því að vakta það hvort það sé eitthvað slæmt að gerast. Í staðinn fyrir það í rauninni að fjarskiptafyrirtækin eru sérfræðingarnir í sínum kerfum og í rauninni betur á sig komnir til þess að stilla þau til samkvæmt þeim hættum sem að steðja ef þau fá upplýsingar á skjótan máta það. En umsagnir einmitt síðast voru að ef að njósnasveitin að sjá þetta eftirlit, þá haldi náttúrulega fjarskiptafyrirtæki bara að sér höndum og segja bara ég þarf ekki að fylgjast með neinu, netöryggissveitin að gera það, eða njósnasveitin. Þannig að netöryggismál í hvað þetta mál varðar
eru pínlítið flóknari heldur en bara meira netöryggi, þá reddast allt. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Frú forseti, þetta voru áhugaverðir punktar. Annars vegar er það auðvitað þekkt úr sögunni á ýmsum sviðum að það sem kallað er eftirlit í þágu öryggis er stundum misnotað af stjórnvöldum til að meðal annars njósna borgarana, og það er nú eitt af atriðunum sem ég náði ekki að koma inn á í fyrri ræðu minni hér, sem eru persónuverndarmál tengd þessu frumvarpi. En svo er hitt sem hv. þingmaður nefndi varðandi verkaskiptinguna, sem mér þótti afar áhugavert, en verð bara að viðurkenna að mig skortir þekkingu á þessu sviði til að geta bætt nokkru við það sem hv. þingmaður nefndi, og leyfi mér þá hugsanlega, það sem er kannski ekki til siðs hér í andsvörum, að spyrja þann hv. þingmann sem er að spyrja. Ég veit að hann tekur því vel, enda mjög fróður þessi mál. Hvernig að mati hv. þingmanns væri eftirliti með öryggismálum best háttað? Hvar á það helst heima og hvernig yrði verkaskiptingunni best háttað? Og svo ef að tíminn gefst til, er ég enn að velta fyrir mér þessari spurningu sem ég velti upp hérna áðan: hvað er yfir höfuð hægt að gera til að bregðast við ógnum á veraldarvefnum eða öðrum rafrænum ógnum? Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, hér stangast dálítið á einmitt spérhræðsla bæði fjarskiptafyrirtækja kannski og líka bara hinna ýmsu fyrirtækja í atvinnulífinu að einmitt láta vita af netárás. Og það er að hluta til það sem að Netöryggisveitin, Póst- og fjarskiptastofnun núna óttaðist, að einmitt fjarskiptafyrirtækin væru ekki að láta vita af því þegar þau hefðu orðið fyrir netárás, af því að það geti haft slæm áhrif á svona orðspor þeirra fjarskiptafyrirtækja. Og þess vegna vilja þau vera bara inn í fjarskiptatækjanum þeirra til þess að geta bara fylgst með því hvort að þau verði í alvörinu fyrir árásum eða ekki. Og þá einmitt firrar það fjarskiptafyrirtækin aldrei ábyrgðurinni á því að athuga hvort það sé einhverja netárásir í gangi. Netöryggisveitin er hvort þið er að fylgjast með því. En það býr líka til óöryggi af því að bæta við auka búnaði sem er hægt að nota til þess að ráðast á, þess að njósnabúnaðinu sem njósnaöryggisveitin notar, dregur úr netöryggi þegar allt kemur til alls. Víxlverkandi áhrif þar á búnaðinn sem er að nota og njósnabúnaðinn sem er að búa jafnvel til fleiri árásapunkta. Þá svarar andsvar öðru sinni hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Frú forseti, þetta var ekki síður áhugavert heldur en fyrra andsvar hv. þingmanns, en vekur enn fleiri spurningar. Og nú aftur skortir mig tæknilega þekkingu til þess að fara út í það, eins áhugavert og það nú væri að geta spurt út í tæknilegar hliðar þessa máls. En ég minnist þess að hafa lesið bók njósnir á 20. öld, frá því á millistríðsárunum og fram yfir stríð, og það var alveg ótrúlegt hvað menn gat gert með þeirri tækni sem þá var til staðar, símtækninni og öðrum fjarskiptabúnaði. Og þá veltir maður því fyrir sér, eins og tæknin er orðin núna, er yfir höfuð hægt að koma í veg fyrir að þeir sem hafa þekkinguna til að mynda leyniþjónustu stærri ríkja komist í allar þær upplýsingar sem þær vilja, eða er að minnsta kosti hægt að koma í veg fyrir að utanaðkomandi aðilar geti eyðilagt kerfin þannig að þau séu ekki lengur starfhæf?
Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, við erum hér að ræða fjarskipti og ég held að hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson hafi alveg trompað umræðan áðan. Ef maður var eitthvað ruglaður fyrir í fjarskiptaþárum og öryggismálum þá var maður alveg kolruglaður í dag. Sko, því meiri öryggi, því minna öryggi, ef ég skildi það rétt. Ég er að þeirri kynslóð að fyrsta fjarskipti sem ég var við var í sveit, 3 langar og 1 stutt. Og þá var maður að tala þar inn og þá var maður bent á það að ég væri ekki komin á, ég myndi að vera í dag, það var kallað Facebook eða andlitsbók, en maður komin að einhverja heyrn- og talbók, einhverja skemmtidagskrá sveitarfélagsins eða þeirra sem voru tengdir viðkomandi línum. Og það var maður bent að passa sig að tala ekki ofarlega vegna þess að það heyrðist allt. Og þá var maður fljótur að uppgötva það voru alltaf ákveðnir sem voru alltaf tilbúnir að hlusta. Gunna á næsta bæ. Og þá gerði maður alltaf í því að segja, já, hún Gunna á næsta bæ sagði þetta. Og þá heyrðist það, nei, ég sagði það aldrei. Og það var auðvitað að sprakk öll línan, en þetta virka alltaf. Þannig að ég held að þetta segi okkur að við erum á eiginlega sama stað í dag. Við stoppum ekkert þá sem vilja koma inn á línunar og hlera og komast að upplýsingunum. Ég held að þar séum við sennilega alltaf að elta skottið á okkur og verður það áfram. En ef við snúum okkur að þessu frumvarpi þá hér á ferðinni ný heildarlög um fjarskipti eða kóðinn eins og frumvarpið hefur verið nefnt. Og við þetta frumvarp svo sem ýmislegt að athuga en að mörgu leyti frábært frumvarp, en við höfum átt okkur á því að við erum með heila bók, 130 blaðsíður og 100 greinar eða meira. Þetta ótrúlega flókið, þannig að það má segja eiginlega að maður þarf ekki að vera að hissa sig mikil umræðu þetta. Vegna þess að ég held að þó við myndum tala vel fram á páskum og fram við páska þá held ég að við kemumst ekki nálægt í að átta okkur nákvæmlega á hvað í gangi og eins og kom hér fram í áður að þá þurfti með sig að þá telur Fjarskiptastofnun að það þurfi að byggja upp sérstaka þekkingu á þessu máli og ég verð bara að segja að ég er ekkert hissa á því vegna þess að þegar ég fór að reyna að stauta mig gegnum þetta þá kom inn að 50 grein orðskýringar. Þá bara hugsaði ég mig býttu og ég fór að lesa og þá var ég bara nokkra blaðsíður og 62 orðskýringar. Bara að vera að skýra. Og það var auðvitað miklu meira en nóg til að hugsa en svo auðvitað fór ég að fletti ennþá betur í gegnum og komst að þetta eru 100 greinar og síðan þegar maður fór að lesa greinargerðina að ef maður haldið virkilega að maður geti nú komist að því hvernig þetta var byggt upp frá upphafi og þá maður komin í tilskipanir ESCC og ESB og þetta eru endalausar tölur. Ég segi það, ef við viljum flækja hluti virkilega vel og endilega, þá er þetta alveg fullkomið til þess. Sko, minnst það er búið að flækja mig alveg gjörsamlega. Ég taldi við að ég gæti nú svona farið nokkurn veginn í gegnum þetta en ég þarf greinilega lengri tíma. En það er eins og nú stendur til að veita Fjarskiptastofnun heimild til að skilyrðisbinda tíðnisúthlutanir þeim skilyrðum að skylt verði að veita reikiþjónustu. Einnig mun Fjarskiptastofa geta lagt kvaðir á fjarskiptafyrirtæki
að bjóða svæðisbundna reikiþjónustu eða nauðsyn er að tryggja svæðisbundin aðgang að þráðlausri þjónustu og að ekki sé til staðar önnur svipuð og raunhæf leið til að veita endurnotendum aðgang. Mjög einfalt, en er það ekki. Vonir margra standa til þess að með slíkri þjónustu verður betur hægt að tryggja fjarskiptasamband, þá sérstaklega út á landi, sem auðvitað mikið þörf á. Víða er það svo að aðeins eitt fjarskiptafyrirtæki starfrækir senda á stóru svæði. Þegar svo stendur á, þá er afar mikilvægt að allir geti tengst. Þeim sendum við jafnvel þó að fólk eigi í viðskiptum við önnur fjarskiptafyrirtæki. Fjarskiptastofa hyggst einnig gera kröfu það að í tíðnisheimild að útbreiðslu afkastamikilla hraðneta, fjarnetaþjónustu 5G, nái til 99,5% lögheimila og vinnustaða með heilsársatvinnustarfsemi innan tiltekinna tímamarka. Í þeim efnum má hugsa sér að uppbyggingarkrafan verði áfangaskipt, til dæmis yfir 2-6 ára tímabil út tíðnisheimildina. Það er auðvitað jákvætt að stjórnvöld muni stuðla að því að nær öllum verði tryggð háhraðanet, fjarnetaþjónustu á lögheimili og heilsársvinnustöðum, en eftir stendur vegakerfið. Fjarskipti er afar mikilvægt til að tryggja öryggi á vegum landsins. Því vona ég að stjórnvöld fari samhliða ánefndum áformum í það verkefni að efla fjarskiptaþjónustu á vegum landsins. Þar gildir ekki bara vegi landsins, heldur líka óbyggðir. Og þó að við vitum líka að það eru margir kaflar á vegum landsins sem eru næst ekki samband, að þá getur það verið ennþá bagalegara þegar fólk er upp í óbyggðum í jafnvel hættu og getur ekki náð neinu sambandi. Og því miður, sem eins og við höfum oft átt okkur á, eru þar oft erlendir aðilar sem lenda í vandræðum vegna þess að þeir gera sér ekki grein fyrir hvernig staðan er hér á landi, vegna þess að þeir kannski koma beint úr stórborg þar sem þeir hafa getað náð öllum sambandi hvar sem þeir eru staddir. En það er með öllu ólíðandi hvað víða fjarskipti eru í ólagi. Því er það jákvætt að frumvarpið þetta leggur til ákveðnar breytingar til batnaðar. Eftir stendur engu að síður að það vandamál að víða þarf að byggja upp betri fjarskipti, bæta við sendum, endurnýja úrelda senda og svo framvegis. Þó hafa sveitarfélög á landsbyggðinni ítrekað bent á að útbreiðsluskort fjarskiptastofu gefi ekki rétta mynd af fjarskiptum. Víða sé gloppur sem þörf er að kortleggja og lítið þurfi út af að bregða til þess að fjarskiptasamband versni til muna. Það er jákvætt að til standi að bjóða upp á tíðnisheimildir í stað þess að úthluta. Þannig má betur tryggja jafnræði milli aðila á markaði. Þó ber að varast það að aðilar í markaðsráðandi stöðu geti tryggt enn betur forskot sitt í gegnum slík útboð. Það er nauðsynlegt að tryggja að úthlutunin verði dreifð milli aðila á tíðnirófinu, þannig að ekki skapist misvægi á þá leið að til dæmis einn aðili fari með stóran hlut tíðni á öðrum enda tíðnisrófsins sem boðin er út. Það vekur furðu að ríkisstjórnarmeirihlutinn hafi fellt út sektarákvæði með veitutengingu í Mílumálinu svokallaða, en leggi svo fram skömmu síðar frumvarp sem inniheldur mjög svipað sektarákvæði með veltutengingu. Hvers vegna er þessi hringlandaháttur á stjórnarfrumvarpum? Þeim er breytt einungis til þess að leggja aftur fram upphaflega frumvarp eða þau afturkölluð
án skýringar. Og þetta er nefnilega einmitt það sem hefur verið einkenni hjá þessari ríkisstjórn að ef maður botnar ekki í fjarskiptalögunum, hvernig ósköpunum má maður þá að botna í ríkisstjórninni? Það getur verið út af fyrir sig að mörgu leyti jafn flókið. En við verðum samt einhvern veginn að tryggja öryggi, netöryggi alls staðar, og við vitum að þar til dæmis björgunarsveitir og það en það auðvitað hræðir mann líka að þegar maður heyrir það að það sé eiginlega svo til vonlaust að tryggja það að það sé hægt að koma í veg fyrir innbrot í þessi kerfi, að það sé eiginlega liggur við sama hvað gert. Það verði alltaf jafn flókið að vinna gegn því og síðan auðvitað segir sig sjálft að það skiptir líka máli hvernig kerfi eru notuð og hvaðan þau koma. Held ég að geti verið ákveðin áskorun vegna þess að og spurningin auðvitað hversu góð þau kerfi eru sem verða sett upp, hvort að þau séu tryggð, að þau séu virki nógu vel og eins og var talað áðan að það hefði verið að búa að tala að setja upp kerfi og eitthvað vaktakerfi til þess að vakta hvort það sé verið að brjótast inn í kerfið. Ég segi fyrir mitt leyti að það verður örugglega gífurlegur höfuðverkur fyrir þá sem eiga að vinna eftir þessum lögum að reyna að tryggja það að þessar 330 blaðsíður hér með 110 greinum að það verði hægt að tryggja það að einhver geti með öruggum hætti áttað sig á því að það sé verið að brjóta einhverja grein þessara laga og eins og ég sagði og þá fyrst eftir að hann er búinn að læra orðskýringar upp á 62 orðskýringar með góðum skýringum á hverju einasta orði. Þetta er eiginlega, held ég, vonlaust. Ég segi fyrir mitt leyti að ég myndi dást af þeim einstaklingi sem gæti farið í gegnum þetta og þetta eiginlega minni mig, ef ég minni mig á eitthvað þá minni mig þetta á hið bútasaumaða almannatryggingakerfi sem enginn skilur og enginn getur reiknað neitt út nema ein talva sem búið að forrita segir bara já eða nei. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og er ræðutíminn því styttur í 1 mínútu í síðari umferð. Fyrstur veitir andsvar hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Háttvirtur þingmaður talaði hérna einmitt meira öryggi þýðir minna öryggi. Mér finnst það svolítið áhugavert sjónarhorn á þetta því að það er að einhverju leyti skiljanlegt þar sem að það er verið að reyna að búa til meira öryggi. Það er ásýnd þess, það er ásýnd öryggi, það er í rauninni falskt öryggi þegar allt kemur til alls. Það er ekkert óalgengt í svona samfélögum sem að vilja veita frá sér svona
þeim anda að það sé öryggi í gangi og gera það rosalega oft með alls konar svona sýndaraðferðum sem að þegar allt kemur til alls ekkert á bak við. Og ég held að við verðum að svona passa okkur pínlítið á því og ég skil alveg vilja til dæmis Fjarskiptastofu eða Netöryggissveitarinnar að vilja gera hlutina vel, að vantreysta einhverju leyti þjónustuveitendunum þarna sem að hafa í gegnum tíðina kannski ekki verið nægilega duglegir við að láta vita af netárásum. En þetta traustið sem að þarf einhvern veginn að efla á báða bóga í staðinn fyrir að fara einhvers konar yfirtöku á fyrirkomulagi sem að virkar vel þegar traust til staðar. Miklu skilvirkara í þessu fyrirkomulagi sem ég lýsti einmitt það að Netöryggissveitin samhæfingaraðili, nokkuð svona við erum með samhæfingarmiðstöð svona neyðarmála hamfara og svo framvegis og virkar bara á svipaðan hátt á það. En ekki sá aðili sem að fer og stundar löggæslunni eða eftirlitið eða reynir að sinna öllum þessum hlutverkum sjálft. Og ég held að við þurfum að læra pínlítið á það hérna. Ég ætla að þessi annars koma inn og annað í seinna. Takk. Það svarar andsvari hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Björn Leví Gunnarssyni fyrir svarið. Ég veit að hann var ekki að reyna að rugla mig en hann tekst það samt vegna þess að því einfaldara því betra. Og ég held að ef það málið þá held ég að sé að segja með netárás og netöryggi að við séum að elta skottið á sjálf okkur alltaf. Ég held að svarið liggi bara í því að við glemt þessu vegna þess að tæknin fleytir það fram, þekkingin fleytir það fram að þeir sem eru í þessu öryggismálum þeir alltaf einhverjum, ég hef eitthvað tilfellið, 1, 2, 3 skrefum eftir. Ég veit ekki, hann kannski upplýsir mig það en ég einhvern veginn líti alltaf ennþá á netið þannig að það sé best að vera ekkert með inn á netinu nema það sem ég vilja einhver viti mig svona að mestu leyti vegna þess að ég ger mig enga grein fyrir hvort að einhver væri að hakka mig eða ekki. Ég hef ekki þá þekkingu til staðar og þar lendi held ég að það öryggisvæðinu þetta get ekki opinberar stofnanir hugsað þannig. Þeir verða að passa upp á þau gögn sem og annað sem og við heyrum alla þessar dulkóðanir en það virðist alveg sama hversu margar og flóknar dulkóðanir verða. Það alltaf einhver sem virðist vera leið framhjá því ef þetta rétt skilið þá upplýsir vonandi hv. þingmaður mig þetta og sennilega gera mig ennþá ringlaðri heldur nú þegar yfir þessu með því svari. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Björn Leví Gunnarsson. Forseti, þetta kemur alveg með fullkomlega í seinni hluta þess sem ég ætlaði að fjalla hérna. Það sérþekking þingmanna. Þingmenn geta ómögulega verið sérfræðingar í öllu. Það ekki séns. Allir 63 þingmennir hérna geta ekki verið sérfræðingar í öllum málefnum. Þess vegna virkar lýðræði, fulltrúalýðræði á þann hátt að við treystum á umsagnir sérfræðinga. Og við, bara samkvæmt stjórnarskrá, erum að leggja okkar sannfæringu, ákveðna samvisku í það að meta þær umsagnir af eða á hvað á við í hvert skipti og hvaða gildismat við ætlum að hafa að fara á bakvið, án þess að vera sérfræðingar. En við reynum að leggja mat á umsögn sérfræðinga, án þess að vera sérfræðingar sjálf. Við reynum að leita þá til annarra sérfræðinga sem getur kannski útskýrt á, svona eins og ég væri 5 ára, gætirðu vinsamlegast hjálpað mér aðeins með þetta. En við fáum alltaf ekki tíma til þess með þingsins. Og hvað þá með svona mál sem heil bók? Því að við erum jú líka bara 63 og við erum líka bara litla Ísland. Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka
hv. þingmanni fyrir svarið. Jú, ég er alveg sammála. Þess vegna er ég líka alveg afskaplega feginn þegar dettur allt upp í tölvunni hjá mér, nú þarft þú að breyta lykilorð. Því ef það myndi ekki detta þá myndi ég aldrei breyta lykilorð. Þetta er ekki til hugar. Þannig ég er ofsalega feginn svo að hugsa, er komið að því, nú þarf ég að finna eitthvað nýtt. Og þá lendur maður auðvitað í þeirri vandamáli að ég reyna að skrifa það ekki niður, heldur muna það. Þannig að þetta verður alltaf flóknara og flóknara, en það hlýtur, en kannski er það sem ég óttast mest, að kemur það einhvern daginn að ég man ekki öryggisnúmer á tölvunni minni, en hvað þá? Verð ég þá að fá einhvern sérfræðing sem getur brotist inn í? Það var ég vandamálið. Þá veitir andsvar hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna og í rauninni hreinskilnina, því að þetta er auðvitað mjög flókið mál, tæknilega, og bara hreint ekki auðvelt að reyna að skilja þetta svo vel sé, nema maður liggi vel yfir þessu löngum stundum. Og einmitt eins og hv. þingmaður fór yfir, þá er gott merki hversu svona flókið og tæknilegt það er að það þurfi 62 orðskýringar hitt og þetta, að það sé orðskýring í lögunum yfir það hvað er þráðlaust net og svæðisbundið númer og þess háttar. En það var nú ekki það sem ég ætla að segja, heldur hvort að hv. þingmaður sé sammála mér það hversu mikilvægt það er að við séum hluti af stærra regluverki þegar kemur að neytendaöryggi og neytendavernd og svona öryggi fyrir allan almenning í svona viðamiklum og svona mikilvægum málum eins og fjarskipti eru. Hér er í rauninni verið að styðjast við samevrópskt regluverk lágmarksþjónustu, lágmarks tryggingu almennings fyrir því að geta fengið netþjónustu, fjarskiptaþjónustu og það sé ákveðið öryggi í þessu kerfi. Hvort að hv. þingmaður getur verið sammála því að það sé mikilvægt að við séum í einhvers konar samfloti með öðrum þjóðum þegar er að ræða þjónustu af þessu tagi. Svarar andsvari hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið, Helgu Völu Helgadóttur. Jú, auðvitað, þurfum við að vera með, en það sem ég kannski óttast er að hversu stórt þetta bákn verður. Hver skilur það? Er það falsstöryrki? Hvernig eigum við að vita að við erum búin að búa til eitthvað risabákn, eiginlega öryggi innan í öryggi og þetta er orðið, eins og ég segi, ekki eiginlega mál, engin skilur þetta með einhverju algjöru sérfræðingur og þá óttast ég ofta að við almenningur sem eigum bara nóg erfitt með að fikta í sjónvarpinu okkar, fara á milli rása og finna réttu rásirnar eða öppin í símanum, að við lendum á einhverju vegg og áttum okkur ekki á því, eins og ég benti á þessari bók sem er ótrúlega flókin og hv. þingmaður Björn Leví benti á að það er eiginlega að Fjarskiptastofnun telur að ákveðna aðilar þurfi að hreinlega að kenna þeim eða hreinlega að læra á þetta. Þetta er svo flókið að þetta er og orðið svo mikið regluverk að ég sé ekki hvernig og hvenær við getum náð
að virka þannig að það virki eins og eigi að gera. Og þegar við kannski erum búin að ná á þann stað að þá getur þetta blessaða kerfi sem við erum allt í þessu verið orðið úrelt, vegna þess að þá erum við komið með eitthvað nýtt. Þannig að það er þetta sem ég, eins og við segi, óttast alltaf að við séum alltaf að skrefa eftir í öryggismálunum vegna þess að kerfin orðið það flókið. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið, eða svara andsvari, skulum við segja. Það er eitt sem að ég hnaut í þessu, sko þetta lagaboð í rauninni, þessi lagaskylda sem nú er verið að setja á fjarskiptafyrirtækin, að í rauninni tryggja það að símtal slitni ekki þegar þú missir samband við sendi. Það er nýtt í þessu, að þú átt í rauninni að geta skipt yfir á besta mögulega samband hvar sem en ekki þannig að símafyrirtæki geti hangið á línunni þinni. Og við sjáum auðvitað sambærileg ákvæði til dæmis í lögum heilbrigðisþjónustu. Það sem stendur sko allir eigi að fá bestu mögulegu heilbrigðisþjónustu. Telur hv. þingmaður að það sé hægt að setja svona í lögin þegar að stjórnvöld standa ekki við? Svarar andsvari síðara sinni hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka andsvarið hv. þingmanni og ég er alveg sammála honum. Vegna þess að við þekkjum þessa eigin raun. Það er ekki svo langt síðan að þegar við fórum til útlanda með farsímann, að það var það fyrsta sem okkur var bara ráðlegt slökkva á símanum. Passið ykkur að vera ekki að fá símtöl vegna þess að það er allt svo dýrt. Og þessu var sem betur fer breytt. Núna hefur engin áhyggjur af því þó hann sé með kveikt á símanum sem erlendis. Og það sýnir okkur þá allan að við vorum á réttri leið þar. Og ég hef trú á því að því einfaldara, en eins og ég segi, ég hefði verið rosa ánægður að þessi bók 130 blaðsíðna hefði verið 1 A4 blað. Þá hef ég ekki haft miklar áhyggjur af þessu, en það sem það er ekki það, þá hef ég svolítið áhyggjur. Þess vegna hef ég hefði viljað og hugsaði mér eiginlega að gert kröfuna að til dæmis að svona þessar 130 blaðsíður væri kannski 10% af þessu. Ég held að það hefði verið hægt að gera þannig að þá hefði verið meira skiljanlegt. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Frú forseti, mér þótti áhugavert að hlusta ræðu þingmannsins hér áðan og tengi við margt sem kom fram í máli þingmannsins. Ég er hins vegar sjálf á þeirri þróun sem maður hefur séð á síðustu árum, sem öll gengur út á það að einfalda hlutina og stytta heimasíður og annað. Mér hefur oft þótt það stundum ganga helst til langt og ganga oft það langt að upplýsingarnar sem mann vantar á endanum hvergi að finna. Ég lendi mikið í þessu þegar ég er að skoða heimasíður. Ég er endar mjög óð manneskja, hef mikinn áhuga á því að vita allt um allt. Það sem ég velti fyrir mér í rauninni hvort úr því að þingmaðurinn talar hér að það sé erfitt það er annars vegar erfitt að skilja allt sem kemur fram í tæknilegu frumvarpi sem þessu og það er kannski langt og viðamikið og svoleiðis, en ekki þegar mikilvægan hlut að ræða og fjarskipti sem eru sífellt að verða flóknari og kannski fleiri tegundir að verða til og annað sem við höfum djúpan skilning á, finnum við ekki meira öryggi fólkið í því að það séu þá til ítarlegar reglur, ítarlegar upplýsingar það hvernig hlutirnir eiga að vera, akkúrat til þess að þeir sem hafa þekkinguna geti kannski ekki notfest sér fáfræði okkar hinna til þess að brjóta þá gegn réttindum okkar eins og að brjótast inn í kerfi og annað. Og svo langaði mig að nefna, þetta kannski fyrsta spurningin til þingmannsins, en svo langaði mig líka
að minnast á akkúrat þetta, að það er sannarlega ekki þannig að við getum tryggt það með tæknilegum leiðum með öllu að það verði aldrei brotið á okkur neins staðar, og það á svo sem við um fleiri svið heldur en endilega bara tæknina. En þá skiptir einmitt svo miklu máli að til séu leikreglur sem hægt er þá að vísa í og hægt er að beita og krefjast þess að sé fylgt til þess að hægt sé að gæta að réttindum okkar þegar eitthvað kemur upp á. Og svarar andsvari hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti. Ég þakka hv. þingmanni fyrir ansvarið og ég vil eiginlega segja að mörgu leyti er ég sammála líka ósammála vegna þess að ég er þannig að ég vil hafa hlutina einfalda. Ég einhvern veginn hef tilfinningu þegar hlutinir eru orðnir svona flóknir og það fer að vera alltaf færri og færri sem skilja þetta og þá eru þetta færri og færri sem geta varið sig. Við erum tæknin fleygir það hratt fram að við erum með símtól sem við notum ekki nema venjulega einstaklingur noti ekki nema innan við 10% af því sem síminn getur virkilega gert og við erum með tölvur sem við erum að notum yfirleitt bara einföldustu hlutina. Við erum að nota eitthvað kannski, ég veit ekki hvað mörg prósent að getu tölvunar í daglegu lífi og áttum okkur ekkert á því hinum 90% sem við gætum gert með hana því við höfum bara ekki þekkingu til þess. Og þess vegna segi ég að hafa hlutina svona flókna gerir það verkum að venjulegt fólk áttar sig ekkert á því hvort það sé verið að brjóta á þeim reglur eða lögin í þessu samhengi vegna þess að það hefur ekki neina möguleika á þeirri þekkingu að hvorki upplýsa sjálfa sig og veit ekki sinni selja hvar á að leita því til þess að vita hvort það hefur verið brotið á því. Og þar af leiðandi segir að þegar hlutirnir eru orðnir svo flóknir að þú hefur engan möguleika á því að verja þig gegn þeim, að þá verður að treysta á kerfið og að treysta á kerfið, nei, það er ekki mjög spennandi. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið og eins og ég nefndi áðan, ég tengi við margt sem hv. þingmaður er að nefna og það er áhyggjuefni auðvitað ef við teljum okkur ekki geta treyst þeim kerfum sem við búum til og eigum að geta treyst á til þess að verja okkar réttindi. Þannig að ég er sammála því að það er auðvitað algjör grundvallarforsenda fyrir því að við getum notið réttinda okkar að við séum meðvituð þau. Og þegar kannski hlutirnir orðnir of flóknir þá vitum við ekki hvort að eitthvað séu réttinda okkar eða ekki. Ég hjó eftir því sem að hv. þingmaður nefndi varðandi það að við erum kannski í okkar daglegu störfum með tölvur og tækni ekki að nota fyllilega allt sem tölvan getur gert og áttum okkur ekki á því og svo eru tölvur einmitt alltaf að verða flóknar og flóknar og við vitum kannski ekki endilega til hvers allt í einu þarf ég að kaupa 400.000 kr. tölvu til að gera sama hlutin og 50.000 kr. tölva gerði fyrir 2 árum síðan. En þá langar mig að benda á annað sem er líka áhugavert í þessu samhengi og það er það hið sama er á í rauninni við mannsheilann. Við notum bara eitthvað brot af því sem heilin getur gert. Nei, segir Björn Leví. Forseti vill minna á að ræðutími í seinni umferð er 1 mínúta. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, já, þetta ég verð að viðurkenna, þetta er flókið mál og að taka á þessu en eins og ég segi ég held að ef ég var bara alveg hreinskilinn þá myndi ég segja að það væri því einfaldara því betra. Ég hef einhvern veginn bara trú á því að ef við getum einfalda hlutina þá eigum við að gera. En
því miður tilhneigingin hjá okkur alltaf að flækja hlutina rosalega mikið þannig að við eigum einhvern veginn engan möguleika á því að fylgjast með hvort það verið að, eins og við segjum til þess að það eitthvað skráð á netið, segjum eitthvað sem þú vilt að eyða, það kom inn á netið og það virðist vera þó þú fáir alla löglega rétt og gerir allt löglegt og þú mátt, og það má ekki vera inni og þú átt að geta komið út, getur það ekkert. Er það ekki bara að segja okkur hversu vonlaust þessi baráttu er? Þá andsvörum lokið og til máls tekur hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, mýtan að við séum bara að nota 10% af heilanum gríðarlega lífseig. Að sjálfsögðu það ekki þannig. Ítreka það aðeins skýrt og greinilega. Við erum afsprengi milljón ára þróunar og það væri vitagagnslaust að búa til fullt af svona risastórum heila tegundarlega séð og nota ekki nema 10% af hann. Það væri þvílík eyðsla á dóti og ekkert rosalega gagnlegt. En þessi heili leyfir okkur að búa til svona bækur af flóknu regluverki upp á 130 blaðsíður einhverjar og að setja þær í hendurnar á 63 þingmönnum til þess að vega og meta hversu gott og gáfulegt þetta er fyrir alþjóð að undirgangast í rauninni, þó að þetta sé mestu leyti fyrir náttúrulega fyrirtæki og eftirlitsaðila, þá þetta líka neytendaréttindamál mikið. Og það er kannski það sem ég ætla að einbeita athygli minni að í þessari ræðu. Til að byrja með ætlaði ég að fjalla alþjónustuna. En alþjónusta sem er svona tiltölulega nýtt fyrirbæri kannski á Íslandi og kemur í rauninni frá svona evrópsku regluverki, að sjálfsögðu, því að við gerum þetta ekkert rosalega mikið sjálf. Við fáum svona bestu hugmyndirnar innfluttar og málum þar oft upp í svona íslenskum litum eins og við höfum fengið þar sjálf. En nei, í raun og veru þá var það einhver staðar annars staðar sem fengu hugmyndina og við svona útfærum þetta á okkar hátt og ekkert endilega á góðan hátt eins og kemur kannski aðeins að með önnur atriði seinna. En alþjónusta virkar á þann hátt að ef að það einhver svæði á Íslandi sem að engin þjónustuaðili tilbúinn til að taka að sér út af bara markaðslegum forsendum að þá borgar það sig ekki svo framvegis, að þá getur ríkið í rauninni boðið út eða sett ákveðin þjónustuaðila bara þú skalt veita þessa þjónustu þarna, við erum búin að reikna að kostnaðarverðið á því sé þetta hérna og þú fær þá það verð fyrir það. Á þess að sé nokkuð vesen. Og svo náttúrulega alltaf má deila hvort að það sé rétt útreiknað verð fyrir kvöðina að veita þá þjónustu. Það er síðan annað mál. En allavega þetta gagnreynd aðferðafræði í rauninni við það að koma þjónustu á svona dreifðari svæði þar sem það ekki markaðsforsendur fyrir samkeppni og ýmsu svoleiðis. Þetta gerðum við til dæmis í póstþjónustunni og þetta í 3. orkupakkanum. Nákvæmlega sama fyrirkomulag. Ekkert óeðlilegt í gangi. En svo það 11. kaflinn eða EX-kaflinn, við notum þá rómverska tölustafi í þessu, það merkilegt nokk, við erum svo þróið, að þar fjallað neytendavernd. Og þar vildi ég byrja á því að fjalla nethlutleysi í 71. greininni, en þar segir í 3. málsgrein eða eitthvað svoleiðis að fjarskiptafyrirtæki sem veitir netaðgangsþjónustu skal meðhöndla alla fjarskiptaumferð jafnt án mismununar, takmarkana eða truflunar og óháð sendanda eða móttakanda því efni sem sótt eða miðlað þeirri þjónustu sem notuð eða boðin fram á þeim búnaði sem notaður. Þetta gríðarlega mikilvægt mál. Það var fyrir nokkrum árum síðan að þá í sérstaklega í Bandaríkjunum að löggjafinn að áeggjan ýmissa stórfyrirtækja vildi geta takmarkað netumferð frá öllum í rauninni nema þeim aðilum sem borguðu betur.
segjum til dæmis Amazon eða Netflix, eða það var ekki Netflix á þeim tíma, en að þeir aðilar sem eru stórþjónustur, stórnotendur, stór fyrirtæki í þjónustuveitingu, YouTube til dæmis, gæti einfaldlega bara, eða þarf að segja, verið rukkað fyrir það að útvega svona mikið af efni, og þá myndi neytandinn fá aðgang að því efni á miklu greiðari hátt heldur að það myndi fara á Metatube eða eitthvað því líkt. Þá myndi nettengingin við þá þjónustu vera miklu minni, tífalt minni kannski. Og það myndi búa til gríðarlega skekkta samkeppnisaðstæður. En þarna í Bandaríkjunum, þar eru svona ákveðin strúktúr varðandi það að sumir borga þingmönnum gegnum alls konar fyrirtæki og svo framvegis og til þess að styðja þá til framboðs. Og það var held ég ekkert rosalega svona jákvætt lýðræðislega séð hvernig það allt voru. En sem betur fer þá leystist nú aðeins úr því, þessi nú eitthvað vesen ennþá samt í Bandaríkjunum, en allavega við fáum þetta nethlutleysið, til dæmis í gegnum Evrópu, þar sem að Píratar einmitt á Evrópuþingi börðust fyrir nethlutleysinu. Og það fengum við sem betur fer. En þar eru takmarkanir á þessu að ráðherra getur sett í reglugerð framkvæmd netlhutleysis leyfilegan tilgang umferðarstýringar, ákveðin skilyrði fyrir beitingu og svo framvegis. Og þetta atriði sem að þarf að fylgjast alltaf með. Að þetta sé gert á skiljanlegum og málefnalegum forsendum. Ég ætla ekki að fara neitt rosalega nánar við þetta. Þetta atriði sem að ég býst fastlega við því að komi í umfjöllun nefndarinnar. Ég skil satt best að segja ekki hvernig nefndin ætlar að fara yfir þetta á þeim tíma sem eftir en allavega það mikið mikið að skoða hérna. Síðan sleppum það sem ég síðan örstutt birting skilmála og gjaldskrár. Þetta ótengt í rauninni nákvæmlega þessu, en þetta varpar dálítið ljósi á vandamál sem eigum við á öðrum vettvangi á Íslandi. Að hérna skilyrði það hvernig fjarskiptafyrirtæki eiga að birta skilmála samninga sína og gjaldskrár. Og ég vil setja til hliðar tryggingafélaga bransan á Íslandi sem að reyni hver sem hann getur að fara inn á vefsíður tryggingafélagana og komast að því hvaða skilmálar eða gjaldskrár eru á þeirri þjónustu sem að þau félög veita. Ég vildi að yfirfæra þetta regluverk aðeins yfir á þann vettvang líka til þess að þetta sé aðskilja. Réttara sagt að þá á að vera, til þess fjármálaeftirlitið á að vera með ákveðið eftirlit með gjaldskrám og þess áttar hjá tryggingafélögum, bara gerir það ekki og kannski að því að lögin einfaldlega ekki bara nægilega skýr hvað það varðar. Síðan ætlaði ég að fjalla netöryggisvitina eins og ég gert hérna í nokkrum andsvörum. Öryggi upplýsinga, fjarskipta, neta og fjarskipta þjónustu, .netöryggissveit, 12. kafli, 78. greinin. Þar ýmislegt sem að kunnuglegt. Ég var í umhverfis- og samgöngunefnd á síðasta kjörtímabili að þá fengum við þetta í hendurnar. Við fengum breytingatillögur eða útfærslu sem að Póst- og fjarskiptastofnun þá vildi fá í þessi lög að þeim væri heimilt, eða netöryggisveitinni væri heimilt að setja einfaldan, eða ekki einfaldan, flókin eftirlitsbúnað á tæki fjarskipta fyrirtækja á tölvur þeirra í rauninni sem að sjá fjarskipta þjónustuna. Og þetta einfaldlega gegn þeirri reglugerð sem að þessi lög byggja á. Ekkert flóknara það, að mínu mati. Því að fyrirkomulag netöryggissveitanna, eins og það er lagt út í Evrópureglugerðinni, að vera samhæfingaraðili. Það að segja að sjá til þess að taka við ábendingum netöryggisógnir og koma þeim upplýsingum til allra sem að þau í rauninni halda
samskiptum við. Þá er það bæði samskipti við aðrar netöryggisveitir, það er að segja flæði á milli landa, og síðan í hverju landi fyrir sig til allra þjónustuveitenda. Og þetta svona ákveðið svona stjörnunet upplýsingadreifinga á að koma upplýsingum netárás frá einhverjum aðila, einhvers staðar á því svæði sem þetta þjónustunet í gangi, þetta öryggisvæði í gangi, til allra hinna á einstuttum tíma hægt að hafa. Og vandamálið sem var bent á síðast þegar var verið að sinna þessu að ef að netöryggisveitin með eftirlitsbúnað hjá fjarskiptafyrirtækjunum, þá sjá fjarskiptafyrirtækin engan tilgang í því að þau séu að sinna og athuga hvort það sé einhver netárás í gangi. Það getur bara fríað sig algjörlega. Því að af hverju vilja þau eiga á hættu að sjá ekki vegsumerki netárás þegar hún gerist, en netöryggissveitin sér það. Það er einfaldlega bara áhætta sem að þau vilja ekki segja að við séum að fylgjast með því, en ná síðan ekki vera á undan netöryggissveitinni, sem það ætti í rauninni að geta gert ef þau verður með þjónustuna á réttum forsendum. Og í staðinn fyrir að reyna, þá er miklu auðveldara að fría sig bara. Við hleyptum aðgang inn, þið getið bara fylgst með þessu eins og þið viljið og við bara borum í nefið menn. Vandinn er sá að þá er einfaldlega búið að færa allt netöryggi eftirlit með því til netöryggisveitarinnar sem í ákveðnu eftirlit þá með sjálfri sér, af því hún á að hafa eftirlit með því að fyrirtækin séu að sinna sínu og séu með viðbragðsáætlanir og framvegis. Og viðbragðsáætlanir hjá þeim eru bara netöryggisveitin sér þetta. Við þurfum ekki að gera neitt. Og að þegar að líka við þjöppum saman þekkingunni eða ábyrgðinni á einn stað, þá drögum við líka líkurnar á því að það verði einhver var við netárásina. Þegar hún á mörgum stöðum og þá verður að fylgjast með netinu á margvíslegan hátt á mörgum stöðum í mörgum tegundum af kerfum, að þá líklegra að það verði einhver var við eitthvað óvenjulegt. Af því að netárásir yfirleitt reyna að hafa áhrif á til dæmis ákveðin búnað sem virkar þá ekki annan búnað, eða eru einfaldlega bara mannlegar árásir. Svona veiðiárásir, reyna að segja að þú vannst eða þú ert að fá arfa frá einhverjum nígerískum kóngi eða prinsi eða eitthvað svoleiðis. Þetta líður allt of hratt. Þannig að það eru einhverjar árásir sem að engin netöryggisveit getur fylgst með, enda má hún það þá í rauninni ekki samkvæmt þeim svona skilmálum sem eru undir því hvernig gögn fjarskipti eru geymd. Nei, því kannski, allavega svolítið sjá til. Þetta mjög mikilvægt líka af því að búnaðurinn sem að netöryggisveit setur á fjarskiptabúnaðinn getur valdið óöryggi. Fjarskiptabúnaðurinn er hannaður til þess að virka bara á ákveðinn hátt, bara forrit og tæknibúnaður sem bara gerir sitt. Og ef að það er annað forrit eða tæknibúnaður sem bætt við ofan á hann, sem ekkert endilega hannaður til þess að vinna með þeim búnaði, þá getur það valdið truflunum. Það getur valdið töfum á meðan verið að lesa upplýsingarnar, sem að getur valdið ýmsum óvæntum, ófyrirséðum afleiðingum. Og það bætir við, af því að þetta er nú einu sinni njósnabúnaður, þetta bætir við öðrum stað til þess að ráðast á netið, einmitt í gegnum njósnabúnaðinn. Og það verður sig bara varhugavert. Þannig að það sem að þau hafa komist að í rauninni, bara eins og netöryggisveitirnar framkvæmdar víðsvegar, að þetta upplýsingamiðlunarkerfi til þess að það sé hægt að glíma við vandann á hverjum stað fyrir sig,
í staðinn fyrir að reyna að hrúa saman einhverju sérþekkingu á einn stað sem kannski að glíma við margs konar mismunandi tækni hjá þjónustufyrirtækjunum, bara allt of þunglamalegt. En kannski þess vegna sem við vilja geta takmarkað hvaða búnað má nota, þá eru bara allir með sama búnað. Það þýðir að ef það kemur netarás sem að virkar á slíkan búnað, þá allt farið. Ekki bara hjá þeim sem með þann búnað og í lagi hjá hinum að því þeir eru með öðruvísi búnað. Það líka öryggi í því að dreifa tæknilausnunum, útfærslunni á þeim. Sem myndi þá verða að þunglamalegri eftirliti með því að netöryggissveitin þarf sérþekkingu á hverjum og einum búnaði fyrir sig og öryggisgöllunum á þeim búnaði. Og það þarf að vera að fylgjast með á miklu fleiri stöðum hvaða upplýsingar þarf að vera að fylgjast með. Þjónustuaðili sem bara með sinn Cisco búnað eitthvað svoleiðis, hann bara að fylgjast með öryggisuppfærslum varðandi þann búnað. Hann þarf ekki að líka vera að fylgjast með Huawei eða Nokia eða fullt af öðrum mismunandi tegundum. Hann bara að fylgjast með öllu sem varðar sérstaklega hans eigin búnað. Sérhæfing hvað það varðar. Og tíminn að vera búinn og ég ekki búinn með í gagnageymdina. Ég geymi þá bara gagnageymdina þá til næstu ræðu og þá til bara takk. Svo háttar til að 3 hv. Þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og ræðutími því styttur í 1 mínútu í síðari umferð. Fyrst veitir andsvar hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Björn Leví Gunnarssyni fyrir hans ræðu. Netöryggið. Jesús, ég búinn að hlusta á eitthvað. Ég sagði, já, þetta sniðugt, já, jú, þetta getur virkað svona. En svo komst ég að vera í lokin. Þetta bara vonlaust ekki. Það ekki hægt að láta þetta virka. Við getum ekki búið til þetta öryggi. Ég sé ekki hvernig vegna þess að ef þetta kerfi fer ofan á þetta kerfi og það veldur bilun í því kerfi og ef eitt kerfi bara með eitt kerfi sem hrynur þá hrynur allt eða með mörg kerfi og ég bara næ ekki hvernig á að koma þessu. En hitt var það annars ég raka augun í það þetta og að tala fast verð og vísar það í Póstinn. Það gæti orðið svona hörmungar eins og voru hjá Póstinum að það sé verið jafnvel að setja þannig fast verð sem verður kannski fast í mörg ár eða það bara verður ekki rétt verð. Ég bara fá skýrgaði hvort þú voru að tala að það verði of flókið að finna rétta verðið eða að finna út hvað þjónusta kostar og þar af leiðandi gæti þetta kerfi farið út í svona svipað hörmungar og Pósturinn í og ef það hvað getum við gert til að koma í veg fyrir það? Ég að spá í hvort að það sé eitthvað svona einföld lausn á því að redda því, en svo líka ég ennilega sammála í það sambandi við tryggingafélögin og sýnileika þeirra að það held ég bara alveg. Ég hefði ekki orðið hissa þó að við fengi eina svona bók bara það, efni eitt og sér, með miklu fleiri köflum. Svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Björn Leví Gunnarsson. Já, forseti, ég minni svo sem áhyggjur af alþjónustunni í þessu í framkvæmd heldur en sem sagt Póstinum. Pósturinn að breytast svo mikið öðruvísi kerfi en það gæti alveg verið þörf fyrir alþjónustu á einhverjum svæðum á Íslandi. Og það rauninni gert þá að Fjarskiptastofnun á að uppreikna það á hverju ári hver kostnaðurinn að viðhalda þjónustunni. Það yfirleitt náttúrulega mestur startkostnaður bara, koma upp sendi eða eitthvað því líkt, eitthvað svoleiðis sem ég svo sem minni ágjör að því. Það ekki sömu gjöldin og eins og þetta auka sendingagjald vegna póstsendinga erlendis frá og eitthvað því líkt og gegnsett sem að við lendum í þar allavega, eða
hver veit hvað dettur í hug svo sem. Þannig að jú, ok, við getum alveg endað þar. Netöryggi og ekki til netöryggi. Jú, það er alveg til netöryggi en við verðum bara að nálgast það út frá því sjónarhorni að öryggið er aldrei algjört. Alveg nákvæmlega eins og við erum aldrei örugg fyrir því að það brjótist ekki einhver inn heima hjá okkur eða steli bílnum eða eitthvað svoleiðis. Það er nákvæmlega eins. Við þurfum ekkert að óttast það á neitt annan hátt. Þetta er bara enn einn vettvangur þar sem við þurfum að læra á svona umgengnisreglunar. Til dæmis eins og hv. þingmaður talaði hérna áðan varðandi lykilorðin. Og ástæðan fyrir því að uppfæra lykilorð reglulega og reyna að muna þau og svo framvegis, þá er svona bara þumalputtareglan að hafa þau löng. Og þegar þú ert með löng lykilorð þá er oft erfitt að muna þau. En það er líka hægt að búa til langt lykilorð sem er auðvelt að muna, sem væri til dæmis bara eins og frumvarp til laga fjarskipti frá Háskóla iðnaðar og nýsköpunarráðherra. Ég get alveg munað þetta lykilorð. Það er langt að skrifa það, en það er gott lykilorð. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Já, ég þakka hv. þingmanni fyrir ansvarið. Já, það er lykilorð. Það getur verið að nota eitt. Ég veit að einhver nota orðið lykilorð fyrir lykilorð, en mér skilst að það sé besta með lykilorð að hafa bókstafi, tölustafi, stórastafi, smáastafi og alls konar strik og kústir. En ég veit ekki hvort það skiptir nokkuð máli. Nei, það hristir bara hausinn, það skiptir engu máli. En ég tók líka eftir hérna í umræðunni hjá áðan að varst að tala hérna umferðarstýringar og mismunun á þjónustu í sambandi við netleysi, hlutleysi og einhverja umferðarstýringar. Ég verð bara að segja, ég bara náði þess ekki alveg, þannig að það væri gott að fá smá betri skýringu á því hvað þarna var verið að ræða. Svarar andsvari síðara sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Já, forseti. Nei, það er ekkert betra endilega að vera með sérstaka stafi og tölustafi og hástafi og skrítintákn og svoleiðis. Að hafa möguleikann á því skiptir máli. En besta lykilorðið er einfaldlega að bæta við stöfum, hafa það lengra. Það er miklu meira öryggi heldur en að bæta við eitthvað hástöfum og lágstöfum hingað og þangað. Allt í lagi að gera það líka, en það er rauninni óþarfi eftir því sem að lykilorðið lengist. Varðandi nethlutleysi, þá er þetta sem sagt þegar að notandi ætlar að reyna að nálgast einhverja þjónustu frá YouTube eða frá Metatube, að hann fái sömu þjónustu frá báðum aðilum óháð öllu öðru. Að netfyrirtækið sem er inn á milli geti ekki sagt að þú borgar mér meira, þar af leiðandi ætla ég að útvega hraðari nettrafík hérna heldur en þarna. Eða bara slökkva og vera ógeðslega leiðilegur. Því að þetta var svona tengt því að það var verið að reyna að stjórna einmitt svona ólöglegu niðurhali. Þetta átti að vera einhvers konar leið til þess að bara útiloka allt annað á netinu heldur en það sem var búið að votta sérstaklega að væri einhvers konar viðurkenndur þjónustuaðili. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni Birni Leví Gunnarssyni fyrir innihaldsríka, nákvæma og oft og tíðum býsna flókna ræðu fyrir leikmenn á þessu sérsviði. En það er alltaf gott að heyra nálgun háttvirts þingmanns á flóknum málefnum. Mig langar svolítið í fyrri umferð kannski að halda áfram samtalinu sem við áttum hérna fyrir aðeins í dag í sambandi við þessa margræddu 87. grein og öryggismálin, þessa víðtæku reglugerðarheimild. Og ég er einhvern veginn að reyna að tengja þetta ennþá saman, þar að segja þessa þörf og mikilvægi þess að við sinnum öryggismálum svona í ljósi þeirra vaxandi
ég var að tala vaxandi líkur á því að það verði einhvers staðar netárás í ríkum mæli. Við munum lenda í því væntanlega okkar líftíma að sjálfstæð lýðræðisþjóð verði fyrir slíkri árás með heiftarlegum afleiðingum og þjóð á eyju hér út í miðju Atlantshafi er nú að minnstakosti jafn veik fyrir slíku og margar aðrar þjóðir, skulum við segja, til að taka ekki dýpri í árana. En hvernig getum við tengt þessar varnir við mikilvægi þess að persónuverndarsjónarmið séu virt? Tengja það síðan við það að flest fólk er heiðarlegt en er að braska ýmislegt í sínu lífi sem ekki á erindi við aðra nema að gefnu samþykki viðkomandi. Allt okkar líf er á netinu, allt það sem við gerum, segjum, hugsum, segja sumir, er þarna í þessu fjarskiptakerfi okkar. Hvernig getum við best, og þetta frumvarp þannig gert að við getum treyst því að það sé verið að huga að þessum málum eins og best er í ljósi aðstæðna? Svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, ef við ætlum einmitt að óttast það að það sé gerð einhver stórfelld netárás og sem að slægir öllu út, þá ættum við ekki að vera að gera samninga við Microsoft að það sjá allar stofnanir ríkisins, því að þá einn öryggisgalli í Microsoft gefur þá aðgang að öllum stofnunum íslenska ríkisins. Skemmtilegt nokk. Hinn spurningin er einmitt nei, þetta frumvarp er með vandamál og það er vandamál sem tengist gagnageymdinni. Að það á að geyma í 89. greininni í þágu sakamála ákveðna lágmarksskráningu gagna fjarskiptaumferð notenda í 6 mánuði. Eftir því sem ég best veit þá er einmitt Evrópusambandið búið að bakka með þessa gagnageymd, einmitt út af persónuverndarástæðum. Hugsum þetta sem svo að við séum þá rölt út á fyrir utan niður Austurstrætið og við erum bara að spjalla saman. Það myndast engin skráning samskipti okkar að þau hafi á annan borð átt sér stað, en einhverra hluta vegna ef við eigum þau samskipti yfir netið í sýndarleik veruleika að þá myndast þau tengsl að hérna hittumst við, hérna áttum við samskipti. Það er hver og hvaða símanúmer, notendurnafn, allar tengingar, dagsetningar, hverjum tengst gagnaflutnings á milli og svo framvegis. Þetta eru upplýsingar sem að verða til bara af því að einhvern veginn það er mögulegt í netheimum að geyma þar, en er greinilega eitthvað sem stjórnvöld myndu vilja hafa á gangandi vegfarendur hérna út á götu. Það er ekkert öðruvísi við þetta. Mannréttindayfirlýsing Sameinuðu þjóðanna er einmitt á þann hátt að það er búið að staðfesta eða ítra hana í rauninni að hún eigi líka við í stafrænum heimi. Það er gríðarlega mikilvægt að átta sig á því að það að netspjall á milli okkar á netinu er ekkert öðruvísi heldur en spjall okkar út á Austurvelli. Það veitir andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir andsvarið og það er ljóst að þetta verður að vera í forgrunni vinnunnar svolítið. Við verðum að vita hvað við erum að gera og ekki síður þarf almenningur, notendur þessara tækni að vita hvað við erum að gera og hvað liggur undir og aftur, síst af öllu skal ég gera lítið úr mikilvægi þess að netöryggið og við höfum allar þær varnir og þetta falli undir öryggisstefnu Íslands og við tryggjum þetta, en það má ekki vera kostnað þessara grundvallar réttinda okkar, ekki þegar við erum á sama tíma að verja akkurat þessi grundvallar réttindi. Við þurfum að fylgja tækninni þarna og við þurfum að stýra henni en ekki láta hana stýra okkur í þessum málum og það verður ekkert létt verk en ég treysti þessari ágætu nefnd. Mig langar til þess að spyrja aðeins hérna í lokin að við höfum rætt svolítið gjaldtöku fyrir endurúthlutun tíðniheimilda
og ég hefði áhuga á að heyra sjónarhorn hv. þingmanns á því. Þetta eru takmörkuð gæði. Við höfum ekki endilega frábæra sögu þegar kemur að kerfum sem að lúta að sölu eða úthlutun á slíkum kerfum. Þannig að mig langar aðeins að fá að heyra hugsanir hv. þingmanns hvernig staðan þar. Það svarar andsvari síðar að sinni hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Björn Leví Gunnarsson. Forseti, þar sem ég er ekki í umhverfis- og samgöngunefnd í þetta skiptið, þá ákvað ég að renna yfir einmitt þau atriði sem að helst einmitt var leiðindamál í kringum síðast, og það var einmitt með þessi tæki og njósninar og svo framvegis, þannig að ég er ekki búinn að kíkja á þann hluta sem að varðar útdeilingu tíðnisviða. En ég skil vel kaldhæðnina sem kemur þar á bakvið með tilliti til kvótakerfisins og svoleiðis, og við erum ekkert rosalega dugleg að gera þetta rétt, og það mér þetta alveg áhugavert. Ég ætla að glugga ekki aðeins í það fyrir næstu ræðu hvernig nákvæmlega útfærslan er þessu, og spyr mig stórra spurninga um það af hverju sama kerfi ekki notað í útdeilingu takmarkaðra gæða á öðrum vettvangi líka. Þá veitir andsvar hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir afskaplega tæknilega ræðu. Og aftur kem ég upp til þess að lýsa aðdáun minni á djúpri tölvuþekkingu, tækniþekkingu Pírata, og ætla í rauninni að misnota aðstöðu mína hér. Við erum hér að setja, eða mögulega, hér er allavega verið að flytja frumvarp og sem verður mögulega að lögum til þess að einhvern veginn reyna að tryggja okkar netöryggi. Hér hefur hv. þingmaður rætt að koma fyrir boxi sem að einhvern veginn minnkar þá þessa sjálfkrafa ábyrgð og eftirlitsskyldu fjarskiptafyrirtækjanna til þess að einhvern veginn að reyna sjálf að vakta mögulegar netárásir. Og þá kemur að spurningunni: er það svo að netárás fari fram inni í fjarskiptafyrirtækinu? Er þetta hjá einhverjum í einhverjum skýjum? Er þetta í tæknibúnaðnum sjálfum sem að netárás getur átt sér stað? Og ef maður smækkar þetta niður í bara heimili, á netárás sér stað inn í forrit hjá einstaklingum, inn í búnað hjá einstaklingum, eða inn í bara ráterinn? Hvar á netárás sér stað? Þá svarar andsvari hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, ég þakka góða spurningu, og svarið er tiltölulega einfalt: alls staðar. Alls staðar sem er nettenging. Ísskápurinn, ef hann er snjallvættur, ljósaperan meira að segja líka, það er til snjallvættar ljósaperur. Leður komið með einhverja tengingu við einhverja vinnslugetu, þá er það ráðstafa. Og nota það til dæmis til þess að gera netárás á einhverja aðila, svo kallaða denial of service eða neita þjónustu árás. Þá er sem sagt, af því að þegar við kaupum ljósaperu til dæmis, eða ískápa og brauðrist eða hvað sem er með snjall tengingu, og við getum tengt í símann okkar, að búnaðurinn sjálfur í ísskápnum og svoleiðis, hann er eiginlega aldrei uppfærður eftir að hann er keyptur. Engar hugbúnaðar uppfærslur á þeim örgjörfum og þýðingu forritum sem eru þar. Þannig að allir öryggisgallar eru alltaf til staðar í rauninni.
Og ef að einhver kemst fram hjá einmitt eldvegnum og þá inn á þessa öryggisgalla, þá er bara búin að ná stjórn á því og þá er hann kannski eftir komið með 10.000 ísskáp út allan heim sem að hann með stjórn á og getur notað til þess að endurfærda og senda svona beiðnir þjónustu frá einhverjum einum aðila sem hann nær ekki að taka við 10.000 beiðnum í einu eða milljón beiðnum í einu frá einhverjum ísskápum út allan heim og þjónustan þetta niður. Sko, ég ætla ekki einu sinni að þykjast vera sérfræðingur í þessu. Ég þykist bara vera leikmaður í þessu. Ég skil svona grunninn að þessu og svona aðstæðunar en ég kannski ekki viðvanningur í þessu en ég ætla ekki að þykjast vera sérfræðingur í þessu þannig að fólk má alveg taka því sem ég er að segja með svona ég er að reyna að útskýra þetta á þennan einfalda hátt sem að væri vonandi aðgengilegur þannig að þegar ég sagt að ræðin mín sé tæknileg þá því miður kann ég ekki gera það einfaldar en þetta. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, þá komum við að þessu. Við erum til dæmis með hegningarlög og í hegningarlögum er tilgreint hvað má ekki gera, hvað flokkast sem brot. Hér erum við að búa til einhvers konar regluverk og upplýsa það hvað þarf að gera til þess að tryggja netöryggi, hvaða varnir og þá vil ég spyrja kannski aftur, má ekki segja að hér sé að ræða manúal eða svona leiðbeiningabók það hvernig fjarskiptafyrirtækjum og stjórnvöldum ber að bera sig að til varnar netárásum. Við vitum að netárásir eru ólöglegar. Það er ekkert, ég meina, jú, það er væntanlega eitthvað að vera að fjalla það líka í einhverjum af þessum 100 og eitthvað greinum. En er þetta ekki í rauninni vera svona er þetta ekki leiðbeiningarrit það hvernig ber að verjast? Svarar andsvari síðara sinni hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Björn Leví Gunnarsson. Forseti, jú, þetta er svona ramminn það hvaða heimildir hið opinbera hefur til þess að sporna við netárásum og sinna netöryggi. Því að við vitum það alveg að hið opinbera er fullkomlega hæft í því að vera nákvæmlega sá aðili sem að stundar þessar árásir. Við höfum verið upplýst það í mörgum gagnaleggum, til dæmis Snowden nýlega og ýmislegt svoleiðis. Að ríkin eru ekkert saklaus fórnarlömb bara í þessu, þau eru risastórir gerendur. Og þá komum við kannski inn á það að varnarsamstarf okkar í NATO, að það á líka við netárásir. Ef eitthvað ríki verður fyrir netárás, þá getur það virkjað þær greinar sem að senda alla í rauninni netárásastríð eða eitthvað verra. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Jóhann Páll Jóhannsson. Já, frú forseti. Við erum hér að ræða grundvallarbreytingar á íslenskri fjarskiptalöggjöf. Breytingar sem fela í sér innleiðingu á efnisákvæðum tilskipunar Evrópuþingsins og ráðsins 2018/1972 frá 11. desember 2018 setningu evrópskra reglna fjarskipti sem alla jafna vísa til sem kóðans. Og í grunninn erum við að breyta löggjöfinni til samræmis við þetta uppfærða samevrópska regluverk. Þetta er auðvitað heilmikill doðrantur og margar hliðar á þessu sem hefur verið komið inn á hér í kvöld og nú síðast höfum við svona ratað á svolítið réttar heimspekilegar slóðir, heyrðist mér. Ég held að það sé mikilvægt að við höfum það í huga þegar við ræðum þetta mál að ákvæði þessarar tilskipunar gefa talsvert svigrúm til útfærslu
við innleiðingu í landsrétt og það skiptir máli hvernig það er gert. Það er allt of algengt að einhverju sé svona smyglað inn í svona frumvarpsdoðranta og að kannski þingið gerir einhvern veginn ráð fyrir að það þurfi að vera þar vegna Evrópuréttarins, en svo kemur í ljós að svo er aldeilis ekki. Þannig að við þurfum bara að skoða þetta með mjög gagnrýnum augum og ég legg til að umhverfis- og samgöngunefnd rýni þetta frumvarp líka vel svona með hliðsjón af þeim háleitu markmiðum í fjarskiptamálum og sviði fjarskiptaöryggis sem koma fram í greinargerð fjármálaáætlunar ríkisstjórnarinnar. Og það er nú svolítið kúnstugt að þrátt fyrir öll þau háleitu markmið þá er gert ráð fyrir að framlög til samgöngumála og fjarskiptamála sem eru saman á einu málefnasviði fjármálaáætlun dragist bara mjög skart saman á næstu árum. En gott og vel. Ég sit ekki í umhverfis- og samgöngunefnd þannig að ég ætla bara að leyfa mér hér að einblína á mjög svona afmarkaðan þátt þessa frumvarps sem er 72. grein þess. Þá vil ég kannski til að byrja með benda á að í 2. málsgrein 37. greinar gildandi fjarskiptalaga þar er kveðið á 6 mánaða hámarksbinditíma í samningum neytenda við fjarskiptafyrirtæki. Og þetta er ákvæði sem hefur verið þarna inni í fjarskiptalögum frá 2007. 72. grein frumvarpsins sem við erum að ræða í dag er svona í grunninn efnislega samhljóða þessu ákvæði nema hvað að það er gert ráð fyrir að hámarksbinditíminn tvöfaldist, verði 12 mánuðir í stað 6. Tilgangur ákvæðisins, það er að segja gamla ákvæðisins og sem er í rauninni grunnurinn að þessu nýja ákvæði, er auðvitað að tryggja að skilmálar og verklag fjarskiptafyrirtækja við uppsögn samninga hindri ekki flutning neytenda milli fjarskiptafyrirtækja og hindri ekki virka samkeppni á markaði. Virk samkeppni á fjarskiptamarkaði, það er nú orð sem koma víða fyrir í svona þessum stefnuplöggum ríkisstjórnarinnar, höfum það í huga. Og þessi markmið virka samkeppni eru auðvitað bara í takti við ákvæði 105. greinar tilskipunar ESB 2018/1972 sem kveður á að óheimilt sé að kveða á lengri binditíma neytenda heldur en 24 mánuði. Eins og þessi ríkjum heimilt að kveða á styttri hámarksbinditíma eins og er gert hérna nema með þessari breytingu sem áður greinir. Og hvernig er þessi breyting rökstudd í greinargerð frumvarpsins? Maður hefði haldið að það væri kannski einhver greining sem lægi þá á bakvið þessa breytingu sem varðar, þetta er grundvallarmál, þetta varðar svona sveigjanleika neytenda og í rauninni bara samningsfrelsi að einhverju leyti. Maður hefði haldið að svona breyting væri þá allavega rökstudd svona með svolítið sannfærandi hætti. Kíkjum á rökstuðninginn hérna í greinargerð frumvarpsins, með leyfi forseta, gæsalöppin opnast. Með hliðsjón af breyttum samkeppnisaðstæðum er þó lagt til að hámarksbinditími verði lengdur í 12 mánuði. Svo kemur rökstuðningurinn. Aukið svigrúm í þessum efnum getur orðið neytendum í hag með tilliti til vöru og þjónustuframboðs og verðlagningar. Gæsalöppin lokast. Þetta er allt og sumt. Þetta er nú allur rökstuðningurinn fyrir þessari breytingu. Þegar sams konar frumvarp var lagt fram hérna á síðasta þingi, þá gagnrýndu neytendasamtökin mjög harðlega þessa breytingu. Tvöföldun á binditíma samrýmist að mati samtakanna illa markmiði laganna er lýtur að því að auka vernd og valmöguleika neytenda og stuðla að virkri samkeppni, segir í umsögn samtakanna. Skammur hámarksbinditími heldur fjarskiptafélögum á tánum og veitir neytendum aukið frelsi til þess að elta hagkvæmustu leiðirnar hverju sinni. Samtökin líta svo á að óbreyttur binditími samrýmist betur markmiðum laganna. Gæsalöppin lokast. Neytendastofa, hún er sama sinnis og gerir verulegar athugasemdir við að hámarksbinditími
á samningum við neytendur skuli lengdur úr 6 mánuðum í 12 mánuði. Að mati Neytendastofu var ákvæðið frá 2007 mjög mikilvæg réttarbót fyrir neytendur og hafði í för með sér aukinn hreyfanleika eftir því hvar kjör eru hagstæðust hverju sinni og eftir því hvaða þjónusta eða samsetning þjónustu hentar notkunarmynstri á hverjum tíma. Nú má vel vera að einhver rök hnígi að því að lengja þennan hámarksbinditíma og jafnvel einhver rök sem snúa að hagsmunum neytenda og markmiðum virka samkeppni og svo framvegis. Það getur bara vel verið. En þá er það nú lágmarkskrafa að það sé rökstutt í greinargerð með frumvarpinu. Sérstaklega þegar það liggur hérna fyrir að frumvarpið er að koma fram svona lítt breytt í þriðja sinn. Hagsmunir neytenda hljóta alltaf að eiga að njóta vafans þegar svona breytingar eru gerðar, ekki bara hagsmunir fyrirtækjanna. Svo ég legg til að umhverfis- og samgöngunefnd rýni þetta mjög vel, þessa breytingu sem þarna er lögð til með hliðsjón af hagsmunum neytenda. 4 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar fyrst. 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar og ræðutími styttur í 1 mínútu í síðara sinn. Fyrst til þess að veita andsvar er hv. þingmaður Lenya Rún Taha Karim. Forseti, mig langar að þakka hv. þingmanni Jóhanni Páli Jóhannsyni fyrir áhugaverða punkta sem hann kom með á framfæri, kom inn á framlögin til samgöngumála og fjarskiptamála í þessari áætlun sem var kynnt í dag, fjármálaáætluninni. En einnig kom hann inn á 72. grein og mér þykir það alveg einstaklega áhugavert þegar það kemur að binditímanum. Þar kom hann inn á tvöföldunina og 6 mánaða binditíman sem mælir fyrir er talað held ég núna. Hámark 12 mánuðir í nýju lögunum, en í gömlu lögunum, eða núgildandi lögum, held ég 6 mánuðir. Reglugerðin gerir þó ráð fyrir 6 til 24 mánaða binditíma sem mér finnst alveg frekar áhugavert þegar það mælir fyrir í þessum lögum að ekki verði farið yfir 12 mánuði. Og við vitum nú öll hvernig rétthæðin virkar hérna, lög ganga lengra en reglugerðir. Og því er mín spurning til hv. þingmanns þessi. Finnst hv. þingmanni að hér hafi verið vandað til verka við vinnslu á þessu frumvarpi og hvort að eitthvað hafi mátt betur fara eins og til dæmis með útfærslu þessa lagaákvæðis? Hvort það sé sammála mér, það er að segja. Þá svarar andsvari hv. þingmaður Jóhann Páll Jóhannsson. Já, virðulegi forseti, ég vil þakka fyrir andsvarið. Já, eins og ég kom inn á, þá getur vel verið að það hnígi einhver rök að því að haga málum með þessum hætti, að gera þessa breytingu. En nei, mér finnst það ekki til marks vönduð vinnubrögð að leggja til svona breytingu án þess að færð sé einhver efnisleg rök fyrir henni. Ég held að það sé nú svona stutta svarið. Og af hverju er maður að draga þetta upp og af hverju svona geldur maður varhug við svona? Það er nú kannski meðal annars vegna þess að núverandi ríkisstjórn tekur sér ekkert alltaf stöðu með neytendum og virkri samkeppni. Við sjáum þetta til dæmis þegar kemur að alveg ótrúlegum reglum sölu raforku til þrautavara, þar sem mörg þúsund raforkunotendur hafa einhvern veginn verið ferjaðir yfir til eins fyrirtækis sjálfvirkt án þess að vera spurðir. Og þetta er bara eitthvað sem þetta er allt samkvæmt reglugerð sem ráðherra setti.
og leiðbeiningarreglum sem Orkustofnun setti. Þarna er verið að færa einu fyrirtæki á samkeppnismarkaði bara svona sjálfkrafa alveg ofboðslega mikil viðskipti í hverjum einasta mánuði. Og á þetta hefur verið bent trekk í trekk og ég meira þess að gleymdi að nefna að fyrirtækið notaði aðstöðu sína til þess að búa til sérstakan taxta fyrir þessa þrautavara neytendur raforku og verðlagði þá man ekki, ég held að það hafi verið 70% hærra verð heldur en hjá almennum neytendum. Ég meina þetta er eitt dæmi. Annað dæmi er ég og hv. formaður umhverfis- og samgöngunefndar, við ræddum það í útvarpsþætti daginn, fyrirtækið ISNIC sem er í rauninni bara í áskrift að íslenskum lénum sem enda á .is og í einokunarstöðu sem stjórnarmeirihlutinn stendur vörðum og dettur ekki í hug að hrófla við. Svo sporin hræða og maður ég held að maður þurfi að rýna þetta frumvarp einmitt með tilliti til þessara atriða. Það veitir andsvar síðara sinn, hv. þingmaður Lenya Rún Taha Karim. Forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Jóni Páli Jónssyni fyrir svarið og ég ætla að fá að taka undir með honum. Hér er ekki færð efnisleg rök fyrir þessari breytingu og ég er bara sammála honum þegar það kemur að því að hér hafi ekki verið vandað nógu vel til verka. Fyrir framan mig þá er ég með 130 blaðsíður, rúmlega það, af frumvarpi með greinargerð og ég hefði haldið að ráðuneytið hefði fært aðeins betri rök og vandað aðeins meiri til verka þegar það kemur að því að boða þessar breytingar. Þetta er náttúrulega gríðarlega mikilvægt frumvarp og þetta eru stórar breytingar sem eru að eiga sér stað og greinilega ekki hugsað þetta nógu vel til enda og þá sérstaklega ekki með tillits til þessara þátta sem hv. þingmaður var einmitt hér að nefna. Og já, eins og ég sagði, ég held að það sé algjör lágmarkskrafa að færa góð og efnisleg rök fyrir svona stórum breytingum þegar það kemur að svona stóru frumvarpi eins og við erum að ræða hér í dag. Svarar andsvari síðara sinn, hv. þingmaður Jón Páll Jóhannsson og hefur til þess 1 mínútu. Já, virðulegi forseti, ég held að sé óhætt að taka undir allt það sem hér kom fram. Þetta er auðvitað heilmikill doðrantur og ég væri nú ekki að segja alveg satt ef ég segðist hafa lesið hann til enda. Það var einmitt ágætt kannski bara að skoða svona afmörkuð atriði og þarna, má segja kannski að ráðuneytið og ráðherrann hafi aðeins fallið á prófinu þegar kemur að því að rökstyðja hvers vegna ákveðin breyting er lögð til. Og eins finnst mér nú líka bara svona lágmarkskurteisi gagnvart umsagnaraðilum sem hafa gagnrýnt til að mynda þetta, að það sé brugðist við, sérstaklega þegar það er verið að leggja fram frumvarpið í 3. sinn, að það sé þá brugðist við svona athugasemdum og gagnrýni. Næst veitir andsvar hv. þingmaður Ásthildur Lóa Þórsdóttir. Já, mig langar að þakka hv. þingmanni fyrir að koma hérna vel inn á, virðulegi forseti, að koma hérna vel inn á sem sagt rétt neytenda. Þetta er gríðarlegur frumskógur sem viðskipti við fjarskiptafyrirtæki fyrir neytendur. Nú er ég að velta fyrir mér, ég var að lesa hérna einmitt frá Neytendastofu, þeirra umsögn sem þau komu með síðast þegar frumvarpið var lagt fram. Og þá gera þeir athugasemd við að það sé óljóst hvað átt sé við með viðráðanlegu verði eða út frá hverju það sé ákvarðað og leggur til að sett verði fram skýringar eða viðmið fyrir neytendur og aðila markaðarins til að átta sig á hvernig viðráðanlegt verð kunni vera fundið út. Og svo halda þeir áfram og segja hins vegar vill Neytendastofa benda á í 4. málsgrein 62. greinar er fjallað ágreining að ágreining synjun þjónustu verði borin undir Póst- og fjarskiptastofnun til ákvörðunar en að öðru leyti er hvergi í frumvarpinu gerð grein fyrir því hvert neytendur geta leitað með einkaréttarlegan ágreining vegna fjarskipta.
og segja svo ganga má út frá því að neytendur geti lagt fram ágreining fyrir kærunefnd vöru- og þjónustukaup en benda má á að Neytendastofu talar fyrir því að koma verið á fót sérstakri kæru- eða úrskurðarnefnd sem tekur á ágreiningsmálum sem varða fjarskipti. Og þannig að mér langaði svona að beina því til þingmannsins hvort að hann telji að nógu vel sé hugað að réttindum neytenda í þessu frumvarpi og hvort hann taki undir þetta hjá Neytendastofu að það verði komið á fót sérstakri kæru- eða úrskurðarnefnd sem tekur á ágreiningsmálum. Þá svarar andsvari hv. þingmaður Jóhann Páll Jóhannsson. Já, virðulegi forseti. Ég býst við að athugasemd Neytendastofu lúti að 62. grein réttinn til alþjónustu á viðráðanlegu verði. Og það er auðvitað með svona hugtök að þau eru býsna matskennd og það kemur þá kannski í hlut, ég veit það ekki, ráðherra með reglugerð að skilgreina betur við hvað er átt. Hvað varðar sjálfstæða úrskurðarnefnd, sagðirðu það ekki? Já, þá áttaði ég mig, er ekki sérstök úrskurðarnefnd fjarskiptamála að störfum sem mun hafa með svona mál að gera? Nú verð ég að viðurkenna að ég þekki frumvarpið ekki nógu vel, ekki út og inn, en Póst- og fjarskiptastofnun er ætlað ákveðið eftirlitshlutverk, en eins og hefur verið gagnrýnt hér í dag þá kannski eru þessar auknu eftirlitskvaðir stofnunarinnar ekki fjármagnaðar almennilega. Þannig það er að ýmsu að hyggja hér og ég bara vona að umhverfis- og samgöngunefnd leggist vel yfir einmitt athugasemdir, til dæmis þær sem hv. þingmaður nefndi og mér finnst það svona verið í anda góðrar lagasetningar að jafnvel þótt ekki verði brugðist við þeirri umsögn eða þeirri athugasemd að þá verði það samt einhvern veginn útskýrt í þá nefndaráliti hvers vegna það er ekki gert og svo framvegis, að það liggi fyrir hvaða sjónarmið búa að baki svona loka afurð þessa frumvarps sem við erum að ræða hér í dag. Það veitir andsvar síðara sinn hv. þingmaður Ásthildur Lóa Þórsdóttir. Hefur til þess 1 mínútu. Virðulegi forseti, já, það er fyrst að Neytendastofa er að tala um að það verði komið á fót sérstakri kæru- eða úrskurðarnefnd sem tekur á ágreiningsmálum, það virðist ekki vera eitthvað til sem að tekur á ágreiningsmálum gagnvart neytendum. En þetta virðist líka vera svona svolítið loðið gagnvart neytendum. Það er eins og hv. þingmaður sagði áðan að í rökstuðningi að þá var sagt að aukið svigrúm gæti orðið neytendum í hag og svo er talað um þetta að miða við viðráðanlegt verð. En í rauninni er engin vissa, það er engin vissa hvort þetta verði neytendum í hag og það að auka þennan tíma úr 6 mánuðum í 12 er eitthvað sem að engin veit hvort það verði neytendum í hag og í rauninni ólíklegt að það verði vegna þess að yfirleitt er betra fyrir neytendur að geta flutt sig set ef að þannig stendur á. Og síðan þetta með að það er með við viðráðanlegt verð. Viðráðanlegt verð er náttúrulega vægast sagt teygjanlegt hugtak. Svarar andsvari síðara sinn hv. þingmaður Jóhann Páll Jóhannsson. Hefur til þess 1 mínútu. Já, virðulegi forseti. Það er vissulega til staðar úrskurðarnefnd fjarskipta- og póstmála. Það er fjallað það hérna í greinargerð frumvarpsins að það hafi borið á gagnrýni óskýr valdmörk milli annars vegar samkeppnisyfirvalda og hins vegar Póst- og fjarskiptastofnunar og þessarar úrskurðarnefndar. Og ég vænti þess bara að umhverfis- og samgöngunefnd rýni vel þetta frumvarp og fari vel yfir einmitt þessi óskýru valdmörk, hvort það þurfi að skerpa eitthvað á þeim og hvort það sé eitthvað til í þessum ábendingum að einmitt neytendur þurfa að hafa
þurfa að hafa ennþá sterkari úrræði til að áfrýja sínum kvörtunum til. Síðust til að veita andsvör er hv. þingmaður Hanna Katrín Friðriksson. Herra forseti, þakka hv. þingmanni fyrir góða ræðu. Ég er svona að velta fyrir mér, var reyndar á nótunum neytendamálin en af því að ræðan hjá hv. þingmanni kveikti þau hughrif en þeir þingmenn sem hér hafa komið upp í stólinn áður í andsvör voru á þeim nótu, þannig ég ætla nú kannski að láta mér það duga. Mig langar aðeins samt á svipuðum nótum að velta því upp og mig langar að heyra hug hv. þingmanns varðandi það að í þessu frumvarpi eins áhugavert og víðfeðmt og það er og mikilvægt, þá er kveðið á að mörgu leyti auknar eftirlitsskyldur Póst- og fjarskiptastofnunar með hinum ýmsu kimum þessa stóra máls. Það er líka kveðið á eiginlega aukna getu þessara sömu stofnunar, þekkingu á málum eins og kemur þetta fram í umsögn þeirra við málið, til þess að geta sinnt þessu aukna eftirliti, þessu mikilvæga eftirliti. Og ég er svona, það væri nú bara áhugavert að heyra hjá hv. þingmanna, því við höfum nú kannski oft búið við það að við ætlum eftirlitsstofnunum okkar býsna mikið á þess endilega að styðja við þær með því fjármagni sem þarf til eða bara yfir höfuð aðstöðu og allt frá því að hvernig hlusta er á það sem þær hafa að segja og hér tekið nú til dæmis persónuvernd sem dæmi sem að ítrekað kemur á fundi fastanefnda með sín innsýn og það er svona einhvers konar neðanmáls nóta eða það hefur tekið tillit til þess. En ég svona, það væri áhugavert ef að hv. þingmaður hefur svona einhvern veginn leitt hugann að því við lesturinn á þessu máli. Hvar erum við að gera þessum eftirlitsstofnunum nægilega hátt undir höfði? Erum við að búa svo hnútana að það sé tryggt að þær geti sinnt til hlutverki sem þeim er ætlað að sinna gagnvart ákvæðum þessa frumvarps? Svarar andsvari hv. þingmaður Jóhann Páll Jóhannsson. Já, virðulegi forseti. Ég þakka fyrir andsvarið. Í greinargerð frumvarpsins kemur fram að áætlaður kostnaður ríkisins sé allt að 185 milljónir króna á ári og feli þá í sér auka stöðugildi hjá Fjarskiptastofu. Það er ofboðslega erfitt að segja til það hvort þetta dugi til, sérstaklega því sem heimurinn verður flóknari og þessir stafrænu innviðir mikilvægari heldur en nokkru sinni fyrr. En auðvitað veldur það ákveðnum áhyggjum hvers konar útreið bæði samgöngumál og fjarskiptamál og málefni fjarskiptainnviða fá í nýkynntri fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar sem lofar nú aldeilis ekki góðu í þessum efnum og það er mikilvægt að svona hertar eftirlitskvaðir sé ekki bara fjármagnaðar með einhverju einskiptisframlagi heldur sé fjármögnunin tryggð til framtíðar. Þannig það er nú svona stutta svarið. Já. Þetta er andsvar síðara sinn, hv. þingmaður Hanna Katrín Friðriksson og hefur til þess 1 mínútu. Herra forseti, já, takk fyrir þetta. Þetta var auðvitað ekki einföld spurning og svarið liggur sannarlega ekki fyrir, en það er mikilvægt að hafa þetta í huga við vinnu nefndarinnar að tryggja, því þetta er að ræða, þetta er svo víðfeðmt og mikilvægt. En þegar maður til leiðir hugann að því akkúrat hversu víðfeðmt þetta er, þá kemur upp í huga svona vangaveltur, er það eðlilegt að svona stórt mál heyri undir
þetta ráðuneyti. Þarna er innviðauppbygging gríðarlega mikil. Þetta snýst mjög flókna atvinnugrein. Ég var svona að velta fyrir mér hvort að þingmaður hefði leitt hugann að því hvort að hægt væri eða rétt væri kannski í þessari vinnslu, og þetta er ekki alveg sanngjörn spurning kannski því ég svona kalla bara eftir vangaveltum, að fá aðkomu fleiri ráðuneyta að þessu máli þegar nefndin fer að vinna það, til dæmis innviðaráðuneytið sem í fyrra lífi held ég hafi verið ráðuneyti sem var með þessi mál og þar þekkja mann jú vel til, hvort að það væri hægt að bara til þess að tryggja sem besta vandaðasta vinnu í meðförum nefndar. Svarar andsvari síðara sinn, hv. þingmaður Jóhann Páll Jóhannsson. Já, virðulegi forseti. Ég verð nú að segja að mér hefur þótt gagnrýni félaga okkar í Miðflokknum á það að fjarskiptamálin hafi verið færð yfir í nýsköpunar og háskólaráðuneytið úr því ráðuneyti sem að öðru leyti hefur með innviðamál að gera. Mér hefur þótt sú gagnrýni bara býsna sannfærandi. Það megi bara taka undir ýmislegt þar. Og ég held að það væri alls ekki svo galið einmitt að fá umsagnir eða fá álit frá fleiri ráðuneytum heldur en þessu núna í þinglegri meðferð þessa máls, og þá jafnvel frá utanríkisráðuneytinu eða jafnvel þjóðaröryggisráði. Þetta er náttúrulega frumvarp sem hefur með þjóðaröryggi að gera að svo miklu leyti. Þannig að ég held ég geti tekið undir þá hugmynd hv. þingmanns. Andsvörum er lokið. Næst tekur til máls hv. þingmaður Lenya Rún Taha Karim. Liggur ekkert á, allt í lagi. Herra forseti, hér gríðarlega mikilvægt frumvarp að ræða, eins og ég kom inn áðan í andsvörum við hv. þingmann Jóhann Pál Jóhannsson, og því rosalega mikilvægt að vanda til verka þegar kemur að svona stórum og umfangsmiklum breytingum fjarskipti á Íslandi. Eitt af því sem að mér langar að koma inn á hversu mikilvægt það að halda utan netöryggi. Og við á Íslandi erum rosalega aftarlega í þeim málum. Svolítið skrítið að land með eins flott innviði á Ísland hefur ekki náð að útfæra netöryggismál og tryggja netöryggi til hið fyllsta. Hvar á að draga línuna, hvað telst vera raunverulegt netöryggi. Það eru nokkrir hlutir sem varða þetta frumvarp sem að ég væri til í að koma inn á, en ég ætla að byrja á nethlutleysi, samanber 71. grein fjarskiptalagana, en þar komið inn á gæði þjónustunnar sem virðist vera vel tryggt, en reglugerðarvald ráðherra gæti gengið í berhögg við þetta, sem er svolítið áhugavert. Þar komið inn á með leyfi forseta: ráðherra setur reglugerð framkvæmd nethlutleysis meðal annars eftirfarandi, og svo kemur hér upp tæmandi talning frá A til F liðar. Þessi hegðun hér og svona lagaákvæði virðist vera pattern, afsakið slettuna forseti, hjá meirihlutanum á þessu kjörtímabili. Sem sagt að ráðherrar séu með svolítið mikið reglugerðarvald sem gæti svo sem farið í berhögg við lögin sem eru sett í frumvörpunum. Þetta hefur meðal annars komið fram í kosningafrumvarpinu og nokkrum öðrum frumvörpum sem hafa verið lögð fram á þessu kjörtímabili og mun eflaust halda áfram að koma fram. Mér finnst það bara svolítið skrítið, hvað því til fyrirstöðu að setja lög
telur þetta upp. Hvers vegna er þörf á þessu reglugerðarvaldi ráðherra sem virðist vera gjörsamlega endalaust á þessu kjörtímabili? Er þetta því að ráðuneytin hafa ekki tíma, er ekki nógu vel mönnuð til að vinna þessi frumvörp vel, til að setja ítarlegar lagagreinar eða lagaákvæði og útskýra þetta bara frekar ítarlega? Ég veit það ekki. Það er svolítið leiðilegt að hæstvirtur háskóla-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir er ekki hér til að svara þessari spurningu því ég er virkilega forvitin. En svo var ég líka til í að koma inn á 72. grein þar sem er kveðið á binditímann upp á 12 mánuði, en reglugerðin einmitt gerir ráð fyrir 6 til 4 mánaða binditíma. En útfærslan í lögunum akkurat núna er 12 mánuðir. Ég skil þetta ekki. Þetta er bara einhvern veginn mælt fyrir einu í lögum og svo hefur ráðherra reglugerðarvald til þess að breyta þessu, en ég botna ekkert í þessum vinnubrögðum ráðuneytisins og hvers vegna enginn hefur bent á þetta, hafa þessi lög verið yfirfarin. Ég meina við höfum öll komið inn á þetta í dag sem hefum talað í þessu máli, hvort sem það er í fyrstu ræðu, annarri ræðu eða í andsvörum, hversu stórt og umfangsmikið mál þetta er, hversu gríðarlega mikilvægt það er að þetta sé unnið vel. Einnig væri ég til í að koma inn á 83. grein, þar sem er mælt fyrir samningar netöryggisveita og fjarskiptafyrirtækja og þar er kveðið á með leyfi forseta: ef Fjarskiptastofa metur að nauðsynlegt skal fjarskiptafyrirtæki og netöryggisveitin gera með sér samning uppsetningu og rekstur tæknilegrar vöktunarþjónustu fyrir net- og upplýsingakerfi fjarskiptafyrirtækisins í þeim tilgangi að greina hættur og ummerki árásir, spilakóða og aðrar vísbendingar aðstæður sem gætu skapað hættu fyrir öryggi fjarskiptaneta og fjarskiptaþjónustu fjarskiptafyrirtækisins. Er að heyra þetta? Þetta er rosalega skrítið. Já, það er alveg komið inn á framkvæmdina í öðrum málslið, en þar stendur með leyfi forseta að samningar samkvæmt 1. málsgrein skulu að minnsta kosti innihalda ákvæði er varða búnað og netkerfi sem tengist vöktun netöryggisveitar, tæknilegar lausnir sem beitt er við vöktun og tegund og vinnslu þeirra gagna, þar með talið persónuupplýsinga sem safnað er, meðferð þeirra, vistun og eyðingu. Já, flott. En ég skil ekki alveg á hverju byggir Fjarskiptastofa þetta nauðsynlega mat sitt á netöryggisveit. Ég skil alveg það að búið að fjalla framkvæmdina í greinargerðinni og hún er alveg ágæt, en þetta er samt voðalega skrítið ákvæði og mér finnst þetta bara frekar matskennt. Og við vitum öll náttúrulega sem löggjafarvaldi, sem hluta af löggjafarvaldinu hérna á Íslandi, að matskennd ákvæði á borð við þessi eru mjög varhugaverð og við þurfum sérstaklega að passa okkur á því og ef ekki bara leggja til breytts orðalags, og ég vona að þetta verði tekið upp í hv. umhverfis- og samgöngunefnd. Af því að þetta er skringilega orðað og eins og ég sagði matskennt og við bara getum ekki láta okkur hafa það, ekki þegar kemur á svona stóru máli eins og þessu. Svo var ég til í að koma aðeins inn á gagnageymdina, en þar má geyma gögn í 6 mánuði, samanber 89. grein laganna, akkurat núna. Það er svolítið varhugavert líka. Þar er talað um með leyfi forseta: lágmarksskráningin skal tryggja að fjarskiptafyrirtæki geti upplýst hver af viðskiptavinum þess var notandi tiltekins símanúmers, IP-tölu eða notendanafns, jafnframt því að upplýsa allar tengingar sem notandinn hefur gert, dagsetninga þeirra, hverjum var tengst og magn gagnaflutnings til viðkomandi notanda, svo og hvaða símanúmer tiltekinn viðskiptavinur var með á tilteknu tímabili. Í alvörunni talað, forseti, þetta er skrítið. Ég held að þetta lagaákvæði, 89. grein, fari á skjön við friðhelgi einkalífs og persónuvernd
og það er bara bókstaflega að tala upp hluti sem má geyma. Ég botna ekkert í þessu og ég skil ekki, ég væri virkilega til í að lesa mér aðeins betur til hvers konar vinna og hvers konar mat fór fram við vinnslu á þessu frumvarpi, af því ég er bara virkilega forvitin. Ég held að mín helsta gagnrýni beinist reyndar bara að netöryggissveitinni. Það er eitthvað sem er alveg mælt frekar sterklega fyrir í lögunum í frumvarpinu sem er lagt fram. Og ég held að það þurfi töluverðan slag til að fá að breyta orðalaginu og helst bara breyta innihaldinu á þessu frumvarpi, sem ég tel vera rosalega mikilvægt, og ég held að fulltrúar stjórnarandstöðunnar, ég hef fulla trú á því að fulltrúar stjórnarandstöðunnar muni taka bara mjög góðan slag inn í háttvirtri umhverfis- og samgöngunefnd, og ég bíð bara spennt eftir þeim umræðum sem munu fara fram í nefndinni, og ég veit að háttvirtur ráðherra talaði um það að þetta frumvarp þurfi að komast í nefnd sem fyrst, og ég tek heils hugar undir það. En að sjálfsögðu þurfum við að eiga umræðu þetta frumvarp, en það eru búin að vera að ræða þetta hér í allan dag, að þetta er bara það mikilvægt, þetta er bara það umfangsmikið, og þetta getur ekki farið í nefnd án þess að við hér gerum okkar athugasemdir við þetta, þannig að það vera hægt að taka það til greina á nefndarfundi. Þetta er samt rosalega mikilvæg umræða sem er að eiga sér stað í dag, og mér langar bara að þakka málshefjanda fyrir að hefja þessa afar mikilvæga umræðu sem snertir svo sannarlega margar hliðar samfélagsins. Hún er þörf, og það er gott að við skulum vera að taka hana hér og nú á löggjafarvaldi okkar Íslendinga. Eins vil ég koma á framfæri þökkum til ráðherra fyrir þátttöku sína í umræðunni, eins seint og hún mætti, þá tók hún allan þátt, og það var bara, mér fannst það vera mjög upplýsandi. Það er eins mikilvægt að fulltrúar framkvæmdarvaldsins nálgist málið af ábyrgð og festu með hag almennings að leiðarljósi. Það er einmitt það sem við erum að gera hér í dag, enda hafa umræður staðið mjög lengi. Þegar við tökum umræðu á borð við þessa er mikilvægt að við nálgumst hana lausnamiðað og á þann hátt að hún sé líkleg til að koma okkur að sameiginlegri niðurstöðu. Ég vænti þess að ráðherra taki mið af umræðunni sem hér hefur átt sér stað við áætlanagerð sína til að ná fram sameiginlegum vilja þingsins og stjórnvalda allra. Mér þykir ótrúlega gott að heyra að aðrir þingmenn eru mér sammála í því að við tökum þetta mál alvarlega, og ég tel að þær lausnir sem við ræðum hér verði að taka mið af því, enda hafa mjög margar lausnir komið fram í þessari pontu í dag, og ég fagna því í alvörunni, ég geri það. Það er ótrúlega gott að sjá hversu málefnalegar þessar umræður hafa verið, og óskandi að svo vera oftar, en við vitum alveg hvar við störfum og við vitum alveg hvernig starfshættir þingsins eru og aðallega framkvæmdarvaldsins. En að öðru leyti þá langar mig líka að þakka öllum sem hér hafa tekið þátt í umræðunni og eins starfsfólki þingsins sem hefur komið að málinu og leið hvetja ráðherra til dáða í sínum góðu verkum. Ég vona að við getum áfram átt í uppbyggilegum og góðum samræðum þetta mál, bæði hér inn á þingi en einnig út af við í samfélaginu. En eins og ég sagði, þetta eru bara rosalega mikilvægar umræður sem hafa átt sér stað í dag, og eins og ég kom inn á í ansvörum áðan, þetta er 130 blaðsíðna bindi. Þetta er eiginlega bara bindi, og þetta er frekar óskiljanlegt. Eins og það sé ekki nógu erfitt að skima í gegnum öll skjölin sem er útbýtt daglega, og ég fagna því, en þetta er virkilega umfangsmikið og stórt bindi sem við erum að vinna með hér í dag, og skiljanlega hafa margar umræður átt sér stað og við erum að fara í ansvör til að öðlast meiri skilning á þessu frumvarpi, á þessu stóra og mikilvæga frumvarpi. Þetta varðar náttúrulega netöryggi sem er ekki allra, og fjarskipti almennt sem er bara rosalega gríðarlega mikilvægir innviðir hér á landi. Þess vegna höfum við öll gott af því að halda áfram að ræða þetta þangað til að við höfum komist að sameiginlegri niðurstöðu hvernig við viljum beita okkur fyrir þessu í háttvirtri umhverfis- og samgöngunefnd. En ég hef ekkert meira að segja, forseti. Ég kveð að sinni og hlakka til að taka ansvar.
Þrír hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvör. Fyrstur til þess að veita andsvör er hv. þingmaður Guðbrandur Einarsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir hennar ræðu hér. Ég hjó eftir því þegar hún nefndi þessar miklu reglugerðarheimildir sem að þessi ríkisstjórn virðist hafa veitt sér til þess að, já, kannski að útfæra lög eftir sínu höfði. Og því að hér var nú talað netöryggi, hv. þingmaður nefndi netöryggi og þær heimildir sem að virðast vera til staðar hvað þann þátt varðar. Það er ekki langt síðan að við hlustuðum á fyrrverandi forseta Bandaríkjanna tala að banna Kínverjum að selja tölvubúnað og það var borið fyrir sig að þetta væri njósnabúnaður fyrir Kínverja og kom auðvitað bara í veg fyrir eða voru að valda þessu tiltekna fyrirtæki alveg stórkostlegum skaða. Og þegar maður sér svona hluti og heyrir og áttar sig á því hvað er verið að tala þarna, þá hversu langt getum við verið að ganga eða stjórnvöld verið að ganga til þess að, já, hugsanlega misnota aðstöðu sína hvað þetta varðar og tryggja einhverjum sérstökum aðilum umfram aðgang fram yfir þá sem kannski á markaði að selja sambærilega eða samsvarandi vöru. Ég myndi aðeins vilja fá hv. þingmann til þess að tjá sig aðeins þetta því að fannst það eins og á henni að heyra að hún hræddist þetta. Það svarar andsvari hv. þingmaður Lenya Rún Taha Karim. Forseti. Ég vil þakka hv. þingmanni Guðbrandi Einarssyni fyrir andsvarið og fyrir spurninguna. Hér er vissulega um að ræða stórt og mikilvægt mál og spurningin varðar auðvitað alþjóðlegt öryggi og ég verð að fá að taka undir með hv. þingmanni. Þetta er voðalega skrítin orðræða sem hefur átt sér stað af fyrrverandi Bandaríkjaforseta og ég man ekki alveg hvað spurningin var. Ég biðst afsökunar. Ég man ekki alveg hvað spurningin var. Ég man að hversu langt er hægt að ganga í þessu netöryggi og heimildir stjórnvalda til þess að beita fyrir sig til að loka sumar að selja? Já, ok. Þetta er reyndar rosalega mikilvæg spurning og ég held að við hér á Íslandi höfum reyndar ekki alveg pælt í því og því við erum ekki búin að ná almennilegu netöryggi. Við höfum ekki pælt í því hversu langt við getum gengið og borið netöryggi fyrir okkur til þess að útiloka ákveðna viðskiptavini, ákveðna þjóðir frá viðskiptum við okkur. Ég held að það sé ekki hægt að meta það eins og staðan er núna út af því að það eru ennþá vankantar þegar kemur að netöryggi hér á Íslandi. Við höfum ekki náð því og þetta frumvarp mitt sýna það bara svart á hvítu hvað við eigum langt í land. En að sjálfsögðu þá er ekki hægt að bera einhver innihaldslaus rök fyrir sig og neita viðskiptum eða banna viðskipti við einhverjar tilteknar þjóðir á grundvelli netöryggis. Þetta er náttúrulega bara grafalvarlegt mál og mér finnst þetta bara vera einhvers konar gaslýsing í garð þjóðarinnar ef við beitum þessum rökum fyrir okkur. Þá veitir andsvari í síðara sinn hv. þingmaður Guðbrandur Einarsson og hefur til þess 1 mínútu. Já, virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. En svo er það bara hin hliðin á þessu. Við erum að tala umferðaröryggi og hvernig við getum komið í veg fyrir skaða með því að setja upp umferðarljós
og alls konar stöðvunarskyldur og eitt og annað. En erum við ekki bara einhvern veginn á þeim stað í þessu öllu saman að við erum komin lengra í búnaðinum, notendabúnaðinum sjálfum heldur en í öryggismálunum? Situm við ekki bara eftir og erum við ekki að glíma við það að hafa bara farið fram úr sjálfum okkur í þessu, alveg svo kálfar á vori að nýta og njóta þeirra tækni sem að fjarskipti hafa í raun og veru geta gefið okkur, en gleymt því að tryggja hlutina? Er ekki staðan einhvern veginn þannig? Svarar andsvarið síðara sinn, hv. þingmaður Lenya Rún Taha Karim. Herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir síðara ansvars. Ég verð eiginlega bara að fá að vera sammála honum. Ég meina, við erum með frábæra tækni hérna og við erum með alls konar í boði. En einmitt, það hefur bara gleymst að tryggja öryggið. Við erum að nýta okkur þetta, við erum að njóta þess að nota þetta. En einmitt, það sem að vantar upp á er þetta netöryggi? Er þetta öryggi sem að felst í því að vera að nýta sér þessa tækni? Nú erum við fullt af einhverjum stórum fyrirtækjum, þó ég segi sjálf frá, það erum við að standa okkur frekar vel í nýsköpun. En einhvern veginn þá hefur okkur gleymst að pæla í þessu, og er það kannski ekki bara löggjafarvaldinu að kenna? Ég verð að fá að spyrja sjálfa mig. Ég meina, við setjum hér lögin og við mælum fyrir þessu og við erum greinilega bara að pæla í þessu fyrst núna á löggjafarvaldi okkar Íslendinga. Mér finnst það gjörsamlega fáránlegt. Þetta er rosalega mikilvægur punktur og ég vona að þetta fái að komast aðeins lengra og þetta nái eyrum ráðherra. Það veitir andsvar hv. þingmaður Jóhann Páll Jóhannsson. Já, virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir góða ræðu. Mér langaði kannski aðeins bara vegna þess að hv. þingmaður kom hérna inn á 70.2. grein sem við vorum hérna einmitt að ræða áðan. Þá fór ég aðeins að blaða í umsögnum og ég fann þetta loksins umsögn þar sem er mælt sérstaklega hvatt til þessarar breytingar og raunar hvatt til þess að gengið verði enn lengra í að lengja hámarksbinditíma samninga. Og sú umsögn er frá hagsmunaaðilanum Vodafone. Og í henni segir, með leyfi forseta, að stöðug tilfærsla viðskiptavina hafi mikil neikvæð fjárhagsleg áhrif á fjarskiptafélögin öll og markaðinn í heild. Ætla megi að verðlagning félaganna sé hærri til þess að geta staðið straum af þessum kostnaði. Svo er bent á að á mörkuðum erlendis hafi fjarskiptafélög heimildir til að gera fjölbreyttari samninga við neytendur og þar með ná niður verði, bæta þjónustu og tryggja fjárhagslegan stöðugleika félaganna. Þannig þarna er þetta svona rökstuð svolítið út frá í rauninni hagsmunum fyrirtækjanna en leið út frá svona afleiddum áhrifum þá á hagsmuni neytenda. Nú, ég held að sé kannski erfitt fyrir okkur að taka afstöðu til þess hvort þetta eru sko réttmæt sjónarmið eða hvort þetta eru sannfærandi rök eða ekki. Ég held að þyrfti kannski að rýna það aðeins betur en ég kannski fæ að beina þeirri fyrirspurn til hv. þingmanns. Hvers vegna heldur hv. þingmaður að þessi breyting sé gerð? Er það einmitt vegna svona sjónarmiða sem hafa komið frá hagsmunaaðilum? Og ef svo er, hvers vegna er það ekki bara tekið þá skýrt fram í greinargerð frumvarpsins? Af hverju er verið að fara í kringu það eins og kötturinn kringum heitan graut? Svarar andsvari hv. þingmaður Lenya Rún Taha Karim. Forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Jóhanni Páli Jóhannssoni fyrir ansvarið og raunar mjög góða pælingu.
Hann kom inn á 72. greinina og binditímann og nefndi umsögnina frá Vodafone, sem sagt frá hagsmunaaðilum Vodafone. Og þar var einmitt hvatt til lengri tíma, frekari breytinga, gengi ennþá lengra í þessum efnum. Og það er eitthvað sem var ekki greinilega fallist á í frumvarpinu, að það var gengi ennþá lengra í þessum efnum. Framkvæmdarvaldið á það til að gera þetta. Nú ætla ég að byrja á vinnubrögðum ráðuneytisins og ráðherrans aðalega. Hæstvirtir ráðherrar eiga til allavega á þessu kjörtímabili, af því að ég byrja náttúrulega bara á þingi á þessu kjörtímabili, að taka ekki tillit til umsagna, að vinna þetta ekki út frá sjónarmiðum hagsmunaaðilum sem ég skil alveg auðvitað, en stundum þegar við erum að vinna með svona stóru umfangsmikil mál, þá verðum við einfaldlega að sætta okkur við það að það er fólk þarna úti, það eru fyrirtæki þarna úti sem vita betur þetta heldur en við. Svo nefnir hann sjónarmiðin, nefnir sjónarmiðin og hvort þið skiptir máli, hvort það ætti að taka tillit til þeirra, en hér skipta sjónarmiðin ekkert öllu máli. Þetta eru bara vinnubrögðin og þetta eru vinnubrögðin sem ég legg aðalega áherslu á, vinnubrögðin við afgreiðslu þessa frumvarps og við gerð þessa frumvarps, að það hafi verið skautað framhjá þessum umsögnum, af því að kannski er Vodafone ekki einu umsagnaraðilinn sem benti á slíkt hið sama. En hvers vegna held ég að fyrirtæki, hvers vegna held ég að þetta hefur komið fram í frumvarpinu? Ég veit það ekki, ég hugsa hvort að betri samningar séu í boði, hvort þetta varði einhver fyrirtæki og hvort þau getur fengið betri samninga út frá því ef að binditíminn er lengri. Þetta er allavega rosalega góða pælingar. Ég get ekki svarað alveg nákvæmlega akkurat núna, enda er ég að renna út á tíma. Síðara sinn, hv. þingmaður Jóhann Páll Jóhannsson, og hefur til þess 1 mínútu. Já, virðulegi forseti, ég vil þakka fyrir svörin. Já, nú er það þannig að í þessari tilskipun sem þessar grundvallar breytingar á fjarskiptaregluverkinu sem við erum að ræða hér byggja á, þar er, eins og hv. þingmaður kom nú inn á hér áðan, gert ráð fyrir allt að 24 mánaða binditíma og samkvæmt upplýsingum sem ráðgjafafyrirtækið Köllen hefur tekið saman, þá er þetta hámarkssvigrúm í tilskipuninni, það er nýtt í fjarskiptalöggjöfinni í Belgíu, í Tékklandi, í Frakklandi, Þýskalandi, Írlandi, Ítalíu, Hollandi, Spáni, Svíþjóð og Breitlandi. Vodafone fullyrðir til dæmis að það væri hagfellt neytendum ef unnt væri að gera samninga til 24 mánaða. Ég þori ekkert að segja til það hér og nú, en þetta er kannski eitthvað sem þarf bara að ræða og rýna almennilega, hvort það sé raunverulega ástæða til að lengja þennan binditíma og hvort það þurfi þá að fara kannski bara alla leiðina upp, eða hvort það sé alls ekki ástæða til þess með tilliti til neytendaverndarsjónarmiða að lengja þennan biðtíma, hvort þetta bara halda honum í 6 mánuði. Og svarar andsvara síðar sinn, hv. þingmaður Lenya Rún Taha Karim, og til þess 1 mínútu. Herra forseti. Já, þetta voru ágætispunktar sem að hv. þingmaður Jóhann Páll Jóhannsson kom með, enda mikilvægt að taka það einnig til greina. Hvort það sé mikilvægt að fallast á þessi sjónarmið veit ég ekki, enda er stóra breytingu að ræða. Það sem að hæstv. ráðherra gerði var einmitt eftir að hagsmunaaðilinn Vodafone bað 24 mánaða binditíma að láta staðar numið við 12 mánuði, þegar í núverandi lögum er það 6 mánuðir. Ég held að þetta sé ágætisbreyting. Ég held að þetta sé ágætisstökk, helmingsstökk, og svo kannski næst þegar þessi lög fara í heildarendurskoðun verður tekið ennþá betra mið af sjónarmiðum og umsögnum hagsmunaaðila.
einnig taldi hann upp fjölmörg lönd hérna sem ég man ekki alveg nákvæmlega hvað öll lönd þetta voru sem hv. þingmaður taldi upp, en jú, auðvitað þurfum við að líta upp til annarra landa þegar kemur að svona mikilvægum og stórum frumvörpum þar sem við erum frekar eftir á þegar kemur að þessum efnum, og ég vona innilega að það verði gert. Ég vona innilega að það verði gert þegar við endurskoðun á þessu frumvarpi eftir nokkur ár. Að lokum veitir andsvar hv. þingmaður Ásthildur Lóa Þórsdóttir. Já, mér langar að þakka hv. þingmanni fyrir bara mjög skemmtilegar pælingar í sambandi við netöryggi og hvað felst raunverulega í netöryggi. Og ég ætla bara að viðurkenna það að ég er bara svona venjulegur og ef eitthvað er frekar lélegur notandi á öllu svona. Ég tala í símann og nota Facebook en svo sem ekkert mikið að velta öllu öðru fyrir mér. Og þetta er bara mjög áhugaverð umræða. Og en sem sagt, svo fannst mér líka þetta sem varst að segja reglugerðarvald ráðherra, sem sagt af hverju eru frumvörp ekki bara unnin, þannig að það sé ekki þörf á reglugerðum. Og við erum svo að samþykkja eitthvað sem er í rauninni kannski ekki fullunnið og svo er því bara breytt með reglugerð. Og þetta er náttúrulega, sem sagt, það er mælt fyrir lögum sem síðan er í rauninni gert ráð fyrir að breyta og það er náttúrulega ekki mjög sniðug stefna. Svo fannst mér þetta með gagnageymdina í 6 mánuði, upptalningin á því sem mér skildist að ekki bara mætti geyma heldur ætti að geyma. Hún var nokkuð svakaleg, hún var mjög víðtæk og virtist svona taka yfir bara eiginlega allt sem bara fólk gerir á netinu og það að þessi hægt að fletta því upp alveg langt aftur í tíman og það er allavega 6 mánuði. Það er bara pínulítið svona ókvæðanleg tilhugsun að það sé hægt. Ég er bara að spá í hvað þingmaðurinn telji að sé tilgangurinn með þessari viðamiklu gagnageymd og hvort að þingmaðurinn telji að þessi gagnageymd brjóti í bága við persónuvernd. Svarar andsvari hv. þingmaður Lenya Rún Taha Karim. Herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Ásthildi Lóu Þórsdóttur fyrir góðar spurningar og góðar pælingar. Í fyrstu nefndi hún reglugerðarvald ráðherra. Ég verð að fá að taka undir með henni einhverju leyti þegar ég skil ekki af hverju þessi frumvarp er ekki unnin. Er þetta út af því að á síðasta þingi þá tók það svo langan tíma fyrir þingi til að hefja störf út af svolítlu og það var síðan krukkað í stjórnarráðinu eins og ég veit ekki hvað og ráðuneytin eru örugglega ennþá að feta sín fótspor og reyna að finna sig og sérstaklega ráðherrarnir. En það á þetta ekki að bitna á þinginu. Það á ekki að leggja fram frumvarp sem er ekki vel unnin og látið svo þingið sjá rest. Látið þingið sjá rest, hvort sem það er hér inni í þingsal með endalausri umræðu eða svo inni í nefndum og svo restin af valdinu fer bara til ráðherra sem setur allt framkvæmd og ég veit ekki hvað í reglugerð. Jú, auðvitað þörf á reglugerðum þegar kemur að nánari útfærslu á sumum hlutum eins og til að mynda afglæpavæðingu neysluskammta. Þar þurfum við að mæla fyrir neysluskamt, tilgreinda neysluskamt frekar en í lögum. En þegar kemur að svona efnum, ég skil ekki þetta frumvarp að þetta gefur til kynna að reglugerðarvald ráðherra trompi einhvers konar lögin. Það er ekki í lagi. Við vitum alveg hvernig rétthæðin virkar. Lög eru æðri en reglugerð. Og svo kemur hv. þingmaður inn á gagnageymdina og ég er sammála þeim sjónarmiðum sem hún kom fram með þar. Og spurði út í tilganginn með þessari upptalningu á hlutum sem falla þar undir. Og ég ætla að fá að vera hreinskilin. Þetta hljómar smá eins og að það sé verið að gefa netöryggissveitum leyfi til að njósna okkur með því að geyma gögnin okkur. Þetta er einmitt eitthvað sem ég geri athugasemd við og ég vona að ná ekki fram að ganga, allavega ekki svona viðtækt, ekki svona ítarlegt og það verður gert athugasemd við þetta einnig í hv. umhverfis- og samgöngunefnd. Og þetta andsvar síðara sinn, hv. þingmaður Ásthildur Lóa Þórsdóttir.
Virðulegi forseti. Já, þetta er alveg athyglisverð umræða og það er einmitt þetta með, eins og til dæmis bara með reglugerðir ráðherra eiga náttúrulega aldrei að trompa lög. Það er bara vel orðað hjá þér. Og líka þetta að frumvörp sem koma hingað eiga að vera vel unnin, að við höfum svo sem að, jú, við viljum ræða efni þeirra, en við höfum ekki að bera ábyrgð á að í rauninni lagfæra þau. Það á ekki að vera ábyrgð þegar ekki hægt að velta þeirra ábyrgð bara yfir á þingið. En engu að síður, það á í rauninni ekki að þurfa, en þingið svo sem tekur við því ef þannig er. Já, þetta með gagnageymdina, eins og ég segi, hún virkar mjög víðtæk, þannig að ég tek undir með hv. þingmanni að ég bara velti fyrir mér hver tilgangurinn sé með þessu, nema bara hreinlega að það sé einhverjum rannsóknum sakamála eða eitthvað þess þar, en engu að síður að þá, ég bara sé hann ekki þar fyrir þetta. Takk. Svarar andsvari síðar sinn, hv. þingmaður Lenya Rún Taha Karim og hefur til þess 1 mínútu. Virðulegi forseti. Það gleður mér rosalega mikið að heyra að ég og hv. þingmaður erum sammála þessi sjónarmið sem hafa komið fram hér í ræðum og bara hér í kvöld almennt. Auðvitað hef ég séð þetta reglugerðarvald bara frekar oft og frekar mikið núna á þessu kjörtímabili, enda eins og ég sagði áðan, þá er ég komin á þingi fyrst skipti á þessu kjörtímabili, en nú er ég inni hér í 4. skiptið og alltaf þegar ég kem inn tek ég eftir einhverju nýju frumvarpi þar sem að ráðherra mælir fyrir nánari útfærslu eða nánari framkvæmd í reglugerð. Þetta er auðvitað óboðlegt ástand eins og staðan er núna og ég held að það sé bara algjör lágmarkskrafa til ráðherra að vinna frumvörpin sín vel. Fyrst að stjórnarfrumvörp eru einu frumvörpin sem fá að komast í gegnum þingið eins og við höfum séð núna á síðustu mánuðum og á þessu kjörtímabili, þá mega þau alveg eins vinna þetta frumvarp vel og ekki setja restina af vinnunni á þingið, á þingmenn og svo restina af valdinu á ráðherrana. Þetta er bara ójöfn skipting og þetta á bara einfaldlega ekki að vera svona. Ekki þingræði og við búum við þingræði, ekki ráðherraræði. Forseti kann að meta að það var reynt mic drop en aldrei. Nú er andsvörum lokið og til máls tekur hv. þingmaður Guðbrandur Einarsson. Virðulegur forseti. Ég vil byrja á því að þakka fyrir þessar umræður sem hafa átt sér stað í dag, því að fyrir mörg okkar þá erum við nánast alveg blönk í svona tækniatriðum og sem að skipta samt svo miklu máli. Ég minnist þess þegar ég var 6 ára í sveit og fyrsti síminn sem ég kynntist var sveitasími og þar gátu allir hlustað. Okkur þótti það mjög spennandi þegar einhver var að hringja á milli bæja að laumast í símann og fá að hlusta. En síðan breyttist umhverfið og maður hætti að geta hlustað. Kom einhver skífusími og eitthvað fleira og þá gat maður ekki hlusta lengur. En nú er afturhvarf til fortíðar að nú er orðið hægt að hlusta með alls konar aðferðum sem að misvitrir einstaklingar virðast alltaf finna og geta nýtt sér, oftast til hagsbóta fyrir þá sjálfa með því að nýta þetta í vondum tilgangi að reyna hafa fé af fólki og hóta fólki og nýta þetta í stríði, njósna fólk og þarna er komin tækni sem að við einhvern veginn höfum ekki ráðið við og reynt hefur verið að bregðast við niður í Evrópu með setningu laga og tilskipana slíka hluti og mér er sagt að þetta sé að koma hingað í 3. skipti
einhverra hluta vegna hefur ekki náðst utan um þetta mál á 2 þingum, en vonandi næst samstaða um að klára þetta mál á þessu þingi, því að þetta skiptir okkur bara verulegu máli að þessi umgjörð hún sé til staðar, af því að það er svo margt undir í þessu. Líf okkar er farið að vera svo mikið í gegnum fjarskipti og gegnum það að nýta okkur fjarskiptabúnað. Þannig að þetta er að verða bara svona eins og rafmagnið, að maður, ef maður gleymir símanum sínum heima þá er maður ómögulegur. Þannig að þessi tækni, þrátt fyrir að geta verið á köflum viðsjárverð, þá er nokkur orðin, hún er að hafa mikil og jákvæð áhrif á okkur og gerir öll samskipti auðveldari og skjótvirkari. Ég heyrði nú einn hv. þingmann segja í ræðu í dag að núna í gamla daga þegar hann var lítið strákur og var að hringja frænda sinn í Noregi, held ég að það hafi verið, hann fékk að hringja einu sinni í mánuði að það var svo dýrt. En núna getur maður tekið upp símann og hringt, nánast hver sem er án mikils kostnaðar. Og það sem virðist vera að gerast er að við erum að fá slíka bætur, réttarbætur og svona bætur, neytendabætur í gegnum tilskipanir frá Evrópusambandinu. Þannig virkar þetta nú orðið að í flestum tilfellum er það Evrópusambandið sem er að búa til þessar réttarbætur sem að nýta svo okkur þrátt fyrir að við séum ekki inn í þessu sambandi, þessu vonda sambandi. En svona ef maður reynir aðeins að, ég vil nú bara viðurkenna það, ég hef nú ekki mikla þekkingu á þessu, af því að maður hefur í flestum tilfellum bara verið neytandi. Maður hefur notað búnaðinn og svo látið öðrum eftir að hugsa um að tryggja að allt annað sé í lagi. Maður treystir á að sérfræðingarnir og tæknimennirnir, þeir sjá bara til þess að allt sé í lagi. En svo bara vaknar maður upp í vondan draum og við höfum margsinnis og oft á tíðum verið að vakna upp í það að það búið að splundra öllum vörnum. Það er verið að ræna fullorðið fólk með því að komast inn í heimabanka og stela fólki. Það er verið að dreifa óvönduð efni, persónulegu efni inn á neti. Það er verið að fara inn í, eins og hér hefur verið bent á í dag, inn í tölvubúnað fólks og nýta það svo í áframhaldandi til þess að ráðast á aðra tölvur. Þannig að þessir svokölluðu hakkarar eða hvað er nú kallaðir, þeir virðast alltaf finna einhverjar aðferðir til þess að þeir eru ekki að láta gott að sér leiða. Það er eitthvað annað sem þeir eru að velta fyrir sér. En þess vegna er svo nauðsynlegt að til staðar séu einhver umgjörð og einhver heildarlög sem ná utan um allt þetta, hvað er maður að segja, rosalega stóra svið sem erfitt er að ná utan um. Ekki bara tæknimálin, heldur líka bara hvernig við erum varin. Það er ekki nóg að við búum til 5G og hendum gögnum á milli á ljóshraða eða þaðan hraðar, heldur það bara að neytendur það sé hugsað þá og þeir séu varðir fyrir þessu umhverfi sem getur oft á tíðum verið ansi vont, verð ég að segja. Og þess vegna eru þessi lög mikilvæg og væntanlega getum við fundið á þeim einhverja vankanta og það er nú búið að vera að gera grein fyrir ýmsum málum
hvað þá varðar og tilteknar ákveðnar greinar í þessu frumvarpi sem rétt að skoða betur og meðal annars hefur verið bent á heimildir stjórnvalda til þess að grípa til aðgerða vegna netöryggis og handvelja einhvern sérstakan búnað sem þau telja að sé bestur eða kannski stjórnvöld sem misnota aðstöðu sína og velja þann búnað sem vinir þeirra bjuggu til eða hafa umboð fyrir. Þetta hefur bara ákveðin lönd voru að banna búnað frá Kína af því að Kína var óunnur og þetta væri þá bara njósnabúnaður sem væri verið að koma inn á heimili fólks og þarna þarf eiginlega auðvitað bara að fara yfir þetta hversu miklar heimildir stjórnvöld eiga að hafa í þessu til þess að handvelja fyrirtæki sem þeim eru kannski þóknanleg. Annað sem hefur verið minnst á hérna er neytendaverndin og hvers konar samninga á að gera og hvers konar samningar heimild til að gera. Ég ætla nú ekki að hafa sérstakar skoðanir á því en þarna er búið að nefna að það sé verið að færa þetta úr 6 mánuðum í 12 en að heimildin til að þessi samningar séu til 24 mánuða, hún er til staðar og ég veit ekki hvað er rétt í því. Kannski skiptir að máli fyrir neytendan að ekki séu gerðir langir samningar til þess að auðvelda honum að skipta þá þjónustuaðila ef honum sýnir svo. En svo getur líka verið hin hliðin að lengri samningur getur búið til betra verð og býr til svona eitthvað stöðuleika hjá þeim sem er að selja. Hann þurfi ekki alltaf að vera út á markaði að leita að kúnnum heldur ná hann að eitthvað stöðuleiki og eitthvað fyrirsjáanleiki í því sem hann er að gera. Þetta auðvitað skiptir máli í þessu. Síðan auðvitað þarf að ná utan um það hversu miklar upplýsingar neytendur eiga að láta af hendi persónulegar upplýsingar. Það þarf að tryggja það að fólk njóti persónuverndar alveg út í ystu æsar og þannig að það er margt í þessu sem að þarf að skoða. Hér hafa nú verið hugmyndir forvirkar aðgerðir lögreglu til þess að hlera síma fólks og spurningin er hversu langt er þetta ganga til þess að fá upplýsingar fólk. Þannig að ég held að þetta þurfa alltaf að skoða og þá fyrst og fremst með hagsmuni fólks í huga en ekki fyrirtækjana. Því það skiptir, þetta á auðvitað bara alltaf að snúast það að það sé verið að veita fólki þjónustu, ekki það að einhverjir aðilar séu að hafa hag að einhverjum viðskiptum. Þetta er fyrst og fremst þjónusta sem og þann hluta á að horfa til og þess vegna er svo nauðsynlegt að við séum að búa til það regluverk sem að dugar til þess að vernda neytandann. Og ég held að þegar við skoðum flestar reglugerðir sem að koma frá Evrópusambandinu þá eru þær á þann veginn að það sé verið að horfa til þess að tryggja það að það sé ekki verið að ganga á rétt einstaklingana. Manni fannst það nú svolítið skemmtilegt þegar maður gat farið að fara til útlanda og þurfti ekki að borga formúu fjár fyrir það á sínu tíma. Þegar maður fór til útlanda þá var maður bara komið með tug og 100.000 reikning ef maður leyfði sér að tala í síma á milli landa en þetta vonda Evrópusamband það kom nú í veg fyrir það og sá til þess að við fórum að borga skaplega reikninga á Íslandi sem á annar staðar. Þannig að þetta held ég, við hljótum að fagna því
að þetta sé að verða veruleika, að það sé að verða þarna umgjörð utan öll fjarskipti og við eigum auðvitað bara að leggjast á eitt að láta það verða lögum á þessu þingi, ekki láta þetta daga upp í skúffu eitt þingið en það má að sjálfsögðu horfa til ákveðinna hluta í þessu sem að gætu bætt þetta og þá ég fyrst og fremst að velta fyrir mér þessum atriðum eins og hversu langir samningar eiga að vera, hversu miklar heimildir ríkið á að hafa, bæði þá gagnvart þeim aðilum sem að veita þessa þjónustu og síðan að neytendavernd sé í háum höfð í þessu máli sem og öllum öðrum málum sem við erum að fjalla hér. Þetta snýst allt það að við horfum á þetta með augum neytendans og að það sé verið að búa til varnir. Kannski að lokum að því að þarna verið að tala úthlutun á tíðni sem til sölu. Þá og þá að hafa út úr því svona þegar allt selt einhverjar 750 milljónir held ég. Þá fer maður að velta sér, þarna einhver takmarkuð auðlind, tíðni, sem að ríkið getur selt. Og maður spyr sig hvers vegna þarna við að gera akkúrat sem á að gera með takmarkaðar auðlindir, að þá að borga fyrir að fá að nýta. Ekki bara ekki fjarskiptatíðnir, heldur líka bara allar þær auðlindir sem að þessi þjóð á. Þrír hv. þingmenn óska eftir að veita andsvar. Fyrstur til þess að veita andsvar hv. þingmaður Bergþór Ólason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir prýðisgóða ræðu og það eru nokkur atriði sem ég langar til að koma inn á sem að hv. þingmaður nefndi í ræðu sinni. Í fyrsta lagi það atriði sem hefur nokkuð verið rætt hér í dag og snýr að lengd lengd bindingar í samningum. Það sem samkvæmt frumvarpinu að lengja tímann úr 6 mánuðum í 12 og kóðinn gerir ráð fyrir 24 mánaða hámarki og hv. þingmaður Jóhann Páll Jóhannsson held ég að hafi verið sem las upp löndin sem eru með þetta í 24 mánaða markinu sem eru allmörg innan Evrópu. Ég held að það væri skynsamlegt að umhverfis- og samgöngunefnd hæstvirt í rauninni óskaði eftir einhvers slags greining færi fram á þessu. Því að það blasir ekkert við hvað hagfelldast fyrir viðskiptavinin. Það augljóslega kostnaður af því fyrir fyrirtækin að elta kúnnann ítrekað og þessi stöðuga hringekja, en á móti auðvitað hvatinn við það að geta alltaf verið að sækja bestu tilboð. En ég held að við ættum að reyna að nálgast þetta út frá því hvað líklegt að vera raunverulega til mest hagræðis fyrir kúnnann og þar held ég að hagsmunir fyrirtækja og viðskiptavina geti að miklu leyti farið saman, en við verðum að nálgast þetta út frá einhverju vissu eða allavega eins góðum upplýsingum að við getum. Og mig langar til að spyrja hv. þingmann hvort hann telji þetta mögulega skynsamlega leið að það bara hreinlega, við höfum tíma til þess í nefndinni, fari fram greining á þessu og þetta atriði yrði mögulega aðlagað að því. Mögulega þessi 12 mánaða tillaga best. Ég hræddur að 6 mánaða nálgunin sem Danir einir eru með, ef ég skil það rétt til viðbótar við okkur. Mér finnst það alveg örugglega, þetta er mjög knappur tími, en hvort það geti verið lausnin á þessu. Svarar andsvari hv. þingmaður Guðbrandur Einarsson. Virðulegur forseti, já, ég þakka hv. þingmanni fyrir þetta andsvar. Ég
Ég bara sammála þingmanninum hvað þetta varðar. Ég held að það þurfi að eiga sér stað einhver greining á þessu því að ég geri mér ekkert á þessum tímapunkti grein fyrir því hvort það sé betra fyrir. Þetta bæði gott. Það gott að vera með 24 af því að ég held að það geti fengist meira afsláttur í gegnum það að vera með lengri samning og það að stuttur samningur, hann verður alltaf til þess að þá koma alltaf einhver tímabil, dauð tímabil hjá fjarskiptafyrirtækjunum sem það sem hafa ekki kunnan og einhvern veginn þurfa þau að brúa þann tíma og þá gera þau það væntanlega með hærra verði. Þannig að ég held að en á móti kemur með löngu samningi þá kannski komum við í veg fyrir að fólk geti þá skipt þjónustuaðila ef það vill gera það. En eins og hv. þingmaður segir, þá held ég að sé bara rétt að framfæri mat á þessu. Það skiptir máli að rétt sé að farið og kannski einhver svona hinn gullni meðalvegur góður hvað þetta varðar. 6 mánuðir, ég myndi telja að það væri allt of stutt. Þess vegna held ég að það sé til góða að lengja þetta upp í 12, en ég er ekkert viss að ég yrði sérlega mótfallinn því að það væri heimild að gera lengri samninga, en þá er það bara kunninn sem ákveður það. Vill hann gera 12 mánaða samning eða 24 mánaða samning? Þannig að það á að vera ákveðið valfrelsi í þessu sem og öðru. Veitir andsvar síðara sinn, hv. þingmaður Bergþór Ólason og hefur til þess 1 mínútu. Herra forseti, ég þakka svarið. Það er nefnilega einmitt málið að svona viðskiptakostnaðurinn, einhvers staðar fellur hann á endanum í allri þessari hringekju. En hitt atriði sem ég langaði að spyrja hv. þingmann út í sneri að því sem hann kom inn á undir lok ræðu sinnar og snýr að úthlutun tíðniheimilda út frá sjónarmiðum takmarkaðra auðlinda og tíðniheimildir eru augljóslega takmörkuð auðlind. Það fer ekkert á milli mála. Sjálfur hef ég áhyggjur af því. Þetta er í rauninni þessa 750 milljóna tala sirka bát, ég man ekki upp á milljón. Hún er á grundvelli endurúthlutunar þegar úthlutað er að tíðna. Þannig að þetta er til fyrirtækja sem þegar eru að nýta þessar tíðnir. Og ég hef áhyggjur af því að þessi reikningur lendi bara í heild sinni á viðskiptavinum þessara fyrirtækja því að það er í rauninni engin eðlisbreyting að verða á markaðinum við þessa endurúthlutun. Það er nokkurn veginn sami fjöldi kunna sem nýtir sama magn af þjónustu daginn fyrir og daginn eftir útgáfu reikningsins. Og eins og ég segi, ég hef áhyggjur af því að kostnaðurinn af þessu, hann speglist að fullu, bara 100% yfir á endanotendan, viðskiptavininn. Og ég held að þetta sé mjög áhugaverð vangavelta út frá verðlagningu fyrir aðgang að takmörkuðum auðlindum og passa nú einmitt við þingsályktun sem var vísað hér til ríkisstjórnar með þeim afleiðingum sem slíkt hefur haft undanfarin ár, þingsályktun Miðflokksins frá hittiðfyrra í man rétt, einmitt svona greiningu, heildargreining á öllum þessum auðlindum sem snúa með einu eða öðrum hætti að takmörkuðum auðlindum landsins. En svona, mig langar að spyrja hv. þingmann hvort hann deili einhverju marki þessum áhyggjum af því að þessi kostnaður speglist bara á pari yfir á núverandi viðskiptavini fjarskiptafyrirtækjanna. Já, forseti sagði 1 mínúta og gleymdi að ýta á takkana því að það gerist ekki sjálfkrafa. Það er algjörlega forseti að kenna. Biðst afsökunar. Þá svarar andsvari síðara sinn hv. þingmaður Guðbrandur Einarsson. Já, ég held að við erum bara sammála það að kostnaðurinn mun að lokum lenda á viðskiptavininum, en það er alltaf spurningin þessi, hverjir eiga að njóta þeirra auðæfa sem þjóðin á. Það er ekki allir sem nýta það, og með því að hafa þetta auðlindagjald á þessu, þá er þetta að dreifa því til allra, ekki bara þeirra sem að njóta. Þannig að því leytinu til finnst mér eðlilegt að þessi borgað auðlindagjald sem að lendir á þeim sem nota. En af því að þetta er eitthvað sem að þjóðin á sameiginlega, þess vegna styð ég það að þetta sé gert með þessum hætti. En það sem að mér finnst auðvitað bara svolítið
svolítið skemmtilegt að lesa þetta. Þarna er verið að tala um auðlindagjald og þarna er verið að tala um að þetta sé framseljanlegt og þetta eru svona hugtök sem maður kannast við varðandi aðrar auðlindir og gaman að sjá hvernig þetta verður formað í lokin. Það veitir andsvar hv. þingmaður Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Herra forseti, ég hjó eftir því í ræðu hv. þingmanns að hann virðist hafa talsverða tiltrú á þessu frumvarpi og á heildina litið virðist fagna tilkomu þess og vonast til að það verði samþykkt. Það sem kom einnig fram í ræðu þingmannsins sem vakti mína athygli var það sem hann talaði um stjórnvöld sem misnota aðstöðu sína, vangaveltur það hversu langt hægt að ganga til verndar rannsóknarhagsmunum af hálfu lögreglu og annarra stjórnvalda og vísa til þess að í frumvarpinu fullyrt að ætlunin með því sé meðal annars að tryggja að ekki sé verið að ganga á réttindi einstaklinga. Nú í frumvarpinu ákvæði sem í núgildandi lögum um fjarskipti sem þar nánast óbreytt. Þetta ákvæði sem kemur inn árið 2005 og kemur inn í kjölfar umræðu sem á sér stað í Evrópu svokallaða gagnageymd sem skylda fjarskiptafyrirtækja til þess að geyma tilteknar upplýsingar hegðun fólks á internetinu ef vera skyldi að einhver skyldi brjóta af sér einhvern tímann einhvers staðar á einhvern hátt. Þetta ákvæði í Evrópulöggjöf var dæmt ógilt árið 2014 og hafa slík ákvæði verið í einhvers konar, það hafa verið í umræðunni einhverjar tilraunir til þess að útfæra þetta en það hefur ekki tekist ennþá, það hefur ekki verið gert ennþá. Þarna erum við sem sagt inn í þessu frumvarpi með ákvæði sem byggir á reglum sem búið að skera úr að gangi gegn mannréttindum fólks. Og aðspurð þetta ákvæði hefur hæstv. Ráðherra í raun bara afhjúpað að það sé í rauninni ekki búið að hugsa nógu vel út í þetta. Mig langaði að spyrja hv. þingmann hvort hann hafi engar áhyggjur af þessu. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Guðbrandur Einarsson. Virðulegur forseti, jú, ég myndi hafa áhyggjur af þessu. Eins og ég sagði hér í upphafi þá ég bara leikmaður hvað þessa hluti varðar og ég held að ef tæknifólkið sem að útfæra þetta frumvarp gerir sér ekki grein fyrir þessu, nema það sé meðvitað að það eigi að reyna að halda þessu inni, ég veit það ekki, þá held ég að nefndin ætti að taka þetta til gagngerðrar athugunar. Í mínum, það að vera njósnað fólk sýkt og heilagt hugnast mér ekki. Ég myndi styðja það ef þetta þarna inni að þetta tekið út. En eins og ég segi, í grunninn og svona, þá finnst mér frumvarpið sjálft jákvæð breyting og þarna að því að það að halda utan einstaklinginn eins vel eins og mér sýnist eins og kostur en það eru ákveðna ágallar þarna sem eins og það bara hvernig stjórnvöld telja að þeir geti beitt fyrir sig því að einhver tiltekið fyrirtæki sé að njósna þá hendum við búnaðinum og tökum einhvern annan. Þarna eru aðferðir sem að mér hugnast ekki og það sem að hv. þingmaður nefnir hér auðvitað eitthvað sem að þarf að fara yfir og koma þá út úr frumvarpinu áður að það fer í endanlega afgreiðslu. Það veitir andsvar öðru sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið. Bara til þess að taka af allan vafa, þá var þetta ákvæði á sínum tíma sett inn í íslensk lög ekki
vegna skyldu okkar til þess að innleiða einhverja Evrópureglur eða annað. Ég vil tryggja að það sé ekki neitt misskilningur það. Heldur kemur það inn að beiðni lögregluyfirvalda á Íslandi í kjölfar þessarar umræðu það að þetta væri nú þrælsniðugt. Nú býður tæknin upp á þetta og skulum nú bara fylgjast vandlega með fólki og passa að þessar upplýsingar séu til ef við skildum þurfa á þeim að halda. Það ekkert óeðlilegt í rauninni við það að valdhafar óski eftir meiri völdum. Þess vegna þarf alltaf að taka slíkum beiðnum af mikilli gagnrýni og með aðhaldi. Varðandi það sem hv. þingmaður nefnir það hvort að þetta sé þarna inni vegna þess að fólk hafi ekki spáð í þetta eða annað, eða hvort þetta sé meðvitað þarna inni, þá langar mig að benda á það að hér á þessu þingi hefur ítrekað verið flutt frumvarp að afnema ákvæðið úr núgildandi lögum og það hefur ekki komist til umræðu. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Guðbrandur Einarsson. Já, virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þessar ábendingar sem gera það að verkum að maður verður bara svona svolítið nervus af því að sko ég lærði það bara ungur maður að ég ætla ekki að hafa vitur í fólki. Fólk verður svolítið bara að ákveða sína æviför sjálft og þannig hef ég sko reynt að haga mér að þannig væri það bara. Við værum bara hvert á sinni vegferð og hún mótaðist bara af okkar eigin vilja og það að mig væru geymd einhver gögn svo árum skiptir til þess að geta hangað með einhvern tímann einhvers staðar vegna einhvers sem ég gerði kannski sem unglingur er að minni hyggju algjörlega fáránlegt. Það var alveg hægt að geyma skjalaskáp fullan af alls konar rugli sem að ég upplifði sem ungur maður en ég ekki viss að ég myndi kæra með það að það væri geymt í einhverjum gögnum. Þannig að ég bara takk fyrir ábendinguna og vonandi verður þessi umræða til þess að þetta verður tekið út. Þá veitir andsvar hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni Guðbrandi Einarssyni fyrir yfirferð hans yfir þetta. Mig langar að ræða þann þátt þessa frumvarps lýtur að samkeppni og í rauninni þeirri neytendavernd sem verið að innleiða í íslensk fjarskiptalög í nokkrum ákvæðum og kannski hvort að hv. þingmaður muni eftir þeirri umræðu sem átti sér stað hérna þegar að verið var að samþykkja svokallað Mílufrumvarp sem var svona lítill stubbur. Það var verið að nýta lítinn bút úr frumvarpi heildarlögum til fjarskipta sem voru lögð fram á síðasta og þarsíðasta þingi sem einmitt fjallaði hitt og þetta en þar var einmitt var minnihlutinn í umhverfis- og samgöngunefnd að reyna að koma inn ákvæði til þess einmitt að tryggja neytendur og tryggja samkeppni og að Fjarskiptastofnun gæti í rauninni gripið inn í þegar að mjög svona markaðsráðandi aðilar á fjarskiptamarkaði með mjög markaðsráðandi stöðu tryggja ekki stöðu neytenda. Hvort að hv. þingmaður geti verið sammála mér það að margs konar regluverk sem kemur frá Evrópu sé að auðga mjög íslenska löggjöf þegar kemur að neytendum og neytendavernd. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Guðbrandur Einarsson. Já, virðulegur forseti, já, ég fylgdist með þeirri umræðu sem átti sér stað eftir að Míla var seld því að
menn seldu Mílu og kannski hefði þetta frumvarp þurft að hafa verið tilbúið þegar að Míla var seld með þeim breytingu sem að við erum að nefna hér og myndum vilja sjá gerðar á þessu frumvarpi. En allt á þetta að snúast að auka neytendavernd. Það er það sem skiptir höfuðmáli í öllu sem við gerum. Ég hafði til dæmis engar skoðanir á því hvort að eigandi Mílu héti Jón eða John. Það breytti mig í sjálfu sér engu hvort að erlendir aðilar eða innlendir aðilar ættu þetta. Það sem að truflaði mig á sínu tíma var að sjá Símann seldan og þeir peningar sem áttu að vera nýttir í Landsbankann föðruðu upp í loftið einhverju hluta vegna og einhverjir aðilar sem að tóku sér það bestilega við að slátra þeim peningum í hruninu. En það sem að þarf auðvitað alltaf að tryggja, það eru almannahagsmunir, það þarf að tryggja eignir almennings á hvaða tímapunkti sem er og það þarf að tryggja það að fólk sé varið fyrir misvitrum einstaklingum sem ætla sér að græða eða kúga fólk. Þannig að já, mér finnst að við þurfum að horfa fyrst og fremst á það að þessi neytendavernd sé til staðar og já, í flestum tilfellum hefur hún verið bætt með tilskipunum frá Evrópusambandinu. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið. Já, það er í rauninni tvíþætt af því þetta er ekki bara þetta mikla öryggisnet sem að lítur að því að við eigum greiðan aðgang að fjarskiptum og að það sé verið að tryggja öllum jafnan aðgang að fjarskiptum sem að við auðvitað tryggjum svo sem ekki með lögum eins og þessum, ekki frekar en að við tryggjum heilbrigðisþjónustu allt land þó að við skrifum það í lögin. En þá er ekki síður mikilvægt að tryggja það að það verði ekki einokun á markaði, að það ríki þar virk samkeppni og að stjórnvöldum sé gefið einhvers konar tæki til þess að beita þvingunum ef að fyrirtæki er að fara of gáskalega í þessu. En þá kannski spyr ég að lokum hv. þingmann, telur hann að eftirlitsstofnanir, eins og til dæmis Fjarskiptastofnun eða aðrar eftirlitsstofnanir, hafi burði til þess að hafa nægt eftirlit með til dæmis samkeppni á Íslandi eða öðrum að stofnanir fara eftir leikreglum? Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Guðbrandur Einarsson. Já, virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þetta ansvar. Ég geri mér svo sem ekki grein fyrir því hvort að þetta er auðvitað risavaxið mál og við sjáum það bara stundum í símanum okkar. Við erum að fá erlend símtöl sem maður veit ekkert hvaðan koma, stundum frá Afríku, stundum einhvers staðar annars staðar frá og það er bara verið að ná manni. Það er bara, hver á að hafa eftirlit með þessu að ég verði ekki bara að það sé ráðist á mig í gegnum síma minn, bara í tíma og ótíma. Alls konar símanúmer og Netflix eða Netflux eða hvað sem er verið að senda mann í tölvupósti. Þú verður að ganga frá áskriftinni þinni og laga það og eitthvað svona, alls konar bull. Við erum að sjá þetta oft og einatt. Og ég er ekkert viss að íslensk stjórnvöld nái utan þetta og geti varið okkur. En viðleitnin á að vera til staðar, við setjum umferðarlög til að reyna að koma við upp fyrir slys, en þau verða samt stundum. Þannig að allt svona er til bóta og vonandi höldum við bara áfram að taka við tilskipunum frá Evrópusambandinu.
Forseti vill minna hv. þingmenn á að þegar 3 þingmenn veita andsvar seinni andsvari 1 mínúta, ekki 1,5 eða hátt í það. Andsvörum lokið og til máls tekur hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, já, ég náði ekki alveg að fara yfir alla punktana og þar sem að ég vona að einhver úr umhverfis- og samgöngunefnd sé að hlusta, þá ætla ég að reyna að renna í gegnum þá hérna á 5 mínútum sem verður sennilega dálítið of hratt talað. Í 14. til 16. grein verið að tala úthlutun tíðniréttinda og eins og komið hefur fram í umræðum að þá oft þannig að það dreifikerfi eða þau korta dreifikerfi sem að fjarskiptafyrirtækin eru að sýna, að þau eru oft það sem við kallum fræðilega kort, það sem að sýnir hvað merkið gæti kannski mögulega við allra bestu aðstæður náð, en raunveruleikinn allt annar. Hann sá að merkið ekki að nást út allt. Þar langaði mig að benda á að þau okkar sem höfum verið í því að eiga við svona fjarskipti á vettvangi hamfara, að við höfum nýtt okkur það að það eru til einföld forrit sem hægt að setja í síma og síðan bara keyra og mappa þetta allt saman út fyrir mann á mjög auðveldan máta. Kannski væri ágætt að ráða 1 eða 2 nemendur í að keyra Íslandi í sumar fyrir fjarskiptastofu til þess að fá raunverulegt dreifikort þessa. En nú ég þegar búið með 1,5 mínútu og þarf að fara í næsta efni. Það eru greinar 53 og 54. Þar fjallað reikikostnað og það hefur svo sannarlega eins og einn hv. þingmaður bent á, lækkað kostnaður við það að fara milli landa, en betur má heldur en við höfum gert hingað til. Í dag það Evrópubúar sem fá frítt hingað og ég held að það væri af hinu góða að reyna að fá reikisamninga við helstu lönd sem við ferðumst til og sem ferðast til okkar, þannig að það sé auðveldara að gera þetta, að fara á milli landa. Nú í 74. grein talað gagnsæi reikninga eða reikninga og gagnsæi þeirra, og það hefur verið einmitt fjallað það hvað það oft flókið að átta sig á því hvaða þjónustu verið að borga fyrir. Þarna langar mig að hvetja umhverfis- og samgöngunefnd til þess að sjá hvað gerðist í Bandaríkjunum þegar að fjarskiptafyrirtækin þar þurftu allt í einu að fara að gefa upp nákvæmlega á reikningum fyrir hvað var verið að rukka og brjóta niður kostnaðinn, þannig að fólk gat farið að segja já, en ég var ekkert að biðja þessa þjónustu. Gagnsæið ekki gott í þeim reikningum sem við fáum í dag. Í 87. grein verið að fjalla vernd fjarskiptavirkja. Það langar mig sérstaklega að fjalla 4. málsgrein, þar sem talað að þegar fjarskiptastrengir liggja í sjó, þar langar mig að biðja hv. umhverfis- og samgöngunefnd að skoða þær tillögur sem að til dæmis verið að koma með laxeldi í Seyðisfirði, en þangað liggur Faræsstrengurinn inn til landsins líka og þar sigla inn mjög stór skemmtiferðaskip á hverju sumri, og ef að þið reynið að koma öllu þessu þrennu fyrir inn í einum firði, þá áttar maður sig á því að það gengur ekki upp, en í lögunum ekki tekið sérstaklega sagt til það hversu langt frá sæstreng þarf að vera, þessi hlutir þurfa að vera. Nú þarf ég að fara aðeins tilbaka aftur og nota 50 sekúndur. Í 68. grein þar talað að
fjarskiptafyrirtæki er óheimilt að gera ólíkar kröfur eða setja skilyrði sem tengjast þjóðerni, búsetu, staðfestu þeirra. Þarna held ég að listinn er ekki nógu tæmandi miðað við það hvað við erum að venjulega setja inn núna í lög og annað það hvað þurfi að horfa til. Í 71. grein er talað nethlutleysi. Þetta er mjög mikilvægt að það sé ekki verið að rukka okkur meira miðað við það hvað við erum að nota. Þarna eru tveir hlutir. Annars vegar það hvað er hægt að gefa undanþágur frá þetta. Þarna þarf að vera með mjög takmarkaðan lista sem þarf að vinna vel í. Og eins er talað það að það sé hægt að takmarka aðgengi að gögnum og þar held ég að við séum að fara niður hættulega leið þar sem við byrjum að segja já en miðflokkurinn.is, það er ekki góður vefur, þann skulum við fara að loka og við skulum passa að við séum ekki með slíka hluti hér inni. Ég hef ekki náð að tala annað eins og neyðarsamskipti og vernd neytenda versus öryggi en ég vona að ég fái einhverja spurningar það. Þakka ykkur fyrir. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og er ræðutíminn því styttur í 1 mínútu í síðari umferð. Fyrst veitir andsvar hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þessa mjög svo áhugaverðu ræðu og ég vildi óska þess að þetta andsvar væri 10 mínútur en ekki 2 mínútur. Mig langar að spyrja út í Seyðisfjörð. Og það sem stendur varðandi fjarskiptastrengi sem liggja í sjó og að sjófarendur skuli sýna aðgæslu og geta varúðar. Og það er talað svæði sem skuli vera mílufjórðungsbelti hvorum megin við fjarskiptastrenginn. Að skipum bannað að leggjast við akkeri innan sömu fjarlægða frá fjarskiptastrengjum, mega ekki veiða með netum, botnvörpum og þess háttar. Auðvitað ráðherra veit heimild að veita undanþágu og svona fínir í, en ég er að velta fyrir mér nú er Seyðisfjörður býsna þröngur. Ef við erum að fara að horfa á fiskeldi sem tekur nú drjúgpláss og sæstreng hinum megin, hefur hv. þingmaður reiknað út hversu mikið pláss er þarna eftir til að athafna sig inn í þessum fallega og dýrmæta firði? Þá svarar andsvari hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, ég hef ekki sjálfur reiknað út en mér reyndari menn í sjómálum hafa og þar koma 2 hlutir, annars vegar eins og hv. þingmaður benti á, þá þarf að vera ákveðið fjarlægð frá strengjunum. Síðan eru líka til víst reglur hvað skip mega fara nálægt kvíum sem er í sjó. Og svo koma útreikningar, þeir eru víst ekki til frá Landhelgisgæslunni en það eru til frá til dæmis norsku strandgæslunni, reglur sem segja hversu langt sérstaklega skemmtiferðaskipi yfir ákveðinni stærð, hversu mikið þau þurfa hvorum megin við sig eða reiknaði með að þau þrýsti frá sér vatni sitt hvorum megin við sig. Og mér er sagt að ef þú leggur saman þessar 3 tölur að þá geturðu fyrst komist í nógu breitt svæði allra yst í Seyðisfirði. Inn eftir firðinum þar sé alltaf þessar 3 stærðir lagðar saman séu innan við breidd fjarðarins. Og það er mikilvægt að við hugsum þessa hluti á þessum svæðum vegna þess að ef að sæstrengur eins og Farais dettur niður þá er spurning hvort að það sé nokkuð horft á Netflix og aðrar seríur í einhvern góðan tíma. Þannig að
það er ekki af hinu góða ef ekki er hugsað virkilega öryggið á þessum fjarskiptamannvirkjum þegar þarna kemur. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið. Nú er hv. þingmaður í hv. atvinnuveganefnd og ég velti fyrir mér þar sem að það er verið að ræða einmitt þetta fiskeldi í Seyðisfirði þessa dagana, ekki þeirri nefnd, heldur fyrir austan, hvort að það væri nokkuð úr vegi að þessi tiltekni þáttur verði hann fjallað í hv. atvinnuveganefnd. Af því að ekki færum við sæstrenginn, varla viljum við að skip hætti siglingu þarna fjörðinn og þá þarf að taka ákvörðun hvort að fjörðurinn sé einfaldlega of þröngur til þess að geta rúmað fiskeldi til viðbótar. Þá svarar andsvari hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir tillöguna. Jú, þetta er eitthvað sem við getum svo sannarlega horft á í atvinnuveganefnd, enda snertir þetta 2 af 3 þessum hlutum snertir svið atvinnuvegana, jafnvel hægt að segja fjarskiptin séu þar líka, vegna þess að þarna erum við að tala um eina af æðunum inn í landið fyrir ferðamenn og það er búið að vera að vinna frábært uppbyggingarstarf í að fá fleiri og fleiri skemmtiferðaskip inn og þegar ég hitti fólk þarna í kjördæmavikunni kom fram að það er mikil fjölgun aftur núna og verður bara mjög gaman að sjá Seyðisfjörð lifna aftur við eftir 2 ára hlé vegna heimsfaraldurs. Og já, fiskeldið svo sannarlega og svo náttúrulega lífæðin fyrir öll fjarskipti og nýsköpun sem er ljósleiðari. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þessa prýðis hraðlestrarræðu. Það var mikið efni sem var reynt að koma þarna fyrir á 5 mínútum. En það er tvennt sem mig langar til þess að ræða við hv. þingmann. Og í fyrsta lagi mjög síðbúið andsvar, því að ég náði ekki að koma í andsvar við fyrri ræðu hv. þingmanns og ætlaði þar, og ég vona að fyrirgefi mér þingmaðurinn hv., að ætlaði þar að spyrja út í áhrif þessara auknu reikiheimilda á farsímasamband á vegum og í svona dreifbýli öllu, svona hvernig hann metur áhrif frumvarpsins af þeirri breytingu. Ég hef verið þeirrar skoðunar að þetta sé gríðarlega mikilvægt mál, sérstaklega fyrir landsbyggðina, og hef pirrað mig mjög á því að málið sé jafn seint fram komið og raunin er vegna þess að það hefði raunverulega dregið þessa bættu stöðu fjarskipta á landsbyggðinni, því að það er auðvitað þannig að fjarskiptafyrirtækin bara bíða eftir því að þessar reglur séu innleiddar en er haldið í óvissu og það tefur hver mánuður sem málið dregst í meðförum ríkisstjórnarinnar er heill mánuður af viðbótar óþarflega lélegu farsímasambandi á vegum landsins. Og þetta langaði mig að spyrja hv. þingmann út í hver afstaða hans og mat er á þessu. Og hins vegar vildi ég spyrja hv. þingmann það sem mér fannst að nefna undir lokin, að það væri velkomið að spyrja hann út í hagsmuni neytenda og skildi það sem svo að það hefði verið eitthvað undir lok ræðunnar sem ekki komst að. Þá svarar andsvari hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gísli Rafn Ólafsson.
Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir spurninguna. Varðandi reikiþjónustuna, þá þetta bara hreinlega öryggismál að vera með reikiþjónustu á milli kerfa á þessum dreifðu stöðum landið og vegunum. Vegna þess að það að reyna að fara að byggja upp farsímasenda frá öllum fjarskiptafyrirtækjunum þannig að hver einasti hluti hringvegarins til dæmis eða annarra vega sé dekkaður, það bara ekki hægt. Það svarar ekki kostnaði og það ekkert mál að setja upp reiki á milli farsímakerfanna. Og það hér í, held ég, 54. greininni talað að það sé mögulegt fyrir ráðherra að setja reglugerð reikiþjónustu og meðal annars skylda, ef ég náði að lesa þetta rétt, að skylda farsíma fjarskiptafyrirtækin til þess að vinna saman á ákveðnum stöðum. Og ég held að ég hef farið víða heim og séð mörg fjarskiptakerfi þar sem að þetta hefur verið gert, þar næst betri dreifing, betri notkun og við erum jafnvel farin að sjá sérstaka aðila reka sums staðar kerfin og bjóða í rauninni farsímafyrirtækjunum þjónustuna að vera með turn einhvers staðar. Varðandi neytendur þá hefði ég viljað fara dýpra í það en tíminn nú að klárast, en það sem einna helst ég vildi tala þar var að við verðum að hugsa hvað við að tryggja neytendum í þjónustu, líka hvað við að tryggja þeim í vernd versus það hvernig við erum að hugsa öryggi þeirra og passa upp á að þjónusta þeirra sé veitt. Þarna þurfum við virkilega að vega og meta og vona að hv. nefndin geri það. Það veitir andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Ég held að þetta sé nú einmitt þessi balans sem við þurfum þetta jafnvægi sem við þurfum að reyna að finna í nefndinni gagnvart þeim greinum frumvarpsins sem kalla á ígrundaðri skoðun. Og það held ég þannig að þetta eru nokkur atriði sem kalla á ígrundaða skoðun en þau ekki mjög mörg, þannig að ég mjög bjartsýnn á að það sé hægt að vinna þetta mál hratt og vel og klára það núna loksins og ég bara hreinlega trúi því ekki að það verði fyrir þeim sömu hræðilegu örlögum og það var fyrir hér á síðasta þingi sem hefur nú lýst ítrekað hér í dag. En mér langar til að spyrja í seinna andsvari hv. þingmann hvort hann svona fljótt á litið telji að eitthvað mætti bæta í greinina sem tekur á þessu aukna gegnsæi og framsetningu reikninga og þar fram til götunum fyrir viðskiptavini fjarskiptafyrirtækjanna. Þá svarar andsvari hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, þakka hv. þingmanni. Ég algjörlega sammála. Ég held að það sé ekkert svona stórvægilegt í þessu frumvarpi sem ekki hægt að laga í umfjöllun nefndarinnar. Og þetta að finna hennar gullna meðalveg eins og við töluðum og það svona held ég ekki mikið stórmál og ég vona að það að ég hef farið í gegnum suma greinarnar sem ég tel að þurfa að flagga og skoða, ég vona að það hjálpi nefndinni við það. Varðandi gagnsæi reikninga og grein 74 þá fannst mér vanta meiri svona lýsingu á því að þarna væri verið að brjóta niður kostnaðarliðina og sjá virkilega hvað að kosta hvað og að fólk átti sig á þessu að það sé ekki eins og var nefnt hér fyrr í dag að borga aukalega fyrir eitthvað tvöfalt eða
eða finna út í hvar þessi kostnaður að koma inn. Og þetta virkilega hjálpaði í Bandaríkjunum þegar þetta var gert fyrir neytendur og ég vona að það gerir það hér líka. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Frú forseti. Ég þakka hv. þingmanni mjög innihaldsríka ræðu á stuttum tíma. Mig langar svolítið til að inna hv. ráðherra eftir skoðun á því hvað það í þessu frumvarpi sem sérstaklega hvetur til nýsköpunar á fjarskiptamarkaði. Ég spyr vegna þess að hv. þingmaður hefur reynslu og þekkingu á þessum sviði og vegna þess að í frumvarpinu töluvert rætt að meðal helstu tilganga eða tilgangur frumvarpsins sé meðal annars og ekki síst að stuðla að nýsköpun. En síðan finn ég ekki, ég viðurkenni vissulega að ég hef ekki náð að lúslesa hverja einustu grein, en ég átta mig ekki nákvæmlega í hverju það á að vera fólgið, hvað það í þessu frumvarpi og ég spyr bara af forvitni vegna þess að þetta náttúrulega gríðarlega mikilvægt að við hér á Íslandi sitjum ekki eftir í þróun og nýsköpun á þessum flókna sviði og helst að við náum að vera þarna í fararbroddi vegna þess að stýra svolítið eigin örlögum ef svo má segja, fyrir utan það síðan að þau tækifæri sem bókstaflega búa í þessu að vera meðal fremstu þjóða. En ég sem sagt átta mig ekki á því og ég spyr vegna þess að það er svo mikið talað það að þetta sé eitt af helstu markmiðunum, en átta mig svo ekki á því hvað það nákvæmlega í sjálfu málinu sem til þess fallið að ýta undir það að við verðum hér meðal fremstu þjóða í nýsköpun á fjarskiptamarkaði. Þannig að mér þætti áhugavert að heyra svona hugleiðingar hv. þingmanns á því. Þá svarar andsvari hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, já, ég sammála hv. þingmanni, það erfitt að finna svona beinar tengingar við nýsköpun, það segja að það sé verið að fjalla sérstaklega það. Það samt svolítið þannig með fjarskiptin að þetta grundvallar innviður til þess að opna á marga hluti. Og það svona, við getum hugsað það þannig að rafmagnið skapaði fullt af nýsköpun þegar það kom hér á sínum tíma. Og sama leyti eru það að fá öruggari, hraðari og óheftaðri og ódýrari fjarskipti að það gefur okkur möguleika til að búa til lausnir sem við gátum ekki áður. En til þess þurfum við að hafa aðgengi að fjarskiptunum og ég get bara tekið dæmi úr minni fortíð þegar ég var að vinna í Afríku þar sem að fjarskiptin voru kannski styttra á veg komin heldur en við. Að þar til dæmis þegar að þeir fóru að nýta símana til þess að senda pening á milli, sem var 2005-2006, að þá allt í einu opnaðist nýr möguleiki á því að komi nýja lausnir fyrir hóp, í þessu tilfelli íbúa á víð og dreif í Afríku, til þess að stunda viðskipti við banka, með bankaviðskipti. Í landi þar sem 95% af fólki var ekki með bankareikning. Og þannig opnaðist upp nýsköpun sem við höfðum ekki aðgang að áður. Og það svona sem að nýsköpunin gerist. Þegar þú kemur með grunninnviðinn, þá opnast allt í einu upp fullt af nýjum tækifærum. Og ég held með því að setja góðar reglur í kringum það, þá gerist það. Ég veit að frú forseti er upptekin við að uppfæra eitthvað, þannig ég kom yfir á tíma. Ég ætla að fara áður mér fæ bjölla. Háttvirtur þingmaður, forseti vill upplýsa að þingmaðurinn hefur stundum farið lengra fram yfir tímann en
virði það við hann að hafa stoppað hér af eigin frumkvæði. En þá veitir andsvari síðara sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Frú forseti, þetta var óvanalegt að sjá hv. þingmann vera fyrri til, fara á undan bjöllinni. En ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið. Og þetta er nefnilega akkúrat málið. Við þurfum að hafa þennan ramma til staðar til þess að ná að nýta okkur þessa tækni. Ég veit svo sem ekki hvað annað er hægt að fara yfir í þessu tiltekna máli. Við höfum rætt svolítið mikið samspil samkeppnismála og annarra eftirlitsstofnana í raun og veru, hvort sem það er Póstur og Fjar, Samkeppnisstofnun, og ég velti fyrir mér vegna þess að maður svona sér í umsögnum þeirra helstu hagsmunaaðila atvinnulífsins. Og það eru jú þar fyrirtæki sem að hasla sig völl og bæði rótgróin fyrirtæki stór og sterk og síðan þessi sprotafyrirtæki og nýsköpun sem að viðra svona áhyggjur sína kannski af því að regluveldi setja þeim of mikil höft í þessu. Þannig að mér langar að velta fyrir mér, deilir hv. þingmaður þeim áhyggjum að við séum með regluverkinu sem verið að setja til þess að tryggja öryggi og annað slíkt, að setja nýsköpuninni of miklar skorður? Er það eitthvað sem ástæða til að hafa áhyggjur af að mati hv. þingmanns? Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, já, mér langaði að benda hv. þingmanni á, og ekki bara, kannski bara öllum hv. þingmannum á, að Póst og Fjar breyttist í fjarskiptastofu fyrir nokkrum árum síðan. Póstmál er ekki lengur undir þessum hatti. En spurningin frá hv. þingmanni var regluverkið. Að vissu leyti, eins og ég nefndi í fyrri ræðu minni, regluverkið miðað kannski við svolítið stærri markaðssvæði heldur en að Ísland og þess vegna þurfum við að passa okkur að svona taka þann balans á milli flækjunar í regluverkinu og því að við erum með fá fyrirtæki. En ég held við verðum að hafa reglur vegna þess að ef við erum ekki með regluverk í kringum þetta sem sterkt og gott, þá lendum við einfaldlega í því sama og við höfum séð í öðrum sviðum að þar verður samráð og neytendur líða fyrir það. Fleiri hafa ekki kvætt sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og umhverfis- og samgöngunefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Af dagskrá þessa fundar eru tekin dagskrármál 3-19. Útbýtt á fundinum á þingskjali 741 meðferð sakamála og fullnustu refsinga stjórnarfrumvarp. Á þingskjali 751 fullgilding og lögfesting valfrjálsrar bókunar við samning Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks, þingsályktunartillaga, flutningsmaður Guðmundur Ingi Kristinsson og fleiri. Á þingskjali 753 mannanöfn, frumvarp, flutningsmaður Andrés Ingi Jónsson og fleiri. Á þingskjali 754 þjónusta við heimilislaust fólk, fyrirspurn, flutningsmaður Andrés Ingi Jónsson. Á þingskjali 755 flokkun greiðslna úr skyldubundnum atvinnutengdum lífeyrissjóðum, fyrirspurn, flutningsmaður Björn Leví Gunnarsson. Á þingskjali 756 laun og neysluviðmið, fyrirspurn, flutningsmaður Björn Leví Gunnarsson. Á þingskjali 757 rafræn skilríki, fyrirspurn, flutningsmaður Björn Leví Gunnarsson. Á þingskjali 758 breyting á ýmsum lögum í þágu barna, stjórnarfrumvarp. Á þingskjali 762 úrskurðir málskotsnefndar Menntasjóðs námsmanna, fyrirspurn, flutningsmaður Helga Þórðardóttir. Á þingskjali 763 einstaklingar sem ekki eiga íbúðarhúsnæði, fyrirspurn, flutningsmaður Ásthildur Lóa Þórsdóttir. Á
á þskj. 765, samráðsvettvangur um mótun verkefna stjórnsýslu umhverfis opinberra framkvæmda, þingsályktunartillaga, flutningsmaður Ágúst Bjarni Garðarsson og fleiri, á þskj. 766, stéttarfélög og vinnudeilur, nefndarálit með breytingartillögu frá meirihluta velferðarnefndar, á þskj. 767, stuðningur við almenningssamgöngur, fyrirspurn, flutningsmaður Andrés Ingi Jónsson. Fleira liggur ekki fyrir á þessum fundi. Boðað verður til næsta fundar með dagskrá. Fundi er slitið.